Nú komið að úrvali vikunar sem við köllum, þá tökum við viðtöl og umræðu úr vikunni og röðum kannski saman eilítið öðruvísi. Það ber þess nú merki úrvalið núna að það voru kosningar hérna fyrir réttri viku og talið upp úr kössunum fyrir tæpri viku og svo hafa menn verið vikuna að melta úrslitin og við ætlum að sýna hérna nokkur sýnisotn af því. Með mér Oddný Eir Ævarsdóttir. Við ætlum að byrja hérna á sunnudaginn í síðustu viku, þá vorum við með þáttinn Synir Egils og þá fengum við 2 holl eins og við segjum, tvisvarsinnum 3 gesti til þess að fara svona yfir stöðuna. Við byrjuðum á Þórhildi Þorleifsdóttur, leikstjóra, Sólveigu Önnu Jónsdóttur, formann Eflingar og Þóru Kristínu Ásgeirsdóttur sem upplýsingafulltrúi í íslenskri erfðagreiningu. Það var mjög gaman að horfa á þetta fannst mér. Svona, horfa á Sólveigu Önnu og Þórhildi sérstaklega. Þær voru svona ekki beint að takast á en já, elta hvora aðra uppi. Já, þetta er gott. Ólík sjónarhorn en stundum kalla ég það svona, þegar eitthvað að gerast og það er bara svona almennt hérna að fá svona hvernig hérna niðurstaðan eða staðan leggst í fólk. Það er stundum gott að fá það sem ég kalla lið og málbein. Og þessar 3, Þórhildur Þorleifsdóttir, Sólveig Anna Jónsdóttir og Þóra Kristín öll með lið og málbein. Já, svona vanar og gátu þess einhvern veginn slakað á og voru hérna, þetta var eitthvað svo einmitt, bara eins og maður fræddist eiginlega sko ansi mikið ýmislegt, þetta fannst mér á þessari stuttu stund. Já, og samtalið eins og oft vil verða bara við vaxdúklagt eldursporð upp til sveita. Við ætlum að kíkja á hvað þær sögðu stöllunar, bara eiginlega meðan að verið að telja og ég held að það komi bara fram í þettinum að þá komu síðustu tölu frá suðvestri. Já, komið sæl, Synir Egils hilsa. Daginn eftir kjördag og það er náttúrulega margt að ræða og til þess að við fengið fína gesti Sólveig Anna Jónsdóttir, Þóra Kristín Árnadóttir og Þórhildur Þorleifsdóttir. Ásgeirsdóttir. Hvað sagði nú? Árna. You did it again. Nei, þú heyrir ekki nú. Ég heyrði þetta líka og sagði Árnadóttir. Já, ég varst. Herði, já, en bara, hvað Sólveig, hvað finnst þér? Ekki byrja á mér í guðuna. Nú, viltu ekki byrja? Ég vil alls ekki byrja. Sko, hérna áhrif kvennalistans það að koma fram núna, kannski fleiri konur á þinginu heldur en kallar. Er þetta ekki eitthvað takmark sem var sett fyrir löngu síðan? Sko, það var nú aldrei sko eitthvað á stefnuskrá að fjölga konum í öðrum flokkum, það var ekki, þarna heldur bara væri það þarna svona bara kjör og líf kvenna, en auðvitað var það eitt af stóru málunum að það sáust allar konur inn á þingi og þess vegna var málflutningur alltaf mjög kalllægur, en þarna, og það er auðvitað afskaplega gleðilegt að sjá hvað er margar konur komnar, það sem er gleðilega er það að þær eru sko svo margar núna glæsilegar og flotti stjórnmálamenn og þarna stjórnmálakonur og mér fannst þegar maður horfði á þessar loka viðræður að þá hugsa maður af hverju bara fara þær ekki allar inn á þing þessar konur sem sitja þarna mynda bara stjórn, það myndi gera það með annarri hendinni sko og þarna hver annar er glæsilegur og flottari og þá ég ekki við útliti heldur hugmyndir þeirra og framkoma og þarna og málflutningur allur og þeir verða hálfpokarlega yfir hliðina á þeim þarna kallandi fannst mér óttalega einhvern veginn svona gamaldags og svona þingslalegir það var svo miklu meira svona líf í þeim öllum fannst mér. Það voru náttúrulega líka uppskera þannig að þarna... Já, það er ekki hægt að segja að Þórhildur Sunna eða Svanhildur Sanna hafi verið að uppskera mikið. Það voru fleiri þetta heldur Kristrún og við bara við yfir alla línuna með þess konundar svo bera af köllunum í þessu þætti og í málflutningi og í svona nálgun bara og það voru ekki einhvern veginn upp á einhvern svona stalli talanda visku eitthvað því það er svona Þóra Kristín Ásgeirsdóttir. Hérna, en sko, það ekki það líka svona dæmigett að konurnar voru svona glaðhlakkalegar allt því þær voru að sigra?
Já, það voru þarna konur sem voru bæði að tapa og líka... Já, þessar 3 þarna sem var náttúrulega... Það var náttúrulega mikill samhljómur milli þeirra. Og það stefni náttúrulega í það. Það var náttúrulega miklu klúðra til að það stefni ekki í þessa stjórn þeirra þriggja og þeirra flokka, sem sagt, Þorgerðar, Kristrúnar og Ingu Sæland. Ég held hins vegar að það væri svolítið klókt af þeim að taka sko Framsóknarflokkin inn í þessa breytu. Og það segi ég þarna... Til viðbótar? Já, til þess að styrkja stjórnina vegna þess að ég held að þetta verði pínlítið erfitt að... Þetta er 36 þingmenn. Já, ég held bara að það væri gott fyrir þau að taka Framsóknarflokkinn inn í þetta vegna þess að ég held að sko að tryggðaband, endurnýja tryggðaband Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokks í stjórnarandstöðu væri mjög slæmt fyrir þjóðina og svo held ég þarna líka að það væri bara mjög gott að einn flokkur hefði ekki úrslita áhrif hvort að stjórnin héldi saman eða ekki. Ég held að það væri, svo þriðja í þessu, það er umhverfismálin voru svolítið kosin út því miður. Og ég hef áhyggjur af því og það er einn þingmaður sem að gæti komið inn með umhverfismálin í Framsókn sem að væri þarna Halla Hrund sem yrði fínn umhverfisráðherra. Þannig að ég myndi vilja að Framsókn kæmi inn í þetta. Mér finnst þetta mjög klókt sem þú ert að segja núna. Mér finnst það og sérstaklega með þetta að kljúfa í rauninni sko bandalag í stjórnarandstöðu. Hroðalega bandalag. Og þetta með loftslagsmálin auðvitað saknaði með þessu umræðinni en það var náttúrulega svo, það brennur svo fólki núna náttúrulega svona bara, og þá vil ég ekki segja efnahagsmálin heldur bara efnahagur fólks persónulega, gríðar vaxtabyrð og svo framvegis. Þannig að það var svo auðvelt að einhvern veginn að setja það sem aðalmál í dag en það er ekki þar með að allir sé búin að gleyma loftslagsmálunum og það heyrðist sem betur fyrir þegar við verðum að tala um fólk svona förnum vegi þá heyrðist afskaplega greinilega hjá mörgu ungu fólki að það var ákall Já, unga fólki var svolítið hissa á því að þessi mál hefði ekki fengið neitt hljómgrunn í umræðunni fyrir kosningar. Og ég ekki hissa á því en ég held að séu bara svona praktískar ástæði fyrir því sem kannski svona bara skapast vegna ástandsins í bara hagheimilana. Smári Báðir spyrir, komið í ljós hvort að Sigurður Ingi eða hann inni, það var að koma loksins tölu frá Suðvestri. Sigurður Ingi uppbótað þingmaður í Suðurkjördæmi. Og eru lokatölu komnar það? Já, þetta er lokatölu. Og Lilja það úti? Lilja er úti og Ásmundur Einar úti. Sigurður Ingi stjórn bara. Alla fórstu með það. Spóla tilbaka. Þingflokkur Framsóknarflokksins eru 5. Það er Stefán Vagn Stefánsson í norðvestri, Ingibjörg Ólöf Ísaksen í norðaustri, Halla Hrund Lóadóttir í suðri og svo uppbótað þingmenn Þórar Ingi Pétursson í norðaustri og Sigurður Ingi Jóhannsson í suðri. Þannig að 3 ráðherrar eru þarnir, Willum, Ásmundur Einar og Lilja. Náðu Willum ekki. Núna er þetta landsbyggðarflokkur. Ótrúlegt. Sem hann var alltaf. Já. En þetta hljómar hugmynd mín ekki alveg jafn vel og áður. Vegna þess að ég held að við þurfum nú aðeins að taka til í þessu landbúnaðarkerfi. Þannig að ég er ekki alveg vissum að það sé rétti. Hann væri eini framsóknarmaður sem stæði gegn því. Nei, en ég held að þetta er aðeins núna Ég held út af þessu kjötmannbúi þarna í norðaustri, þessu sameiningu, að þá myndi Þorsteinn Bergsson alveg sem var fínn frambjóðandi sósíalista myndi, að því hann er fyrirvændi bóndi, staðinn fyrir Þórarin Inga sem að stýrði, sko. Er Þorsteinn ekki sauðfjárbóndi lengur? Nei, hann er hættur. Hann er aldurs. Já, er það? Já, þetta er svona eins og svona spjalla bara á kaffistofunni, mjög skemmtilegt. Já. Hjá okkur meður? Núna bara mest að skemmtilegt, bara svona hver hættur að vera bóndi. En hvað segir hérna verkalýðsforinginn við Súsund? Já, þetta er bara mjög leiðilt að Sanna hafi ekki komist inn. Já. Og mér standi sig alveg ótrúlega vel. Já. Og ég hitti, eða bara rétt að sagt allir sem þið töluðu við voru alltaf að hrósa henni. En það náttúrulega dugar ekki. Nei. Þú kemst ekki að þing út á hrósið. Nei, þetta verður vitt. Já, en þú veist, ég meist Kristrún bara búin að standa sig mjög vel. Já. Og meist hún oft bara hafa talað þannig að ég hef bara svona verið ánað með málflutningin og ég hef ekki upplegað svona stórkostlegar áhyggjur af málflutningnum. Ragnar Þór, ágætt að hans segja hana.
hann getur talað þá fyrir húsnæðismálum og hann er mikið áhuga mikla þekkingu á þeim og já, svo sjáum við bara hvað gerist og kannski verður hægt að mitigata verstu tendensa viðreisnar vonandi. Það er náttúrulega ágætis fólk að koma inn fyrir Flokk fólksins, það er óvanlega gott mannval þar. Þannig að bæði Ásthildur Lóa og Ragnar Þór hafa mikið erindi. Og einmitt sem eru, þú hafa svona rétt sínina að leiðarljósi og eru, ég meina Ragnar Þór bara mjög raunverulega bara vænn maður sem að vill bara að hagsmunir almennings séu settir í fyrsta sæti. Er Lilja Rafney inni? Já. Já, það er nú ágætt. Það komst einn þingmaður inn á þing fyrir Flokk fólksins reyndar. En auðvitað, ég hef ágjur að viðreist, þar eru svona tendensar sem að þarf að dempa með sterkri þá stýringu Kristrúnar og það eru mikill munur milli þingmanna viðreistnar í áherslum. Það eru sumir sem eru meira hægrisinnar en aðrir. Já. En ég meina, þau eru náttúrulega sumir sem vilja vera í Evrópusambandið sem að þetta sé nú bara í allir viðreist sem vilja fara í Evrópusambandið. Hér held ég að þessu landi hafi ekki áhuga á að gera og ekkert þangað að sækja. Eina sem að Evrópusambandið hefur náð að áorka er að dreifa eimdinni jafnt. Þau eru best í því, þetta er bara sannleikurinn. Spurðu bara proletariatið í Evrópa að því. Spurðu bara fólki sem hefur gleymt við niðurskurð og gríðarlegt atvinnuleysi, ónýtan húsnæðismarka, spurðu bara kjósendur, til dæmis í Þýskaland, akkur að vera sig að kjósa Alternative for Deutschland. Allavega, það er önnur umræða. En ég veit ekki, og Jóhann Páll, hann er klár og Þórður Snær vonandi verður bara að vinna fyrir flokkinn, hann er klár og kann að greina samfélagið og hefur góða skoðanir. Ég held þú sé ágætt, Dagbjört Hákonardóttir sem að kemur í innstæði fyrir Þórður Snæ. Sjáum hvað gerist. Já, en Smári, sem fulltrúi sósíalista hér, hvað segirðu að morgni? Með þessi úrslit. Það náttúrulega ef við erum vinstra megin, þá er náttúrulega hrun VG, þau fá 2,3% atkvæða. Ótrúlegt. Ná ekki upp í 2,5. Mikið hlýtur Svandís Svavarsdóttir að vera fólkinu þakklátt sem að koma ályktunina inn á fund Vinstri grænna sem að gaf Bjarna Benediktsson afsökunina til þess að slíta stjórninni. Hugsið ykkur. Þú setur fólk sem vill láta taka sig alvarlega í íslenskri pólitík, þetta er fólk sem vill hafa áhrif og hvað gera þau? Þú veist, þau fara inn á fund Vinstri grænna með ályktunum að eiga að slíta. Það er í stöðugri frétta umfjöllun og viðtöl við Höllu Gunnarsdóttur sem fer þarna með þetta inn dögum fyrir fundin. Það fólk vil láta taka sig alvarlega í pólitík og hvað gera þau? Þú veist, rústa Vinstri grænum, gera það til dæmis að verkum að fólk sem hefði svo fólk sem hefði þurft tíma til að undirbúa sig til þess að fara í kosningar eins og til dæmis Sanna og sósíalistaflokkurinn fá engan tíma, þurfa að gera allt á hlaupum, hverjir græða á því að fara hratt í kosningabartu, það eru þetta fólk sem hefur sterka innviði, mikið fjármagn til þess að eyða og svo framvegis. Þannig eini flokkur sem átti fjármagn til að fara í kosningar var Sjálfstæðisflokkurinn. Ótrúlegt. Með sína lóðarsölu hjá en þú veist, ég bara á þessum tímapunkti það sem að fer mest í taugarnar á mér af mjög mörg sem fyrir taugarnar á mér það er fólk sem að beita sér með aktíum hætti í bara alvöru pólitík en gerir það bara einhvern veginn svona bara ég er bara með þess að hugdettu og ég ætla bara að fara að gera eitthvað og sjáum svo bara hvað gerist. Hugsar aldrei hlutina, hugsar það bara aldrei til enda og ég hef bara setið inn í verkefnishreyfingunni, ég hef setið alls staðar. Fólk bara spilar í mestarlega einn leik fram í tíman. Fólk það bara aðeins að setjast niður og fara að spila fleiri leiki fram í tíman og greina og átta sig á því hvað getur gerst ef við gerum þetta. Það er það sem fullorðið fólk í pólitík á að gera. En ég held að þetta sé alveg rétt hjá þér en það er samt einhver skilaboð í þessu frá kjósendum til þessara smáflokka. Það eru þarna 10% vinstri atkvæða er að falla dauð og þarna voru 3 flokkar sem voru meirið að minna að tala sömu hlutina og þarna
Það eitthvað skilabóð. Ég held að það sé mikill munur á þessu flokkum, VG og Píratar og sósíalistar eru bara mjög ólíki flokkar, þó að þeir kannski hafi sambarlega stefnu á ýmsum sviðum. Ég held að þeir hafi verið ólíkir áður en ekki lengur, þeir voru að tala sömu hlutina. Þeir falla náttúrulega á það er kosningakerfið, 5% þröskuldur og það gerir þannig út af þessu sem þú ert að lýsa að það falla dauð 9,3% á vinstra megin, ég tel ekki lýðræðisflokkin með, ég meina það verður alltaf þannig að verða einhverjir sérvitrika sem bjóða fram en þannig kemur það fram á svona alvöru flokka, þessa 3, að 9,3% sem að falla, þar að veru flest atkvæðin hjá sósíalistum, það eru stæðstir að þessu flokkum, eru með. Og ef það væri ekki þessi þröskuldur þá væru 2 sósíalistir á þingi og 1 frá VG og 1 frá Pírötum og ég held að fólk að velta það fyrir sér, er það verra þing heldur en að þessi flokkar, fyrir atkvæði þessa fólks er 1 frá Viðreisn, 1 frá Sjálfstæðisflokknum, 1 frá Flokki fólksins og 1 frá Samfylkingunni. Ég meina, erum við betur sett með þetta system? Nei, ég veit að sumir sem eru á þingi vilja hafa sem fæsta flokka til þess að auðvelda stjórnarmyndun og það er sumstaðar í heiminum til svona einhver ákvæði í kosningalögum til þess að ítöndi það. Hér eru við annars vegar þröskuld og svo til þess að hindra það að til dæmis sósíalistar komist á þing, að þá er Reykjavík klofið í tvennt sem að þetta er einhverjum í huga að kljúfa kaupmannarnir í tvennt til þess að venda einhverja stöðu eldri flokka eða Stokkólm eða Oslo eða Helsinki, þetta er bara ein kjördæmi. Þessi kjördæmisskipan er eldri sósíalistaflokkurinn. Já, þetta var gert í kjölfar þess að frjálslyndiflokkurinn komst á þing, að þá var annars var steypt saman landsbyggðarkjördæmunum svo að héraðshöfðingjar á Vestfjörðum næði ekki ná þing með staðbundnu fylgi. Það var settu 5% þröskuldurinn og Reykjavík var klofin til þess að yrði hærri þröskuldurinn á kjördæmakjörnumannin í Reykjavík. Ef að Reykjavík hefði ekki verið klofið þá væri kjördæmakjörinn sósíalisti, það væri 13. þingmaðurinn á 18. Það væri bara, svo þetta væri öryggi með þing og þetta er náttúrulega bara einhver leifar, einhverju gamalli spillingu frá Davíðstímanum sem maður situr uppi en enginn hefur svona haft ástæðu til þess að kvarta yfir en núna munaði, ég held að þess Framsókn skilgreini sína stöðu að hún hefur verið veikari vegna þess að leit út fyrir að það gæti dott út af þingi og það sem að gert annars vegar er að þessi ég held að þessi 18.000 atkvæði sem að fá ekki þingmann handa vinstra megin, 19.807 fá ekki þingmann, það gerist en síðan í aðdragandunum að því að síðustu vikuna var alltaf verið að tala að VG væri bara úti og hún var verið úti frá því maí, Píratar voru úti í flestum konunum, sósíalistar á mörkunum, svo kom hann að Medill og svona spálíkon sem var að segja að þessi flokkar væri í hættu og þar að leiðandi gerist það ekki sem að spáð var að Samfylkingin myndi enda í kannski svona 17% atkvæða. Heldur fyrir hún í 21% og þar eru 4% stig sem eru líklega kjósendur sem hefðu frekar kosið að kjósa þessa flokka og allir þessi sveifla, annars vegar sveifla til Samfylkingarinnar og svo hins vegar dauðaatkvæði sem liggja þarna eru út af einhverju kosningakerfi sem að ég held að Davíð Oddsson hafi samið bara á einhverju fylliríi bara til þess að því hún var illa við Sverri Hermannsson og vildi ekki fá aftur svona kvennalista og eitthvað svona, þeir reiknuðu aftur á bak að þetta Reykjavík var klofin til þess að kvennalistin 83 eða 87 kæmist ekki inn á þing þannig það var bara búið til eitthvað system sem átt að venda gamla fjórflokkin og svo getur maður bara hlegið að því núna eitt er að falla á þessu bragði sem að ekki fyrir almenning, þetta er ekki fyrir almenning, þetta er fyrir til að venda flokkana sem eru fyrir. En ég er alveg samanlega með þeim með að þröskulda, hann er á hár og bara finnst mér andlýræðislegur vegna þess að það þarf í rauninni alltof, þetta eru óeðlilega mörg atkvæði sem að þarna, eins og heitir falla dauð. En aftur á móti, þú segir þetta eru gerólíki flokkar. Ég held að fyrir þá sem ekki eru endilega kafi í greiningum, að þá hafi til þessi kosningabaráttur ekkert verið auðvelt að greina í milli, til dæmis segjum bara Þórhildar Sunnu og Sönnu, bara ef maður tekur svona dæmi.
málflutningu þeirra var afskaplega svipaður og sama og allt yfir í samfylkinguna, þannig að ég ekkit vissum að allur almenningur sjá eitthvað gríðaðan mun þarna á og reyndar Vinstri græni líka en ég held að sko margir hafi hugsað sér svo að það best að fara yfir á samfylkingu og þá kemur þá sko stór flokkur sem mótvægi við sem á þá séns í Sjálfstæðisflokkinn. En ég held að sé fyrir marga mjög erfitt að greina svona opbáslega á vinstri vængnum. Það áherslu munun ekki eitthvað sem fólk skynja sem ger ólíka flokka. Alls ekki. Ég held að sko við værum betur sett ef að flokkarnir sýndu meira á spilinu, það væru einhverjar svona rauðar og bláar blokkir fyrir kosningar. Þannig að við gætum svona þarna með öryggi verið að kjósa verið að kjósa flokka sem að myndu þá koma með ólíkar áherslur inn í það samstarf. Svo má deilu það, ég meina á fólk frekar að horfa á það sem að sundrar heldur þessi sameinar, þú veist það er hinn hliðin á málinu að þarna en það væri svo sem alltilega flóran væri aðeins halló. Þannig að flóran væri fjölbreyttari, ég hefði ekki á móti því. En þá kannski reynir meira á að standa á sínu eða komast í stjórn og svo framvegis, sko. Þannig að ég veit ekki, mér finnst svona líka fólk að ég hafa það í huga að það skiptir miklu máli að svona svipaða skoðanir nái saman án þess að sé alltaf verið að þá að horfa eftir hvað það sem að sundrar okkur. Mér finnst hitt skipta meira máli. Já, það sem hefur sundrað VFG og sósíalista var að VFG var bara á hraðaleg til hægri og var með ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokknum í 7 ár. En VFG var ekki á hraðaleg til hægri núna í þessari kosningabaráttu? Ekki á hraðaleg til hægri í þessari kosningabaráttu? Það er bara eins og aðri flokkar, þeir mæta alltaf í kosningar eins og séu hörku sósíalistar. Já, tölvist aldrei þess að það væri fortíðarlausi, mér varst það aldrei sérkennilegt. Ég fann svo til með Svandísi. Ég segja það sama og það er líka, hún tekur alltaf við alveg ótrúlega erfiðu hlutverki að byrja í bólhlaupinu, því vitið þetta bara 90 metrum og eftir í 100 metra hlaupinu, enda sá maður það á henni, hún var aldrei svona hún náði aldrei að vera í elementinu sínu. Sálfræðilega, tilfinningarlega væri það bara En ég ætla að segja, mér finnst aðeins sko, þegar þú segir þetta að þessi tillaga sem að mér geta deilt hvort það rétt að raungarna á landsfundi Vinstri grænna, en Vinstri grænir sko voru komnir á þetta ról fyrir þennan landsfund og þeir hafa ekki náð sér, þeir hafa verið á undanhaldi núna sko alveg þetta seinna kjörtímabil þessara stjórnar og náðarhöggið var veitt þegar Katrín fór í forsetaframboðið. Hún rak smiðshöggið á þetta. En ástæðan fyrir ég að segja þetta ég er ekki að segja það, ég er ekki að tala um þetta vegna einhverjar svona innri flokkspólitíkur eða stöð VFG, ég bara er að segja að augljóslega hefði verið betra fyrir VFG, fyrir sósíalista, fyrir fólk sem að þurfti tíma til að undirbúa sig að hafa þann tíma og sá tími var tekin af þeim og það er bara ástæða til þess að vera bara þú veist, gagnrýnin en svo ég tek vægt til orða á framferði þeirra sem að vilja láta taka sig alvarlega í pólitík en eru bara að spila einhverja ruglleiki. Ég verð alltaf talið hissa á þessu með tíma til að undirbúa sig, ekki flokkar stofnaðir í kringum einhverja hugmyndafræði, mér svo skrítið eins og bara allir hafa verið óviðbúin. Nei, það snýst ekki það, þú þarfst að manna lista, ég veit það, en málefnalega á það, ég veit það, ég hef staðið að frambóðum sko aftur og aftur, þannig ég veit það alveg. En málefnalega er á fólk að vera tilbúið. Það er eitt að fólk hafi skoðanir og skilji málefnin og svo er annað að koma á framfæri með hætti sem að heillar kjósendur og sem fær fólk til þess að hlusta og það er eitthvað sem að þarf að byggja upp og það þarf að þjálfa og það þarf að undirbúa sig og þegar þú ert allt í hennu bara, þú veist, hlöftu bara af stað og reyndu bara að komast í mark og svo á meðan ertu að, þú veist, reyna að fá nógu marga til að taka sætt á lista og svo framvegis. Við sjáum þetta hjá okkur að við hefum viljað fá meiri undirbúning og við sjáum það ég meina við bætum við okkur í Reykjavík en við minnkum út á landi og það er bara flóknar í kosningabarátta. Ég meina og þegar Bjarni slítur og fólk, vinstra fólk var að segja, frábært lásnaði Bjarni, ég sagði bara, þú veist, á hverju eru þið?
af hverju finnst ykkur þetta svona frábært? Viljið þið tapa? Stundum langar mig bara til að taka fólk, vinstra fólk og hrista og segja bara, svo vaknar við bara á morgnan og hugsa bara, hvernig get ég tapað? Nei, á ég að segja ykkur hvað við höfum að gera? Við höfum að gera sem Jane McAlevey kendi okkur í Eflingu, þú ert að vakna á morgnana og hugsa, hvernig get ég unnið? Það er það sem þú átt að vera að hugsa og svo átt að vinna þannig. Ekki bara, hvernig get ég fellt sjálfa mig og sem flesta vini mína í leiðin. En það er nú kannski það sem að fólk er að kjósa gegn þegar að þarna veðjar ekki á þessa örflokka sem að fengu í rauninni þessa útreið. Fólk er orðið leitt á þessari sundrungu og fólk er orðið leitt á því að þetta fólk í rauninni tali hvert annað niður á þann hátt sem það hefur gert. Ég er sammála. Fólk sem eru í raun og svona innstinni samherjar allt sem máli skiptir, það ætti ekki að þurfa að vera í þessum Nei, þessum kosningasjónarbúnslu, þá var það alls ekki. Þær voru ekkert að berjast. Nei. Alls ekki. En þetta er samt rétt sem Þóra Kristín segir, það örlar á svona, já þessu að vera, það er kannski til þess að aðgreina, til þess að segja ég á erindi á mínum eigin forsendum, þá þarf það náttúrulega að segja af hverju og taka þá náungan aðeins niður í leiðinni. En ég hefði viljað að sko Vinstri græn og Svandís, ef að þau hefðu ætlað að taka sig alvarlega í þessari kosningabaráttu, þá hefði hún þrátt fyrir þennan tímaskort og allt það, þurft að koma og horfa framan í kjósendur og gera upp þetta tímabil í ríkisstjórn sem að kjósendur voru mótmæla. Það voða mikið að láta eins og hún hefði ekki verið í stjórninni. Þú getur ekki mætt og verið bara eitthvað já, svo ætla ég nú bara að gera þetta upp tíman og já, þú veist, það er enginn sem er bara eitthvað já, þá ætla ég að kjósa þig. Þú ert búin að gera þetta, já. En ég meina þú þarft að segja hún er náttúrulega búin að vera ráðherra frá hruni. Það verður líka svo ótrúverðu þegar hún stendur þarna skipti eftir skipti og talar eins og þau hafi ekki átt neitt þátt í ferli undanferði 7 ár. Það er óskaplega ótrúverðu. Nei, mér fannst hún að einmitt fara út í það að verja ríkisstjórnina, til dæmis. Ég er að segja það. Það var hún eiginlega alltaf að verja ríkisstjórnina og frekar heldur Bjarni og Sigurður. Það var það sem hún lenti í og ég held að það sé rétt sem Þóra Kristín segir, það hefði verið affarasælla fyrir hana að bara að tala í einlægni og þannig að manni líði ekki eins og þessi verið að spinna á mann. En þegar hún er að lýsa því sem að hennar ríkisstjórn hún mögulega sjálf hafa gert sem að hún er væntanlega þá stolt og ánægð með, auðvitað gerir hún það, auðvitað segir hún, þú veist, þetta náðum að gera, þetta náðum að gera, þetta náðum að gera. Sem er alveg rétt. Og hún er alveg, þau náðu að gera ýmislegt. Ég er bara sammála og hún er alveg pólitíkus og ég menn mér að vera fínn heilbrigðisráðherra og bara ég er bara guðslegandi þakklátt fyrir að hún var þar í til dæmis COVID en ekki einhverjir verri og svona mannfjandsamlegri einstaklingar en þú veist þetta var svo skrítið, ég horfði á Einar svona kappræður alveg frá upphafið til enda þarna í Tjarnarbíói og þetta var svo skringileg svona dýnamík þú veist fyrst voru allir bara einmitt að svona selja hér er ég og hérna er það sem ég ætla að berast fyrir og svo svona í kringum þegar var svona helmingur eftir þá einhvern veginn varð svona spenna og svona eitthvað þras en mér fannst aldrei vera eitthvað svona alvöru pólitík. Þetta fór aldrei á eitthvað þannig flug og þar, Kristrún, hún fór á svolítið svona pólitískt flug þarna og var bara mjög sannfærandi þegar hún var að selja stefnuna sem hún var að tala fyrir en annars var þetta ekki svona þetta var ekki svona dýnamísk pólitík þess að þú varst svona þú veist, ég get greint eitthvað á milli og þetta, þú veist, Framsókn Lilja var þarna og hún var einmitt bara eitthvað svona að reyna að segja frá einhverju, þú veist, svo var Guðmundur Ingi einhvern veginn að reyna að tala fyrir Vinstri grænum og hann er eflaust indall maður en hann er ekki pólitíkus, þannig að þetta var svo ótrúlega svona döll pólitík. Þetta var ofsalega veik kosningabaráttu. Ég held að þjóðin hafi í rauninni miðað við það pólitíska landslag sem að var eftir síðustu kosningar og það síðustu kosningar, hafi þjóðin ekki tapað neitt á þessari kosningaþáttöku VG. Þvert á móti. Ég held að VG hafi gert í rauninni mjög margt gott eins og hægt var, en VG eyðilagði sjálfa sig. Ég held til dæmis í kjarasamningunum sem þú lítur ekki að tekið undir Sólveig Anna, þetta voru mjög góðir kjarasamningar og þetta var mjög krúsíalt inngrip og Katrín Jakobsdóttir átti náttúrulega það alveg skuldlaust. 100% sammála, hún átti það skuldlaust og ég fór á 2 fundi þar sem að þau sátu
Katrín Bjarni var í fulltrúar og það var alveg augljóst að það var hún sem var að leiða þetta, hún var að stýra þessu, Bjarni mjög andsnúinn. Hann gat ekki einu sinni á þessum fundum þegar við vorum að segja við erum tilbúin til þess að skrifa undir kjarasamninga með þessum hækkunum ef við fáum hérna ABC. Hann gat ekki einu sinni sagt ok. Hann þurfti að láta koma fram með mjög skýrum hætti að hann veri mjög andsnúinn þessu en það var hún sem lét þetta gerast. Og þetta er að vinna inn í verðbólguna núna. Já, en hún náttúrulega var að gera þetta því að hún ætlaði að verða forseti og hún var að færa fólkinu að sjálfsögvarna því. Hún var að færa fólkinu það sem hún taldi að væri hentugast að setja fram. Það er augljóslega þannig en bara frábært og gott. Ég held að hún hafi nú verið líka bara einlæg í þessu. Svo fer hún úr pólitíkinni og skilur flokkin eftir og þá allt í hennu verður þetta svo skringilegt og þá hættir það að vera trúverðugt, þessi saga sem þau eru búin að vera að segja öll þessi ár, að þau verði að vera þarna til þess að mitigata the badness, þannig að það trúir því bara engin lengur, skilur þau. Þetta hverfist allt mistökin þá hana. hjá VG voru náttúrulega að gera Bjarna forsætisráðherra, þau höfðu náttúrulega bara í rauninni átt að halda að standa fastar á sínu eftir að Katrín er farin. Þá bara var þetta sem bara farin. Svandís verði forsætisráðherra? Nei, ég meina þarna hún laði nú til dæmis að Sigurður Ingi yrði forsætisráðherra. Það var ekki búið. Nei, en ég meina þá er líka komið tækifæri til að slíta og það var virkilegu vilji og það hefði verið lengri tími þá til undirbúnings. Það náttúrulega eru ólík hlutverk að forsætisráðherra hann verður að semja við aðalega vinnumarkaðar eins og í þessu tilfelli var þetta samtök atvinnulífsins sem að voru að ýta undir að stjórnvöld gengu að þessu. Þannig að ef við tækjum Katrínu og settum einhvern annan sem forsætisráðherra þá væri hann líka í þessu hlutverki að ná þessu í gegn og óþekki maðurinn gæti verið að heipa gogg á bakvið. En það var bara genuinely hlustað á málflutningin frá verkalýðshreyfingunni það hvað skipti máli og hvað þyrfti að koma og það var alveg, þar voru samningaviðræður í gangi og já, þannig að þetta var ekki bara samtök atvinnulífsins þetta var ekki bara samtök atvinnulífsins að ringja og segja svona þarf þetta að vera alls Við þurfum að ekki fara að tala sigurvegarana líka. Já, en ég tala aðeins VG vegna þess að það sem er að VG fær hvað eru þau með 2,34%. Crazy. Þetta er búið bara, ég veit ekki hversu börðu þau. Já, þau ná ekki einu svona ríkisstyrknum til að halda flokknum áfram. Þetta er alveg ótrúlegt. Þetta er ótrúlegt. Þetta er mjög mikil reiðarslag fyrir þau. Borgarfulltrúa í Reykjavík. Já. Ég held að svo er það bara einhverjir sveitarstjórnarfulltrúar í Húnavatnssýslu og Austfjörðum. Já. Ég held að VG í rauninni þetta verður mjög erfitt ef að þau eiga eitthvað framhaldslíf. Pírata eiga líka náttúrulega í Píratar eru sterkari í borginni. Já. Píratar náttúrulega ná inn ríkisstyrk þannig að þau geta haldið sínu grasrótarstarfi meira gangandi. En sigurvegarinn, hver er ekki samfélkingin? Eru öll saman á það? Jú, samfélkingin er náttúrulega þetta halda hann í nöðru fram. og er þetta svona persónulegu stórsigur hjá Kristrúnu? Já. Já, ég held að sé nú ég vil nú aðeins breikka það sé ekki bara hún ég meina hún er tiltölulega ný já, það er ekki bara persóna það er líka málflutningur og málefni það er ekki bara persónan þó hún sé afskaplega sterk og vel málifarin og mér fylgir sér hún er búin að endur skipuleggja flokkið sinn þessi málefnin og hún er stýrt hún er búin að vera mjög dugleg í undirbúningsvinnunni sem að Sólveig Anna var að lýsa þetta er alveg endurtekning á því sem það gerðist í samfélkingunni í formannstíðingi Ingibjargar það var líka svona öflugt málefnastarf og starfandi mjög aktífir málefnahópar svo er einhvern veginn hrunið fer náttúrulega skaplega illa með þennan flokk og þeir hluput aldrei svona eins og fé sem var hleypt út úr réttinni hluput aldrei út allt og Kristrúnu og hennar fólki hefur tekist að ná þessu saman aftur og fara aftur í gegnum þetta ferli og það er bara, mér finnst það bara afskaplega jákvætt að sé svona leita víða fanga í því að
svona setja stefnuna en ég ætla ekki að draga úr því að hún er öflugur leiðtogi og hún er öflugur stjórnmálamaður og mér finnst alltaf broslegt eða skemmtilegt alltaf að segja því hún er svona mjög lítil og nett kona og hann að þegar þeir voru að þessi rísar svo Sigmundur Davíð og Bjarni Ben hún læti þá ekkert sko fara með sig og þeir sko hún fer hvorki á taugum ég verður svona einhvern veginn en hún heldur ekki að hækka röddin eða fara að skrækja eitthvað á móti hún heldur bara sínu striki og talar áfram í sömu rattæð og þeir verða bara svo gasbrandi rakkar þarna geltandi rakkar yfir henni mér finnst þetta svona skemmtilegt sjónarbil bara að horfa á og hlusta á og svona spekulur í sko En hún fór með flokkin í svona hugmyndalega endurskipulæningu hún hendi svona einhverju dóti út sem að tilheyrir svona identity stjórnmálum nýfrjálshyggjutímanna og reyndi að láta flokkin snúast svona grundvallaratriði og ætluðu í kosningabaráttunni að leggja upp með verið heilbrigðismál, húsnæðismál og samgöngumál og svo náttúrulega efnahagsmál og einhverju leyti hélt þetta en þau voru nú svona eitthvað en þetta er svona breyting á samfélkingunni bara karakterbreyting annar fókus í stjórnmálum En ég held að fólk þyrstir svolítið í svona stjórnmál sem að snúast sko alvöru málefni og fólk orðið svolítið leitt á þessum sjálfsmyndar stjórnmálum vinstra megin af því að þetta er svo mikið þarna þetta verður svo mikið þarna sko einsmáls þarna og svo snýst þetta það að þú veist manneskjan þarf að finna hvar hún er mesta fórnarlambið og vera þar sem er náttúrulega ekkert sem að mörgum finnst eitthvað sérstaklega skemmtilegt og svo þetta alltaf að leita að því sem sundrar leita að því hvar er ég mest ósammála þér þú veist hvernig ert þú vond manneskja hvernig er ég besta manneskjan og við til dæmis í Eflingu við erum náttúrulega að vinna þarna alls konar fólk með alls konar pólitíska skoðun, með alls konar menningarlegan bakgrunn og við bara pössum okkur alltaf að leita alltaf að því sem sameinar, aldrei að því sem sundrar og erum bara búin að ná með því að navigata bara alls konar flóknar hluti og byggja mitt upp öflugt innra starf og ná árangri af því að við bara höfnum þessu vegna þess að ef þú ætlar að nálgast til dæmis alþýðu fólk með þessu að þú kenna þeim þú þarft að segja þetta, þú ert að hugsa svona þú mátt ekki segja þetta, þú mátt ekki hugsa svona þetta er svo hrigalega fráhrindandi þetta er svo ótrúlega fráhrindandi það nennir engin lengur að láta tala svona yfir hausamótunum á sér stöð það nennir engin lengur að vera einhvern veginn alltaf hræddur að fremja einhverja hugsanaglæpi þetta er ekki gott og heilbrigt. Fólk vill heldur ekki vera sko stanslaus fórnarlömb og taka þátt í einhverju social porno og tala alltaf við eins og eitthvað svona ég er nefnilega 100% sammála þetta eitthvað svona já, okkar minnstu bræður og þau sem eitthvað blöblögg þau ekki tala svona og það vill ekki láta tala svona sig jú, nema einhver auðvitað lítill hópur sem fílar þetta en flest fólk bara þolir þetta ekki áhugavert að þegar við vorum með kvennaframboð og kvennalista þá höfðum við nú alltaf þessa vinnureglu að þó það verður ekki með einn punktur sem verður sammálum byrja þar og svo eins og þegar kasta stein í vatn svo, og vinna okkur þannig áfram ekki byrja því sem sundrar og það er alltaf að leiða ljósi að það er fleira sem sameinar heldur sundrar og svo náttúrulega bara við það að takast á það þá er þetta komið svona alls konar skemmtilega lausnir sem engum hefði dottið í hug áður en annað líka það er þetta með fórnarlambi við vorum afskaplega uppteknur af því að vera ekki fórnarlömb og kvartandi heldur vera sko bjartsýnar og bera höfuðið hátt við höfum heilmikið fram að færa við erum flottar og það skilaði miklu og þess vegna er mér alveg og við vorum alltaf að segja við erum gerendur og ekki þolendur þoli ég ekki í dag þegar að tala alltaf sko kynferðisglæpamenn sem gerendur ég fer alltaf bara og gerandinn minn sagði þetta gerendur í eigin lífi og bara stela þessu þá er fólk eiginlega komið sko í tilfinningasamband við ofbeldismenn það er eins og bara maðurinn minn og ég las ágæta bók daginn eftir fullorðna konu heimspekingur hún heitir Susan Neiman og þetta var ekki eitthvað besta bók í heimi og ég var ekki sammála öll hún heitir Left is not woke og hún er bara einmitt að tala þetta að hún segir að á síðustu öld eftir miðja síðustu öld þá eitthvað skiptar narratífið úr því einmitt að horfa á svona hetjur og hetjudáðir
og hafa það sem svona fyrirmyndir og eitthvað sem við höfum að sækjast eftir yfir í sko fórnarlambið og þetta er ekki gott Nei. og hún er ekki að segja að þá hafi hlutirnir verið frábærir og æðislegir áður en að þetta gerðist og allt hafi versnað en þetta sem einmitt einhver svona fókuspunktur sko einmitt þetta að tala svona og hugsa svona þetta er ekki góð þróun og hún segir að hún er gyðingur og bandarískur gyðingur og hún segir þú veist þegar ég kem til hérna Þýskalands hún býr þar og vinnur þar hún segir þú veist þá hérna er ég búin að svona detta í svona tvöfaldan lukkupott ég er kona og ég er gyðingur og þú veist hún segir ef mér er boðið í panela af hverju er mér boðið innan panel já þú ert kona og eða gyðingur hún segir bara nei þú veist þú skalt ekki bjóða mér á þessum forsendum bjóddu mér að þú vilt heyra hvað ég sem fræðimannskja og hérna klár einstaklingur hefur að segja allavega það var bara margt í þessari bók sem að einmitt fekk mér svona til þess að hugsa bara að einmitt þú veist þetta er bara ekki þessi svona nálgun á mannleg samskipti hún hendar bara ekki fólki Ég ætla hérna að spyrja ykkur all eða svona þegar á hverju svara en sko er samfylkingin vinstriflokkur eða hvað er samfylkingin? Smári, heyrðu þetta? Já. Nei, ég myndi ekki segja að vera í tilflokkur svona miðflokkur, miðvinstri bara út í góðu skapi. Hún er samt ekki svona miðjuflokkur eins og við hefðum haft þú veist, einhvern svona evróskan miðjuflokk þú veist, hún er meira til vinstri. Já, hún er á rætur þar og svo núna þetta með að leggja áherslu á svona eins og húsnæðismál. Algjörlega. En hins vegar, það er áherslan sem að kemur og svo þegar maður skoðar sko tillögurnar að þá er það ekki tillaga til dæmis að hverfa frá húsnæðisstefnunni sem við erum í. Að hérna náttúrulega við endurreisa sko hérna opinberan húsnæðislánasjóð vegna þess að við þurfum að vernda almenning fyrir verðsveiflum á hérna villtum fjármálamarkaði, það er ekki það. Og það er heldur ekki það að við viljum að ríki eða sveitafélög byggi húsnæði fyrir hérna fólk með lægri miðlungstekjur og þar fyrir neðan. Það er ekki þannig í þessu tilvæg. Hvað vill hún gera? Hún vill einhvern veginn lappa upp á kerfi sem að er að gæla við að sitja leiguþak, að hefta það að þú getur verið með Airbnb, vera með svona kvata fyrir verktakana að byggja tilteki í forma húsnæði og öðru slíku. Þannig hún er ekki með svona róttækar hugmyndir sem að er ekki róttækar að það að þetta var kerfi sem við höfðum fyrir 20 árum eða 30 árum og við vorum á leiðinni að við áttum hérna mjög öflugt hérna eða svona vísi af félagslegu húsnæðiskerfi þar sem að væru kannski núna 23.000 íbúðir inn í því það er ekki torst í augu við það við erum að ná þessu aftur ef við ætlum að hafa eitthvað jafnvægi hérna þannig að ég meina þjóðin vildi ekki selja banka en Samfylkingin vildi selja banka bara var ekki hentut núna og ekki að Bjarni gerði það og þannig að þegar þeir skoðu sko raunveruleg stefnan hjá þeim að þá er hún ekki eins og út úr rótunum þeirra þannig að sömuleyti er stefnan þeirra bara klassísku blerismi sko það er bara hannig hún getur ekki verið sigur vinstri sinna Nei, þú veist Þetta er náttúrulega því að þeir eru að tala núna svona identity stjórnmál og það er oft við erum stundum með svona hægri og vinstri, svona amerísk hægri og vinstri sem er svona hérna afstæðan til hérna samkynniðra trans og umhverfismála og eitthvað svoleiðis. Ég veit ekki hvað kallið þetta hérna í kosningarannsókninni. Að hún færist hérna frá til hægri þá líklega en vinstri í svona áherslu með því að tala bara Þú veist, gamla vinstri var þannig að það var labba til fólks og segja hvað vantaði? Já, mér vantar örugara húsnæði og það stefnum að því. Hærri laun, já. Já, er verið að hækka alltaf skattana og minnka skattana hinum, við erum að laga það. Þannig að sömuleyti er þessi taktur komin hjá þeim. En ég sé ekki að sko lausnin að þeirra séu sko að það er eins og viljinn á þessari áherslubreytingu innan kerfisins. Og ég náttúrulega hef ekki trúið að það gangi upp. Og ég held að og ég meina tala ekki viðreisn sem að því þetta með vinstri velferð og hægri efnað sem að bara við ætlum að skrum, sko, það er mest í populíski flokkur sem slæri Ingu og hérna Sigmund því að þetta er bara dæmi sem að gengur enga meginn. Nei, ég var svo hissa þegar hún sagði þetta á þessum kappræðum og svona, þú veist, seldi þetta og mér brá, ég sagði, vá, þetta er ótrúlega, má bara segja þetta, má bara segja bipp og búpp, nei, það bara actually má ekki gera það. Já, samt eitthvað góða kosningu. Já, það er ég er að segja það en þú getur ekki sagt bara sólin er köld og tunglið er heitt það er bara fárlegt Mér fannst þetta að vera dæmi veikleikan í kosningabaráttunni að til dæmis Viðreisn kæmist upp með þetta bara og allir fjölmiðlar vildu segja hún er alltaf í svo góðu skapi og eins og við eigum ekki að ræða alvöru mál í alvöru pólitík
þá það nú, hvað alvöru pólitík, þessi getur ekki líka verið teygjanlegt hugtak. Hver lítur En við erum náttúrulega að fá svona frjálslynda miðjustjórn ef að þessi stjórn gengur eftir sem að verður halla sér svona örlítið meira til hægri heldur en til dæmis Samfylkingin var. Því að það er búið að vera að færa hana aðeins lengra til hægri. En hvað mun frjálslynd miðjustjórn? Það er svolítið happdrætt í rauninni hvað við fáum út úr þessu. Ég er ekkert viss að þessi stjórn, við fáum út úr þessu væntanlega atkvæðagreiðslu Evrópusambandið. Nei, heldur það. Já, ég held að það verði þarna niðurstaðan. Ég held að Evrópusambandið hefur engan áhuga á að stækka. Nei, en við getum í rauninni haft atkvæðagreiðslu það, samkvæmt stefnuskrá þessara flokka, hvort að við eigum að stefni þá átt. Og það verður væntanlega gert. Það verður ekki atkvæðagreiðsla að hálfu Evrópusambandsins. Nei, það verður heldur ekki atkvæðagreiðsla inngöngu í Evrópusambandsins. Nei, það verður atkvæðagreiðsla hvort að þjóðin vilji skiluru þarna fara í áframhaldandi eða hefja eitthvað innleiðingarferli. Evrópa bara í svo miklu bara einhverju upplausn. Og ég held til dæmis bara normennin mun hringja í Brussel og segja felið þessa umsókn bara þegar hún kemur. En þetta er sem mikið áhugamál Viðreisnarinn var minna áhugamál Samfylkingar að fara í þetta og mér fannst í rauninni Kristrún hafa mjög skynsamlega afstöðu í þessu. Nei, hún sagði bara eins og rétt að svona þjóðaratkvæðagreiðslur geta í rauninni, geta klofið þjóðina og fengi fram niðurstöðu sem er með einhverjum algjörlega. Já, hún benti öllum svo Brexit í því samhengi. Já, það þarf að ræða svona og það þarf að fara yfir. Þetta er mikið pólitískt uppnám og gríðarlega svona harðvítugt algjörlega. Og við þurfum að ræða, það þarf að vera svo vanda ferli í aðeins. Sem er óskaplega erfitt. Maður heyrir það bara hér, það verður strax svo mikið tilfinningasemi og yfirlýsingagleðum hörmungarnar í Evrópu. Þannig að það er óskaplega, já, ég segi það bara. Og þarna, pólitíkin er ekki byggð á tilfinningum. Mér finnst alveg óskaplega erfitt. Ég bara er með djúpa analytíska sýn á heimsmál sem ég hef bara nært áratugum saman og hefur ekki með tilfinningar að gera. Nú, ég ætla nú að vona að það hafi eitthvað með tilfinningar að gera. En það er afskaplega erfitt, það er afskaplega erfitt að hafa málefnilega umræðu Evrópusambandið, kosti og galla og möguleika, því það fer alltaf í, það er allir komin í skotgrafirnar eins og skotanlega, það fæst engin skynsamleg umræða. Hún fæst bara ekki. Mér finnst ég bara alltaf ræða miklu skynsami Evrópusambandið. Ég bara skoða stöðuna í Evrópu. Ég sé bara meðferðina á verkafólki í Evrópu. Ég sé einmitt eins og Gunnar sem var að benda á bara upplausnina í evrópskri pólitík. Engin leið að vita hvert löndin í Evrópu eru að stefna. Gríðarleg félagsleg vandamál sem að birtast til dæmis í því að sífellt stærri hópur alþjóðafólks fer og kýs flokka sem engum hefði fyrir ekkert svo mjög löngu síðan dotti til hugur að fólk væri að fara að kjósa. Og þar að leiðandi að grafum sig í Evrópusambandinu líka. Þetta er ekki að fara í skotgrafir, þetta er bara að skoða veröldina eins og hún er. Já, það skoða aðrir veröldinu líka af skynsemi og komast kannski annarri niðurstöðu. Nei, en það þarf allavega mjög vandað umræði í aðdraganda að svona sem ég efast svo mikið að við fáum. Ég bara því miður efast ég það. Mætti líka endurnýjana frá þeim sem að vilja að Ísland gangi inn í Evrópusambandið. Að til dæmis mér skil ekki af hverju við erum alltaf að hlusta á það að íslenska krónan hefur fallið einhver 96% gagnvart dönsku krónun síðan 1920. Íslenska krónan er ekkert fallið gagnvart Evrópu evrunni síðustu 15 ár. Þannig að ég veit ekki af hverju við alltaf hlusta á þetta. Við alltaf tala einhverja húsnæði, evruvexti á húsnæðislán. Það er bara mjög mismunandi vextir á húsnæðislánum innan evrusvæðisins og við myndum örgulega lenda þar alveg upp í topp. Sammála. Þannig að þetta er teiknað upp Evrópusambandið svona laust til þess að forða því að við séum að ræða okkar eigið húsnæðiskerfi, að við séum að ræða bara okkar eigin efnahagsmál. En mér finnst alltaf sérkennið samt að ræða Evrópu eins og það sé bara verstistaður í jörðinni, því að líklega er það nú samt bestistaður jarðarinnar. Svona miðað við bæði afkomu, lýðræði og mannréttind og ýmislegt. Það fer vantla bara eftir hvað stétt þú tilheyrir og hvort þú innflytjandi eða ekki og svo framvegis. Erfiðar að vera fátækur í Þýskalandi heldur en kannski í Afríku víða.
Eða í Noregi? Eða í Noregi? Það er ekki Evrópusambandið. Nei, ég veit það, Gunnar Smári, ekki hérna. Nei, ég meina að draga upp svona óskaplega neikvæða mynd af Evrópu, það er margt mjög neikvæð. Ein af ástæðan fyrir því að það er mikið að fátæku fólki, til dæmis í Afríku, er nú til dæmis glæpir og nýlendustefna Evrópu besta hérna landsvæðis í heimi. Hvað ætlar þá að segja? En nú erum við búin að fá forsmökkina því að þetta mál mun kljúfa þjóðina. Ég er ekki að tala þetta svona, ég er bara að segja. Það verður engin skynsamleg niðurstaða að þessu. En þá komum við að sjávarútvegsmálunum. Hvað kemur þessi ríkisstjórn til með að gera í sjávarútvegsmálunum? Það er svona annað sem hefur klofið þjóðinni í tvennt. Og báðir flokkar hafa lýst yfir einhverjum vilja, bæði Viðreisn og Samfylkingin hafa lýst yfir vilja til þess að taka á því máli. Flokkur fólksins líka. Og þannig að þarna maður hugsar þarna að það er mjög spennandi hvort að þau nái eitthvað þar. Það er það. Því að hinir flokkarnir voru náttúrulega svona varstaða þessi kerfi. Nákvæmlega. Og það sem að maður sér að það væri kannski eitthvað hægt að ná inn þarna. Það er eitt af því sem áhersla sem að Kristrún færði til. Það var alltaf áhersla var fyrningaleiðin, að kalla inn 5% af kvótanum og búa til þá nýtt uppboðs- eða útdeilingakerfi. Viðreisn var í sammála því og að sömuleyti held ég að Flokkur fólksins geti gert það sem að leggur þetta meiri áherslu á krókaveðar og strandveðar og annað slíkt. En Kristrún hefur svona fært samfylkinguna frá þessu og ég næ ekki alveg hverja stefna samfylkingarinnar í sjávarútvegsmálum. Og ég menn hún hefur verið spurð að því og hún er mjög lungin að því að svona fara fram hjá þessu. Ég held að sé bara þarna eins og svo víða það er lítið verið að tala svo sem hvar sem raunverulegar djúptækar róttækar kerfisbreytingar. Það er miklu frekar hvernig getum við bætt þetta innan kerfisins og svo bara ég verða að vitna aftur í kvennabaráttunni, við sögðum alltaf í kvennastunni að það væri menningin sem þyrfti að breyta. Því að það væri alltaf verið að biðja konur að aðlaga sig menningunni og þarna bara vera samkeppnisfærar í menningunni sem fyrir væri í stað þess að breyta. Mér finnst við vera á þeim stað í pólitíkinni það á í rauninni ekki að breyta svona hugmyndafræði eða djúptækt það á að laga og svo hefur við öll að lifa aðeins betur með því. En maður vonar kannski að þessi ríkisstjórn af því að báðir þessir miðjuflokkar hafa lýst yfir einhverjum vilja til þess að breyta þessum kerfum að það geti verið það góða sem að kemur út úr þessu en þau geti, ég samt efast það, ég óttast svolítið að við fáum sem sagt sama grautin í nýjum umbúðum en ég vona að það verði einhverjar kerfisbreytingar. Kannski er það vegna ég held að fólk vilji það. Já, ég held að það sé nefnilega að krafa það og ekki bara tilfærslur heldur einmitt raunverulega breytingar. En það verður mjög erfitt að breyta til dæmis að skattkerfinu með Viðreisn innanborðs þannig að og þarna ná meiri tekjum af til dæmis þarna ná einhverjum hærri fjármagnstekjum eða tekjuskatti eða auðlegðarskatt eða eignaskatt eða hvað hefur verið, ég meina það verður erfitt. Ef við tökum þá sem að sigra þá það bæti við þessi 10,9% stigum samfylkingin. Síðan kemur Viðreisn undir stjórn Þorgerðar Katrínar. Síðan kemur Miðflokkurinn en hann er með 6,7% stig. En hann fór svo langt niður síðast að það svona, en hann samt yfir því sem hann hefur verið. Hann í 12,1%, var hælstur í 10,9%. Viðreisn hins vegar í 15,8%, fór hæðst í 10,1% held ég. Og svo það Flokkur fólksins sem að bæti þessi 5% stigum. Langmestu leyti út á landi ég held að þetta er alltaf ævintýralegt í Suðurkjördæmi blíu besti í Ísland fyrsti þingmaður Suðurkjördæmis Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Ég held að þetta sé nú persónu fylgi við hana þar kemur inn með henni Sigurður Gísli Pálmarsson Sigurður Helgi Pálmarsson já, sonur Pálma Gunnarsson söngvara og Þuríða Sigurðardóttir og hvað? Og Þuríða Sigurðardóttir. Já, söngkonu. Já. Þannig að þetta er stór sigur fyrir Flokk fólksins sem er með 13,8%. Og sigur er einstaklega glaðlyndur maður. Já, og það ríkir þá mikið glaðlyndi og það vantar hjá Flokki fólksins. Það er svo mikið verra að geta hlegið aldrei. Og það var eins og minnst þess að fólk sé að tala sig inn á ríkisstjórn samfylkingar Viðreisnar og Flokks fólksins. Og það verður þá kannski verður Þorgerður forsætisráðherra
af því að fjármálaráðuneytið er valdamesta embætti í ríkisstjórninni. Það er bæði efnahagsráðherra sem var alltaf í gamla daga tilheyrði forsætisráðherra, en nú hafa flutt yfir í fjármálaráðuneytið. Og er miklu valdameira embætti af því að forsætisráðherra, því tekja eftir þessu að þeir alltaf reyna að taka efni með sér, eitthvað svona mál, vegna þess að það er eiginlega ekkert inn í forsætisráðuneytinu, ekkert mál sem átt að en þú ert verkstjóri og átt að halda hópnum saman einhvern veginn. En þetta er ekki, þetta er allt öðruvísi staða. Katrín flutti jafnréttismálin til sín. Já. Sigmundur Davíð Torfbæi og eitthvað svona menningarverð. Það er það. Já, gamla kirkjugarð og Torfbæi. Því miður veginn að segja mér þarna stundum ég finnst það við þetta er sammál ímsið sem að þannig við sagt í samt við skipulagsmál. Sigmundur Davíð, það verður hann að sérstaklega í gamla daga sko. Já, ég meina nei, hann mótbætti nú mikið öllum þessum hryllilegu steinbáknum hérna niður við hörpuna, þessu hryllingi sem búið að reisa það og Alþingishúsinu nýja og staðsetningu Landspítala sem alltaf tók þetta frá upphafi til enda og sýnir sem alltaf sko núna þegar Seltjarnarnes er að koma og segja sko við komumst ekki eins og spítalan þegar bara ein mjó gata bara hringbrautin. Ég meina þetta var alltaf svo mikið glabræði að gera þetta, það er ótrúlegt. En hann var líka á móti þarna. Menn verða að fá að eiga það sem þeir eiga, en það er líka það eina. Hann með smiðju, nýja húsi Alþingis, þar vildi hann taka upp gamla teikningu eftir... Já. Hún var nú forljót. En allavega... En það er nú annar mál. En allavega þarna, vonbrigðin eru þau að það er náttúrulega ekki að breytast mjög mikið hlutföllin þarna frá sem sagt við erum ekki að fjölga mjög mikið í þeim hópi sem að vill þarna meiri félagshyggju og svona annan samfélagssáttmála því miður. En nú verður vinstrið að fara heim og endurskipuleggja sig. Já, vinstri verður nefnilega að gera það og það verður að hætta þessari þarna betru leiðinlegu orðræðu og niðurifi og fara einhvern veginn svona meira að vinna saman. Það er hluta vinstrinu sem að við leggur áherslu á sem hafi verið kallað hér svona identity stjórnmál nýfrjálsíkjunnar. Það er bara þannig. Við verið kallað hvað séru? Identity stjórnmál nýfrjálsíkjutímans. Það er bara þannig. Það er hluta vinstrinu sem að vill endurskipuleggja sig og horfa á það sem að sko almenningu þarf helst á að halda og sósíalistaflokkur var stofnar ekki það og ég held að það hefur haft áhrif til dæmis á stefnubreytingu Samfylkingarinnar. Það er margt sem að Samfylkingin er að gera, það er bara endrómur. Þú veist, við þekkjum alveg sömu setningarnar sem að við vorum að móta hérna fyrir sko 6 árum og 7 árum og 5 árum. Þannig að við erum líka ára að segja við að vinstrið er klofið að þessu leyti. Það er hópur í vinstrinu sem að taldi sig geta átt þessa hreyfingu og sveikt hana inn í að við ættum ekki að vera að berjast fyrir sko húsnæði og bættum kjörum og öðru slíku þegar maður svona bara til þess að halda þeim kjósandi góðum einhvern veginn. En við ættum að vera að leggja áherslu á svona önnur mannréttindamál. Þetta er mjög sterkt inn í Pírötum með svona að þetta sé svona mannréttindahreyfing og líka inn í VG að vinstrið er umverulega umhverfismál og þá í þeirri merkingu að við þá ekki að vera að sinna hinnu að það er það held ég hafi aldrei verið. Ég held að umhverfismálin eru í rauninni velferðarmál framtíðarinnar líka. Við verðum að horfa á það. Og snertir alla málaflokka. Þeir eru náttúrulega risavaksin krísa sem er farin af stað að víða í heiminum. En mér langar að segja ég er sammála. Vinstrið, þessi hluti vinstrisins hefur fjallað umhverfismál og er á þessum ráðstöfnum, þessu koppráðstöfnum, það sem hugmyndin er einhvern veginn að við í samvinnu við kapitalistana sem eiga stjórna samfélaginu náum einhvern veginn að milda hjarta þeirra þannig þeir eyðileggja ekki umhverfið. Smári minn, ég held að þú hafir eitthvað aðeins miskilið þetta. Er þetta fólk á þessum ráðstöfnum að vinna með kapitalistunum? Hvaða fólk ertu að tala? Ég er bara... Sko þessar ráðstefnur eru þannig að það koma þarna rosa mikið aktivistum, mikið af fólki frá því sem kallað er the Global South og svoleiðis og þau koma og reyna að ná í gegn raunverulegum fjárframlögum og þess að en svo eru náttúrulega vestræn pólitík og svona og þetta heimsvalda pólitík og svoleiðis, hún náttúrulega kemur og einmitt vill vera í þá þessu svona samstarfi við
við eigendur atvinnutækjana. Þá var þetta ríkisstjórn líka með eitthvað svona samninga við alla atvinnugreinar. Og þetta fólk mjög ósátt við niðurstöðnar. En maður langar að segja, af því þetta, það vinstrið það er þetta í svona identity-pólitíkin sem greinilega bara höfðar ekki lengur til fólks, þannig að það geti... Vil skýra þess nánar hvað þú átt við með identity og ég skil alveg orðið identity, en ég finnst bara gott að bara segja þessi það á íslensku. Hvað heitir það? Sjálfsmyndarstjórnmál á íslensku. Bara nota svo svo. Sjálfsmyndarstjórnmál. Það er gagsætt og fínt orð. Já, ok, ég bara hef aldrei notað þetta orð, en ég skal reyna að nota það núna. Ég held að þetta er sjálfsmyndar sem sé sjálfsímyndarstjórnmál, en ég held að þetta er það ekki. Allavega sjálfsmyndarstjórnmálin og svo þú veist þessi svona ekonomíski fókus að búa til samfélag sem að virkar fyrir fólk og þar sem að það mikilvægasta sem að ríkið gerir er að deila afrakstrinum í jöfnum hætti og svo framvegis. En vinstrið það líka passa sig á því að fara ekki fram og segja bara eitthvað svona allt fyrir alla, alltaf. Þú veist, það er heldur ekki trúverðugt fyrir neitt. Fullorðið fólk á vorum dögum, það kaupir þetta heldur ekki og þetta hljómar auðvitað fyrir fullorðið fólk á vorum dögum sem svona fyrst barnaskapur, þetta er rosalega svona naíft og þetta það þarf að selja kjósendum að þú hafir eitthvað meira fram að færa en bara þetta allir fái alltaf allt sem vilja. Við verðum alltaf megum ekki dætt í populismu. Nei, og þetta er ekki einu svona populismu, þetta er bara eitthvað svona barnaskapur og þetta getur alveg verið svona heillandi að vissu leyti en þetta er ekki það sem að mun hjálpa alvöru róttæku vinstri að fá kjósendur, bara alls ekki vegna þess að venjulegt fólk veit að heimurinn er flókin, einmitt, það er mjög erfitt að breyta kerfum, það er erfitt að fara og ætla að ná raunverulegum árangri þannig að það þarf þá að tala hlutina þannig, það þarf að viðurkenna og segja með skýrum hætti hlutinir eru flóknir, við erum að takast á mjög raunveruleg vandamál, það er gríðarlega mikið valda ójafnvægi í samfélaginu, hvernig ætlum við að laga þetta valda ójafnvægi, hvernig ætlum við til dæmis að tryggja það að það sé hægt að hækka fjármagnstekjuskatt, það sé hægt að ná árangri í sjávarútvegsmálum og svo framvegis og manneskja sem getur útskýrt þetta með svona greindarlegum, djúpum en þó aðgengilegum hætti, hún fær atkvæði, manneskja sem að kemur og segir bara allir mega bara fá allt sem þeir vilja alltaf ókeypis, hún fær ekki atkvæði. Hún fær ekki Nei, hún heiti Inga Sæland reyndar. Já, en þetta er frábær. En hún segir meira. Þetta er frábært sem þú ert að segja, Sólveig, og þetta er algjörlega hárrétt. Ég vona að hafa ekki mókað þetta er bara að hugsa kannski, þetta er orð sem kannski ekki allir skilja. Þannig þessi ég er að hugsa en ég vona ég hef ekki verið að tala niður tíðin. En það er líka þetta sætta sig við að hlutir verða líka að gerast í skrefum. Það er bara heljar stökk bara eru, þau ganga ekki og þess að verður vera kannski umburðarlyndi stundum að ekki alltaf að tala svik og það er þessi orðræða já, þessi orðræða að vera bara jákvæður í orðræðinni, bara þú stígur eitt lítið skref og aðeins bara og fókusera á og þú þarft, ef þú ætlar að byggja upp einhverja pólitíska inneign og ná árangri, þá þarftu fyrst að ná einhverjum árangri og einmitt, þú getur ekki bara borðað alla kökuna í einu, þú getur ekki bara sagt, ok, ég ætla bara að redda nýju Breiðholti eða bara gera þetta, þú þarft að byrja að ná árangri einhvers staðar og þá fyrir fólk að treysta þér, þá vil fólk fara að starfa með þér, þá getur þú ná meiri árangri næst og það tekur tíma, það tekur tíma, heldur betur, það tekur bara tíma og það þarf marga sem eru duglegir, það þarf marga sem eru klárir, það þarf marga sem eru útjónasamir, það þarf marga sem að gefast ekki bara strax upp við mótlætið og þetta er bara erfitt. Við ætlum bara að benda á hliðstæðu þetta að góðir hlutir gerast hægt fyrir krísi að segja svona þetta er leiðileg krísi. Nei, en þú segir þetta, menna að mesta bylting líklega bara mannkynssögunar en náttúrulega bara kvennabyltingi sem verður átt í staði undanfæri svona cirka, segja 150 ár frá því og hún hefur svo sannarlega gerst hægt og rólega og skref fyrir skref og það verður ekki við úttelt einum blóðdropa og það hefur orðið hlutskipti kynslóð til kynslóð að bíða eftir meiri árangri
og við enn býðum við og enn vinnum að því og þannig eru raunsæ stjórnmál og breytingar. Ég var mjög barnaleg áður en að ég byrjaði í verkalýðspólitíkinni og með rosalega svona kröfur á einhvern veginn. Fullkomleika. Já, að allt yrði að gerast, ætti að vera fullkomið og þú veist, ef það var ekki þannig þá voru það bara svik og prettir og svo hef ég tekið þátt í mjög flókinni alvöru pólitík þar sem að ég hef þurft að takast á við erfiða andstæðinga og ég hef sjálf þurft að gefa eftir og breyta einhverju stefnu, breyta ferðalæginu og þetta þarf líka fólk að horfast í augu við og ekki alltaf byrja bara eitthvað að gagga og gúgga, svikari, aumingi, helvitsfíbl, ekki gera þetta. Ég held að þetta svikatal selji heldur ekki lengur. Ég held að alveg svo róurinn seldi ekki. Nei. Sem var reynda. Gegn degi við ekki sinni. Já, það er bara ekki áhrifaríkt svona róur. Svo kærðu þeirra til héraðssaksóknara fyrir það Dagur sagði kjósendur Sjálfstæðisflokkinn strýkið bara yfir mig. Já. Þá myndi reiðilega atkvæði sitt. Og þeir eru búin að kæra hann til héraðssaksóknara. Hér að venda þetta. Já, við ætlum að gera hlé og fá nýja gesti að halda áfram að ræða En við vorum ekki komin að flokki fólksins og Ingu Sæland allir því. Jú, af og til. Það fer engin svona þáttu fram ef maður tala Ingu Sæland. Það kemur annað fólk hérna og tekur við keflinu. Þakka ykkur mikið vel fyrir þáttökuna. Þóra Kristín og Sólveig Anna. Takk, gaman. Já, það ekki? Jú. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já, þetta var brot úr þættinum Synir Egils frá því á síðastliðinn sunnudag. Þórhildur Þorleifsdóttir, Sólveig Anna Jónsdóttir og Þóra Kristín Ásgeirsdóttir að melta niðurstöðu kosninganna og við heldum áfram. Þá komu Helga Vala Helgadóttir lögmaður, Ásgeir Brynjar Torfason sem er ritstjóri vísbendingar og Karen Kjartansdóttir ráðgjafi og héldu áfram að melta þetta, hvað það var. Ég veit ekki, kannski tíminn er merkilegur og líka þegar það er stór tíðindi að þá svona tekur tíma, byrjir svona hluti að settlast inn í sig og fólk að átta sig á hvað raunverulega gerðist. Ég held nú samt að í þessum tveimur samtölum frá því fyrir viku síðan að þá séu dregnar upp svona allar helstu línur. Já, ég held það og líka, mér finnst nú bara merkilegt á þessum tíma sem að við erum búin að vera með þessar beinu útsendingar hérna frá því að stjórnum fjall. Hvað er svona, hefur verið mikill vilji fólks til að koma og skilja og reyna að átta sig á ekki bara deginum heldur stóra samhenginu. Fólk eru áhuga á samfélaginu sínu. Já, og maður hélt kannski eftir kostingar þá myndi bara alveg þetta bara sprengjast eins og bladra en þessi einhvern veginn þáttur afsannaði það. Það er svona áframhald í löngunni til þess að það er ekki, auðvitað vilja menn kannski ekki vera áfram í kosningaslagnum en ennþá bara í verulega svona greinandi og upplýsandi samræðu. Það reyna að skilja samfélagið sem við lifum í, eins og við segjum stundum. Við skulum heyra í Helgu Völu Helgadóttur, Ásgeiri Brynjari Torfasyni og Karen Kjartansdóttur melta glæný kosningaúrslit frá því á sunnudaginn. Já, sæl og ný, við ætlum að halda áfram að tala um kosningarnar eða kosningaúrslitin og hjá okkur núna eru Karen Kjartansdóttir, Ásgeir Brynjar Torfason og Helga Vala Helgadóttir. Við erum alltaf velkomin. Takk. Við tölum svolítið lengi á þann eða byrjuðum að tala um hvernig farið fyrir vinstrinu en svo mér langar að byrja með Sjálfstæðisflokkinn. Vann hann varnarsigur eða er þetta bara alveg ómögulegt á hann? Það var náttúrulega snill bara að kalla til kosninga svona skyndilega fyrir hönd flokksins og stöðunar. Annars vegar til þess að sleppa við að þurfa að standa fyrir efnahagsvandræðum sem mögulega eru fram með vorunu. Þó að Sigurður Ingi telji nú að það sé alltaf fara til betri við ársinn, það getur alveg gerst. Við erum í þannig punkti í heimshagkerfinu og í hagkerfinu hér. Að það getur alveg farið á báða vegu. Þannig að
að það svona þetta bæði fara frá því að þurfa að standa við hinnar illilegu afleiðingar þessar vandræðana úr þessari stefnu sem hefur verið og hins vegar, bara náttúrulega augljóst að það var orðið óbærilegt bæði innan stjórnarsamstarfsins og innan flokksins, þannig að hann bara það vel með þessu og svo í leiðinni slátrar hann vinstrinu bara með búið svona hrætti kosninga. Já, en sem þau að tala svona efnaðs ástand sem getur orðið með vorinu, það vegna verka ríkisstjórnarna fráfarandi? Eða þetta eitthvað utanakomandi sem að... Það bæði, það alveg rétt, maður verður að vera smá auðmjúkur svona daginn eftir þegar hasarinn búinn, að auðvitað var fullt sem að þau gerðu vel á þessum 7 árum í gegnum COVID og í viðbragði við Grindavík og þess aftar og auðvitað kostaði það allt saman fullt en önnur lönd eru búin að vera í því líka þannig að bæði varðandi COVID-kostnað og varðandi stríðs- og varnarkostnað í staðin fyrir eldgos en hins vegar það sem þau gerðu síðan til þess að bregðast við efnahagsvanda heimilanna og þessum neðri helmingnum var allt of lítið og allt of seint. Þannig að það var allt rétt sem það voru að gera í hausnum, það hefði þetta að gera það í fjárlögunum í fyrra og byrja á því í fjárlögunum í hittifyrra. Þannig að ég skil alveg Sigur Inga, ég var nú að horfa á RÚV samtali við þau áður en ég kom hingað, þannig að ég skil alveg svekki hjá honum og hann vildi nú ekki sýna það en auðvitað hann örugglega furious út í Bjarna fyrir að sprengja núna því þau náðu ekki að klára fullt af málum sem voru í grænbókum og undirbúningi og frumvörpum sem að hefði litið ágætlega út fyrir svona allavega á pappírónum í vor og auðvitað voru tölunar farnar að fara í rétt átt þannig að það alveg skiljanlegt fyrir hann sem kemur inn í fjármálaráðuneytið og reynir að taka til og reynir að gera hlutina en hvort það hefði dugað, það er það sem ég er ekki alveg viss og hvort að það sér, ég held að þau hafi hreinlega verið blekkt með vanda meðaltalana, að þau bættu svo mikið ástandið og efnahagsstöðuna hjá efsta fjórðungunum, þú veist, þau bættu við 10% ríkustu alveg hann að öðrum 10, jável rúmlega það prósentu sem bara draga meðaltali svo vel upp að því að þar var ekki skattlagt neitt á og veitti styrkir í rafmagnsbílakaup og svona að þau sáu ekki vandan sem var að sópast sem sagt frá miðjunni niður í lægsta fjórðungin og sem var vaxandi og þannig að mér datt svona í huga að þetta væri ekki the economy stupid heldur the inflation stupid það var bara verðbólgan sem var farin að býta á næsta fjórðungin eða næsta þriðjungin svo harkalega að það sáu þau bara ekki fyrir nú of seint í efnahagstölunum, í meðaltölunum, í hagtölunum vanhæfni og svo bara flyggist það fólk á Ingu Sæland í staðinn og vinstri splundrast það er einhvern veginn svona mín grófa staða svona eftir hádegisumræðunar á RÚV eftir kosningar. Já, ég skil alveg svekkelsi allra og þetta var Svandís ekki í þessum panel áðan á RÚV en það er VG dottið út af þingi og þannig að það voru 6 flokkar sem mættu en ég veit ekki alveg það er svo auðvelt að segja núna eitthvað Bjarni gerir óleik og allt þetta en hvaða stöðu var Bjarni í þarna á þessum tímapunkti þegar VG er búið að samþykkja ályktun stjórnarslit í vor og kosningar þau augljóslega gíra sig upp í harða stjórnarandstöðu innan ríkisstjórnarinnar og orðið alveg ljóst að það fjárlög myndu mögulega ekki einu svona komast í gegn og það, þú veist þá og mögulega fjárlög komast í gegn í mjög miklu miðjumóði í mjög mikilli samningaviðræðum við VG og Framsókn allir komnir í kosningagýrin Framsókn farið að gefa út gúmmítékka alveg hægri vinstri og það í sjálfu sér hefði líklega fælt kjósendur Sjálfstæðisflokksins mjög hratt frá ef að það hefði enst fram á vor. Þannig að ég meina, ég held svona
að ég held að hann hafi í rauninni ekki getað klárað þetta. Ég held En var þetta pólitískt harakýri þá hjá Vinstri grænum? Já, þetta var í rauninni tillagan inn á flokkstjórnarfundin var í rauninni banabitin, vil ég meina, af því að forystan hafði engin spil á hendi og hún gerði eiginlega það versta í staðin fyrir að samþykja bara stjórnarslit núna og geta komið út og reyna einhvern veginn að krafla þá í einhver nokkur prósent með því að hafa slitið þessari ónýttu ríkisstjórn að þá gerðu þau eiginlega hvort tveggja að samþykja núverandi ríkisstjórn og segja bara já, við ætlum að vera svo ábyrg að við ætlum að halda áfram í þessari ríkisstjórn en við teljum samt að þetta sé sjálfdautt, það sé ekki að vetursetandi, þannig að það verði þá að slíta og búið til kosninga í vor og þar með í rauninni, VG búið að eigna sér áframhald ríkisstjórnarinnar en á sama tíma kálinni og fær ekkert fyrir það. Nei. Og Bjarni fær eitthvað fyrir að kála þessari sjálfdauðu ríkisstjórn í rauninni, þannig að þetta var í rauninni alveg svakalega vond tímasetning fyrir þessa ályktun inn á þennan funda af því að þau einhvern veginn stökku þá bara ekki á það og segja bara ok, slítum það bara. Þau hefðu mögulega geta fleytt sér yfir 5% með því Þannig að þú veist, ég held að ég held að. Ég velti bara fyrir mér þegar þessi tillaga kemur og þau svona og hinga til þá hafa nú flokkar bara ályktað ýmislegt á sínum fundum án þess að það verði, þetta þetta alvarleg tillaga en enga á síður með vorinu, ég meina það stóð svo sem til að kjósa hann á hvort vorið eða haustið, það var ekkert svona Nei, en tillagan var slíta núna. Já. Það tillaga. Akkurat, en var þá ekki tillaga, en það er svona ég ætla að segja með stjórnina var það ekki til þess að geta klárað einmitt fjárlögin. Þannig það var svona að reyna að ljúka þeim verkefnum sem lágu fyrir. Nei, ekki bara fjárlögin, þau ætlu bara að vera þá fram á vor. Já. Það eru auðvitað allt annað til að klára þingveturinn. En manni fannst þetta svona einmitt til að ljúka þeim verkefnum sem lágu fyrir. Já, en í staðin fyrir þá að eignast það að hafa sprengt þessa ónýttu ríkisstjórn, að þá sitja þau uppi með þessu aftanpétur að hafa eignast í ríkisstjórnina, samþykkt að vera áfram í þessari ríkisstjórn og í rauninni vera svo alla kosningabaráttuna að tala hvað þetta hafi nú verið glataður gæi þessi Bjarni. Þau voru bara verið 7 ára í þessu hjónabandi, voru búin að endurnýja heitin og svo fara bara bæði Framsókn og VG að tala hvað þetta var allt ömurlegt. Og maður bara, heyrðu, þetta ótrúverðugt á þessu tíma. En VG voru í klemmu, ekki? Þeir eru búin að vera undir 5% lengur heldur en að bara frá því að Katrín fór. Já, það var náttúrulega merkilega í viðræðunum í RÚV í gærkvöldi að Svandi sagði alveg skýrt þetta. Hún sagði síðan í maí, en það er náttúrulega augljóst að hún var að vísa í að flokkurinn var drepinn í vor og hérna hún var nú einhverjum þetta svona réttlætt í sína stöðu að hún hefði bara verið formar í 2 mánuði. Hún er náttúrulega búin að vera í forystu flokksins og stutt Katrínu í bara einu öllu í tilforsetakjörs og ég veit ekki hvað eina. Þannig mér fannst þetta að vera svona hún var frekar að reyna að gera sinn hlut fegri heldur hún væri með greiningu og stöðu flokksins. En hún átti bátt í þessari kosningabaráttu. Þetta var vonlaust á upphæði. Já, og mistiðu sig þarna með því að neita að fara í starfsstjórnina og það að búa til þess að kannski hefði hún átt að vera að mæta þessari tillögu sem var á flokksþinginu, bara að hörku og hafna þessu og segja að við ætlum bara að halda áfram í ríkisstjórninni í staðin fyrir að búa til þessa málamilun sem að Bjarni notaði sem tilefni segja að ég get ekki látið bjóða með þetta að við slíti ríkisstjórninni en ætla að stilla kosningum þegar einhver hendar ég bara kýst þegar þið mér hendar. En hvað ef sagan er eitt en síðan það sem eiginlega mér fannst einna merkilega slíka er að að það er Inga Sæland sem sópar til sín öllu vinstrinu með því að lofa 450.000 króna Já, samt Ég aðeins varðandi hreyfingar og fylgi. Við vorum með kannanir sem að sýndu miðflokkin í 17%. Hann fær 12%.
þegar að fór að líða á kosningabarátuna þá kom í ljós að það var kannski ekki alveg innig fyrir sko þessari stöðu Sigmundar. Ég menn, hann átti ekki góða svona síðustu viku. Nei, leysi svo kjáni. Það var mjög, hann var ekki að draga til sín atkvæði. Þetta fylgi sem hafði farið frá Sjálfstæðisflokknum líklega, en það lag ekki tilbaka. Heldur lag það sko frekar yfir á Flokk fólksins. Ég myndi telja að þessi svona uppsveifla í lokin hjá Flokki fólksins hafi komið þaðan. Vinstrið sem að stóð frammi fyrir því að það voru 3 flokkar sem voru tæpir á þeir ná inn, sósíalistar, VG og Píratar, að það náttúrulega fólk fór frá þeim og það sést bara á niðurstónum að sveifla frá þeim af ótta við og það var svolítið hamrað á þessu síðustu dagana. Það mátti sjá, annars fellur það dautt niður eins og við ræddum áðan, en síðan held ég að séu svona cirka 4% af því sem er á Samfylkingunni, sé fylgi sem að kemur þaðan. Því að Samfylkingin kemur umverulega miklu betur út miðað við skoðanakannanir en nokkuð tíma gert og það fyrst og fremst út af þessu. Að það eru atkvæði sem að venjulegum ef við værum ekki meina 5% röskuld, hefðu bara farið á VG. Þetta er auðvitað svakalegt hvernig atkvæði Reykvíkinga falla þarna niður og það er bara kosningakerfið, þetta er bara brútal að það eru tæplega 14.000 manneskjur sem að greiddu atkvæði í kosningunum í gær. Atkvæði þeirra fella niður. Ég er að segja þetta því ég held að sko að uppbyggingin á fylgi Flokks fólksins sem er glæsileg sé ekki í rætur að rekja sko vinstramein. Nei, ég er samanlega. Ég held að það sé gamla alþýðu fylgi sem að kaus alltaf Sjálfstæðisflokkurinn. Þetta er líka hluti af sko Framsóknarflokkurinn hrynur og hvert fer það fylgi. Það fer ekki allt yfir á Viðreisn og Samfylkinguna, það vil líka vera á Flokk fólksins. Þannig það ég myndi vara við að segja sko að Inga Sæland sem er náttúrulega segist vera jafnaðarmanneskja en líka sko hægri manneskja í svona áherslum að hún sé þú veist, það við tekið vinstri, Já, því það var búið að tala mikið að það hefði verið hrun vinstrisins og auðvitað voru þarna 3 vinstri flokkar sem komist ekki inn á þing, en þeir flokkar hefðu náttúrulega þeir hétu vinstri grænu sósíalista Píratanir, þá hefðu þeir fengið 9,3 sem er svona VG fylgi, svona almennt og svo var ég að horfa á þetta og prófa að skipta þessu niður í 3 hópa, vinstri flokkar, miðjuflokkar og hægri flokkar og þá koma út eiginlega mjög svona svipaðar stærðir. Þetta er svona En hvar setur þú þá Flokk fólksins til þess? Ég set þá á miðjuna því þeir koma sér ekki saman hvort þeir séu til hægri eða vinstri, þannig hljóta enda þar. Ég set Viðreisn þar því þeir segist vera hægra megin við miðju og Framsókn það bara þeirra hugmyndafræði er á miðjunni og það er stærsti hópurinn, ef við reknum þetta saman, þá er miðjan með 37% rúmlega, vinstri vængurinn, þá með Samfylkingu og vinstri grænu Pírata sósíalistunum, þannig er með rúm 30% og hægri vængurinn er með 32,5%. Þannig við erum í rauninni með 3 býsna áþekka hópa, þannig ég get ekki séð inn einhverja sérstaklega sveiflu til hægri eða vinstri eða miðjuna sko. Nei, en vinstrið er en það er að því það er splundrað til einhverjar endurskoðunar. En það er kannski við fáum þess að 3 litlu flokka eða sem sagt að því VG hefur kannski hvorki verið að uppfylla kröfuna sem þeir sett á sig sjálfur að vera til vinstri eða grænir. Smári, þú sagðir að vinstri verður að bara endurskoða stöðu sína. Ég meina ef þetta er kosningakerfi, þetta er bara sam og við værum í einmenningskjördæmi, að þá ertu bara með 2 stóra flokka og þá bara skipulegur baráttuna innan breska verkamannaflokksins og kannski verða bara þessir flokkar að koma saman og hvernig ætlum við að ná einhverju stöðu út úr þessu kerfi sem er hérna. Ég meina þetta gerði fólk í Reykjavíkurlistanum og það færði sig út í önnur sveitarfélög og annað slíkt. Fólk verður bara að horfa á þetta kosningakerfi sem við höfum. Við erum með einhverja stöðu þar sem að við verðum eiginlega að búa til eitthvað svona bandala til þess að ná meiri árangri. Og svo er það líka annað sem að mér finnst sko vinstrið að vera að hugsa. Það er svo margir vinstri sinna kjósendur sem að velja sko flokka sem að segjast fyrir kosninga að vera eitthvað bæði vinstri og hægri og allt þetta. Það sem að fórustan er miklu hægri sinnaðri heldur en sko kjósendur og það sér maður bara í kosningarannsóknum að til dæmis það er bara alls konar vinstra fólk sem er að kjósa Viðreisn sko, þótt að Viðreisn sé bara vallaði miðjuflokkur. Það var náttúrulega eitt af snildar bróðum kosningabaráttunar held ég hjá Þorgerði Katrínu að fá
borgarstjóra forsetaframbjóðandan Jón Gnarr sem sagðist vera sósíalisti og þar með þú farin að flokka Viðreisn sem miðjuflokk sko. Já. Og ég tek þau hafa auðvitað alltaf sagt að þau séu hægra megin við miðju í miðjunni og ég er vinstra megin sko. Og ég meina flokkur fólksins sem er fyrirverandi Vinstri græna og bara alls konar blöndu sko. Já, en þetta er eiginlega vandinn og ég tek tilbaka þá að Inga hafi sopað til sín vinstrinu en það er bara kostningakerfi sem slátrar vinstrinu það er kostningakerfi sem slátrar vinstrinu og það hverfur upp í reik þarna þessir 14.000 Þetta er ekki kjósendur Það hverfur náttúrulega ekki sko, nú þarf bara hreyfingin þarf að endurskipuleggja sig En það var náttúrulega þessir 3 vinstri flokkar sem fjallu út það var auðvitað ekki tími kannski til að stilla saman strengi en Píratar, sósíalistar og Vinstri græn ég held að það sé mjög auðvelt að samþætta þessa flokka málefnalega sko. Ég veit ekki, það er náttúrulega alls konar fólk inn í þessu og það en þú veist það alveg að flokkur fólksins er ábyggilega með miklu dreifðari sko, bara málefni innan sinna raða sjálfstæðisflokkurinn Það var nú gert tilraun í aðdraganda kosninganna að búa til græningjaflokk Þannig að það er inn í þessum hópi fólk sem að vill bara búa til flokka utanum einhverja sínar áherslur sko. Þannig að ég veit ekki alveg hvort það sé raunverulega vilji til þess að sko róttæku sósíalismi sem að mótaði íslenskt samfélag á síðustu öld og VG sömuleyti átt að halda á þeim kyndli hvort að það sé útbreytur vilji innan Pírata eða VG að halda þeim kyndla lofti, róttakrar sósíalíska verkalýðshreyfingar. Já, en svo er það auðvitað líka þannig að samfylkingin keyrði auðvitað líka mikið á svona verkalýðshreyfingunni og hefur gert undanfarið og þessa vikuna þá töluðu mjög mikið dauðu atkvæðin. Það mætti ekki sóa vinstra atkvæðinu, þau voru með sko auglýsingar til fólks að sóa ekki vinstra atkvæðinu sínu á þessa flokka. Ég held að það hafi verið mjög skaðlegt fyrir þessa flokka. Ég held að það hafi haft áhrif. Líka Kristrún tala mjög til vinstri síðustu vikuna. Já, hún gerir það. Hún bara sá hana bara færast til vinstri. Já. Hún gerði það. Og það er bara til þess að fá atkvæði, sko. Hún var ekki að færa sig til vinstri. Nei, ég meina, hver er ekki að tala til þess að fá atkvæði? Ég meina, halló, Inga, ég meina... Brilljant hjá henni. Þú veist, Inga Sæland vinnur út á það að lofa 450.000, meðan að sósíalistar sem voru með ábyrga stefnu og ekki að fara að lofa inn í verðbólgu eða kosningalofur, að tapa á því að vera með ábyrga og skynsama. Sósíalistar tapa ekki, ég haldi því til haga. Við erum bara nákvæmlega saman stað. Já, en allavega, komast ekki inn á þing, það eru þetta öllum finnst þetta leiðilegt að Sanna hafi ekki komist inn á þing bara öllum sem ég tala við og öllum í þættinum í gær og þetta er En ég held að við höfum sko sigluð þolinmæði til að halda áfram en það er spurning hvað verður Pírata ég fór og fletti með að vorum að tala að þeir eiga bæjarfulltrúa 3 í Reykjavík og 1 í Kópavogi VG er bara með 1 bæjarfulltrúa á Suðvesturhorninu í Reykjavík Og lendir VG ekki undir fjárstyrk? Jú, fær ekki pening sem að er reyndar ekki stór styrkur sko að því að þingflokkarnir byrjaði að taka sko til sín 20 milljónir og svo er restinni dreifð þannig að Píratar til dæmis er að fara úr 6 þingmönnum og svona allir hafi ekki verið að fá svona 80-90 milljónir á ári að vera að detta niður í kannski 14 Þetta er bara allt annar veruleiki og erfitt að sjá hvernig sko er þetta reka kerfið áfram. En svo veltur með henni að því ég var að horfa á leiðtoga umræðunar RÚV áður en ég kom hingað og ég var búin að hlusta á svona þessa viðtalsþætti morgun viðtöl við formenn flokkana og ég hugsaði ég ætlaði að þekkja röddina í Ingu Sæland sko hún var svona hófstillt og það var augljóst að hún ætlaði að fara í ríkisstjórn. Ekki alveg út allan RÚV þáttinn þó. Nei, svo sest ég og horfa RÚV og hún byrjar strax að semja niður, svona gefur til kynna og hún sé byrjað að semja niður þessar 400 og eitthvað þúsund krónur og það lækkar að 11.000 og svo það líða tekur á þáttinn þá svona byrja leikar að æsast og ég hef aldrei séð þátt held ég sem svona kallaði jafn sterkt á mig nú er stjórnarkreppa. Og Inga Sæland er sko lykillinn í stjórnarkreppu. Hún bara... Hvað meina með því?
Við skulum gefa þeim það að þau voru öll ósofin og svona, en þetta var, það var aldrei furðulegt andrúmsloft þarna inni. Hún sagðist alveg ætla að verða hörð á 450.000 og Sigur Ingi búin að tala og Bjarni svolítið líka, ef að hana vilda vinstrið kemst nú að völdum, flokkandi þá Ingu sem það hann var að tala þá sem sagt viðreist samfylking með flokki fólksins, að þá bara ríku verðbólgan upp og svona og Inga fór þá að gera sér stjórntækari með því að vera ekki bara búin að sína hún getur samið og gert málamiðlanir. Já. En þetta var alveg sama tilfinningu ég fekk og þá bara gæti ég vel maður sá líka augnaráðið á hinum leiðtogunum og þá getum við líka verið með samfylkingu Viðreisn og Sjálfstæðisflokk með 40 þingmanna meirihluta. Það líka bara eitthvað og það bara eitthvað allt annað kombó það bara eitthvað hrunstjórn. Þú ekki í samstarfið Sjálfstæðisflokk. Jú, ef að Bjarni myndi til dæmis hætta núna þá var Þórdís Kolbrún komin í oddvitann. Hvað sagði samfylkingin með sjálfa sig en þá reyndar myndi Jón Gunnarsson dettinn, ég ekki viss að hann svona ég ætla að minna á að samfylkingin seldi sig þessa hugmynd 2007 en nú er Davíð hættur og Geir komin og það var allt í lagi að mynda ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokknum. Og við fengum bara, við fengum efnaðslega hörmunga bara yfir okkur. Og það verður mjög spennandi, ég var að hugsa það, því ég var búin að skrifa... Það var nú samt vandi sem var búin að hlaðast upp og var ekki kannski... En samfylkingin gerði ekki neitt til þess að mæta honum í þeirri vísi. En mitt út frá því var ég að hugsa í morgun, að það verður spennandi að lesa æviminningarna sem koma vonandi ekki eftir 15 ár, heldur svona á næstu árum, þessa 7 ára stjórn, því ég var að skrifa ritdóma bók bæði Ólafs Ragnars Þjóðin og valdið og síðan bók Geirs Haarde, æviminningar hans, það sem kemur einmitt rosalegar upplýsingar fram þegar verið að mynda þessa stjórn 2007 og ef maður les það saman með bók Ólafs Ragnars að Steingrímur Jóð stingur upp á að aðalhagfræðingur Kaupþings verði utanþings fjármálaráðherra. Er ekki einhver fyrirvari við meintar dagbókafærslur Ólafs Ragnars? Nei, ég meina, engin... Nei, þetta er úr bók Geirs. Já, þetta er bók Geirs. Já, mér hefst að segja Ólafur Ragnar. Steingrímur Jóð er að spila þessu fram og sem sagt, punkturinn minn er þessi, við erum í þessum kosningum núna alveg jafn mikið að gera upp hrunið og þetta er líka í alþjóðlegri umræðu, að það er efnahagslegu afleiðingarnar og umbreyting kapitalismans sem að ég er hættur að þóra að segja að nýfrjálshyggjan sé dauð, því hún er búin að endurfæðast í Bandaríkjunum núna í nýju formi, við köllum það ekki nýfrjálshyggju lengur en það er einhvers konar appisínugur nýfrjálshyggja teknómiljardamæringa nýfrjálshyggja og ég var að reyna að greina þetta í öðrum 2 greinum Bye Bye Biden og Hello After Trump og ef maður speglar þetta yfir íslenskan veruleika og ef það verði þessi stjórnarkreppa sem við bæði fengum á tilfinningun í morgun á RÚV að þá gæti bara komið mitt annarkvort Þorgerður Katrín með Þórdísi eða sem ef að Bjarni gefur yfir til varaformannsins. Það er Sjálfstæðisflokkur og miðflokkur er möguleiki. Miðflokkur eða flokkur fólksins eða Nei, er það? Já. Er ekki miðflokkur? Já. Það tapa allir flokkar og samstarfið Sjálfstæðisflokkur. Ég held að það sé ekki nóg, er það? 25 pluss 8, það er akkurat. 33, já. Ég held að það, mér finnst það, já, ok. Þú vilt ekki, ég veit það, en það getur ekki. Já, mér finnst það bara ólíklegt. Það er ekki margir valkostir einhvern á borðinu og mér finnst svona bæði Kristrún og Þorgerður, þær hafa ekkert, veist, mér finnst það ekkert að hafa verið að útiloka Sigmund neitt, Það getur ekki að tekið mjög skattaðan Framsóknarflokk. Já, myndi ekki duga. Sigur Ingi neitaði því bara í þættinum í morgun, En það myndi ekki duga. Já, en ég meina það getur verið bara klókt að bara bíða og sjá til og það er betra að þær komið til hans heldur hann komið til þeirra. Já. Nei, þær eru náttúrulega augljóslega búnar að vera, ef maður les myndmálið. Það dugar ekki. Nei, það er bara með 5 þingmenn. Það dugir ekki,
að ég nefndi styrkina á þann að þá maður tekur bæði það sem fá í gennum þingið og svo þessa almennu stjórnmálastyrki þá VG að missa 99 milljónir sem þau fengu á þessu ári og Pírata líklega fara úr 76 niður í kannski 14, 13. Þau fá eitthvað frá þeim sveitafélögum sem þau eru ekki sett. Algjör breyting og þessi flokkar eru mjög háðir þessum styrkjum að því að þeir eru svo byggðir upp á svona styrkjum að þetta eru ekki svo með fjöldarhefingar að það voru kannski fyrir 20-30 árum. Það er hægt við að svona flokkar bara koðni niður að þeir hafa ekki burðarvirki. Já, það eru náttúrulega líka mjög mikla skildur á þessa flokka, sko að skila endurskoðum ársreikningum og allt hvað eina sem kostar nú alveg, getur kostað mjög mikið. Bara það að vera til, sko. En ég minna, Eiríkur Bergmann talar íslenska í íslenskum stjórnmálum. Ég er bara sammála. Við vitum ekkert alveg hvað gerist, sko. Það sem er, flokkur fólksins er svo óútreiknanlegur. Og hópur sem að koma inn. Þegar talaði varnarsigur sjálfstæðisflokksins, er þetta ekki bara tap? Þetta er bara tap. Hann tapað 5% stigum, hann komin inn í 19,4%. Þetta er ekki varnarsigur. Já, kannski miða við tölurnar sem voru búin að mælast, þeir fóru nú í einni könnun hjá prósenti 2,5 og... Svo ég vitni nú í Bjarna, þá er maður ekki að keppa við skoðanakannanir, maður er bara að keppa við úrslit kosninga. Nei, ég gerir mig grein fyrir því, en miða við hvernig það leit út, þá geta þeir vel túlkað þetta sem varnarsigur. Hann hefur sagt að hann hafi unni alla kosningar, þannig að hann er stæðst í flokkurinn, hann er það ekki lengur. Sjálfstæðisflokkurinn er bara stæðstur í norðvestri og suðvestri. Samfylkingin er stæðst í báður Reykjavík kjördæmunum og á norðaustri, norðaustri, og svo er Flokkur fólksins stæðstur í suðri. En sko, ég menna Sjálfstæðisflokkurinn meldist með 12,3% 8. nóvember. 12,3%. Er það eitthvað svona úrtaskekk eitthvað? Nei, og var 13,3% daginn áður í maskínu. Þú veist, þetta er bara, þú veist, þetta eru þetta rosalegur, rosalegt áhlaup í lokin, það er ekki að taka það af þeim. Það voru fleiri í svona áhlaupi, kannski ekki jafn. Þeir eiga smurðar kostningavillar all land. Já, og það skilaði sér. Og kannski, einmitt eins og hefur verið sagt, þá var þetta kannski, þetta var ekki vel spilað hjá Sigmundi svona undir lokin, maður vissi ekkert hvað var að gerast. Það birtist eiginlega á nýjan hátt, bæði í gær og í morgun, hann var alltaf að hósta. Ég veit ekki hvort það hefur fundið, sko, það er svo mikil mengun í loftinu og ryk og það fer einna vest á hann, en hann er eini stjórnmálamann held ég sem trúir ekki á loftslagsbreytingar og er örugglega á móti að banna nagladekk, en þetta kemur á hann af því að alla Teslinu hérna spænu. Ég held að sjálfstæðisflokkurinn verður grætt á því hvað miðflokkurinn spilaði illa úr loka metrónum. En svo fóru þeir í svona ESB áróður til þess að reyna að minnka flottan yfir í viðreisn og einhverju leyti má segja að það bara virkar á kjósendur þeirra. Já, hann hélt áfram með það í morgun, sko, ógna ESB-stjórn og eitthvað svona. Þannig að kannski svona síðan að Sjálfstæðisflokkurinn náði sér einhvern veginn í gýrin bara á síðustu vikunni. Já. Því að fram að þeim tíma, ég hugsaði þið að við líka verið að hugsa hver er stefnan í þessari kosningabaráttu hjá Sjálfstæðisflokknum? Það er bara allt í einu hvarf, allt forystufólkið. Já, það er bæklingar með engum myndum. Það dúndra á mann alls konar yfirlýsingum sem að voru bara eins og kínverskur matseðil, sko, með einhverjum 90 réttum og maður vissi ekkert á hvaða áherslu var að vera að leggja. En svo einhvern veginn svona í síðustu vikunni að þá fara þeir í eitthvað svona... En þeir voru samt aðalega í óttan bara. Já, sem alltaf þeirra aðferð er að ekki kjósa þá því að það verður bara glundróði, varist vinstrislýsing. Þeir hafa alltaf verið með neikvæða... Velji frekar leiðina með okkur, framfara leiðina. Já, því að þú nú mikill kosningastjóri, að það skoða bara kosningabaráttu Sjálfstæðisflokksins að neikvæð kosningabarátta virkar fyrir allavega Sjálfstæðisflokkin. Já, ég skildi nú ekki áherslu þeirra á Samfylkinguna því það leikur mjög lítið þar á milli og mér fannst mjög kómískt að sjá þá ungliðana, auðvitað leifum maður ungliðum svo sem, þú veist, þeir með að taka upp á ykkur, en mér fannst áhugavert að einn daginn þá voru þeir ægilega reiður út í einhvern mann sem hafði sagt eitthvað ljótt stefnu Sjálfstæðisflokksins í einhverjum podcasti. Aðalega fannst mér áhugavert að því daginn áður þá hefði ég séð myndband frá Heimdalli þar sem var að vera að líkja Kristrúnu Frostadóttur við Stalín og svona alveg rússnesku gervihreimur og allt og ég hafði hugsað, dálítið ósmekklegt, en hafði ekkert sagt, en varð svona aðeins að benda þeim á þetta þegar þau urðu svona ofboðslega reiði verið annarri ljótri samleikingu í Singar, þannig þau eru svona stundum þessar elskur svo litið svona
kvartsárar en tilbúnar að beita ansið svona grófum bröðum. En einhver leiti virkar þetta á þeirra hóp, þetta er kent í stjórnmálaskóla Sjálfstæðisflokksins að sósíalísk réttlæti leiðir til gúlagsins, ég held að þið kennið það bara svo. En leiðindin í garð Dags Björgjessonar, allar þessar auglýsingar og Ég held að það bara fara að vinna með degi, sko. Er það ekki? Jú, klálega. Frekar en hitt eða ekki? Jú, þetta var orðið aldrei skrítið hvað einhvern veginn og voru sannfæriður að allir sjálfstæðismenn færu að ógilda seðlana sína. Ég hef bara meiri trú á sjálfstæðismenn. Nei, bara þessar auglýsingar sem voru náttúrulega bara þessar auglýsingar að kosta, sko. Já, ég er mjög forvitn. Ég hugsa að þær gætu alveg hafa klippað þessum 2% þannig að samfylkingar yfir 20 og þeir kæruðu hann til héraðssaksóknara. Fyrir að hafa sagt þetta. Einhver Lúðvík sem gerði það. Það er víða eitt Lúðvík. Formaður landskjörstjórnar kom í fréttir og rúf í hádeginu og kvöldið að útskýra að það mætti alls ekki strika út á öðrum listum eins og megin, þannig að það var alveg farið í varnar. Já, ríkið tók það sér. En margt við þessa kosningabaráttu var enga síður, sko, mér fannst að þið hefum heyrt marga gagnrýna að það hefur verið svo mikil trúðslæti og sem vissulega var, en það var líka mjög málefnaleg umræða inn á milli og svona, mér fannst við fá mjög mikið af öllu. Já, hún fór ekki út í þetta ógeð svona inn í umræðuþáttunum. Já, ekki alveg eins og... Mér fannst það í umræðuþáttunum eins og að vantaði svona umræðu málefni, mér fannst það fyrir aðeins að koma svona í síðustu vikunni. Mér fannst það svona, ég veit ekki akkur að það var bara ekki, kannski voru flokkandi bara ekki undirbúnir og þau voru fókuslausir þessi fyrstu þættir. Maður hélt að maður myndi, ég meina, við ættum að geta dregið í gegnum svona umræðu, alvöru umræðu hvað við ætlum að gera í húsnæðismálum, en mér fannst það ekki takast. Það var oft talað heilbrigðismál og það er náttúrulega svo víður málaflokkur að einn talar eitt og hinn næsta og ekkert kemst áfram, sko. Það voru lengi í gang, sko, en undir það síðasta þá fannst mér koma dúndurflottar umræður, sko. Fyrir milli skrílslætana þessu TikTok-væðinguna í stöðu 2 umræðunum, þá fannst mér þær eiginlega bestar, sko. Það sem var bara hangið svolítið í húsnæðismálunum, hangið svolítið í heilbrigðismálunum og þá fannst mér svona, eins og ef þetta væri viku lengur svona umræða, þá færum við að sjá svona skýrar línur. Já, en þetta er náttúrulega samt svo rosalegt magn af þáttum, mjög mikið magn af umræðu þáttum líka. Það eru sko margar útastöðar hér og Rás 1, Rás 2 og Bylgjan sem eru bara sko stanslust með umræðu einhvers konar og ég, þú veist, sem er alveg gott en þess vegna verður þetta líka kannski svona óskýrt. Ég heyrði bara fullt af umræðu þáttum þar sem var verið að tala af alvöru málefnin, alveg helling og svo voru podcastin og svo voru sjónvarps sem voru á Vísi til dæmis og þetta alltaf hér þannig að það var alveg hellingur í gangi en svona eitt sem ég langar að flagga að stjórnarandstöðu flokkarnir bættu við sér 24 þingmönnum. Þú veist, það er alveg hellingur. Þú veist, það eru þeir flokkar sem að tóku svona mikið til sín, sko. Ríkisstjórnin tapaði 24,8%, sló ekki með ríkisstjórnar Trönsins. Það tapaði 27,7. En ég held, sko, ég ætla að bæta við sko umræðunar hjá Heimildinni sem fóru yfir líka. Já, mér ástæði til dæmis svona dæmi alveg frábæra umræður sem náðu að vera djúp og svo óskaplega skemmtileg. Og einhvern veginn, það var líka mjög áhugavert, þá náði hver einasti frambjóðandi að glansa á sínum forsendum. Þú veist, fyrir sinn kjósandi hóp. Það var alveg helling. Og þetta var skemmtilegt og áhuga verðt í sko 1,5-2 klukkutíma. Já. 2,5 tími að standa upp á endan er of langt, vil ég meina. Fólk er bara orðið örmagna. Það er eitt sem ég langar að nefna líka og það eru þessi kosningapróf. Kosningaprófin eru samin upp úr stefnum flokkana. Og sko ég heyrði hana Láru Ómars tala um þetta í gærmorgun og við vorum að tala um þetta líka heima. Ég er með fólk 20, börn og tengdabörn og við rættum mjög mikið kosningarnar í aðranda kosninga og svona, það voru fólk að vera að máta sig út allt og
og mjög mikill áhugi að kynna sér málin og svo fara þau inn á kosningaprófin og þá sko niðurstaðan þeirra verður bara alveg svona þú veist, þú átt annars vera að kjósa ábyrga framtíð og í öðru sæti sósíalista og svo bara allt litrófið eftir því bara hvað dagur er og þá kemur í ljós, byrja þess að forklára hérna að sko það eru margar spurningar sem að bara fólk sem er bara passlega vel lesið og bara hlustar á þetta alla daga skilur ekki þú veist, þegar það kemur að hérna já, við viljum draga úr tekjuskerðingum lífeyrisréttinda eitthvað, að þá sko ekkert af þessum orðum eru kennd í framhaldsskólum eða í háskólum í almenni umræði ekki heldur og hérna og já, þú veist, þetta ráðstöfunatekjur eitthvað svona, alls konar þetta verður hérna 40 spurningar mjög mikið oft svona pínu flókið. Svo við sósíalistarnir þurfum að svara þessu og þá kannski ekki bara kannski 12-13% spurningunum sem okkur finnst vera eitthvað sko, mikilvæg mál. Svo alls konar mál að spyrja brennivinn í búðir og hitt og þetta. En sleppið þá ekki bara? Nei, sem eru síðan notaðar til þess að búa til eitthvað svona frelsisás og þú veist hérna ríkisútvarpið og auglýsingamarkaði. Er það eitthvað frelsisspurning? Ég bara áttum ekki á því. En þær eru samt mjög skoðanamyndandi. Já, þær eru mjög skoðanamyndandi. Þessar skoðanakannanir, eða þessi kosninga, þarna, já. Því að það var svona eins og leifar úr gamalli umræðu sem hangaðan inni. Já, algjörlega. Verður það eitthvað að skoða þetta? Já, ég held að það mjög margt held ég sem sko ekki bara endurskoðun vinstrinsins eða framsunarflokkurinn endurskoða sig eða hérna sjálfstæðisflokkurinn endurskoða tapsitt. Ég held að sko þetta kosningakerfið náttúrulega eins og við talum vonandi tekstþinginu einhvern tíman að laga það en líka sko stjórnmálafræðin, kannanafræðin og þessi próf er líka eitthvað held ég sem við þurfum að skoða því að sko þetta voru í raun og veru ótrúlega spennandi og skemmtilegar sko kosningar ég var að tala við bæði börnum mín sem er nú sko að nálgast 30 hvað við værum að hugsa varðandi pólitík og hvernig allir voru að reyna að finna út hvernig þetta að kjósa og líka pappa og mamma það voru allir einhvern veginn í smá hérna hugsana uppbroti býtu hvað á maður að gera núna þú veist ekki þetta einhvern veginn venjulega að fara bara á liðið sitt eða, þú veist, og líka bara býtu hvað þýðir það ef ég kýst út af því ástandi er svo einhvern veginn svona hangir í loftinu þannig ég held að og það ef ég má spekla það yfir í sko alþjóða umræðina síðan sko lýðræðið bara svona er í einhvern veginn rosalegu sko hangi líka rosalega tæft en einhver þú veist er lýðræðið fært að ná í gegn breytingunum sem þarf í heiminum. Við erum bara í okkar heimsluta í stórkostlegum vanda með lýðræði því að við höfum mist raunverulega stjórn ríkisvaldsins, almannavaldsins í hendunar á auðvaldinu. Stórfyrirtæki sem að bara stýra stefnu ríkjana og sem að veldur gríðarlegri togstreitu á milli ríkisins og lýðræðisvettvangsins og almennings. Og þetta er bara megin vandamál í okkar heimsluta. Og ef við gerum ekki eitthvað í þessu þá munum við bara missa þetta. Og ég er að vísa þetta bæði annars vegar Ameríku en líka bara þú veist getur þetta lýðræðislega kerfi náð fram einhvern veginn þeim breytingum sem þarf og ef við viljum spekla yfir þetta sem við vorum að tala hér þú veist að það náðist ekki að breyta mælingun á húsnæðisliðnum í verðbólgu fyrir ný sumar sem að byrja að tala fyrir mörgum árum hefði átt að gera kringum hrun mátti ekki tala var síðan byrjað að tala fyrir 5 árum framsókn slegið á þá fyrir að vera að tala þetta svo þú veist þetta tekur 5 á allt og sint og verðbólgan hérna er allt og mikið út af þessu gæjar sem hafa hagað í að breyta svo ekki og alveg eins varðandi sko loftslagsmálin að það er bara, veitir hvað, þú veist, ég meina, alþjóðlegu stofnanir að ná einhverjum samningu sem ná samt engu, þú veist, alveg eins og öryggisáði nær engu í öllum þessum hræðilegu stríðum, þú veist, lýðræðislega kerfi á heimsvísu er einhvern veginn ekki að ráða við flóknu verkefnin og dæmi sem ég ætla að taka varðandi, sko, loftslagsmálin í heiminum, þeir sem eru að standa sér best
í því, þó að þessi orðnir líka reyndar mestu mengunarvaldurinn, en að standa sér langbest í að draga úr ekki bara mengunin heimi á sig, heldur að ná breytingunni fram. Það eru Kínverjar sem eru ólýðræðislegt samfélag, en þeir eru sko bara búnir að byggja upp ódýra, mjög góða rafmagnsbíla, ódýrar, góðar framleiðslu búnað fyrir græna orku og hvað eru þeir að lendi í? Varnartolla inn í Bandaríkin og jafnvel Evrópu, þannig að sko að því þá er komin þjóðarnis varnarhyggja innri efnahagsstefnu landsins og þú veist populismi og allt það, þannig að við fáum ekki ódýru rafmagnsbílana eða ódýru raforkuframleiðsluna inn í Bandaríkin að því þar hentar betur að bora eftir meiri olíu að því einhverjir sem eiga hagsmuni gæta þar ná inn einhverjum þingmönnum og málunni gegn sko. Þannig að við erum að sjá alveg bara rosalega svona ókveikjandi sín finnst mér niðurbrót niðurræðiskerfan okkar það er bara þannig og það gerist rosalega hratt sko af því þetta eru viðkvæm kerfi og ef að fólk missir trú á þessu þá getur þetta bara orðið spírall sem að fer mjög hratt niður en það er líka svolítið sagt að við lifum á tímabili populískra stjórnmála og það eru tveir svolítið flokkar sem eru svolítið þannig, flokkur fólksins og miðflokkurinn sem að ná góðri viðspyrnu. Eiríkur Bergmann hefur sagt að þetta verður bara komin á tímabili populísku stjórnmála og þau munu verða ríkjandi og gömlu flokkarnir munu breytast yfir því og það má kannski tala svona foringja áherslu samfylkingarna sem hluta þessu og það var spurningin með fyrirbrigði eins og til sjálfstæðisflokkin sem að hefur kannski á undanförnum 20-30 árum svona reynt að vera svona líkari svona hefðbundnum íhaldsflokkum í Evrópu eða eitthvað. Við sjáum áherslur breska íhaldsflokksins sem eiginlega bara að fara að leita svona populískri viðspyrnu og sjálfstæðisflokkur var náttúrulega populískur flokkur til þess undir Óla Thors. Óli Thors er bara klassískur populískur stjórnmálamann. Stétt með stétt. Já, alltaf. Hann var bara með alla frasana og fór á fundi og pissaði utan í saltvíkstæðunar og fekk atkvæði að vera alþýðlegur og allt þetta. Sjálfstæðisflokkurinn. En getur þetta farið saman að þú geti verið náð svona frösum en verið með til að einfalda flókin mál? Ég veit ekki, en það er ekki sjálfstæðisflokkurinn, stendur hann ekki frammi fyrir einhverju vali? Jú. Þú veist, hann hlýtur alltaf að reyna að finna einhverja viðspyrnu, ekki allar hann að lenda í næstu kosningum að vera með Viðreisn og miðflokkinn og flokk fólksins í kringum. Skulum sjá hvað gerist, ég meina, kannski er sjálfstæðisflokkurinn að fara í ríkisstjórn, sko. Já, það getur alveg gerst. Hann talaði í þættinum áðan á RÚV bara, og það er nýja orðfæri, sko, borgarleg stjórn. Það er bara hægt að tala um hægri, hægt að tala um frjálshyggju. Það er bara borgarleg stjórn. Fleiri eru farin að taka borgarleg stjórn með Viðreisn og Samfylkingu. Þetta er bara alls konar. Þannig að ég held að það sé flóki fyrir okkur, ég held að það sé skemmtilega bara að fara í einhvern svona samkvæmisleik bara hvað fólk er dottinn og þing. Ég meina það eru tveir bæjarstjórastóla lausir, þú veist, bæði Arna Lára og Rósa Guðbjart, þú veist, þið vitið, það er bara alls konar. Var hún ekki með samkomulag við Framsókn, hann átti að taka við í lok tímabilsins. Þegar myndu meirhluta með Framsóknum. Nei. Ok, en sjálfstæðisflokkur, miðflokkur og Viðreisn eru með 33 þingmenn. Sjálfstæðisflokkur, miðflokkur og Viðreisn. Sjálfstæðisflokkur, miðflokkur og Viðreisn. Ég skil. En sjálfstæðisflokkur, Samfylking og Viðreisn er með 40, sko. Já, það er miðjuvinstri. En ég held að þegar Bjarni er að tala um borgarlega stjórn og þá var hann að tala um þessa stjórn eða þá að taka flokk fólksins í staði fyrir miðflokki. En mér fannst hann alveg einst verið að tala inn í Samfylkingu Viðreisn þannig í rúfa áðan, sko. En svo engan óborgarlegan flokk þarna. En hvað gerir Halla Tómasdóttir, forseti Íslands? Kristrún en spurningin er hún bara ræðir við alla hún byrjar á því að kalla inn Bjarna hann er starfandi forsætisráðherra og það er bara mjög eðlilegt að hún tali við hann. Er ekki eftir stærðflokkana? Jú, eða þú veist ég minna. Svo lappar á röðina og kannski kemur út úr þeim viðtölum. Stundum er það forsætið skiptir í lengum máli. Af því að henni er bara sagt það að við teljum vera bara eðlilegt að Kristrún og Þorgerður reyni fyrst.
þá bara gerur það. Þú verður ekki að segja, það er kannski Ólafur Ragnar myndið þetta að huga að segja. Nei, ég held að sé nú sniðugt það. Ríkisstjórnin 2013 var ekki Ólafur Ragnar sem myndið hana. Þegar að Sigmundur var... Með Davíð Oddssyni? Með Davíð Oddssyni, eða ekki? Já, 2013. Þegar að Sigmundur Davíð verður forsætisráðherra, Bjarni ekki, sko. Hann gerði bara Sigmund Davíð að forsætisráðherra. Held ég. Já, en ég held að Halla bara hlusti á... Já. Og svo komin fullt af, það komin mikill brómans, svona, sem kallað á milli Bjarna og Sigmundar á nýju, sko. The Wild Boys. Bjarni hlæra öllu sem að, Sigmundur er náttúrulega sniðugur, sko. Sigmundur er svona alveg sniðugur, það er auðvitað að fara að hlæja. Hann er mjög fljótur að láta allan salin fara að hlæja kringum sig. Já, það munar hann. Já. En að því að við erum að tala um fólk, þá er þingflokkur miðflokksins, það er Ingibjörg Davíðsdóttir, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, Þorgrímur Sigmundsson, Karl Gauti Hjaltason, Bergþór Ólason, Nanna Margrét Gunnlaugsdóttir, Snorri Másson og Sigríður Á Andersen. Jep. Þetta er fólk sem er að fara að setja lögin í landinu. Þetta getur verið í ríkisstjórn, þarna eru kannski með 3 ráðherra. Talandi að geta sameina líka ólíkar áherslur fólks á milli. Hann er systir Sigmundur og Bergþór held ég að séu líklegir ráðherrar og svo kannski Sigríður Andersen. Já. Það er ekki að Snorri Másson. Hverjir eru ráðherraefni Flokks fólksins? Það hljóta að vera Inga og Guðmundur Ingi. Ég meina, hann hefur staðið við hlið. Það er Áshildur Lóa og ég held að Guðmundur Ingi sé klárlega. Hann hefur staðið eins og klettur við hliðina á Ingu í gegnum súrt og sætt. En Áshildur Lóa á hún fyrir þingsetu alveg klárlega. Það er náttúrulega magnaður árangur. Svo erum við með reynda þingkonu að koma inn, Lilja Rafney Magnúsdóttir, sem að kemur úr Vinstri grænum. Jakob, hann uppskar ekki að lappa í miðflokkinn, en hann er varaþingmaður. Já, hann var búin að sjá hann aðeins inni af til. Já, hann var nefnilega inni í smá tíma í nótt, sko. Sigmundur Ernir, Rúnarsson, hann er komin aftur inn. Nei, hann er þingmaður. Já, hann er komin inn. Er hann ekki komin á inn? Dagbjörn lítur að færast fyrst. Já, Þórður Snær er alltaf skráður inn. Hann er búin að segja að hann taki ekki þingsæti. Já, ég veit það. Sigmundur er ekki á þingi. Það er þingflokkur Samfylkingarinnar er Anna Lára Jónsdóttir. Já, það er að því að Þórður Snær er skráður þarna. Það er þessuna sem að er hann á eftir Dagbjörtu? Nei, hann var undan henni. Já, Sigmundur, næstur eftir þetta. Sigmundur kemur inn sem... koma inn sem uppbóta. Sigmundur Róna kemur inn. Sigmundur Ernir. Og er þá Dagbjörn sem kjördæmakjörinn. Já. Þórður segir líklega af sér og þá verður til hamingju Sigmundur Ernir. Ég veit út alveg stofur. Það er magnað. Það var engin sem að kveikt á þessu í nótt í allir upptalningu á fólki. Þingflokkur Framsóknar er svolítið hlægilegur. Hann er bara landsbyggðarkjördæminn. Það er engin að... Það er svolítið langt síðan að... 2 í Suðurlandi. Stefán Vagn og Ingibjörg Ísasen og... Þórarinn Ingi Pétursson. Þau eru 2 í norðaustur. Ég held að hann ætti ekki viðreisna von eftir sameiningu kjötstaðana. Það er engin að pæla. Þetta er fyrir að Framsókn, Nú 3. Já. En þú veist að, ég meina, Willum, það hlýtur að vera ákveðin skellur, sko. Það var mjög óvænt. Willum auðvitað, þú veist, alveg hérna svona... Hann hefur verið með alveg formannskandidat, sko. Já, en landsliðsþjálfara staðin er laus. Rétt. Hvað? Landsliðsþjálfara staðin. Þetta er nú margrindur og gert... allavega 2 félög í Íslandsmeisturum. En hvað gerir Framsókn þegar hún þarf að endurnýja sig? Býður hún bara þangað til að ríkisstjórn þessara flokka sem að taka við verður bara óvissel? Af því að þeir eru náttúrulega að lofa alls konar hlutur sem þeir geta ekki staðið við. Manni heyrðist á Sigur Inga í hádeginu í dag. Hann vildi ekki fara inn í neinar. Hann ætlaði bara heim og... að kjarna sig bara. Og plæju bakurinn. Og plæju bakurinn bara planta. Þetta er býsna flókin staða. Þau eru núna með borgarstjórn
flokksstjóran og þá það spurningin hvort að hann gerir þá tilkall til þess að verða formaður. Hann var að mælast með 3%. Nei, já, ég veit það. Hann hefur með persónulega vinsældir upp á 6% og verið að borgarstjóri Reykjavík sem eiginlega rockstjörnulegar. Algjörlega, en ég bara segja ég að tala innanhús flækjustig, þú veist, Lilja varaformaður, hún fer valla að þramma fram sem formaður núna þegar hún dottin út af þingi. Hún ekki eins og varaþingmaður, Nei, þá Ingibjörg Ísaksen verið næstu formaður. Og þá það bara Ingibjörg Ísaksen eða Stefán Vagn eða, þú veist, ég meina, af því að ég held að einhvers staðar hafi Sigurður Ingi verið svona að horfa til Willum. Af því að Willum þú veist, hann hefur bara mæra hann mikið, Já. Hann svolítið hægri hlutin af Framsókn. Já, hann það. Kannski Ásmundur og jafnvel Lilja eru frekar vinstramein í Framsókn. Þau eru farin. Þau eru bæði farin, og þú veist, tíma var öll forysta Framsóknarflokksins úti. En Willum mjög þægilegur í samstarfi. Það mjög gott að vinna með Willum. Svona bara, þú veist. Hann var formað fjárlaganefndar. Innan úr kerfinu náttúrulega. Það var það nefnilega. Við vorum saman í gegnum COVID. Það var ég stjórnaraðstöðu þingmaður sem formaði velferðarnefndar. Og þá voru við svo oft niður í þingi bara ég Willum og Óli Björn, af því að hann var formaður efnahags- og viðskiptanefndar. Hann meina þingmennirnir voru allir heima og það var bara mjög, af því að við vorum í alls konar aðgerðum, björgunaraðgerðum. Það var bara mjög þægilegt að vinna með honum, Sem mjög fín æfing að verða ráðherra, að vera formaður fjárlaganefndar, Það bara... En hann hefur elst 30 ár síðan tók við heilbrigðisráðuneytinu. Það bara þannig. Enda sjáum við að podcastinu á vettvangi hvernig ástandi í heilbrigðiskerfinu. Þú nefndir Óla Björn, að hann hafi ekki kost á sér, það skýrimerkjum það að hann verið í rísveru Moggans? Ég veit það ekki. Ég meina, verður einhver ritstjóri Moggans? Hver les Moggan? Rúf alltaf að vitni í Moggan? Fyrir en ég veit ekki. Jú, það getur alveg verið. Já, það getur alveg verið. Moggi stóð sig ágætlega í þessum kosningum með að fjölga svona sjónvarshlutunum hjá sér, stækka hann. Viðbragði við samstöðunni. Já, stóði sig betur heldur en kannski Heimildin sem var svona veikt sjónvarpið hjá þeim. Meðan Vísi standa sig vel með að fjölga pallborðum og meðan þeir allir standa sig betur heldur en Rúf. Rúf var náttúrulega með þess að kjördama þetta sem að voru svona í einhverju hliðarherbyrgi og voru svona erfiðir. Þeir voru með þessar kappræður, svo gerðu þeir tilraun til þess að draga í gegnum kastljósi umfjöllun svona helstu mál, en það bara svo erfitt á okkur 15 mínútum og það var ekki debatt í kringum það og þannig að mér fannst það að vera svona eins og þið var að gera þetta skildurækni á þess að ætla sig. Það náttúrulega líka dálítið flókið þegar eru svona svakalega margir frambjóðandur, að þú ferð alltaf oddvitina í einum kjördæmi til að ræða svona mikilvægustu málefni og ert með 11 manneskjur. Það bara myndast ekki, það rosa erfitt að fá dýnamíska. Þú mátt búa til fleiri þætti þar sem eru 2 sem að mætast og þú mátt bara búa til efni. Og Rúf tekst þetta ekki. Og það væri frábært að nota Rúf 2 meira. Til dæmis í svona. Það má alveg nota Rúf 2 meira í íþróttaleiki og svona pólitískar kappræður fyrir nördana. Bara allan nördism á Rúf 2. Við vorum svolítið í svona spjalli eins og við erum með hér, svona bara fólk hérna og þaðan að tala pólitík. Rúf var með silfrið til þess en meðan það ekki notaði mikið. Við vorum með að skera það niður í aðdraganda kosningarna og svo vorum við vikulókin, þannig þeir voru ekki með slíka umræðu sem er mjög mikið úti í svo podcastunum og hér og þar. Þeir voru náttúrulega með forystusætið. Og morgunþættirnir á Rás 1 og 2 þetta alltaf með eitthvað hverjum degi Já. Og tókst þeim ekki samt ágætlega, ég var aðeins eftir á að skoða, en tókst ekki Rúf ágætlega með samfélagsmiðla klippin og það, vinna og setja. Ég held að, svo ég gefi nú 1 plús, svo maður sé ekki bara... Náðu við að fjalla húsnæðismál í aðdraganda kosninganna, eru þau einhverju nær? Nei, eða verðbólguna bara. Já, en það við fjölmiðlana sakast eða voru kannski bara mörg frambóð ekki með neitt svona konkrétt? Ég meina það voru mjög mikið talað húsnæðismál. Viðreisn var eiginlega ekki með neitt, Þeir eru náttúrulega einingahús. Það var kannski ekki tíma til að hlusta á allt hitt, mér fannst mjög mikið talað húsnæðismál. Já, og húsnæðislán og hvernig við það var miklu frekar bara að vantaði umræðu umhverfismál. Náttúruvernd og loftslagsmál og þau bara týndust. Það held ég að verið svo. Já, og flokkurinn svona sem
var merktur fyrir þeim, þannig það verður náttúrulega ákalla að einhver taki upp þessi mál, held ég. Það var reynt að búa til græningjaflokk í aðdraganda kosninganna? Já, náttúrulega með rosalega skammir fyrirvari og... Já, það eru auðvitað að missa bæði Pírata sem hafa verið mjög sterk í þessu og VG sem hafa svona haft þetta á stefnuskránni þó að það hafa kannski ekki beint verið að beita sér í þessari ríkisstjórn eftir að Mummi fór úr umhverfisráðuneytinu. Það er auðvitað skellur fyrir þennan málflokk. Og þetta sko... Þessi málflokkur er farin til hliðar hjá Samfó til dæmis. Þá er þetta að segja þessu að þessum flokkum mistókst að halda þessum málaflokki á lofti. Já, þetta var bara ekki dagskrá. En þar er alþjóðamálin líka, ég meina þetta er búið að detta niður út af stríðum og því, þannig að sko, og það er rosalegt, því efnaðslega afleiðingarnar því verða svo miklu dýrari. Þetta þýðir að við verðum með miklu fleiri svona disaster, að því að verður frestað að gera það sem þarf að gera á þessu sviði, að því að vera að byggja upp varnarmál eða ég veit ekki hvað menn er að gera hér í staðinn fyrir umhverfismál, en allavega styðja einhverja afurðastöðvar eða sjá til þess að styrkja einhverja öflug fyrirtæki með styrkjum í umhverfismál. Það þýðir það verða meiri katastrófur og það verða miklu dýrari fyrir sko bara þar næstu ríkisstjórn eftir svona 8 ár eða 10 ár eða yfir 6 ár, þú veist að því það er ekki verið að vinna á þessu eins og leit út eftir COVID að væri að fara að verða stóra málið næst. Við unnum á veirunni og nú skulum við fara að vinna í loftslagsmálunum, en þá koma þessi helviti stríð tvö og bara þá fara allir kraftanir og allt steitkraftið, allt afl ríkisvaldsins fer í það frekar heldur en hitt, sem er ógvænlegt í heiminum öllum. Sko. Kristrún verður að koma að flokknum sínum inn í ríkisstjórn. Bjarni verður að koma að flokknum sínum í ríkisstjórn, annars er hann bara búinn. Viðreisn er öruggur í ríkisstjórn. Það er ekki hægt að sjá ríkisstjórn þar sem að Viðreisn er ekki. Og Inga Sæland býr til stjórnarkreppu og sem þetta við fyrir. Ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks, Miðflokks og Flokks fólksins sem að veri þá til þess að taka og loka landamærunum ríkisstjórn. 24 og Flokks fólksins, 35 eða 30. Það er ekki bjart yfir því. Kosningamáli sem tókst ekki að gera kosningamáli verður kjarnamáli nýra ríkisstjórnar. Það gæti verið. En heldur það þau bakki ekki aðeins með það þegar við komast að því að það virkar í báðar áttir? Ekki ef að þessi 3 flokkar fara saman. Ég meina við erum með ríkisstjórnir eins og í Danmörku og víðar sem er alltaf að herða útlendingamálum bara til að svara ykkur. Ég held að skipta ykkur máli hvort það virki eða virki ekki. Sko. Ég held að snúist ekki það. Sko. Nei, ég held ekki. Ég held að það sé bara svona tjáningum að okkur við erum ósátt við sé alltaf mikið útlendingum við það. Og það voru bara settar minni fjölskyldu, saminningar og eitthvað sett bara í gang. Þannig að þetta er möguleiki, þessi ríkisstjórn. Sjálfstæðis, Miðflokkur og Flokk fólksins er að tala um, já. Það er auðvitað mjög naumur meirihluti en jú, gæti haldið. Inga vill fara með flokkinn inn í ríkisstjórn. Þetta er kórónan á hennar glæsta starfi að stofna flokkinn á eldhúsgólfinu. Eldhúsgólfinu eða borðinu, ég maður ekki hvað það borðinu. Fyrir 8 árum að koma honum inn í ríkisstjórn. Hún er náttúrulega þú veist að það sé kraftmikil og svona þá er hún komið svolítið aldur þannig að það er núna þú veist það er kannski óleiklegt að aldurinn sé eitthvað að trufla ykkur. Nei, ég er meira ágjör á talnalæsinu sko. Þú veist það bæði 450.000 en síðan var hún í þættinum í morgun að tala um eitthvað 45 miljardar lífeyriskerfis. Lífeyrissjóða. Það er yfirleitt alltaf farið rangt með mjög oft held ég. Heyrist mér farið, og ég vil þetta alltaf, farið eitthvað rangt með tölur, þetta er svona misalvarlegt, en svo var það líka þannig kannski að fjölmiðlar voru sjaldnar að spyrja hana út í þetta, eða reka þetta, og hinir, formenninir sjaldnar að reka þetta tilbaka og útskýra þetta, þannig hefur lítið verið svarað, en núna er hún náttúrulega komin með þetta rokna fylgi, og ég sé alveg að hún vill standa undir ábyrgð, þannig það verður forvitnilegt að sjá hvernig henni ferst eða svona hvernig það tekst til. Þetta er svona afgerandi ríkisstjórn, Sjálfstæðisflokkur, Miðflokkur og Flokkur fólksins. Það er svona hægri ríkisstjórn. Efnahagslega hægri ríkisstjórn væri Sjálfstæðisflokkur, Miðflokkur og Viðreisn. Hinum megin ertu með Samfylkinguna, Viðreisn og Flokkur fólksins. Og svo ertu með ríkisstjórn sem er eiginlega 2017 ríkisstjórnin sem að væri Samfylkingin, Sjálfstæðisflokkur og Viðreisn.
stærstu flokkarnir, að hinir flokkarnir, miðflokkur og flokkur fólksins séu ekki stjórntækir og nú verðum við að axla ábyrgð og vonum bara eftir að fáum COVID eða eitthvað til þess að saminast Það hafa nú jarðelda og svona. Það er rosalega stór mikill meirihluti nóg pláss fyrir Jón Gunnarsson og fleiri að sprikla og þá segir Kristrún við hægri kratana inn í samfylkingunni að þetta alltaf verið okkar draumaríkisstjórn, þetta bara Viðreisn, þetta Viðeyjarstjórnin og þetta hrunstjórnin, þetta stjórnin sem við höfum oftast valið þegar við fáum að velja því að við klassíst af Alþýðuflokkurinn velur ekki vinstristjórnir nema hann hafi bara engan möguleika en sko aftur, ég meina velja vinstri stjórn sko hvar er hún? Það væri það vinstrasta sem að til vinstrasta samfylkingi Viðreisn og Flokkur Fólksins. Þá ertu að tala að Viðreisn sé vinstri og Flokkur Fólksins sé vinstri. Með miðju vinstri stjórn. En þannig er að tegja orðin alveg fáránlega. Þetta er bara frekar flóki núna að tala að það sé vinstri stjórn. En ég að segja að Flokkur Fólksins og Viðreisn séu vinstri flokkar. Og svo í öðrum miðað við miðflokkin eru það vinstri. Kannski ásinn hefur tekst bara. En þá getum við farið til 2017 og í stofuna heima hjá Sigurði Inga. Þetta er allt annað. Að kjastla saman einhverju stjórn án Sjálfstæðisflokksins og þá sögðu menn að það er bara allt og mikil áhætt að hafa Píratana þarna og fleira. Og þá segja menn að það er bara mikil áhætt að hafa Ingu og hennar fólk. Þetta er óreyndur þingkópur og fleira. Þannig að nú tökum við bara flokkana sem hafa sögulega reynslu og vita hvað geta skaffa almennilega ráð þeirra og bara krossa fingur og vona það besta. Það getur alveg gerst. Já. Þetta verður spennandi, krakkar. Já, mjög. Við verðum að fara að enda þá. Endilega. Allt hefur sín enda. Hvað þeirra komast þeim að sofa? Helga Vala, Ásgeir Brynjar og Karen, takk fyrir komuna. Takk fyrir spjallið. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Þetta var umræðan úr þjóðmálaþættinum Sýnir Egils sem munum halda henni áfram á morgun. En eitt af svona stóru tíðindunum var það að VG datt út af þingi og Píratarnir líka og sósíalistarnir náðu ekki inn á þing. Þannig að þetta var svona einn af svona stóru niðurstofunum sem við reyndum að fjalla svolítið sömuliti vegna þess að samfylkingin Viðreisn og Flokkur Fólksins eru komin í stjórnarmynduna viðræður og þá er svona þorir enginn að segja neitt og svona en VG, Píratar og Sósíalistar eru ekki á þingi en það er mjög auðvelt að tala stöðu þessara flokka þannig að við nýttum okkur tækifæri. Ég fekk Ögmund Jónasson fyrrverandi ráðherra og þingmann og fyrrverandi formann BSRB til að koma og ræða stöðu vinstrisins. Það var mjög, fannst mér skemmtilegt og þá hugsaði með sér þetta akkurat svona tímamót eða svona millibilsástand sem er upplagt að spyrja menn svona sem eru mikla reynslu beða þá að koma. Man þystir í þessa svona víðu sín sko sem nær út fyrir stjórnarmyndun, nær út fyrir kosningar, nær út fyrir stjórnarmyndun og eiginlega bara spannar þarna bara heila öldeila af baráttu. Af því að þá veit maður líka, samfærist maður einhvern veginn það, þetta var auðvitað svolítið mikið áfall sko, að þessi flokkar skildu ekki ná, að það skildu ekkit verða vinstri hreyfingin á Alþingi, að það fyllist maður kannski pínulítill von bara að sjá Ögmund að hann er ekki að baki dottinn og talar mikilvægi þess þá að aðhaldi komi þá utan sko, inn að þinginu sko. Þannig að mér fannst það bara mér svo skýrt að segja þetta bara já, þetta er ákall til okkar hinna sko, fjölmiðla og flokkana sem ekki komist inn sko. Þetta er svona veröld þar sem að stjórnmálin eru svona kúla sem að liggja ofan á einhverju aktiviteti almennings og við getum haft áhrif á það og stjórnmálin fari ekki að geta það náttúrulega en ef almenningur er virkur þá á hann að geta hamið stjórnmálin, það er svona eiginlega kenning Ögmundar sem að tók náttúrulega þátt í skipulögður stjórnmálastarfi lengi og líka skipulögður í verkalýðshreyfingu lengi
En svona eftir hann hætti á þingi þá hefur hann svona verið að leggja áherslu á að við getum haft áhrif á samfélagið á þess að taka þátt í svona skipulöðu starfi. Já, skipulöðu, hann náttúrulega með skipulöðu samt, en annars konar. Hann að skipulegja alls konar fundi, samræði, hann trúi virkilega á samræðina. Það svona lausbeislara heldur hann hefur starfað í áður, hann var náttúrulega innkoma hans inn í pólitíkina voru svona málfundir sem voru haldir. Svo talaði hann beina lýðræði líka, þannig það að gerjast alls konar. Hann fór að tala fyrir það væri kannski vopn almennings að krefjast beins lýðræðis vegna þess að eins og við höfum oft bent á við Rauðaborðið þá eru stjórnvöld alltaf að fara eiginlega þvert á vilja almennings. Hvort það verður að beita því. Hljómaði svolítið svo píratar fyrir svona 10 árum. Já, ég gæti einhvern veginn ekki alveg metið það hvort þetta væri góð hugmynd eða ekki þetta með beina lýðræði, en það hugsa maður auðvitað sem þáttastjórnandi þetta nú aldeilis tilefni til samræðu á vormánuðum. Já, því að það var þannig kannski svona á síðustu 10 árum að þá hefur krafan beint lýðræði, hún hefur svolítið þagnað. Verið svona talað að það sé nú ekki alltaf gott. En betur var ekki Arnar Þór? Hitler komst til valda með beinu lýðræði. Já. En mér minnir að Arnar Þór hefur líka verið með það, að tala það í forsetakosningunum allavega. Hann myndi Þar í ysta hægrinu, þar líka tilfinning fyrir því að almenningu sé að missa völd á samfélaginu, eins og vinstra megin. Að flokkarnir ná ekki einhvern veginn að endurspegla vilja þjóðarinnar. Við skulum heyra hvað Ögmundur Jónasson segir stöðu vinstrisins á Íslandi. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, það voru kosningar á laugardaginn og taliðu úr kjörgásónum fram á hádegi í gær og úrslitin líka fyrir og hingað komin Ögmundur Jónasson. Hvernig leist þér á úrslitin? Mér finnst afleitt að 10. hluti þjóðarinnar skuli ekki eiga fulltrúa sinna sjónarmiða inn á Alþingi. Þá ég að horfa á vinstri atkvæðin sem að eru 1/10 hlutin af þeim af greiddum atkvæðum. Þau eiga ekki málsvar inn á þingi. Þau eiga hins vegar stóran hóp utan þingsins og þaðan þarf aðhaldið að koma á komandi árum gagnvart þeirri ríkisstjórn sem nú í burðarliðnum. Já, og þá að tala kjósendur. Ég að tala kjósendur Pírata. Ég að tala kjósendur sósíalista sem eru stærstir af þessum flokkum sem þú nefnir þarna. Og ég að tala VFD og ég að tala Pírata sem reyndar hafa ekkert skilgreint sig endilega til vinstri en voru upphaflega róttækt afl sem að vildi opna á samfélagið og gera það gagnsærra og það var ágætt framlag af þeirra hálfu á þeim tíma. Og svo voru náttúrulega þarna einhverjir fleiri flokkar líka sem að myndi nú ekki vilja átt að kenna sig við vinstri-stefnu en á uppistöðu til þá voru það þessi atkvæði. Já, þetta eru 19.800 atkvæði. Það nokkuð góður fjöldafundur. Já. Það þessi flokkar fara allir undir 5% og það svo sem stemdi í það síðustu vikuna að það geti gerst og svo virðist vera að atkvæði hafi farið frá þessu flokkum og það má sjá það meðal annars að Samfylkingin fær meira fylgi í kosningunum og Flokkur fólksins heldur en kannanir sögðu til og líka svona leiðréttar kannanir þar sem það var verið að horfa á að undanförnum kosningum hefði Flokkur fólksins fengið meira en kannanir sögðu og Samfylkingin minna að þá má sjá að kannski ef við verum ekki með þennan þröskuldin á þing að þá hefðu kannski fleiri kjósendur kosið sósíalista Pírata eða VFG en það má reikna með að liggur við að svona 10.000 atkvæði í viðbót að við farið frá þessum flokkum á síðustu metrunum. En svo athyglisvert að skoða þessi fylgismál svona með svona lengri tíma líka að svona hægri menn, hægri flokkarnir þeir eru
eiginlega búin að ná sér eftir hrunið. Ef hort til Sjálfstæðisflokksins í kosningunum 2007 þá hann með 36,6% atkvæða og ef þú horfir núna til Sjálfstæðisflokksins núna í nýjastöðnum kosningum þá það 19,4%, Viðreisn sem klofningur að uppistöðu til klofningur úr Sjálfstæðisflokknum, hægri armur Sjálfstæðisflokksins, ESB-armurinn, hann fekk 15,8% og samanlagt gerir þetta 35,2%, það segja svona ívið minna fylgi en Sjálfstæðisflokkurinn hafði 2007. Nú, náttúrulega ekki þetta alhæfa svona fylgi Viðreisnar eða Sjálfstæðisflokksins, þetta alltaf einhverju hreyfingu fylgi þeirra sem annara. Ég sá það í einni af svona konunum að fylgi sem hafði áður verið á VG hafði dreifst eiginlega út allt og eiginlega með stærri farvegunum lág yfir til Viðreisnar. Frá VG, já, það nefnilega það. Já. Ég held að hefði nú þurft að minna kjósendur svolítið á uppruna þess flokks. Ég var nú að reyna að gera það eins á heimasíðunum minni að birta myndir af þeim sigurreifum félagunum eftir kosningar, eftir landsfund Sjálfstæðisflokksins 2009, Bjarna Benediktsinni og Þorgerði Katrínu, formanni og varaformanni Sjálfstæðisflokksins á þeim tíma. Þetta er nú veruleikin. En vinstrið svona hefur átt mjög erfitt og átti erfitt í þessum kosningum. Menn tala núna minn stórkostlega sigur samfylkingarinnar. En ef litið líka til langs tíma þar, að þá samfylkingin á miklu meira flugi og hærra háfleigari í byrjun aldarinnar. 1999 hún með 26,8%, 2003 31%, 2007 þessum kosningum sem Sjálfstæðisflokkurinn sem ég var að vitna í, þá hún með 26,8%, 2009 29,8% og fær núna hins vegar 20,8%. Hún ekki búin að ná því flugi sem hún var á þessum tíma. Nú VG náttúrulega átti sína góðu daga líka 2009, voru þá með yfir 21%, 21,68%, dalar síðan og endar síðan í þessari hörmulegu 2,3%. Og það nokkuð sem að ég held að hafi verið fyrirsjáanlegt í alllangan tíma vegna þess að það má segja eiginlega á undan gegnum 10 árum að þá hefur Vinstrihreyfingin grænt framboð verið að fjarlægast sinn uppruna og svo gerist það núna með afgerandi hætti að kjósendur hafa svarað með þessum hætti. Það kom mér á óvart hve mikið þetta högg var vegna þess að einhverju leyti hefur VG skiptum kjósendahóp að einhverju leyti eins og kannski ýmsir aðrir flokkar. En þetta uppgjör að ég hygg eftir mjög langan tíma. Þetta var fyrirsjánlegt og búið að vera fyrirsjánlegt í allangt skeið í þessu samstarfi við Sjálfstæðisflokkin en einnig vegna þess að Vinstrihreyfingin grænt framboð hefur sjálf horfið frá sínum hugsjónum mörgum, ef við horfum til dæmis til utanríkismálana, þessi mikli stuðningur við NATO og svona tekið þátt í því að berja stríðsbömburnar suður og austur í Úkraínu, að hvetja þar til stríðsátaka þar til sigur vinnist og reyna að koma Úkraínu inn í NATO og öllum ríkjum inn í NATO. Þetta svo mikið fráhvarf frá því sem upphaflega var lagt upp með, vegna þess að þetta var einn af megin þáttunum þegar að VG stofnað að við gátum ekki hugsað okkur mörg hver að vera í samkrulli með samfylkingu sem var einarður NATO-flokkur. Þetta eitt og síðan getur við tekið svo mörg önnur mál, raforkumálin, ESB-málin,
sjókvíjar eldið, engavæðing og svo framvegis. Þarna hafa orðið skil á milli þess sem upphaflega var lagt upp með og þess sem veruleikin hefur verið á undanförnum árum. Þannig að flokkurinn hefur bara, forystaflokksins hefur bara fjarlægst sína kjósendur. Já, hún gert það. Það er uppistöðu til náttúrulega skýringin á þessu og þessu hafa forsvarsmenn VG í raun svarað sjálfir á sama veg vegna þess að Svandís Svavarsdóttir og Guðmundur varaformaður hafa bæði sagt að það sé nauðsynlegt að nálgast uppruna sinn að nýju, en það var bara seint. Það var bara seint. Hérna því að fórst þarna í kosningarnar 2007 þá var samanlagt fylgi hins svo kallaða fjórflokks 90% og ég dundaði mér á því að rekna það ef að flokkarnir hefðu fengið sama fylgi núna og þau fengu þá var Sjálfstæðisflokkur með 36,6 og mælist núna 19,4 en þá hefði hann mist tæplega 37.000 kjósendur. Framsóknarflokkurinn var lítill þarna, þannig að hann hefði mist frá sér rúmlega 8.000. Samfylkingin tæplega 13.000 en VG tæplega 26.000. Þannig að svona hægri hlutinn, Sjálfstæðisflokkur og Framsókn 2007 var mjög hægri sinnaður flokkur. Svona Framsóknarflokkur Halldórs Ásgrímssonar var hægri sinnaðasta Framsókn þangað til kannski á síðari árum. En þá hefur þau tapað 45.000 atkvæðum frá sér en vinstri hlutinn tæplega rúmlega 38.000 og mest tapið. Og nú eru samanlagt fylgi fjórflokksins orðið 50%. Ég veit ekki hvort að fólk hafi gaman að þessu en þetta er allavega það sem eitt af því sem gerist í þessum kosningum að svona gamla flokkakerfið er fallið að einhver leyti. Hægrið er klofið þannig að Sjálfstæðisflokkurinn er ekki þessi miðja þeim megin sem það var áður og svo náttúrulega dettur VG arfleið gamla Alþýðubandalagsins og gamla Sósíalistaflokksins af þingi og er þar lendi ekki þá er ekki neitt fjórflokkur á þingi. Þannig þetta eru mikla breytingar. Þetta eru mikla breytingar. En það sem að mér langar til að spyrja sko að því að maður myndi ætla að hrunið hafi verið áfall fyrir hægrið. Af hverju var hrunið áfall fyrir vinstrið? Eða hinna hefðbundnu vinstriflokka? Sko það sem að við sitjum uppi með núna er að mínum dómi óþægilega hægri sinnað alþingi. Og að það vantar aðhaldsraddir frá vinstri þar innandýra. Og þetta finnst mér vera svona dapurleg niðurstaða að þessu leyti. Ástæðan fyrir þessu held ég að sé svo að kapítalismin, fjármagnið, hefur náð heljartökum á þjóðfélaginu öllu. Það voru allstaðar tróðið sér inn í stofnanir, inn í fyrirtæki, inn í allt, bara mannlífið og inn í pólitíkina líka. Stefnumörkun í heilbrigðismálum og skólamálum. Og þegar að flokkur eins og VG hættir að standa þessa vakt og hættir að tala upphátt fyrir hönd þeirra sem að vilja setja kapítalismannum og fjármagninu skorður þegar það hættir og þegar þetta gerist í langan tíma að þá sofnar eitthvað í þjóðfélaginu þá fær þjóðfélagið og unga fólkið sérstaklega ekki þessu örfun sem áður var. Þessi örfun hún er hins vegar að vissu leyti að kvikna og verða til að nýju og meðal annars fyrir tilstilli þessarar sjónvarpsstöðvar hér, samstöðvarinnar. Ég hef sagt áður að ég bind einna mestar vonir við það sem er að gerast hér. Að hér er verið að kveikja umræðu sem að ég er alveg sannfærður að á eftir að bera ávöxt þótt síðar verði. Og það sem að vekur bjartsýni með mér, þrátt fyrir þessa dapurlegu niðurstöðu, það er þetta að þótt þjóðin kjósi á þann hátt sem hún gerir, að ef þú spyrð hana hins vegar beint út tiltekin málefni sem eru miklu nær þeim sem að núna komist ekki á þing.
ef þú spyr til dæmis þjóðina kvótan, hvar á kvótin heima? Og meiri hluti þjóðurinnar segir hann á heima, kvótan heim. Ef þú spyr þjóðina heilbrigðiskerfið, hvernig á að fjármagna heilbrigðiskerfið á Íslandi? Á að einkavæða það? Nei. Yfirgnæfandi meiri hluti segir nei. Og við getum haldið áfram á að senda vopn til Úkraínu. Yfirgnæfandi meiri hluti segir nei. Hvort á Ísland að leggja meiri áherslu á hernaðarsamvinnu eða samvinnu frið að koma að styðja við friðsamlega lausnir. Friðsamlega lausnir segir yfirgnæfandi meiri hluti þjóðarinnar. Þannig að ef þjóðin spurð beint, þá hún róttæk. Og verkefnið framundan náttúrulega virkja þessa róttækni, finna þessa þræði alla og vefa þá saman í einn sterkan þráð. Og þetta umræða sem að þarf að fara í gangan hún var við líði á 10. áratugnum. Ég búin að sjá það núna í skrifum á vefmiðlum að menn segja að þarna sjáu þið VG að það var til íls, nú voru þau VG sem betur fyrir úr sögunni og svo framvegis. VG var ekki til íls. VG var róttækt afl og hafði góð og jákvæð áhrif á Íslands stjórnmálalíf. Og ef við hverfum aftur til fram að hruni. Já, síðan hafði eftir hruni VG bara verið í ríkisstjórn. Já, var í ríkisstjórn og reyndar var það nú þannig að það var skárra að hafa VG og Samfylkinguna við völd eftir hrunið heldur en sjálft þjófræðið. Það hefur verið enn verra. Þannig að það ekki nokkur vafi á því. En fyrir hrun þá rétti VG hinn pólitíska kúrs í landinu sem stemdi langt út á hægri bjargbrúnir. Og ef við rifjum upp þessa stöðu eins og hún var á 10. áratugnum og hvers vegna VG var til, hvers vegna Samfylkingin var til, jú, það voru miklar hræringar þá í stjórnmálunum. Við vorum mörg svona í byrjun 10. áratugurins á því að það ætti að reyna samin alla helst undir sama þætti. En svo gerist ýmislegt, ekki bara hér heldur út í heimi, að sósíaldemókratísku flokkarnir, þeir fara að færast allir lengra og lengra til hægri. Og markaðshugsunin í þeirra stefnuskrám verður ríkari en jafnaðarhugsunin sem verður eins konar auka afurð nánast. Og þetta fyrir að ágerast. Þegar líður áratuginn þá fáum við Tony Blair til valda í Bretlandi 1997, vinnur hann stór sigur og hvað fer hann að gera? Hann fer að engavæða í heilbrigðiskerfinu og engavæða út alla trissur, járnbrautarlestir og ég veit ekki hvað og hvað. Við fengum R-listan í Reykjavík 1994 og menn fögnuðu því þangað til að hann fór líka inn á sömu brautir, nákvæmlega sömu brautir. Og þá sögðum við mörg, þegar við sáum þessa þróun, þetta ekki nógu gott. Við þurfum að finna annað skipulagsform sem að spornar gegn þessari þróun. Og þá hugsuðum við mörg, við skulum starfa saman, þeir sem að vilja kenna sig við félagshyggju, þeir eiga að starfa saman, en lausbeislaðir, ekki múlbundnir, ekki bundnir saman. Og við skulum ekki hleypa íhaldinu af, ekki þeim röddum, við skulum starfa saman, en svona frjálsir ferða okkar. Og þá getum við í kosningum styrkt tilteknar áherslur, en saman förum við svo. Hvað gerir svo? Í byrjun áratugurins þá fer Alþýðuflokkurinn með Sjálfstæðisflokknum og við fáum R-listan og leið byrjað að huga að samin alla vinstri menn undir einu þætti. Og það á þessum punkti sem að við mörg hver segjum, nei, heyrðu, við skulum starfa saman en við skulum bara stofna líka flokk sem að stendur á hinnum sósíalísku gildum og andvíg hernaði og hernaðabandalögum, andvíg því að ganga inn í klúbb kapitalismans í Evrópu, stundum vörðum jöfnuð og náttúru og kvenfrelsi og svo framvegis. Þetta vildum við gera og við gerðum það. Og við réttum hinn pólitíska kurs verulega af.
Ég er ekki nokkrum einasta vafinn það. Við stofnuðum þarna mörg hver stefnu, félag vinstrimanna, hún verður, sá félagskap verður til 1996 þegar þetta allt í gerjun. 1998 þegar Samfylkingin síðan að renna saman á þingi, stofnaði þingflokk og jafnaðamanna, þá förum við með blaðmannafund, fréttamannafund, stefnufólk tilbúin með stefnuskrá, ætluðum aldrei að bjóða fram nema í nauðutanræki. Og þetta eiginlega undanfarið þess að VG verður til. Ekki bara vegna þessa, heldur koma menn úr alþjóðubandalegi, kvennalista og verkalýðshreyfingu og víðar að þannig gerist þetta. Og síðan vildum við sem sagt á þessum framan af leita alltaf samstarf við félagslega sinna fólk. Hvað gerir svo 2007? Samfylkingin fer með íhaldinu, fer með Sjálfstæðisflokknum í stjórn 2007, hinn svo kalluðu hrunstjórn og þannig að það nú allur gangur á þessu sem hefur verið á þessu samstarfi. En það sem ég að vekja athygli á að það holdt samfylkingarmönnum að hugsa svo litið til þessarar fortíðar sinnar líka og að ég stend fastar en fótunum á því að VG var mjög jákvætt afl í íslenskum stjórnmálum lengi vel framan af. En svo það hitt Gunnar Smári. Það er aðeins varðandi að þú ert að tala VG og sagðir að VG var í fortíð. Telur að tímar VG séu búnir núna? Í því formi sem að VG já. Þá held ég að það sé nú. Og ég held... Þeir eiga nú einhverja svona sveitarstjórnarmenn hér og þar? Já. Ég eflaust og það eru eflaust einhverju sem að vilja svona viðhalda flokknum og stofnunum hans og svo framvegis og ég ætla ekki að svona bregða fæti. Þú telur að þessi tæft að VG geti endið þingframboðs? Ég bara segja þetta. Hugsum núna, nú skulum við skulum aðeins staldra við. Og við skulum huga því að 20.000 manns fengu ekki fulltrúa inn á þingi. Við skulum huga því að við erum með meiri hluta þjóðarinnar í öllum brýnustu áherslu málum okkar. Öllum brýnustu. Já, þá var það að skjóta einun, af því að ef þú skoðar kosningarannsóknar, ég veit ekki hvort þau leigið svo yfir þeim, en það eru til áhugaverð gröf sem að ég mynd sína svona hvar kjósendur eru. Og þeir eru mörguleiti eins og þú ert að lýsa. Kjósendur eru mikið andstæðir stjórnarstefnunni sem hér hefur verið rekin. En það þannig að við segjum að sé eitthvað svona vinstra fólk til, að þá eru þeir að kjósa sósíalista og einhver leiti pírata, þó að megi segja kannski að forysta pírata hafi alltaf verið með meiri hægri áherslur heldur en megi merkja í kjósendur þeirra. Kjósendur þeirra eru meira og minna bara venjulegt vinstra fólk. VG hefur sótt þangað. Einhverjir af vinstra fólkinu kýs Samfylkinguna, þótt að Samfylkingin nái miklu meira inn á miðjuna. Eitthvað af þessu fólki að kjósa Flokk fólksins. Eins og ég nefndi áðan að þá var fólk að flytja sig frá VG yfir á Viðreisn. Þau kannski trúa því að Viðreisn væri með vinstri velferð og hægri efni, ég man ekki hvernig þeir orðuðu þetta, að þeir gætu verið eiginlega hvoru tveggja. Þannig að þessi hjörð sem að þú ert að vísa til og þegar þú segir við, að þá hún dreifð út allt og vinstri mönnum hefur mistekist að búa til eitthvað svona sameiginlegan farveg til þess að stilla saman afl sitt og kjósendurnir eru margir hverjir núna tiltölulega áhrifalausir inn í flokkum sem eru með mjög svona afgerandi hægri afstöðu í mörgum málum. Já, enga síður hafa vinstri menn haft meiri áhrif en þeir kannski gera sér alltaf grein fyrir. Hvert væri heilbrigðiskerfið komið ef það hefði ekki verið fyrir þrotlausa baráttu innan úr verkalýðshreyfingu frá sósíalistum, frá vinstra sinnuðu félagshyggju fólki. Ef þessi baráttu hefði ekki verið til staðar, þá vorum við komin á allt annan stað. En eitt vil ég segja VG. Sko þegar ég segi VG er búið. Í núverandi formi, já. Ég held hins vegar núna eigum við ekki að hugsa í stofnunum.
ekki að hugsa í stofnunum og einstaklingum og fólki, við að hugsa í hugmyndum, við að hugsa í okkar stefnumarkmiðum, hvernig getum við greitt götu þeirra óháð þessum hvað við gerum skipulagslega í stofnunum. Við höfum svolítið góðan tíma, við höfum allavega fram á næsta vor, sko, hún springur nú alla ríkisstjórnin sem að verður sett á laggirna núna fyrir þá og kannski lifur hún langan dag en við höfum svona mikla vegferð fyrir höndum og við höfum ekki að hugsa í stofnunum, við hugsa í hugmyndum og baráttu markmiðum. Í öðru lagi, þá er þetta alveg rétt sem þú ert að segja, held ég. Þið voruð að vísa í kannanir og þitt mat á því hvar svona fylgið liggur, hvert fólk hafi farið og svona viss. Ég held að það sé alveg rétt. Og það er auðvitað mjög varasamt þegar maður að gera eins og ég kannski lagði upp með að svona kategorisera mjög grimmilega flokka og hvar menn eru. Þannig til dæmis, ef við tökum flokk fólksins, ég meina þar voru einstaklingar sem voru mjög harðir í orkupakkamálinu. Eyjólfur Ármannsson til dæmis, mjög góður málsvari í því máli svo dæmi sér tekið og það mætti taka fleiri slík dæmi og ég held nú að margir einmitt félagslega þenkjandi menn og bara almenningur hafi hlustað sérstaklega á eitt slagorð sem kom fram í þessari kosningabaráttu sem ég held að hafi verið kannski best hefnaða slagorð þessara kosninga. Það var einmitt frá flokki fólksins og hvað sagði það? Það sagði það er komið að þér. Nú er komið að þér. Að fólki finnst sko aldrei hafi verið komið að sér. Menn er að tala í einhverjum tilteknum málaflokkum utan við hið daglega amstur og þennan daglegu venjulegs fólks sem að á erfiðleikum með að láta endan á saman, getur ekki aflað sér húsnæðis, getur ekki séð börnunum sínu fyrir því sem það gjarna vilja sjá þeim fyrir og svo framvegis og þegar að sagt nú er komið að þér og hamrað þessu að þá snertir þetta einhvern streng og kannski er það þennan streng sem það er einhvern veginn að finna og endurvekja að vegna þess að þetta er það sem sósíalistar er að berjast fyrir í grunninn. Ég geti sagt að þetta er það sem er ætti að vera að berjast fyrir, að vinstri hreyfingin í okkar heimsluta, hún færðist svolítið frá þessu svona grundvallarbaráttu málum og það má merkja það að ég meina sósíalistaflokkur var að sumri til stofnaður í kringum þetta, að við ættum að fókusera á það sem að almenningur og launafólk vill. Betra örgar húsnæði, hærri laun, betri afkomu, meira örgi, að rödd þeirra heyrist og allt það. Þetta má líka heyra í því sem að Kristrún segir, að hún er líka að fara að leita einhverjum rótum sósíaldemokratíunar og vill ekki áherslu á húsnæðismál, heilbrigðismál og samgöngumál, svona í upphafi baráttunnar. Þannig að þetta má heyra mjög víða og þetta er eitthvað svona ansvar við tímabil stjórnmálana sem við erum að koma út sem hefur stundum verið kallað sjálfsmyndar stjórnmál og annað slíkt. Já, ég auðvitað er það, tek ég alveg undir þetta og ég tek undir það og fagna því ef samfylkingin vill leita þessara róta sem eru raunverulegar. Þetta er náttúrulega hluti af henni sósíaldemokratísku arfleið, það sem hins vegar gerðist með sósíaldemokratísku flokkana á 10. áratug undir lok síðustu aldar og það sem afir þessari, að þeir færðust allir til hægri. Þannig að þessi jafnaðar hugsjóna, hún varð eins og ég sagði svona auka stærð, auka afurð í sóknin inn á markað sem að þau fóru að leggja svona höfuð áherslu á. Það sem mér fannst gott þegar sósíalistaflokkunum var stofnaður, það var nafnið. Vegna þess að það var djarft og það var rétt, það var satt. Menn voru orðnir feimnir við að tala um sósíalisma. Það mátti ekki tala um sósíalisma. Menn máttu hægri og vinstri, svona hljómaði heldur betur. Það mátti ekki tala um auðvald lengi vel. Nú er þetta... Já, en veruleikin er sá. Veruleikin er þessi að það eru tvö öfl sem eigast við. Það er kapitalismin, það er fjármagnið og það er almenningur, það er sósíalismi, það er þjóðfélagið. Sósíalismi vísar til samfélagsins sem að reyna að setja kapitalisminum og auðvaldinu
skorður og mönnum líður oft betur að tala hægri og vinstri. Það eru líka raunveruleg hugtök sem að endur spegla þennan veruleika. Og svo þetta ekki búið til enn mildar útgáfa sem þá félagshyggja og markaðshyggja. Jú. Og sérstaklega með þeirra sem að telja að þetta geti lifað eða saman eða stýrt saman landinu. En ekki í átökum, heldur í eitthvað svona bræðralagi. Já, en þarna náttúrulega þetta það sem að tekist þér áum. Og ef að tekst ekki að halda þeim sem nú hafa verið kosnir til áhrifa í landinu, ef að tekst ekki að halda þeim svolítið á tánum, gagvart þjóngum við fjármagnið, þá bara missum samfélagið frá okkur. Þetta að gerast í allt of ríkum mæli, bara nánast hvar sem litið horfið til auðlindana, horfið til vassins til dæmis, bara vatnið okkar, horfið til raforkunar, horfum til, við þekkjum hvað hefur gerst með sjávar auðlindina, jarðnæði, þetta að fara í hendur á erlendum fjárfestum. Ég hlustaði á formann Samfylkingarnar að segja daginn að þetta, núna nýlega í aðdraganda kosninga, að þetta auka raforkuframleiðslu 25%, fjórðung. Og hvers vegna? Jú, með því móti þá sköpuðum við mjög góða vöru sem héti raforka og þessi vara væri góð til útflutnings og hvernig? Jú, við getum fluttan áfram með sæstreng en við getum líka seltan úr landi með vinnslu fyrir erlend fyrirtæki hér á landi og þetta náttúrulega að gerast gagnaverin. Hér voru Japanir sem að vilja fara að rækta jarðaber og brugga vín og svo framvegis. Þarf svo umræð ekki að fara fram miklu fyrr til hvers við erum að þessu ef við erum að fórna náttúruauðlindum í þessa veru. Það sem ég að segja, kem aftur að þessu, kapitalið, fjármagnið allstaðar að seilast inn, allstaðar og öllum, bara núna daginn þá leifstöð sett í hendur á þýsku fyrirtæki. Vissum með það, ég ekkert vissum það að margir hafi vitað það, þetta bara hvar sem þú lítur og þess vegna svo mikil þörf á sterku aðhaldi gagvart þeim sem að eru núna að fá völdin í hendur að vera ekki framhald á því sem að við höfum þurft að upplifa núna eða þurft að lifa með síðustu ár. Það aðhald ekki inn á ný kosnu þingi? Nei. Ég ótt að ekki nægilega ríkum mæli, ég vísaði þarna í baráttum mann í raforkunni og þeir eru náttúrulega einhverstaðar í þessu. Það var nú reyndar miðflokksmenn sem stóðu sér ágætlega í raforkumálunum líka. Ólafur Ísleifsson, hann komst nú ekki á þing held ég en núna, hann var mjög öflugur í þeirri umræðu. Auðvitað eru einstaklingar ágætur og auðvitað ítreka ég það að ég fagna því að samfylkingin sé að leita þessar róta sem að þú horfið til og við þurfum þá að hjálpa henni til að gera það. En ef að samfylkingin á að komast í ríkisstjórn þá verður hún að gera það með Viðreisn. Viðreisn ætlaði fjármagna þessa vinstri velferð sína með stórkostlegri sölu eigna á ríkisjörðum og fasteignum ríkisins og fleira. Þannig að ég held að við eigum eitt svar við þessu og það svar þurfum við bara að sameinast það að krefjast beinna kosningar, beins lýðræðis í þessum stóru álitamálum, átakamálum. Við höfum að fá beinar kosningar hvert menn vilji stefna með heilbrigðiskerfið, með sjávarauðlindina, vatnið, aðrar auðlindir, bara beina kosningar og þá óttast ég ekki neitt. Þegar þjóðin talar, þegar þjóðin tekur afstöðu í þessum stóru hitamálum, þá heldur hún með sjálfri sér. Hún gerir það. Hún heldur ekki með einhverjum auðkýmingum sem að hafa þessar auðlindir af henni. Hún gerir það ekki. Það svarið. En við sáum það til dæmis í lagaræðisfrumvarpinu að þá var lagt til að sem eru fyrst og fremst norskir auðkýfingar en líka íslenskir fengju firðin okkar. Já.
Hvað heldur þú Það er mikil þrýstingur á að hefja hér miklar engavirkjanir, bæði í vind og líka vatnsaflsvirkjanir. Já, tala nú ekki vindin, já. Hvernig heldur það færi? Það er umræðan í samfélaginu þannig að það verið að flytja raforkukerfið sem að Íslendingum auðnaðist að byggja upp á félagslegum grunni, að flytja það og markaðsvæða það. Það er mikil umræð það að auka markaðsvæðingu og engavæðingu inn í heilbrigðiskerfinu. Það er Framsóknarflokkurinn stóð að engavæðingu vegakerfisins, að allar stórframkvæmdir eiga að vera í höndunum á einkaaðilum sem að bæði fjármagnaða og eiga þar og rukka inn fyrir þar. Þannig að við erum á mikilli ferð til auðræðis. Já. Nú þurfum við að færa pendúlun tilbaka og hvernig gerum við það? Ég held að þessi áhersla á beinar kosningar, hún geti hjálpað lýðræðinu, hún geti hjálpað hinnu sósíalíska í þjóðfélaginu vegna þess að þjóðin heldur með sjálfur sér þegar til kastana kemur, hún gerir það. En til þess að það sé að byggja upp, maður bara horfir svona yfir tíman, hvernig tókst að byggja upp sterkar rödd almennings og þá var það gert náttúrulega með fjölmiðlun eins og verður svona að gera hér og það var gert með virkri þáttöku almennings í alls konar baráttu samtökum til að berjast fyrir hagsmunum almennings. Þegar þú horfir svona yfir sviðið og ert þarna með 2 flokkar sem eru að detta þingi, VG og Píratar, sem eru líklega í einhverju endurskoðun og verða það fram yfir jól, svona hvert þau að halda. Hvernig sérðu að svona almannahreyfing geti byggst upp? Við reyndar bent stundum á það að það er í gangi hæg en örugg svona endurvakning inn í verkalýðshreyfingunni og svona félagsleg uppbygging inn í Eflingu sem er mjög aðdáunarverð og áhugaverð þar sem er miklu meiri virkni almennra félaga heldur en nokkuð tíma verið. Ég held að þurfum að fara bara aftur í þinn gullaldartíma í verkalýðsbaráttu til að finna eftir ríka þáttöku. Já, og þetta er víðar sem að þetta er ekki VR að vakna til lífsins. Ég held að VR haldi aldrei félagsfundi, þannig að það hefur ekki verið svo sama innri uppbygging og hefur átt sér stað í Eflingu. Nei, ég svona ýmislegt sem maður heyrir, sko að VR hefur verið að halda fundi að bjóða hingað flytjinn þekkingu erlendis frá, fá vekjandi og róttaka aðila til að koma og kveikja svolítið í okkur. Þetta er það sem BSIB gerði á sínum tíma, fluttum inn fjöldan allan af einstaklingum sem að mentuðu okkur og örfuðu okkur til dáða og þetta þyrfti að gera sem víðast. Það er ekki langt síðan BSIB Alþýðusambandið og Öryrkjabandalagið stóðu saman að því að bjóða hinga sænskum sérfræðingum Jöran Dahlgren og Lísu Pelling til að fjalla reynsluna af einkavæðingu Svía og heilbrigðiskerfinu. Þetta er allt mjög gott, þetta er mjög gott og róttækt og þetta er mjög gott og uppbyggilegt og það sem þú segir verið að gerast í Eflingu og víðar í grassrótinni, það er náttúrulega hið besta mál og svona hlýtur þetta gerast. Það er ekki ein aðferð sem að dugar. Í gamla þetta þurfti fólk að gera rosa mikið til þess að ná einhverju stöðu í samfélaginu. Það þurfti að beita sér bara á öllum sviðum af mikil orku. Ég hugsaði það, ég hef nú stundum tekið þessi dæmi að þegar að 20 manns eru dæmdir til missis atkvæðisréttar og kjörgengis og til fangelsisvistar eftir að mótmælt eingöngu Íslands í NATO 1949 að þá safnað undirskriftum og það safnað undirskriftum 1952 27.600 mann skrifa undir og þú segir það kostaði vinnu og svo framvegis. Það var ekkert internet, það var einhver tölfur. Þetta var bara í mjólkubúðinni og bensinstöðinni. 27.500 og 600. Þetta væri svipað og 80-90.000 manns núna. Og þetta er bara sem sagt gert á hnefanum sko og samstöðinni og vinnunni. Það er það sem, og það er alveg rétt hjá þér. Þetta er það sem þetta kostar. Og þú metur að það sé áriðandi núna
að við séum að missa fleiri svið samfélagsins í hendur auðsins. Já, ég held að það sé að gerast og sko það einhver jörð hér sem að seld, Árborg seldi jörð í hendur fjárfestis sem að síðar selur erlendum mönnum hana og þeir finna þar vatn þar að finna. Þetta hérna á Suðurlandi og þeir fá erlend matsfyrirtæki til að meta verðgildi jarðarinnar og það var einhvers staðar rétt undir 20 milljörðum held ég að verið. Sko, þetta það sem að gerast og við bara sofum og dormum og ekkert gert og meðan verið að taka undan okkur landið og auðlindirnar og við ekki að láta þetta gerast, alls ekki. Svipað gerðist þegar bæjarútgerðir voru seldar eins og bæjarútgerð Hafnarfjarðar sem að ég held að Hafnfirðingar væri örugglega ríkasta fólk á Íslandi ef að það hefði ekki verið gert, sama með bæjarútgerð Reykjavíkur, bæjarútgerðir á Akureyri og víðar sem að almenningur misti og það var allt gert í ótrúlegu kæruleysi að þess að það væri mikið það rætt flaut bara í gegn á einhverju fundum í bæjarstöfum eða var ég að skrifa undir samninga og fengið svo bara samþykki eftir á og flutt þarna gríðarlegir auður frá almenningi til örfára og núna erum við með fiskimiðin okkar einkavædd og ég held að séu svona 80% af öllum aflaheimildum í höndum sko, ég held að séu alla meira en 10-12 fjölskyldur. Hugsaðir það sko, nú halda menn að þessu verði aldrei snúið tilbaka. En það hægt að snúið tilbaka og það á að snúið tilbaka og það eru hagsmunir allra að það verði gert. Vegna þess að fari svo að öllum auðæfum og auðlindum Íslands verði stólið á þennan hátt. Ég nota það orð yfir það sem þetta að gerast. Þá kemur að því það kemur einhver tíman að því að vera almenningur nærið þetta tilbaka, það gerir það og ef við ætlum að láta það gerast friðsamlega og siðsamlega að þá förum við að íhuga með hvaða hætti við getum unnið að þessu það er ekki lengra síðan en 20 ár síðan bæði Samfylking og VG og náttúrulega Frjálslyndir-flokkurinn sem var stofnaður í kringum kvótan voru á því málið að ætti að fyrna kvótan. Það ætti að taka hann tilbaka til þjóðarinnar og svo voru mismunandi útfærslur á því hvernig ætti að fara með hann. Það ætti að bjóða hann upp öllu leyti eða hluta til, láta hann ganga til landsbyggðar, til sjávar héraðanna. Og svo framvegis þetta er ekki langt síðan að þessi umræði var í gangi þetta þarf að endurvekja og talandi það er nú komin einn harður baráttumaður í þessu úr gamla Frjálslyndaflokknum inn á þing, það er hann Sigurjón Þórðarsson hann var mjög endregin í þessari baráttu þannig að það er einhverjar raddir þarna sem að eftir að án ef að láta frá sér heyra en aðhaldið það mun koma utanfrá. Aðhaldi gagnvart þessari ríkisstjórn og þessu alþingi, það kemur utanfrá. Það var náttúrulega orðið þannig með það alþingi sem að núna er að hverfa á braut að þar var til dæmis engin sem andmælti vopnasendingu til Úkraínu. Engin sem andmælti því. Það voru einhverju sem sátu hjá. Það var enginn sem andmælti, enginn sem stóð upp. Og þegar að Norðurlandaráð núna í aðdraganda rétt fyrir kosningar er með fund hér á landi, þá er samþykkt að norræn samvinna hérðan í frá hún skuli byggjast á umræðum hernaðarmál og hernaðarsamvinnu. Enginn sem anda yfir þessu. Hver var valkosturinn við þetta? Hann var sá að segja norrænt samstarf á að byggja á friðarviðleitni. Við eigum að beita okkur í samvinningu til að finna friðsamlega lausnir og uppbyggilega lausnir í heiminum. Það er það sem að Norðurlöndin eigi að gera. Nei. Það var bara á hinn kantinn og enginn til að andmæla, enginn. Og þetta er náttúrulega ekki nógu gott. Þetta er ekki nógu gott fyrir þingræðið heldur. Ég reyndi að fá upplýsingar það að þegar að Bjarni Benediktsson skrifaði undir varnarsamning við Úkraínu sem er metin á 25,5 milljarð hvort að það hefði verið rætt í þinginu áður en að það var skrifað undir það
og ég gæti ekki fundið það. Nei. Menn voru að segja mér það svona bak við tjöldin að þetta hefði verið eiginlega bara lagt fyrir eftir á. Já, en það er ekki, því miður var það líka þannig að einhverjir sögðu og viðurkenndu að þetta hefði mátt fara svona vegna þess að það væru allir samstíga í þinginu og það þyrfti ekki að senda þetta út til umsagnar. En það var mjög undarlegt að vera ráðherra bara að fara sínu fram, vitandi það að það er engin ekki check and balances eins og svo. Herðu, þú fórst á þingi fyrir nokkrum árum og maður heyrt svona þína rödd eftir það, eins og að þú hefur mist trú á svona formlegri stjórnmálabaráttu. Og teljir að þetta var meiri áhrif utan þess. Já, ég hugsaði dæmi sem svo. Ég hef sett þetta upp, þessa formúlu upp á þennan hátt. Að allt á sinn tíma og einstaklingar eiga sinn tíma líka. Og þeir eiga ekki að hjakka í svona gömlu fari endalust, finna sér nýja farvegi. Ég hugsaði það stundum að hinn pólitíski pendúl samfélagsins hafi færst til hægri. Og ef það er rétt sem að ég tel að sé mikið til í að pólitík snúist það hvernig þjóð hugsar, hvað hún leyfir stjórnmálamönnum að komast upp með og hvað ekki. Og núna leyfir samfélagið pólitíkin að gera það sem hún hefði ekki leyft en að gera fyrir 50 árum, alls ekki. Einkavæðingin, markaðsvæðingin, þjóngum við erlenda hernaðarstefnu og svo framvegis. Ekki leyfta. Og hvað er þá til ráða? Jú, það er að breyta því hvernig samfélagið hugsar. Og ég leit svo á að ég gæti orðið betur að gagni með því að stíga út úr stofnanakerfi stjórnmálana og fara bara út á akurinn, út inn í grasrótina og ræða þar við fólk, efna til funda málefni sem að ég teldi að ættu að brenna á þjóðinni. Brenna ekki alltaf á þjóðinni, en ættu að gera það. Og þessi fundir hafa snúist málefni aldraðra, hvort ætti að setja brennivinn í búðir, hvernig farið var með Grikki í þeirra þrengingum, Kúrda, Palestínumenn, alþjóða viðskiptasamninga, kvótan heim, við vorum nú saman í því, við vorum komnir svona vel á veg með að fara hringinn þegar COVID kom. Þegar COVID kom og það er nú svolítið skemmtilegt til upprifinnar að við ætlum að fara í Stapan. Það stóð til að fara í Stapan í vikulok þegar landinu var lokað út af COVID. Og þá sagðir þú að þetta nú ágætt að þetta sé til í sögum minni þjóðarinnar. Þá förum við bara í loftið. Og það var eiginlega það fyrsta sem gerist með þessari stöð. Það var kvótan heim og það var þetta sem að þegar þú opnar á þetta og við vorum með 10-15 þætti kvótan heim. Þannig að hann er eitt sem að má endurvekja nýju og nýja hreyfingu þarna og helst sem víðast. Þú telur svona samtal vera mikilvægt? Já. Vegna þess að sko þú breytir ekki þjóðfélaginu nema fólk vilji láta það breytast. Sá vilji verður að vera til staðar. Þú gerir það ekki með valdboði. Þú getur fundið leiðir til að virkja jákvæðan og uppbyggilegan vilja fólks, lýðræðislegan vilja. Þú getur gert það, en valdboðið gengur ekki upp. Það er búið að reyna það í sögunni. Það gengur ekki. Og lýðræðið skiptir þessuna máli og það sem og ég endurtek það sem ég sagði áðan og hef hamra á í sífellu að þessi lýðræðislegi vilji hann er til staðar í þjóðfélaginu. Það er bara að finna hún á farvegina. Og ég held að sé hægt að finna þá til dæmis með beinu lýðræði. Ég held að fólk kýs öðruvísi þegar það kýs á miklu markvissari hátt þegar það er að taka afstöðu til tiltekina málefna. Kvótans, heilbrigðiskerfisins, eigum við að eiga auðlindirnar og svo framvegis. Þá hef ég engan ótt að þessu. Og ég held að þá munum við geta snúið taflinu við, algjörlega.
því að þá þetta lið, þá þetta bara nokkrir einstaklingar í viðskiptaráði og einhverjum svona silkiklæddir briljantingglittir menn í svona vel smurðir bara litlir hópar. Almenningur vil ekki sjá þeirra stefnu, en lætur blekkjast í kosningum. En meðal annars, ekki á milli kosninga, því að það sýnt sig Alþingi fer ofta að vilja þessara manna frekar heldur en gæti frekar að sérhagsmunum þeirra heldur en almannahag. Já, það er undarlega, sko, ég veit ekki hvers konar sálfræðinga þar til að greina þetta og skýra þetta fyrir okkur, hvernig þetta geti gerst, en þetta er bara veruleikinn. Að jafnvel þótt Alþingi viti vilja meirihlutans að þá tekur það tillit til annarra sjónarmiða og þessara sjónarmiða og segir gjarnan það verður bara að miðla málum, við þurfum að finna einhverja svona málamiðlanir og framvegis milli hverra, ekki milli þjóðarinnar og sín. Þá liggur lagið þetta alveg ljóst fyrir hvert ætti að stefna. Það gerði málamiðlun sem eins og að sé svona sáttmálinn í samfélaginu að það eigi að stjórna landinu í einhverju málamiðlunum við auðin, já. Það var bara að hætta því. Nei. Það var bara alls ekki að gera það. Já, herðu, Ögmundur, gaman að fá þig hingað að ræða pólitík. Takk fyrir. Já, og gangið vel með þínar fundi. Takk og þáttökur. En ég ætla að sitja hérna áfram og reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, þetta var Ögmundur að tala vinstrið og svo Onni Eir talaði þú við Davíð Kristinsson, heimspeking og aðjúnt á menntavísindasviði HÍ. Já. Hvað, róttaka hægrið og róttaka vinstrið eða hvað? Já, ég baði neila að koma og ræða bara einmitt taka stöðuna, nota þetta tækifæri að því hann er heimspekingur sko að upplægi að við bara myndum henda okkur inn í samræðina þessa stöðu, vandræða stöðu vinstrisins og hann gerði það vel sko að því hann hefur líka mikla eiginlega þekkingu bæði á svona, róttækum heimspekilegum aðferðum og svo leiðis en hann hefur líka bara reynslu af pólitík í Þýskalandi eða þekkingu, hann bjóð þar lengi, var í Berlín. Það er mikil pólitísk þegla. Já, svo leiðis að þetta var svona svolítil kennslustund í því sem að ég síðan ákveða pæli þetta væri líklega umræðan væri á einhvern nátt sem kallast pólitísk rétthugsun, þótt að það konsept sé kannski svolítið dottið út, ég veit það ekki en annað en vók. Já, því allir tala vók núna sko og ég veit ekki alveg hver er munurinn á vók og pólitísk rétthugsun en ég hugsa kannski ég held við vitum samt aðeins betur svona hvað pólitísk rétthugsun er þar að segja eða þessi svona prinsipfesta sem er oft í, hann ræddi dálítið það, prinsipfestan í sem er meira áberandi í vinstriflokkum oft, vinstrihreyfingum hvenar hún fer eins og snúast gegn hreyfingunum sjálfum sko að þær verði þegar sérstaklega eru komin svolítið mörg prinsip og þannig að þá fara eiginlega eins og til dæmis bara þetta sem kallast í kosningakönnunin er ekki menningar ásinn eða þetta svona hvað kallast það í sjálfsmyndar í ásynssólu annað talaðum sem sjálfsmyndar stjórnmál sko. Að vinstrið hafi eyðilagt fyrir vinstrinu að fara of langt inn þá braut og það er flokkur í Þýskalandi sem er svona tilraun til þess að vera íhaldsamur í félagsmálum. Já. En róttækur í efnahagsmálum. Já. Er það ekki flokkur reynar þarna Susan? Nei, það er ekki Susan. Nei. En það er það er eins og spegilmynd af ég veit ekki kannski Viðreist? Ég veit ekki. Jú, Viðreist sagði hægri hagstjórn, vinstri velferð og þessi þýski flokkur segir akkurat öfugt sko.
Þannig að það einhvern veginn verið að leika sér með einhvers konar, annars konar blöndu. En það segir ekki hægri sko velferð, það segir frekar svona hægri afstaða í svona félagslegu málum, varðandi innflytjendur og svona menningarlegu málum. Já, hægri menningar sín. Já. Og það er þessi sem við munum ekki alveg hvað heitir, en sem Sólveig Anna var að tala og ég fór einmitt að googla því ég var búin að hlusta á þáttinn og er nú bara mjög þekkt einhver pólitíkus í Þýskalandi, maður er bara svo illa upplýstur svona, en Davíð Guðmundur. Ég get sagt hvað hann heitir, hún heitir Sara og Wagenknecht. Já, Sara Wagenknecht. Ég meiri segja sagt það sem maður aldrei að segja konur. Að hún er ég veit ekki hvað það meiri að segja það sko. Hverjum hún var gift? Hún er gift sko. Hvað hétt hann aftur kallinn? Óskar Lafontaine, sem var mikið númer svona þegar ég var ungu maður. Hann var svona sá sem að tók þátt í svona deiglu sem var kölluð þriðja leiðin, sem endaði náttúrulega í blerisma víðaskvar, en var kannski svona aðeins hugmyndalega skarpari í Þýskalandi og í Frakklandi. Og hann var mikið átrúnaðargóð svona þeirra sem að seinna fóru í því að byggja upp samfylkinguna og tilhöru þeirri kynslóð. Hann er mun eldri en hún. Þannig að þau saman ná að spanna sko langa sögu vinstrisins. Þess vegna er ég kannski að nefna þetta, ég er nú ekki að nefna manninn hennar bara, en það bara vill svo til að það er endurskoðun vinstrisins í marga áratugi. En ég veit eftir að hafa lesið þessa konu, þá var ég að hugsa sko bara hver gæti, mér finnst þetta eitthvað svo spennandi sko, hver gæti rætt þetta við mig og þá kom nafn Davíðs upp í hugan og hann var til ég að koma og þess vegna fannst mér eitthvað svo, og ég var ekki búin að nefna nafn þessara konu við hann sko og svo bara leið á spjallið og þá viti menn, nefnir hann þessa Söru Wagenknecht og mér fannst þetta að vera svona Wagenknecht upplýsandi sko svona vandan og Davíð talaði líka mikið ömmu sína og svoleiðis sem hann kallaði skúringakona og þannig að þetta var svona stjættavinkillin versus menningarvinkillin. Vinstri sem að henda lálaunafólki. Já, ég held að við þurfum að ræða þetta meira sko núna á útmánu. Þá er kenningi líklega svo að vinstrið eins og kannski segjum bara VG sem er þetta þingi, sé ekki vinstri sem hendar skúringakonum, heldur kannski vinstri sem hendar aðjúntum í háskólanum. Minn draumur er svona að þetta geti farið saman sko. Ég skil ekki alveg hverju ég vil svona þrjóskast við það ennþá að trúa því. En Sara Wagenknecht myndi ekki að segja að það var bara ekkert pláss fyrir skúringakonur lengur í þessari flösku þarna, það voru bara hinn menntaða millistétt sem að vildi ekki hlusta á væntingar og hugg og ótta skúringakonunar þróun samfélagsins. Þess vegna endaði þetta eins og það gerði. Og þá segir þú kannski en hættan er svo að það verði þá bara pláss fyrir skúringakonun ekki hina, en kannski er þetta blandið það. Ég ætlaði nú bara ekkert að segja það sko. Nei. En ég ætlaði samt að segja ég ætlaði bara frekar að segja það væri bara allt í lagi að sem sagt verkafólk myndi saminast, en ég hef ennþá þá trú að það sé meiri styrkur í samstöðinni sko, sem sagt milli, eins og Íslandi í dag sko, milli þeirra sem að alveg lægst hafa það sko, bæði efnahagslega og félagslega og svo kannski að hafa samstöðu þeirra sem að hafa það kannski aðeins betra en og sérstaklega hafa það betur félagslega. Svona, mér langar að trúa því eða þá sko. Þetta er mikið vandamál, vegna þess að maður sér það til dæmis í verkalýðsbaráttu svona eilítið skársettra stétta, að það er sína eiginlega aldrei stuðning við verkalýðsbaráttu hinna versettu. Og maður þekkir það líka bara í umræðunni að það er eins og að þeir sem eru, þú veist, hafa það kannski aðeins skár og eiga kannski eitthvað smá mentakapital eitthvað, að það er eins og þeir fylgir meirið samstöðu með Elon Musk heldur en skúringakonunni. Þó svo að allt segir manni að þau séu standilega bara við hliðina á skúringakonunni í sambandi við valdastöðu í samfélaginu. Að þá er svona eins og hugmyndin sé alltaf þannig að ótti okkar við að detta ofan í örbryggð og tilheyra örugunum er svo mikil og fallið svo hátt að okkur finnst, því að það að bara enginn heyri hvað þú segir er svo ömuleg örlög. En það kemur fram í fyrir ekki grif framfyrir, það kemur akkurat fram í spjallinu við Davíð að þetta er líka
hefur sýnt sig vera hættan hjá þeim sem hafa það allra verst að þeir samsamar sem miklu meira með einhverjum háum herra sem að svona höfðar til trustsins og gerir sér líklega til þess að toga til sín sko. Kannski vegna þess að þeir sem eru eilítið ofar tala yfir hausamótarmaðum og það sem að þau eru að leggja áherslu á ekki málefni sem að einmitt, þetta svona vita betur og með forræðishyggju menntuðu millistéttar sem að veit alltaf betur og svo þetta er sannarlega, þetta er gríðarlega, þetta er algjör leksíagreina sem að við þurfum svona vinstri fólk þarf að pæla verulega í núna á Íslandi, sérstaklega því við höfum ekki kannski þurft svo mikið að pæla í þessu út af því að við töldum okkur trú með værum öll töldu á sama báti sko, þú veist það var svo auðvelt að rekja ættir fólks bara í sveitina eða í moldarkofana einhvern veginn, en núna hefur vatn runnið til sjávar og svoleiðis að við þurfum svolítið núna að gera okkur grein fyrir þessu stétta landslagi inn í stéttabaráttunni og pæliði hvað verður mentafólkið og ég heyrði nú Viðar Þorsteinsson í spjalli einmitt daginn hjá þér þegar við vorum að ræða að hann sko og Sólveig Anna nefndi það líka í viðtali sko, að það væri ekkert alveg sjálfsagt að styðja að þeir sem er að berjast fyrir réttindu verkafólks styddu kröfur kennara sem eru háar. Þetta er svona ég prófa að tala þetta síðan við ungt fólk í MR sem væri verkfallið, þetta er alveg svona skuggalega erfitt umfjöllunarefni en þar með spennandi. En þá bara förum við í það. En framundan viðtal þitt við Davíð Kristinsson Heimspeking róttaka hægri og róttaka vinstri. Verið velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín komin góður gestur Davíð Guðmundur Kristinsson, aðjúnkt á menntavísindasviði í Háskóla Íslands og heimspekingur. Ég kalla nú í því svona sem heimspeking núna á þessum tímamótum eftir kosningarnar að því að þú hefur nú svona ástundað gagnrýna heimspeki og pælt í svona gagnrýnu hugsun eða gagnrýnum fræðum möguleika þeirra og líka hefur nú búið í Þýskalandi í mörg ár og við erum svolítið að pæla í vinstrinu á Íslandi núna eftir kosningarnar, hvað varðu vinstrið og hvað verður vinstrið. Hvað finnst þér þessa stöðu núna sem er uppi? Einmitt, sko, ég var að, dóttir mín var að spyrja með þessu daginn með þessa flokka þegar kosningarnar voru og var búin að átta sig að það var einhver forsætisráðherra en kannski ekki alveg að vera svona flokka, hún er ennþá 7 ára og ég var aðeins að reyna að útskýra fyrir henni svona og venjulega náttúrulega ef fólk verður kýs, það bara veit svona cirka hvað maður kýs og maður er ekkert að velta alltaf fyrir sér, þess vegna finnst mér gott að stundum að svona tala við yngra fólk og heimspekin er náttúrulega vissan hátt svona barnaleg þó að við séum náttúrulega við erum með stjórnmála heimspekinga sem að náttúrulega geta rætt hluti hægri vinstri og við erum með heimspekinga hérlendi sem eru náttúrulega ansi vel að sér í stjórnmálum og svona en heimspekin er svona þetta eins og við þekkjum aftur í fornöld hjá Sókratesi þessi svona viðleitni til að leyfa sér að sem sagt vera barnalegur og spyrja barnalegra spurninga líka. Ég veit ekki hvort það er eins og í listunum kannski þegar maður er með spuna eða maður svona fer út úr þessu. Þannig að mér fannst þetta svona hjálplegt, þannig að ég var að reyna að útskýra þú veist að kannski líklegt að afi X, hann kjósi þetta, amma Upsilon, kannski líklegt að hún kjósi þetta út af þessu og Bibba frænka, ég get ímyndað mér að því að hún X Upsilon, að þá kjósum þetta og Bibbi frændi, þú veist, einhvern veginn hitt og svo framvegis og þannig þetta finnst mér náttúrulega bara strax svona þá fer maður að velta fyrir sig þegar maður þarf að útskýra með þessum hætti sem sagt hvað er það sem við gerum þegar við erum að kjósa og heimspekin er náttúrulega hefur tilhneigingu til að spyrja eitthvað svona grundvallar almenna spurninga og veist, er ég að kjósa bara fyrir mig
það sem kemur sér vel fyrir mig sem persónu, er ég að kjósa það sem kemur sér vel fyrir alla þjóðina, fyrir alla, það hægt? Ef ég að kjósa eitthvað vinstri, er ég þá að hugsa fólk sem að, kannski hefur það ekki að öllu leyti eins gott og sem aðri í samfélaginu og akkur myndi ég gera það ef ég hluta einhverju degraðri millistétt, akkur ætti ég þá að vera að kjósa sem sagt það sem að geti verið sem sagt því fólki í hag þannig að já, það eru svona ef maður færi sér niður á þetta barnalega sjónarhorn heimspekinnar og barnsins þá fer maður að velta einhverjum svona hlutum aðeins fyrir sér. En það ekki einmitt, já, það einmitt á ákveðnum krísutímum sem að heimspekin kölluð til oft og heimspekingar að því að þá þurfum við að fara einhvern veginn niður á svona einhvern núlpunkt eða niður í grundvöllin og spyrja innan gæsalappa barnalega og núna einmitt fyrir kosningarna voru margir að velta þessu fyrir sér þetta með þessi dauðu atkvæði og að kjósa strategíst það ekki, þannig kom þetta til sko og núna eru pælingar þetta mikla hvað gerðist, af hverju sem sagt Alþingi Íslendinga ekki, það lengir vinstriflokkar eða lítið vinstri hugsun inn á Alþingi þá núna og hvað gerðist þá? Jú, það náttúrulega heimspekin náttúrulega annars vegar svona ekki konkrétt þannig að hún hjálpa fólki voðalega lítið með þetta, þú veist hvað þurfa að gera og það náttúrulega fólk núna að vinna í þeim málum og finnur út af því heimspekin velti meira fyrir sér einhver svona til dæmis eins og hugtakanótkun sem sagt vinstrið þú veist hvers konar hugtak það, hversu teygjanlegt það þú veist ef að sem sagt hversu breytt það og samfélkingin ef að hún engir armar hennar tengjast vinstrinu neitt nátt hvers konar flokkur það þá þannig að þetta svona spurningum bara hvernig tegi ég og það náttúrulega sem oft í pólitík og víða þessi svona átök orð Það kannski alveg rétt þegar það má segja að það sé svolítið gróft að segja að það sé ekkert vinstrin á Alþingi þar sem að samfélkingin nú kannski upphaflega vinstriflokkur skilgreinir sig sem slíkan þannig að þá einmitt kemur strax upp ákveðið debatt það ákveðið fullyrðing að segja þá að það sé ekkert vinstri en eða kannski frekar þá getur maður orða að það sé ekki þá eins og meira til vinstri við samfélkinguna það ekki, þeir flokkar sem voru meira til vinstri við samfélkinguna náðu ekki inn á þing þannig að þetta aðhald sem að vinstriflokkar og allir flokkar þurfa að það þurfi þá væntanlega að koma sko utan þings, utan frá einhver leiti núna Jú, ég meina það náttúrulega ekki margir aðri möguleikar í stöðunni en þessi flokkar komnir út og náttúrulega munum skoða það hvort það sem sagt með hvaða hætti þeir allir eða sameinaðar einhvern veginn öðruvísi koma sér aftur inn og hvernig utan Alþingis hægt að halda uppi sem sagt einhverju svoleiðis starfi, sérstaklega maður missir styrki og svona eins og vinstri grænir. En hvað með sko, trúir þú á svona þessa samræðu til dæmis hvað vinstri og að skilgreina það núna á þessum tíma núna þegar segjum við svo að þessir svokölluðu vinstri flokkar ætla að reyna efla sig fyrir næstu sókn og nú kemur þú einmitt innan úr svona akademíunni þar sem mikið skilgreiningar heldur að það ekki sé hjálplegt fyrir vinstri hreyfinguna að leggjast í svona endurskilgreiningar og pæli í því hvort það eigi að nota hægri og vinstri og hvaða kvarðar nota og svoleiðis Ég náttúrulega að því að ég svona tengdur háskólasamfélaginu og þessar skilgreiningar náttúrulega svona það sem að fólk gerir þar aðalega og ef við erum að tala málefni eins og kannski gasa og svoleiðis innan háskólasamfélags þá náttúrulega gæti svo umræða innan akademíunar endað í einhverjum svona skilgreiningum og þá sem að kannski líka bara möguleikar, þú veist, fólk sem að vinnur við að tala og með orð að þú veist, þú getur ekki
þú hefur ekki upp á margt annað að bjóða nema þú náttúrulega farir út úr akademín og gerir einhver aðra hluti en þetta það sem sagt, akademían býður upp á og svo það maður alltaf á móti síðan þar maður að hugsa sér bara kannski fólkið sem sem sagt, í þessari stöðu þó að það sé erfitt og þetta sé fjarlægt og svo leiðis og maður þarf að ímynda sér maður þarf allavega taka einhver tíma í að velta fyrir sér sem sagt hversu miklu máli skiptir það fyrir þetta fólk, hvort að ég skilgreini þetta svona eða hinsegin, þú veist, hvað á ég að nota mikla orku í þetta og ég svona hefur í stjórnmálum hefur reynt að gera þetta þannig að sem sagt, við erum náttúrulega heppin hérna á Íslandi að við sem sagt mörg komum úr svona blönduðum fjölskyldum þar sem það er ekki allir bara úr einhverju einu umhverfi heldur svona ámar alls konar bibba og bibbur í fjölskylduna sem að koma úr ólíkum áttum þannig að maður hefur oft einhverja svona einsýn og nú ég tapað þræðinum, þú ætlar að setja mig aftur inn, hvað var á talum? Já, hversu langa tíma til dæmis, hvert það ekki, hvert þjóðamorði á skilgreiningar, þá getur leiftir að vera upp í sófa pæli, já, þessar skilgreiningar sem sagt, já, ég það bara reynt að hugsa svolítið út frá til dæmis ömmu minni sem sagt var skúringakona á spítala og svona hún, ég veit nú, minni nú hún hefur stundum kosið einhverja herramenn sem að henni fannst einhvern veginn svona viðkunnarlegir, svolítið myndarlegir líka, það var svona einn ástæði líka og svo var hún svolítið svekkt að því að svo var niðurskurður á einhverju sviði sem kom sér illa fyrir hann og var svolítið hissa að því að henni fannst þessi herramaður einhvern veginn svo viðkunnarlegur og myndarlegur og sko mér finnst í rauninni sem sagt, þú veist, þetta í aðendingu það sem að skiptir, þetta það sem að skiptir máli, ég menna, segjum það að amma mín hafi út af þessu, þetta hafi ekki komið sér vel fyrir hana, þetta það sem að skiptir máli finnst mér, það hvort að sko vinstri, einhverjum svona innanhússlag eða sem sagt slag þú veist, hver vinstri, hver rétta vinstri og eitthvað svona, náttúrulega að maður hefur búið í Þýskalandi og þekkir aðeins svona sögu svona deilur vinstrimanna sem sagt í Weimar-lýðveldinu og svona þar sem þú ert að hugsa sko hvort verra þú veist að komi til valda sem sagt foringinn en að þú farir í einhverja samvinnu við vittlausa vinstrið þú veist þetta náttúrulega svona það sem að ég held maður verði að vera svolítið svona gagnrýnin á sem sagt þetta svona skilgreiningar sem sagt vinnu sem að hún náttúrulega eðlileg, ég menna við náttúrulega gerum þetta bara mjög víða í lífinu, við erum að þú veist, viljum ekki fara þarna þú veist, í þessa sundlega því að þú veist, það svo mikið svona og við viljum ekki gangi þessum fötum að því að auðvitað svo sem eðlilegt að fólk líka á stjórnmálavettvangi sé með einhverja svona hugmyndir þú ert með sem sagt einhverja ákveðna skoðun svo eitthvað annað framboð þú þarft að sem sagt kerfi líka þvingar þig til að vera með einhverja stöðu sem frábrugðin og getur ekki verið með eins stjórnmálastefnu og annar flokkur, það bara gengur ekki og það náttúrulega til dæmis sambærilegt háskólasamfélaginu og þú getur ekki búið til nýja fræðigrein sem alveg eins og einhver önnur fræðigrein, það bara gengur ekki þú verður að vera með annarkvort aðferð sem ólík og viðfangsefni náttúrulega en til dæmis að þú ert bara með viðfangsefni eins og segir að ég er með Austur-Evrópufræði þannig bara nægir ekki til að vera sér fræðigrein og fer að kenna það en allir segja þú veist þú ert með sömu aðferðir og félagsvísni þannig að og þú ert náttúrulega í svona stjórnmála litrónu ertu náttúrulega í þessari vinnu og þú getur séð þetta svolítið svona sýnist sem sagt og brosa svolítið aðeins og annars vegar en þá má maður náttúrulega ekki gleyma á sama tíma að það sem sagt fólk sem trúir því að þetta rétta vinstri leiðin sem sagt og það alveg heilsuga í því og alveg mjög hart á því að sem sagt hinn vinstri alternatífin sé alveg kolröng og það væri bara þú veist sem sagt svona en svo náttúrulega maður lendir í eins og þeir flokkar núna sem að duttu út og þá náttúrulega eins og þýski heimspekingurinn Nietzsche segir að þá náttúrulega gerir stundum að maður gerir neyð að dyggð sem sagt þannig að maður þá maður allt í einu tilbúin að sameina en það náttúrulega því maður komin í neyðarstöðu og
og þá er maður tilbúin að endurhugsa þessar skilgreiningar og þessar veggi sem voru áður. En er þetta ekki svolítið, þegar þú ert að lýsa þessu svolítið andstæðið svið þar að segja akademían þar sem að gengur allt út á að vera mitt frumlegur og skilgreina þín og vera ólíkur þeim sem á undan kom og þú þarft að vera með eitthvað sérstakt sjónarhorn af því sem þú ert að verja eða kynna. Og svo hins vegar þessum stjórnmálaflokkum þar sem að þú þarft eiginlega, það er óþarf að vera með mjög mikið frumleika innan flokksins kannski, þú veist, að því það get ekki allir verið að hugsa alltaf allt upp á nýtt, að það verður að vera einhver svona sameiginlega ákvörðun einhverja stefnu, en svo verðist nú samt kreddan vera kannski meira þá í pólitíkinni og þetta líka í akademíunni, oft fólk verður svona trúarlega svolítið þegar það er búið þá að definera sitt, verður þá þegar tilrauna mennskan og þessi svona verðandi sem þú hefur líka skrifað hjá Nietzsche þess að líta á kannski heimsbyggiðkununa meira sem verðandi og hreyfingu heldur en sem svona eitthvað eitt sem að maður ver eða fer í stríð, eitthvað eina vöru eða verðmæti sem eru varin. Þannig að núna kannski reynir svolítið á það einmitt í vinstrinu að endur skilgreina sig ekki að taka upp eina kreddu fyrir aðra eða svoleiðis heldur, er það ekki þá líka bara samræðan, gamla góða trúin á samræðuna og... Já, ég myndi gera ráð fyrir því að þú veist, þessi aðgreiningaþörf sem er, eins og vorum að tala um aðan, bæði til staða bara almennt í samfélaginu, við höfum þörf fyrir að greina okkur frá öðrum. Hún er þvinguð innan sem sagt háskólasamfélagsins út af því sem ég var að tala um aðan og hún er náttúrulega líka til staðar með sama hætti í stjórnmálum með örlítið öðrum hætti og þetta er ekkert eitthvað sem sagt er hægt að þú losnar ekkert við þetta, skilur ég meina eina leiðin til að losna við þetta til dæmis úr akademíunni væri að segja heyrðu, við ætlum bara að opna þetta þannig að þú bara þú veist, þú mátt búa til einhverja nýja grein en það er ekki lengur svo krafa hún verður að greina sig skýrt frá einhverjum öðrum heldur getur verið bara með 2 svona svipaðar fræðigreinar og það bara heita sitt hvort og einhver smá áherslan við erum ekki að gera kröfur að það sé einhver mikill munur eitthvað svona þetta náttúrulega mun aldrei gerast sem sett og í stjórnmálunum, þú veist, er þetta bara eins og þetta er og það hverfur ekkert þannig að þýðir svo sem ekkert að velta held ég fyrir sér einhverjum mögulegum breytingum og einhvern veginn þar, þetta er meira svona eins og í heimspekinni er þetta voðalega mikið að svona bara vera meðvituð það, hvernig hlutirnir eru en svona... En það er samt svona mjög svolítið, athyglisvert þetta með valkostina við erum að reyna eins og að skýra valkostina og það er óánægja með til dæmis þá flokka sem að komi fram og voru ekki kannski hreinskilnir með sína stefnu raunverulega fólk í einhvers konar minni myndum en að sjálfstæðisflokkurinn var að segja eitt í menntamálum en hafði gert allt annað eitthvað svo leiðis og í mörgum málum og ekki bara sjálfstæðismenn heldur ímsir og þannig þá er svona hugmyndin að skýra valkostina og þá kom upp svona kosningapróf til dæmis og búa til svona skilti og hver er á móti taka Evrópusambandi, taka svona stikkpröfur og þjóðarmorðið og Evrópumálin og þetta og hitt og en þetta var svona mjög gat verið ruglandi því að og þá hugsaði maður einmitt til Bandaríkjanna þar sem eru bara 2 valkostir en þeir sem að kannski hefðu verið með Kamala Harris í liði gátu ekki verið með henni í liði af því að hún gat ekki viðurkennt að það væri þjóðarmorð í Palestínu og það til dæmis ruglaði mjög mikið fannst manni umræðuna forsetakosningarnar og þannig að ég veit svo margt einhvern veginn núna kannski hefur þetta alltaf verið svona en leið svona eins og við værum tóltið og svo er talað þetta svo kom þessi kostingarannsókn núna sem Ólafur Harðarsson og fleiri eru búin að vera að tala um og þá er þessir ásar búin að vera að tala um menningarásinn og þetta frjálslindið sem leggst sem sagt þvert á vinstri og hægri kvarðan og svo er talað um polaríseringuna og svona ég er nú ekki frá því að bara mann séu bara yfirleitt og mann séu bara hansi ringlaður í þessu einhvern veginn. Jú. En ég meina þetta er náttúrulega þetta dæmi sem tekum með Harris til dæmis, ég meina þetta er náttúrulega svolítið svona þetta típiska sem sagt
aftur, þú veist, það svona skilgreiningar atriði, þú veist, geturðu tala við þessa, geturðu starfað með þessum ef viðkomandi á einu sviði af sko 10 segir X sem sagt, þú veist, og það náttúrulega til dæmis það sem að sem sagt eins og með Ingu Sæland við kannski komum inn á það eftir, þú veist að ef að einn flokkur, og ég reyna að hugsa þetta svona áfram bara út frá minni sem sagt ömmu sem sagt að þar sem sagt gæti ef einhverju flokkar og einhverjum vinstri væng segja, þú veist, við ætlum að gera meira fyrir fólk sem á lítinn pening og í erfiðri aðstöðu og hefði verið frábært fyrir hana að fá inn einhverja flokka sem að hefðu gert eitthvað þannig að bara hennar persónlega hagur hefði lagast eða mér hefði þótt það mjög jákvætt en svo náttúrulega sem sagt sko vandinn að hluta til er að þetta fólk sem að á þessum sem sagt vinstri væng að þetta náttúrulega svona mikið af hugsandi fólki sem alls konar sterkar skoðanir og eitthvað svo leiðis þannig að ef að einhver í flokki sem nálægt þér á einhver einu sviði með eitthvað sem frá þínum bæjardyrum séð bara algjört no-go þá það bara búið skilur og það náttúrulega svo sem annars vegar myndi ég segja skiljanlegt, ég menna þú veist, þú hefur sterka afstöðu í til dæmis Palestínu-Ísraelsmálinu, þú hefur finnst ræður illa við flokkar sem að tala óvarlega útlendinga til dæmis og það skiljanlegt að þú veist að komi bara upp árekstrar og þá þetta bara búið og þá getur ekkert orðið en fyrir svona konu eins og ömmu mína þá það náttúrulega leiðilegt sem sagt en þannig að hún þá sko þessi möguleiki á því að hennar hagur sem ómenntaðri sem sagt konu hefði lagast sá möguleiki dettur út vegna þess að fólkið sem að í þessu vinstri snakki og að posísjonera sig sem sagt setja sig með ólíkum hætti í einhverjum svona spektrum og þolir ekki þessa afstöðu að það lendir alltaf á vegg þannig að En ertu að menna líka það kannski að heldur þú að hún hefði kosið til dæmis hefði verið líklegri að kjósa vinstri flokk til dæmis bara verkalýðsflokk ef að sá flokkur hefði beinlínis talað til hennar aðstæðuna og talað hennar aðstæður svona meiri bara verkalýðs og ekki verið að tala líka kynhneigð og stríðsástand og svoleiðis ef hún bara haldið sig við heldur að það eða hefði það kannski ekki einu sinni verið nóg af því hún vill ekki einu sinni samsama sig kannski því að vera verkalýður eða hvað Ég held að þar sko það sem að gera þetta aðeins flóknara að fólk sem sagt þegar það held ég kýs og tekur svona afstöðu og það getur verið kannski ólíkt milli stétta en sem sagt ég held að það svolítið vanmeti stundum sem sagt hversu mikilvægt fyrir þig að sem sagt sá sem að þú kýst eða tengir þig við að svo persóna tali eins og þér finnist eða þú tengir við bara hvernig þú segir þetta eða hvernig þú kemur fram eða svo leis þetta með sko þú veist að einhverjir hefði útskýrt fyrir ömmu minni þú veist þú ert í þessari stöð og eitthvað svona þú verður til þess að ef við að reyna að laga þetta fyrir þig og þú átt að geta þú veist eldað eitthvað annað en ódýrt súpukjöt eða eitthvað þú veist að þá ættirðu þú veist að kannski veðja á þessa flokka því að þeir eru líklegastir þá til að hjálpa þér en það sem ég held að sé raunin hjá mörgum og það við sem að sem sagt, kannski finnst þetta fólk eins og Donald Trump og aðri slíkir einstaklingar svolítið erfiðir að því að við erum bara vön því og umgangur svo mikið af fólki sem að til samanburða svo fáað og mikið vön þessum látum og þessum svona dónalegri svona framkomi og einhvern veginn að það getur verið mjög mikilvægt held ég fyrir þig sko bara hvernig
hvernig sko persónan talar, hvernig hún kemur fram og þú einhvern veginn, ég held að það skipti ofta sko miklu meira máli heldur en að þú sjáir bara á blaði, ok, þessi sem sagt flokkur sá flokkur sem að, og þetta á kannski get ég ímynda mér kannski frekar við sem sagt hópa í samfélaginu eins og ömmu mína og ég held að þetta sé kannski ég hef minni áhyggjur af því að fólk sem hefur það mjög gott í samfélaginu og sem sagt að það passi ekki upp á að kjósa þá flokka sem að muni sem sagt vinna þér í hag, hvað var þar, þú veist, þinn efnahag, kannski þinn fyrirtækjarekstur og svona, ég held að það fólk passi oft mjög vel upp á það og ég hef ekki svo miklar áhyggjur af því að en mér fannst þú ert að meina þá raunverulega sjálf með því að vera sko í lágstétt og hérna þurfa að berjast fyrir bara framfærslu sinni og sinnar fjölskyldu það hérna vegna líka fordóma, almennra fordóma í samfélaginu að þá sé kannski sjálfsmatið ekki nógu gott og þar með kannski sé, þú ert að vísa í ömmu þína, þá kannski hallist hún að því að kjósa eitthvað sem hún treystir og finnst henni líði eins og þau séu saman í liði, einhver tali til hennar svona einhvern veginn og það þetta traust bara og finnist en ekki einhver sem með útreiknað með lausnina fyrir hana að hún ekki að fara að þanga heldur meira svona bara að finnast í stemningunni. Já, einmitt, ég menna ef ég en þetta ekki, kallast þetta ekki sko einmitt þá bara, þetta ekki skilgreining á populisma eða? Jú, ég meina svo náttúrulega, þú veist, sem sagt að því að sem sagt frá svona efri stétta sjónarhorni að þá þetta bara ekki viðurkennt að þú getur verið að kjósa út frá því hversu ég kann við þig eða hvernig þú orðar hlutina eða við sjáum þetta nú kannski Það er ekki svolítið hrókafullt hjá þér sko sem menntamanninum að segja þetta ömmu þína, hún var svo vittlaus að kjósa bara eitthvað sem hún treysti og ekkert út frá neitt skynsemi á meðan að ég kýs það sem ég veit að mér í hag. Mitt, ég menna, þú veist, ég held að maður erfitt, það náttúrulega þetta sem sagt eitthvað fólk í forréttindastöðu að ætla einhvern veginn að sko hjálpa einhverjum sem að þarf að því að halda, ég held að sé geti lent oft mjög auðvitað í því að vera hrókafullur, að vera einhvern veginn auðvitað sko það eina sem ég get bent á í þessu tilfelli bara þegar amma mín sem sagt eftir áhyggja ég tók eftir í að hún varð fyrir vonbrigðum með þennan stjórnmálamann en auðvitað maður lendur oft í og þetta náttúrulega heldur ekkert sjálfsagt að það sé eitthvað sko fólk, eitthvað vinstri fólk sem að einhverju svona degraðri miðstétt að sé að þú veist berjast fyrir hagsmunum ömmu minnar til dæmis, þú veist að því að þú veist þetta eru bara, það ekast á þarna tveir heimar og ég meni ég lenti í því til dæmis einhvern tímann var ég þegar ég var að svona korrespondent fyrir Morgunblaðið í Berlín og þá var ég eitthvað að skrifa bara eitthvað Berlínale kvikmyndahátíðina og þegar maður er að vinna svona fjölmiðlaefni og maður vinnur þetta rosalega hratt, þú veist, og maður bullar alls konar og sumt af þessu náttúrulega bara algjörlega glatað eins og sumt af því sem maður er að segja hér, þú veist, á meðan innan háskólans þá ertu að gera einhvern text og þú ert áraði og það fullt af alls konar vitleysu en það búið að hjálpa þér að fjarlægja mestu vitleysuna áður en þú birtir. Og þarna held ég að ég sem sagt skrifað í einhvern svona hraðpistil einhverja bíómynd og viðtal við einhvern og svo stóð hann við hliðin á ítölsku kvikmyndastjörnu eitthvað og ég skrifaði eitthvað svona að hann var svo ánæður sko, þú veist, að standa hann að litli fjölmiðlamaður sem var svona lítill fjölmiðlamaður eins og ég við hliðin á svo stórstjörnu þannig ég sagði eitthvað svona, þú veist, að hann væri eins og skúringakona við hliðin á bankastjóra eitthvað svona. Og þetta náttúrulega eru svona hlutir sem að, þú veist, þetta bara eitthvað svona dettur út úr þínum sem sagt, svona heila, þú veist. Serðu eftir ég að skrifa þetta? Já, ég ætla bara að klára söguna og kannski kemur í því. Svo náttúrulega frétti ég ekki gegnum, sem sagt, ömmu mína beint, heldur móður mína, af því að hún hefði talað hana. Og hún spurði sem sagt, en Davíð hann veit að ég skúringakona sem sagt
þannig að þar ertu með sko, þú veist, við notum eitthvað orðalag, við erum í einhverjum hugmyndaheimi, við tölum og eitthvað notum myndlíkingar og við höfum náttúrulega, þú veist, ekki alltaf, þó við reynum það kannski, forsendu til að sjá sko hvernig hljóma það ef ég segi þetta svona, ef ég orða það svona, einhvern veginn getur virkað sem sagt mjög hrókafullt og ómögulega á mjög marga aðra sem að lifa kannski í svolítið svona ólíkum heimum og þetta eitt sem að til dæmis ég þekki var skemmtilegt dæmi hérna úr þýsku stjórnmálunum meðan að hérna Söru Wagenknecht sem var hérna lengi hjá hérna Die Linken vinstri austurvinstri flokknum og núna komið með sin eigin að hún til dæmis var á tímabili hún ég held hún að vera að gefa út bók eða eitthvað svona kannski á þessu tímabili var svona aðeins að auglýsa sig og þá sem sagt tók hún þetta dæmi að það var svona olnbogaskot í átti græningja og það var sem sagt að græningjar, þýski græningjar sem sagt voru eitthvað að gera athugasemd við að það var sem sagt sósa sem að Knorr fyrirtæki gerði og kallaði sígaunasósu og við náttúrulega áttum okkur mjög á því í dag að þú veist, þú getur ekki sem sagt búið til einhverja pakkasósu sem að heiti það og sem sagt eitthvað fólk úr til dæmis græna flokknum hefði þá gert athugasemd við það en þá sem sagt hún þá á móti svona til að marka stöðu sína sem vinstri kona sem sagt í Þýskalandi og frá græningum svona fór að tala það að þú veist þetta sé nú ekkert svo slæmt vegna þess að aðalatrið sé að þetta fólk hjá þessu fyrirtæki Knorr þú veist, annars vegar var þessi breytt og þetta heitir núna ungverska sósan eða eitthvað svona sem heitir politically correct nafni en hún heldur í fram sem að ég veit svo sem eitt hvort það er rétt að á sama tíma þú veist hafi fyrirtækið lækkað laun þessa fólk sem að og þarna ertu náttúrulega með svona típist svona vinstri dilemma sem sagt þú veist annars vegar með fólk sem að vinnur við ömulegar aðstæður það væri gott ef einhver myndi beita sér á þeim vettvangi, kannski einhver flokkur og náttúrulega alltaf fullt af fólki að vinna í því annars vegar síðan eins og ég var að tala áðan með ömmu mína og þú veist þegar maður svona talar óvarlega það verður náttúrulega mjög gott ef einhver fylgist með því líka að maður sé ekki að tala óvarlega sem sagt aðra hópa jafnvel þó maður meina ekkit sem sagt illt með því þannig að þarna ertu komið sko tvær bara ef manni finnst það gott að sem sagt fólk vinni ekki við ömulegar aðstæður og finnist líka gott að hérna það sé ekki verið að nota niðrandi nöfn samfélagshópa þá myndi maður náttúrulega sem sagt vilja geta kosið eitthvað afl sem að reddar þessu tvennu en vinstrið náttúrulega sér til þess að það er ekki hægt að gera það í sama flokki sem sagt þú veist, ég Sara Wagenknecht ég er með þennan flokk, við leggjum bara áherslu á sem sagt réttindi vinnandi fólks og eitthvað svona og eitthvað þú veist, með einhverja minni hlutahópa og jaðar og eitthvað svona útlending hún náttúrulega sjálf sko á íranskan hérna föður þannig að það er nú oft svona Er þú hrifin að þessari konur? Ég? Nei, ekkert sérstaklega. Nei, en hérna, en mér finnst þetta spennandi sem sagt hvernig... En sem hún sem er að gaggrýna, bara svo ég skilda, hún er að gaggrýna óréttlætið í framleiðsluferli, matvælaframleiðsluferlinu. Hvernig þau fara með vinnandi fólk þar. Vinnandi fólk og til þess að bara svona tala hvers konar mat er verið að framleiða þá notar hún svona ekki politically korrekt hugtak eins og síkunasúpu. Já, hún er tilbúin og nú erum við kannski farin að tala óbeint íslenskt stjórnmál. Hún er tilbúin að taka inn vegna þess að hún gerir ráð fyrir eins og margir kannski vinstri flokkar hafa svona undanförnum árum víðar líka í Evrópu velt fyrir sig vantanlega akkuru gengur sem sagt gömlu sem sagt mörgum svona hægri frekar öfgaflokkum vel að fá fólk
svona af þessari stétt til að kjósa sig, ættum við ekki líka að sem sagt færa okkur aðeins í þá átt. Grænir í Þýskalandi gera það ekki, en ég, Sara Wagenknecht, ætla að gera það. Akkurru vegna þess, ég menn hún náttúrulega sjálfur útlendingur hálfur, og ég get ekki ímyndað mér hún í neinum sérstökum vandræðum með útlendinga og ekki einu svona með minnihlutahópa, heldur sé bara velta fyrir sér hvernig ná hún þessum atkvæðum sem að náttúrulega í Austur-Þýskalandi fóru rosalega sterkt og fara enn semst til hægri og þar held ég að við séum komin svona að kjarnamálsins með sem sagt þetta með hvernig þú kýst sem sagt svona ekki bara alltaf að ég held að eitthvað vinstra fólk hefur orðið hissa þegar það sá að fólk kannski í gamla daga sem að kaus einhver svona vinstri flokka og var vinnandi flokka eitthvað svona gat bara fært sig yfir til hægri, skilur við. Að þú ert einhver svona miðstjættar manneskja og þú ert með einhver svona prinsip, þú veist, að þá finnst þetta skrítið og getur eitthvað svona stokkið þarna á milli, en þar held ég að þar sé akkurat vanmetið þetta að það sem sagt vinstriði held ég hafi gert í gamla daga svona var þetta að þú sem sagt ert að tala fyrir hönd einhvers fólk sem er oft farið ekkit rosalega vel með og vinstri stemningin í gamla daga var oft talað einhverja helvítis kapitalistarnir og það var svona þetta orðbragð svona sem að veist þið kannski ekki til fyrirmyndar en það var þetta samt þessi þú veist, og þar held ég að sko fólk getur speglað sig í því. Andstæðingurinn er vel skilgreindur. Það er raunverulega auðvaldsstéttirnar versus þeirra öröðarnir, en núna er þetta að meina að núna er þá í vinstrihreyfingunni eru andstæðingarnir sko bæði stórfyrirtækin auðvaldið og útlendingahattararnir og homofóbíu fólkið og sem sagt það eru ýmsir andstæðingar sem er svolítið erfitt, ertu að segja, það sé erfitt fyrir vinstriflokkana að samina þetta eða ekkert endla erfitt að þeir hafa ekki, ertu að meina að þeir hafa ekki eins og vilja það eða hvað, eða þeir hafi raunverulega fórnað þessu, það væri alveg hægt að hafa þetta allt saman, en til dæmis ef við lítum á þá flokka sem eru núna að reyna að mynda stjórn, þá hafa þeir svolítið gert allir er það ekki, pínlega málamiðlun við útlendinga, hinn svokallu útlendingamál. Jú, mismikið eða hvað, væri það ekki sanngjarnt að segja það? Jú. En ég meina, það er náttúrulega sem sagt strategist, en ég held að það sem gerist þarna á vinstrivagnum þegar kemur upp þessi svona nýja miðja í vinstrinu og hérna eins og í þýskum stjórnmálum að Gerhard Schröder, þú veist að kannski í gamla dag voru einhverjir íslenskir vinstrimenn hérna keyrðu á einhverju lötu sem að þurfti að íta á stað og eitthvað svona, þú veist, og eitthvað maður fólksins og eitthvað svona, þá byrjaður meira þetta eins og Schröder að verði í flottum ítölskum jakkafötum og lætur myndað einhvern veginn þannig og svo kannski kemur þetta sem að Wagenknecht er að svona í að og ég sé ekki sammálanni á engan hátt það en þetta þú veist að sko eitthvað fólk sé fast í einhverjum svona sko einhverjum orða eða þú veist orðhengilsháttur eða þú veist einhvern veginn að leggja áherslu á einhverja sko hluti sem að mér finnst vissulega eftir að leggja áherslu á sem sagt, en það er svo mikið þetta annarkvort eða sko og á meðan að þú veist þá svona menn kannski meira svona hægri aukavengnum tala, þú veist, það sem ég reyna að segja er, það skiptir ekki öllu máli hvað þú sem sagt segir innihaldslega bara, heldur skiptir máli hvernig þú segir, þú veist, þú lifir kannski, býrð við einhver aðstæður sem eru svolítið elvitis fucking fuck, þú veist, og það skiptir þið máli að flokkurinn sem að þú mögulega kýst að sko þú heyrir það þegar fulltrúar hans tala að það sé eitthvað helvitis fucking fuck eða ég meina þú veist og þú veist hvort það eru nú kapitalistarnir eða útlendingarnir eða eitthvað manni finnst það svolítið skrítið að því að mér finnst þetta að vera svo ólíkt sem sagt, þetta er svo ólíkir hópar en það virkar þannig á mig að sko hluti af þessari tilfinningu, hvernig þú getur tengt þig er bara semst þessi reiði þannig að þetta fær hana á milli sko. Mér finnst þetta eitthvað svo
finnst það einhvern veginn eins og það sé svo augljóst allumis orsök útlendinga, svo kallaðs útlendingavanda eða svoleiðis, sé líka ákveðin sko, það sé sama forgangsröðunin sem þar, óvinnurinn og þar að segja, ég reyna að segja að sagt, sá sem í neðstu stétt í einu landi sé í sama liði og sá sem kemur til dæmis flótta fólk eða innflytjendur sem lenda oft í lægstu stétt og það er náttúrulega hræðilegt þegar maður er búin að vera að heyra hérna það er verið að beinlínis með áróðri búið að vera síðust árin hérna að etja þessum hópum saman sko en manni finnst þess að þessi augljóst að þetta fari saman sem sagt þannig að manni finnst einhvern veginn eins og vinstriflokkar þurfi ekki að velja á milli sko en kannski svo segir þegar að Hólminn komið í einhverju svona kosningabaráttu og í orðræðu að ekki að þá þurfi kannski að velja aðeins á milli eða hvað það svona Já, ég held að rationalt skynsamlega séð eins og þú ert að lýsa þessu það nákvæmlega þannig en raunin kannski öðruvísi, þú ert í skóla og það einelti og það eru aðrir sem að verða líka fyrir einelti en þú ert fegin þegar það lendir ekki á þér og það færist yfir á hina og þið eru náttúrulega í sömu stöðu og í amerískri bíómynd að þá náttúrulega myndi einhver standa upp og segja stopp en hinnir náttúrulega eru bara svo fegnir þegar að þetta færist yfir og þannig að ég veit ekki hvort það er svona auðvelt fyrir sem sagt svona miðstjættar forréttinda fólk sem sagt finnst ómögulegt hvað fólk sem að býr við knappari kjör stekkur auðveldlega á eitthvað svona yfirborðs eitthvað með að það sé allt einhverjum útlendingum að kenna sem það augljóslega ekki en akkur virkar þetta sem sagt ég held að þetta virki bara sem sagt að hluta til það er náttúrulega 1000 hliðar á þessu en ein lítil hlið held ég að sé þessi að þú veist þú ert bara óánægð og þú þarft flokk sem að geislar frá sér einhverja óánægju og þú þarft ekki Gerhard Schröder í einhverjum ítölskum sérsniðnum jakkafötum með vindil einhvern veginn þó að hann sé sem sagt fulltrúi sósíaldemókrata ég veit ekki hvort þú getur það en ef maður þá svona óheppin að vera svona óánægð með svona margt þar að segja maður er svona vinstri mannskja sem þarf maður að velja á milli hvort maður vill afnema stéttaskiptingu og fá réttlæti í réttlæti sko í efnahagsmálum þarf maður að velja á milli réttlætis í efnahagsmálum og umhverfismála og almennra mannréttindamála þú veist, mann finnst það eitthvað eins og gjörsal út í hött að maður þurfi sem vinstri manneskja og raunverulega ef maður til dæmis sé með efnahagslegu réttlæti en líka til dæmis umhverfissinni að þá sé maður ekki sannur verkalýðssinni eða eitthvað svoleiðis þetta kemur líka upp það ekki? Nákvæmlega, ég meina þetta þetta þú veist það er einhver sem sagt nokkur málefni sem að ef manni finnst þau góð, ég meina maður getur verið á móti umhverfisvernd og maður getur verið á móti því að eitthvað stiði við bakið á fólki sem að býr við knapp kjör og maður getur verið á móti en ef maður almennt finnst að þetta séu allt málefni sem að þyrfti að setja vinnu í að reyna að laga þá er náttúrulega frekar fáránlegt að það bara sé ekki hægt vegna þess að einhverju flokkar þú veist þessi stiður 3 af 4 og að því þetta 4. er svo rosalegt sem ég skil alveg við sem marki þá bara get ég ekki, þú veist þá bara frekar bara loku við þessu, sleppum þessu þú veist, að því að við finnum ekki það sem að öll palettan hendar okkur, skilur En þá bara niðurstaðan svo að þetta sé raunverulega bara þurfa að vera eins og þrýstihópar, flokkurinn ná ekki að rúma þetta, annarkvort það séu fleiri flokkar þá bara flokkur sem þá bara með eitthvað eitt aðalmálefni meira eins og svona þrýstihópur eða
Ert þú með lausnina? Davíð Guðmundur Kristinsson? Nei, alls ekki með neina lausnin sko. En hvað finnst þér samt núna eins og ef þú horfir á allir með vinstri hreyfingun á Íslandi, hvað pælir þú svona persónlega að þyrfti að gera? Já, þannig náttúrulega ertu aftur að reyna að þvinga mig svolítið yfir að þetta einhverja svona praktík og það hjálpa eitthvað að spyrja heimsbinga það, ég meina... Já, ég er nú ekki að þvinga þig, sko. Nei, ég er að reyna að íta mér eða sem sagt... Nei, ég er ekki að meina líka heldur, ekki endilega praktist heldur svona... ég skal viðurkenna það, ég var svona, ég ætlaði að lokka þig yfir í smá, praktík. Jú, en mér er bara, þú veist, ég meina, nú erum við með þessi praktísku mál eins og núna, sem sagt, geta flokkarnir tekið inn, sem sagt, flokk sem sagt, lofar einhverjum hlutum eins og Flokkur fólksins sem að hljómar svolítið eins og eitthvað því hefði sem sagt geta komið sér vel fyrir ömmu mína. Svo eru aðrir hlutir sem að hljóma illa og minna kannski frekar á eitthvað svona sem að þekkir af svona frekar langt út til hægri vagnum eitthvað. Og hvernig, sko, hver verður þá niðurstöðun fyrir ömmu mína þó hún sé náttúrulega í mildtíðinni komið til Englanda en þetta sem sagt, sko, mun þetta þá stranda á því að fólk sem er með prinsip, þú veist, að það segir, þú veist, ég menna við, þú veist, ok, við sjáum, það eru þarna, þú veist, einhverjir sniðpunktar eða eitthvað en þetta er bara prinsipmál, ég menna eitthvað svona billegt útlendinga ekki nota sterk orð en sem sagt hlutir sem að hljóma ekki illa þú veist og ég menna, ég veit ekki, kannski og er hægt að fá þessi atkvæði án þess í millitíðinni getur við fengið sem sagt fólk til að kjósa til að berjast gegn einhverju svona bara eins og fátækt eða réttundum öryrkja og svo framvegis getur gert það án þess að vera með eitthvað svona útlendinga neikvæðni svo ég orða svona ég veit ekki en það þarf alltaf að hugsa þetta líka sem sagt frá sko sjónarhóli fólksins sem er í ákveðnum aðstöðum niðurstaðan hún þarf mjög líka mikilvægt sem sagt hún komi vel út fyrir ömmu mín og kannski annað fólk sem er í þeirri stöðu það er eitt og það er svona mér finnst eiginlega mikilvægara en að sem sagt allir í þessari pallettinu á að halda öllum prinsipum sínum einhvern veginn og ég veit ekki en ég meina þetta er náttúrulega þú veist eins og alvöru vandamál er þetta náttúrulega svo mikið vandamál að þú veist það er eiginlega bara ekkert varla hægt að leysa þetta ég meina leysa þetta núna með stjórnina og með ég meina bara þetta þú veist með samfélagið bara, hvernig samfélagið er orðið mér finnst einhvern veginn, ég bara trú ekki alveg á það að sko bara maður vonur þetta besta sko en maður hugsa með sér þessi flokkar sem núna allir misnáðu í gegn erum ágætis hugmyndir og svona lausnir og pælingar á ýmsum sviðum, margt ekki gott einmitt en margt bara ágætis hugmyndir en það er líka samt bara svo hugsun að vera að lappa upp á kerfi, erum við að ganga út frá því að kerfi sem við búum við sé svona nokkurn veginn í lagi sem höfðar líka til margra sko þú veist, fólk frekar svona kannski hrætt við eitthvað ofróttækt að ég svona fyrir mitt leiti hugsa mér bara, já það kannski gengur þá bara í eitthvað smá tíma svo lítur það eins og allir í húsnæðismálunum sko, það ætla að fara eitthvað aðeins að búa til smá bremsu hér og gera smá þetta og hinga og það bara það er svo ólíklegt að það virki sko, þannig að þá einhvern veginn ímynda maður sér að bara komi aftur upp svona krísa eftir smá tíma sko. Já, ég meina ég held að þú veist, aftur bara myndi ég vilja reyna sem sagt svona beina þessu bara út frá sjónarhorni ömmu minna, ég meina sko róttækninni
sem að leiðir til góðra hluta, hún flott. Þú veist, en róttækni ekki eitthvað sem sett góð í sjálfur sér. Við höfum séð alls konar róttækni í stjórnmálum og stjórnmálarhreyfingum sem að leiti til ömulegra hluta. Þannig að mér líst vel á róttækni sem að leiðir alveg örugglega til góðra hluta. En ef einhver aðeins minna róttæk stefna leiðir allt eins til þess að fólk eins og amma mín sem sagt hafi það sem betra en fyrir 5 eða 10 árum eða eitthvað, eftir 5 eða 10 ára eða eitthvað svo leiðis, þá skiptir það mikið öllu máli. Nei, en þá kemur þetta samt bara, sko, ég er nú að tala um bara róttæknin, ég var ekki að tala um bara róttæknin út af fyrir sig, sko, heldur raunverulega gagvart, sko, markaðsíkju. Svona alveg hafa það bara á hreinu, að því að, sko, manni finnst svolítið eins og, þú veist, eftir hrun, eða í hruninu, þá hafi svona komið ljósa, þá er bara ákveðin svona markaðsíkju lögmál sem voru ekki að gera ömmu þinnin í nokkrum öðrum mjög gott, sko, og ekki þessu samfélagi. Síðan einhvern veginn höldum við samt áfram svona meira og minna í þessu kerfi og kannski ójöfnuðurinn á Íslandi voru það mikill núna og ungt fólk í svo miklu vandræðum til dæmis og eldra fólk og bara allir þeir sem eru svona svolítið út á jaðrinum. Það finnst mann eins og það sé orðið nokkuð ljóst að þetta bara kerfi gangi ekki upp, sko. En þá kemur samt, og þá komum við þetta heimspekilega með hugtökin, að því að maður sá það í kosningabaráttunni að þá var náttúrulega kosningalofvörðin er miklu fallegri, sko, þegar verða að lofa einhverju áframhaldi og hérna frelsi, ég meina hægri stefnan hefur bara tekið náttúrulega bara orðið frelsi algjörlega og þjóðin í það eða þess að gert það sínu. Eins og vinstrið, lengsti vinstri hefur líka tekið orðið vinstri. Vinstrið, þú veist, það er allra að stela í þessum hugtakaslag, ég meina ég veit ekki hvort að það er eitthvað sérstakt vandamál á hægri vagnum eða... Nei, hvað er að stela, bítast að hver er mest til vinstri? Já, bara mitt vinstri er rétta vinstri og allt hitt er ekki vinstri, ég meina þetta er náttúrulega svona, þú veist, þetta er svona einhver slagur en slagurinn að lækka skatta til dæmis sem að þegar þú aðeins skoðar það á blaðinu þarna kemur ljós að það er raunverulega verið að hækka skatta á þig og ömmuna. Einmitt. Það eru náttúrulega áþreifanlega, þetta er eitthvað svona sem er bara borðinu, hitt er svo mikið, þú veist að toga eitthvað fram og tilbaka en fólk eyðir samt kannski full miklum tíma stundum í akkurat þetta og væri þetta eyða meiri tíma í hitt, þetta áþreifanlega. Finnst manni stundum, ég veit ekki. Já, þá allavega hljómar það ekki vel þegar einhver vinstriflokkar segist alltaf hækka skatta og þótt að smáletri sé hækka skatta bara á auðhringina og ekki á einmitt ömmuna og skúringafólkið og ekki eins og millistétta og ekki á lítil fyrirtæki en það einhvern veginn heyrist ekki, sko. Það myndast bara strax þessi svona hækka skatta á alla og lækka skatta á alla. Jú, ég meina, það er náttúrulega einmitt þetta ýmsar leiðir svona til að stýra því hvað heyrist og heyrist ekki og alls konar kunstir í því sem að einmitt við svona skýjaglópar einhvern veginn í heimspekinni og kannski er ekki besta fólki til að vera með einhverjar ráðlingar þar, maður bara svona En finnur þú ekki samt svona til ábyrgðar í akademíunni að koma og útskýra til dæmis hérna er verið að meina þegar það er sagt frelsi hér er verið að tala þetta þegar fannstu ekki svona knúin í kosningabaráttunni til að skrifa blaðagreinar og Nei, ég meina það er náttúrulega pirra mann ef maður er vanur einmitt svona vinnur í þessari skilgreininga vinnu þá náttúrulega á vettfangi þar sem að það er svona, fólk leyfir sér að gera þetta frjálslega og náttúrulega í fjölmiðlum er heldur ekki fyllt eftir, þú veist, maður er vanur því innan háskólar samfélags sem þú gerir einhver texta og svo sendur hann inn og það er nokkri sem að skoða hann og ef þú segir bara eitthvað, þú veist, frelsið, þú veist, ég bara frelsið eitthvað, þú fær náttúrulega bara strax sko 10 spurningamerki, þú veist, þú er að segja nákvæmlega hvað þú átt við, sem sagt umræðin í samfélaginu og í fjölmiðlum líka, hún virkar ekki þannig. Og að því hún virkar ekki þannig að þá get ég náttúrulega farið inn og talað um frelsi eða byltingu eða hvað það er og ég svona lendi ekki endilega í miklu vesenni með það þó að sem sagt, það sem að býra baki kannski er ekki svo
svo nákvæmt, það kannski bara jafnvel kostur fyrir mig í stjórnmálum að sem sagt, það sé ekki ofljóst nákvæmlega hvað ég við því að þá geta fleiri tengt sig við það sem ég segi. Já. Þetta mjög ólík lögmál sem sagt í akademíunni eða sem sagt það náttúrulega ætlast til þess að segir mjög skýrt nákvæmlega hvað ég við. Þú ert að segja að stundum hafi þetta einmitt svolítið unnið gegn kannski sérstaklega vinstri flokkum þar sem einhver nákvæmni í hugtakanótkun og það að fara að býta, að það hefur raunverulega svolítið tekið bara orkuna úr umræðin grundvallamál og við sáum alltaf kannski svolítið eins og þegar kom upp svona alltaf nokkur mál eins og núna í kosningabaráttunni varðandi Þór Snæ til dæmis öll það umræðu og þá bara hættu menn að hugsa hinn skandalinn Jón Gunnarsson og svo leiðis þannig að það er svo einhvern veginn auðvelt að afvegaleiða umræðuna sko en samt erfitt kannski að fara eltað ekki uppi og leggja það bara til hliðar og segja bara já, við skulum tala um þetta seinna einmitt út af prinsippunum. Já, ég meina það er náttúrulega, þú veist, þá sé náttúrulega í hægri politík fullt af fólki með fullt af hugsjónum og það vantar ekki en svona mann finnst stundum að það sé þekki mjög vel til. Náttúrulega hefur maður stundum á tilfinninguna að sé á vinstri vægnum þessi sko sterkara þetta, þú veist, að þú ert með sko einu réttu lausnina, það er þetta rétta og allir hinnir eru svolítið vitlausir að hafa ekki fatt að þetta er akkurat rétta og svona almennt og þessi erfitt að alhæfa hefur maður stundum á tilfinningunni hægra megin að þar hefur fólk líka sterkar skoðanir og svona en það er aðeins svona tilbúið bara þú veist að líka bara tæta allt í sundur vegna þess að þú veist einhver einn aðili þarna í þessu með einhverja eina skoðun sem að þú veist á meðan að þetta svona hugsunarfólk á vinstri vægnum sko, já, það er svona meiri kannski réttróðar sinnar í neikvæðum skilningi, þú veist, þó að hugsunir eru náttúrulega frábærar, góðar og einhvern veginn, en ef það verður til þess að sko, þú bara tætir allt upp og það verður ekki neitt og neinu, þá var bara frábært fyrir þig að þú varst með réttu stefnuna og réttu hugsununa og blokkeraðir gagvart hinum, en svo bara gerðist ekkert en þú hefur allavega rétt fyrir þenni, ég veit ekki alveg frá sjónarhóli þeirra sem að kjósa alltaf hvort þetta er hjálplegt. Vá. Davíð Guðmundur Kristinsson, aðjunkt í menntavísindasviði Háskóla Íslands, heimspekingur, kæra þakki fyrir að koma að rauðaborðinu og ræða svona vanda vinstrisins út frá sjónarhorni heimspekinnar, myndi ég segja, og sjónarhorni þess sem hefur fylgst með pólitík í Þýskalandi og víðar og mér finnst eins og við séum bara rétt að byrja en við höldum samræðin áfram og ég þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur. Takk og við höldum áfram eftir smástund við rauðaborðið. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já, þetta var Davíð Kristinsson að tala svona degluna í pólitíkinni, kannski meira í Þýskalandi heldur hér en samt flæðir vel á milli og allt eru við að velta fyrir og Oddný Eir var nú eiginlega búið það, við ætlum að fjalla enn frekar þessi mál í framtíðinni. Eitt af svona viðtölunum varandi uppgjör kosningarna var Sanna Magdalena Mörtudóttir, leiðtogi sósíalista kom hingað og ég svona bara spurði hana eins og aðra hvernig henni litist á niðurstöðukostinguna og hún listi því. Já, það var bara notalegt spjall, skemmtilegt. Já, hún var svona það er náttúrulega sósíalistar standa svolítið öðruvísi heldur en VG og Píratar að sósíalistar eru bara á sama stað og voru og það er ekki eins og þeim að eitthvað liðið sko stórkostlega illa þar. Sósíalistar hafa að mörgu að sinna eru í starfi í verkefnishreyfingunni og ýmsum hagsmunasamtökum almennings og með að byggja upp fjölmiðla og svona rödd stjórnmál götunar getur við sagt saman við mótmæli og annað slíkt og svona þeim borgarlegu stjórnmál sveitastjórnir og alþingi eru vissulega eitt af því sem stefnir að hafa áhrif á en ekki það eina. Man getur sér varla sko Píratana og VG að lifa einhvern veginn án þess að Nefnum við sjáum bara VG að lifa inn í landvernd og kvenréttindafélaginu og hernaðaraðstæðingum. Já, það má alveg sjá það líka sko. Ég held að það hefur nú verið einkennandi þess að hétt
Vinstri græn hétu hreyfingin en ekki flokkur á sínum tíma sko, af því að það var áherslan á það sem gæti hafa einmitt minkað síðan í ákveðnu leiðtogaræði sko, sem að fór kannski ekki vel með, alltaf ekki verið bara leiðtoga áherslan sem að hafa farið svolítið illa með Vinstri græn, maður getur ímyndað sér það sko, að ég ætla að vera með miklar kenningar svona. Nei, ég held að það sé allavega væri það góð rannsóknarspurning fyrir einhvern í stjórnmálafræði upp í háskóla hvort að upphafning á Katrínu Jakobsdóttur hafi drepið VG. Fyrst var Katrín Jakobsdóttur eiginlega VG, svo fór Katrín Jakobsdóttur og þá var ekkert VG eftir. Síðan eru núna 3 svokallar valkyrjur, þar þurfa þá aðeins að passa sig, eða flokkarnir sko í kringu þar að vera ekki með of mikið leiðtoga. En Sanna Magdalena svolítið öðruvísi finnst manni að því hún ég veit ekki, það einhver svona auðmýkt í henni bara sem mannesku, þannig að hún svo líka klár á því hvert hlutverk hennar að hún ekki að fara vera eitthvað leiðtogi og skipandi leiðtogi sem að ræður öllu, en það kemur það fram í spjallinu líka þegar þú ert að spyrja hana að einhverju, þá náttúrulega klikkar hún ekki því að vísa í grassrútina og grassrútaraflið sko. Ég verði að nefna eitt það sem var áhugavert í þessari kosningabaráttu fyrir flokkan sem sósíalistaflokkin, það var uppbyggingin út á landi sem tekur náttúrulega bara mörg ár. En það væri boðað svona rætt til kosninga sem var talað að væri náttúrulega mörguleiti ólýðræðislegt fyrir svona litla flokka sem að hafa ekki bólmagn, hafa ekki auglýsingafjármagn eða aðstöðu til að kynna sig og sín málefni, að þá var þetta einhvern veginn svona hressandi þessi íslenski stíl sko, þú veist að maður tekur mest til þegar koma gestir einhvern veginn, að það var svona það sópaðist upp einhvern veginn eitthvað grasrótarstarf út á landi, sérstaklega hjá ungu fólki. Fannst mér koma hérna fram við í samræðu til dæmis Rauðaborðið. Þannig að það eitthvað sem hægt að byggja líka þá á í framhaldinu. Herðu, við skulum hlusta á viðtal mitt við Sönnu Magdalenu sem eins og þú bendir á að það enginn sem hefur talað að hún sé hrókafull. Já, við höldum áfram að tala kosningarnar sem voru síðustu helgi, reynum átt okkur á því hvað það snerust eða hvað úrslitin voru og hingað komin Sanna Magdalena Mörtudóttir, leiðtogi sósíalista. Velkomin. Takk. Hvað segirðu? Hvað segja þessar niðurstöður okkur? Þær segja okkur að það eru allavega 8.500 manneskjur sem að vildi sjá sósíalista inn á þingi. 8.422 manneskjur ef ég man rétt. Þær segja okkur ýmislegt áhugavert sem maður hefur kannski ekki alveg náð að setjast niður og rýna, en það var augljóst ákall breytingar. Og mér fannst það alveg skýrt þarna, VG dettur út á þingi, Sjálfstæðisflokkurinn minnkar eitthvað, þó ekki eins mikið og maður myndi vilja sjá persónulega. Hann tapar 5% stigum sem að svona í venjulegu árferði, ef það hefði ekki verið svona mörg dauð atkvæði svo kvöldus, þá hefði hann líklega mist 4 þingmenn, en hann misti 2. Eða frá því sem hann fekk í síðustu kosningum, hann átti einn auka þingmenn hann sem að gekk til liðs við þá, þannig að mistu 3, hefði átt að missa 5. Og stjórnarflokkarnir kom ekki vel út úr þessum kosningum sem að voru Sjálfstæðisflokkur, Framsókn og VG. Það er alveg augljóst að kjósendur vildi eitthvað nýtt og vildi einhverja breytingar, og við sjáum það núna í stjórnunar í viðræðum sem á milli þessara kvenna sem að eru þarna í Flokki fólksins, Samfylking og Viðreisn. Hefur þú trúið því að þær náðu saman? Eða þeir flokkar? Sko, mér finnst mjög svona bjart yfir þeim þegar þær stíga út úr þessum fundum og að segja allt gangi vel, en ef maður rýnir aðeins í efnahagspólitík þessara flokka, þá er þetta erfitt að sjá fyrir sér hvernig það ætla að láta þessar breytingar ganga upp og ná í gegn. Þannig mér finnst það svona ekki alveg skýrt hvernig nákvæmlega þau ætla að þá fjármagna það sem að þarf að laga og það sem að þarf að bæta sko. Það ekki öfundsverk að tjasla þessu saman? Nei, en líka bara ekki margir valmöguleikar, því það eru 6 flokkar sem komast inn, voru áður 8, þannig að þetta orðið dálítið svona þröngt, það er ekki hægt að líta eitthvað til vinstri, eitthvað meira til vinstri, það er bara ekki valmöguleiki. Ef að yrði að þessa ríkisstjórn þá væri stjórnarandstæðin á þingi Sjálfstæðisflokkur, Miðflokkur og Framsókn? Mitt. Sem er svona öll hægra megin eiginlega? Mitt. Kannski ekki alveg hægt að segja að Framsókn sé hægri flokkur, en hefur kannski verið það undanfarna áratugi. Nátt síðan að Framsóknarflokkurinn hefur verið eitthvað stíðið vinstri vænginn.
Já, mér fannst þau vera að byrja svona aðeins kannski kynda undir slíkt svona í kosningabaráttunni en svo náttúrulega var þetta bara svo snögg og þessi tími sko 7 vikur, í rauninni 6 vikur, 6 dagar sem að líða frá því að Bjarni Benediktsson með blaðamannafund og þangað til að kjördagur rennur upp. Þetta var svo rosa skammi tími og einhvern veginn allir þessi þættir sem að fóru í, það var svo oft eitthvað svona já og nú ætlum við að tala um þetta og svo voru þáttastjórnendur byrjar mjög snemma bara já, þú verður að fara ljúka þess að verður að segja því við ætlum að fara í næstu spurningu þannig að kannski gafst ekki tími til þess að fara alveg nú djúpt ofan í hlutina og bara nákvæmlega hvað það sem flokkarnir vilja gera en mér fannst það augljóst að þetta var oft bara formenn flokka að segja bara eitthvað, það var ekkert að bakvið þetta, það var engin, þú veist, allavega í svona 90% tilfella, myndi ég segja, það var engin svona skýr, já, svona meira bara eitthvað svona, já, við þurfum að laga húsnæðismarkaðin og við þurfum að gera þetta betra fyrir ungt fólk og við þurfum bara eitthvað svona betri húsnæðisstefni, en þú veist, það var ekkert eitthvað svona, hvernig ætliði nákvæmlega að útfæra það. Og ég var líka bara að skoða, þú veist, stefnunar inn á heimasíðu flokkana og stundum voru þetta bara, þú veist, nokkrir punktar sem voru mjög bara svona, er þetta all stefnan? Við sósíalistar, við mætum bara með bunga og erum bara búin að undirbúið þetta og setja fram bara mjög skýrt plan hvernig við viljum gera hlutina. Það er nú til kosningastjórar sem að mæla gegn því að flokkar mæti með ítarlega kosningastöfnu því það séu gefist fleiri tækifæri fyrir andstæðingan að pikka eitthvað út fyrir tortryggilegt en þú ert að segja að á þessum tíma náttúrulega ef þetta eru 7 vikur að þá fyrir náttúrulega kannski fyrstu 3 vikurna fóru í það að manna lista og það átti við sósíalista eins og alla og safna meðmælum. Já, það var alveg tími sem fóru það líka sko. Síðan kemur kannski 4 vikur sem raunveruleg kosningabarátta og að það hafi ekki náðst að kannski erfitt að segja það svona eftir á hvað kosningabaráttan var. Snerist húsnæðismál einhver leyti en samt ekki ítarleg umræða þau. Þetta var svona lengi einhvern veginn að fara í gang líka sko, þó allir væri búin að skila listum þá fannst mér samt eins og kosningabaráttan hafi ekki alveg byrjað strax og líka eins og fjölmiðlar hafi ekki alveg verið tilbúnir en það var svona helst, myndi ég segja að það var fjallað efnahagsmál bara í mjög víðum skilningi margir flokkar að leggja áherslu á að ná vöxtum og verðbólgu niður og þetta var svona efnahagsmál en samt einhvern veginn ekki, þú veist þetta var bara mjög óljós hvað við vorum að tala um það var svona kostnaðar heimilina og talaðu vexti ætluðu að berja niður vextina ég maður ekki hvað samfélging sagði og kýlaðu niður sagði hver annar og það kom kannski ekki alveg fram hvernig þetta vera Nei það má ekki við erum nú bent á það hérna við rauðaborðið að Viðreisn var boðaði breytingar og talaði í svona á þess að segja nokkuð skýrt hvað ætlaði að gera ætlaði að vera með hægri efnaðastefnu sem að merki líklega að þeir alltaf ekki hækka skatta en vinstri velferð sem að þýðir líklega meiri útgjöld. Það var einmitt mikið talað sko hvað flokkar leggja áherslu á en ekkert hvernig og dálítið athyglisvert líka bara að fylgjast með þessum umræðuþáttum sem maður var í að stundum þau sumir voru alveg spurði bara já og hvernig nákvæmlega ætlar að gera þetta, hvernig ætlar að útfæra þetta að meðan að þau sem eins og til dæmis kannski boða niðurskurð er ekkert eitthvað sérstaklega spurðir út í eitthvað þannig, það þykir bara eitthvað svona eðlilegt, það er bara eitthvað svona já ok, ætlar að skera niður, já bara flott, þú veist. Herðu, en tíminn sem að var og þröskuldurinn sem að sósíalistar komist ekki yfir að það voru allir sáttu við sama borð það voru þetta jafnlangur tíminn fyrir alla en sumir náðu að auka mjög fylgi sitt samfylkingin sem að kannski kom engum óvart því að samfylkingin hafi mælst með allt undir 30% góðan hluta eða seinni hluta kjörtímabilsins Viðreisn bætti mjög við sig og svo miðflokkurinn þar á eftir og svo flokkur fólksins. Af hverju tókst sósíalistum ekki að bæta þessi fylgi? Það er mjög góð spurning sem ég er búin að vera að hugsa mjög mikið úti og ég held bara þar sem að þessir flokkar hafa sem að voru að bæta við sig. Reyndar í sitt samfylkingu ekki alveg í þann sama svona pott en ég held að svona skýr skilaboð, einföld skilaboð og bara einhvern veginn keyra áfram einhvern veginn á svona sömu skilaboðunum sem eru kannski ekki eitthvað svona víðtæk og djúp heldur bara að þú veist flokkur fólksins aldrei byrst með fátækt, Viðreisn lækkun vexti, miðflokkurinn
veit ekki alveg hvað hann stendur fyrir en bara eitthvað svona örugg landamæri. Loka landamærum, lækka skatta og byggja. Virkja. Já, einmitt. Þú veist, maður sá þetta einmitt á Vísi, bara eitthvað verjum, byggjum, virkjum, eitthvað svoleiðis. Þannig ég held bara að þetta einhvern veginn, þú veist, í öllu þessu upplýsingaflóði að þá kannski grípur fólk frekar eitthvað svona einfalt og bara eitthvað, já, ok, og ég líka hugsa, sko, að því að það var daldið, þú veist, í upphafi þessar kosningabaráttu, þá var daldið svona að vera að tala málefni útlendinga og vera að reyna að stilla því upp sem einhverju svona vandamáli. Og það spurning, sko, hvort að, þú veist, þessi auðveldar einhvern veginn að sjá, þú veist, þeir að búið að stilla þannig, þeir stjórnmálamenn stilla einhverjum hópa fólk upp sem vandamáli, hvort þessi auðveldar einhvern veginn að benda á þann hóp sem vandamálið frekar en að sjá eitthvað svona byttu, þarf að breyta allir kerfinu eins og sósíalistar að tala þarf að fara í róttæka breytingu, þarf ég að setja mig inn í bara hvernig þetta virkar nákvæmlega og vera eitthvað svona, þú veist, þekki þetta allt nákvæmlega til að geta einhvern veginn staði með þeirri hugmyndafræði, að því þú veist, það alveg dálítið mikið sem að sósíalistar boðu að við vildum bara, þú veist, breyta ýmsu fara í svona djúptækar breytingar og kannski eru sumir sem hugsa bara eitthvað, ok, þetta þarfnast miklu meira samtals og bara miklu meira kynningar eða eitthvað slíkt, sko. En varðandi útlendingamál, þeir sem að töluðum þau sem mikilvæg kosningamál voru fyrst og fremst sjálfstæðisflokkur og miðflokkur. Samanlagt fylgi þessara flokka jógst eitthvað 1,5%. Eiginlega svo til ekki neitt, þannig að það virðist ekki vera. Flokkur fólksins var kannski ekki með þetta mjög áberandi, það bara heyrðist svona reglulega í svona tóninum á Ingu Sæland að hún vill herða mjög landamærunum, hún vill henda afbrótamönnum úr landi og hún talar svolítið eins og bara Jón Gunnarsson. En það ekki, maður sér það ekki alveg í áherslu flokksins, það bara kemur alltaf fram þegar hún að tala. Þannig að ég veit ekki alveg hvort það sé hægt að eyrnamerkja þessi 5% sem að bættust við hjá flokki fólksins þetta. Nei, það dó út sem betur fyrir þessi umræða. En hins vegar gerist það að sá flokkur sem hafði verið á þingi og harðast barist gegn útlendingastefnu stjórnvalda, Píratar, að þeir bara eru svo til bara þurrkaður út, eru bara í mjög alvarlegri stöðu og svo sá flokkur sem að reyndi að eigin sögnarlega að aftra því að hinir flokkarnir ríkisstjórn fengju sínu fram VG, að þeir eru líka þurrkaður út að ekki. Heldur að það geti verið að þó að það hafi virst kannski síðustu 10 dagana að þessi svona plan sjálfstæðisflokks og miðflokksins að láta þetta snúast útlendingamál hafi ekki gengið eftir að þá megi samt sjá að þeir sem að lögðu mest áherslu á innflytjendamál og hinuvagnum að þeir voru ekki að uppskýra. Þetta mjög áhugavert, sko, að því að þú veist, það dálítið svona já, þetta greinilega hafði einhver áhrif þó að þetta hafi sko dálítið síðan dáið út sem ég finnst þeim eitthvað, þetta dót dálítið út og einu tímapunkti var eins og Sigmundur Davíð væri eini í kappræðunum og Stöð 2 2 dögum fyrir kosningar eða hvað sem var, sem vildi eitthvað reyna að tala þetta og allir voru bara eitthvað svona við tökum ekki þátt í þessu, þú veist. Það vildi líka svolítið vera eitt áberandi að vildi vera rópandi í eyðimörkinni. En ég held að þú veist, þetta hafa alveg haft áhrif, þetta hafa alveg spilað inn í, þannig að þetta kannski svona dálítið bakvið, þú veist, í huganum á fólki bara jú, ok, þetta flokkurinn sem ætlar að huga velferð fyrir okkur Íslendingana og líka maður sá þetta dálítið sko því ég fór í alls konar svona pallborð og skuggakostningar og pallborðsumræður í menntaskólum og framhaldsskólum, bara virkilega áhugavert og athyglisvert í aðdraganda kosninga var að vera að bjóða okkur í skólar voru að bjóða okkur í heimsókn og við fengum alls konar spurningar og mér fannst dálítið svona athyglisvert að sjá ungt fólk sko, ein spurningin sem ég man eftir var eitthvað svona já eða nei spurning úr sal, ætlar þinn flokkur eitthvað svona að hjálpa Íslendingum fyrst áður en við tökum á móti fleiri einstaklingum og ég var smá svona wow, ok, þetta ekki, þú veist, ég svona kannski bjóst ekki við þessari spurningu frá fulltrúa ungu kynslóðurinnar og þetta var ekki fyrsta skipti sem þessi spurning kom fram, þú veist, þetta var ekki eitthvað mjög áberandi en ég bara svona viðurkenni, ég held að væri kannski, þú veist, þessi hugsunarhættur væri meira hjá eldri kynslóðum en svo virðist bara alls ekki vera, sko. Miðflokkurinn hafði fylgi hjá ungu fólki og það sem að meira var að hann kom glimrandi út úr skuggakostningu í framhaldsskólanum. Mér fannst það aldrei svona
já, ótrúlegt að sjá það. Því maður hugsaður þetta bara hvaða skilabóð var verið að flytja og skilabóðan voru dálítið bara ef við lokum landamærum og þá getum við frekar hjálpað fólkinu hér á landi sem þarf hjálp að meðan að einmitt við sósíalistar vorum meira að segja bara eitthvað hey, þú veist, ef við hættum að vera að degra við ríkasta fólki þá getum við hjálpað þeim sem þurfa hjálp. Það miklu meiri byrði af auðvaldinu heldur en af innflytjendum. Einmitt. En þetta maður getur svo velt fyrir sér sko hvernig umræðan fer að því að við sem samfélag eigum einhvern svona vettvang til þess að draga stjórnmálaumræðan í gegn. Það náttúrulega Ríkisútvarpið ber mikla skyldu þar og svo sömuleyti stóðu aðri fjölmiðlar sig bara ennþá betur. Margt vel gert hjá Stöð 2, þessi pallborð sem að þau voru með og var nú líflegri umræðan hjá þeim. Þetta hafi verið kannski fullvæld og löng. Þá var hún svona, það var eitthvað, það var allavega áhugaverð. Morgunblaðið tók viðtal við alla oddvita, allra lista út all land. Metnaðarfullt. Stóð fyrir umræðufundum líka og Rás 2 og þá Rúv 2 voru líka með kjördæmaþætti sem voru kannski svona flatari og leiðilegri. En ég að velta fyrir mér reynsla þín að fara svona í gegnum þetta. Er þetta þannig að það sé svona alveg á mörkunum að okkur takist að draga eitthvað svona raunverulega umræðu í gegn? Er þetta fyrir eitthvað fólk bara að segja bara sínar línur en þannig að ég hugsaði þarna með Stöð 2 að því að þau reyndu svolítið af húsnæðismál og heilbrigðismál. Þau eittu tölvöru tími í þetta. Og mér fannst það svona ef það hefur verið vika í viðbót þá væri þetta kannski alveg að fara að skýrast. En þetta var ekki komið samt lengri en það og 2 dagar í kosningar. En það var svona aðeins farið að móta fyrir því sko hverju væri munurinn á flokkunum líka vegna þess að þar var Kristrún farin að horfa miklu meira til vinstri heldur en áður. Taldi þau sjálflega leiðin til þess að fyrir hana væri að ná svolítið sveiflu frá þessu flokkum sem að voru við 5% þröskuldin. Þannig hún var miklu vinstri sinnaðri í síðustu vikunni heldur en kannski viku 3. En er það þannig að við séum kannski með kerfi það sem er svona við hafa bara efasemdir okkur takist að vera með raunverulega umræðu. Þess að ekki bara það að fólk sé að segja einhverju slagorð, heldur að það sé eitthvað svona ping-pong. Það eru þetta þegar það eru 10, jafnvel 11 flokkar sem að mæta, þú veist, í einhverja kappræður og þátturinn eitthvað x langur að þá veit maður að maður er bara að fara að tala kannski 4 sinnum í 2 mínútur. Þú veist, þannig að maður þarf að velja vel bara hvað á að leggja áherslu á og svo kannski reynir maður að, þú veist, svara einhverju en þá eru bara, þú veist, 5 manns að tala í kross og maður ætlar ekki að taka þátt í þessari öskurskeppni að reyna að koma einhverju til skila því áhörfundin heyri ekki neitt. En mér fannst eins og þú segir, mér fannst eins og þátturinn á Stöð 2, þarna kappræðina þar. Mér fannst við vera byrjuð þar að svona dálítið kafa og það var líka mjög gott, bara bæði held ég fyrir fólkið sem var að horfa og fyrir okkur, þá bara var ég mjög þakklátt fyrir þessar pásur sem komu þarna á milli. Þannig að mér leið eins og þú veist, þannig að þátturinn var langur og mér leið eins og þar voru við svona virkilega byrjuð að fara, þú veist, einu stigi fyrir neðan bara slagorðin, góður ræðurnar sem allir bara taka, þú veist, alltaf og við vorum alveg byrjuð að koma svona aðeins, þú veist, aðeins dýpra, svona lag númer 2 fannst mér sko. Það er svo í félagslega húsnæðiskerfinu að kannski verða vegna þess að samfélkingin steig skref í átti sósíalista getum við sagt í sambandi við það væri meginverkefni væri að byggja félagslega kerfi sama með heilbrigðiskerfi meginverkefni væri að byggja upp innan þau opinbera kerfi á meðan að Viðreisn og hægri flokkarnir voru allir í því að þetta eiginlega byggja upp og einkavega eða engarekstur. En ég held að megi líka prófa, þú veist, önnur form að því það eru rauninni allir saman, þú veist, 10 flokkar eða einstaklingsviðtöl og það var einu sinni sem var svona hópnum skipt upp í 2 hjá Morgunblaðinu og þá mitt hugsa maður bara eitthvað svona ég mun hafa meiri tíma en svo er alltaf einhverja típur sem að taka yfir eins og þú veist. Þannig flokki, í þætti þar að það voru bara einn maður sem tóku við þáttinn og annar til kannski. Já, Sigmundur Davíð. Þið komum svarla að þarna á hinum ennum. Þannig ég held að megi alveg líka kannski bara aðeins endurskoða þessi form að því það er einhvern veginn alltaf sama, bara eitthvað pallborð, hér eru fulltrúar allra flokkana, við ætlum að ræða sem mest og svo kemur bara eitthvað svona, þátturinn búinn, við náðum ekki að ræða allt eða þá þessi einstaklingsviðtöl, þar sem maður næri alveg að þú veist kynna sig og sína stefnu og stefnu síns flokks, en það kannski er engin í debatti beint við mann nema þáttarstjórnandinn. Þannig ég held að það er mjög gott að hafa frekar, þú veist, afmarkaða, þú veist,
afmörkuð þemu, þannig að sé kannski bara kappræður húsnæðismál, kappræður heilbrigðismál, þannig að væri bara heill þáttur á RÚV. Þá þurfum við líklega lengri í kosningabaráttu. Já, þá kemur það. Það ekki mánuða kannski. Einmitt, þá kemur það. Eitt sem að er í þessu að því að í þættinum á Heimir sáum hann og náttúrulega reynslumesti stjórnmála fréttamaðurinn í sjónvarpi og kannski það einhvern veginn hvernig hann spurði að þessi svona munur dróst fram. Sigurður Ingi tók þetta að sér í innflytjendamálum þegar hann sagði einfallega að hann væri ekki sömu megin og Sigmundur og Miðflokkurinn og Bjarni og Sjálfstæðisflokkurinn og Inga og Flokkur fólksins og sömuliti Kristrún og Samfylkingin. Þannig hann stundum það þannig að spyrlanir sjá þetta. Að draga mynd upp úr því sem að fólk að segja. Einmitt til þess að það verði svona eitthvað þroski í umræðinni og kannski vantar þetta bara í spyrlana á ríkisstjórninu sem að verðist ekki kunna þetta. Það telja sig ekki vera skyldu sína að eins og þáttastöndundur þurfa oft gera að draga saman eitthvað úr umræðinni. Mér finnst það mjög mikilvægt og ég held að þáttastjórnendur ættu líka skoða að vera með bara svona staðreindavakt á línunni. Ég veit þetta er gert erlendis, þannig að sé að bregðast bara strax við bara eitthvað, nei, herðu, þetta er ekki rétt sem þú ert að segja því það verður að halda ykkur fram í beinu sjónvarpi sem fólk að horfa á, kannski degi fyrir kosningar, sem er bara algjört rugl. Þú veist, þannig ég held að þau eru líka meira svona þessi viðbröð, ekki bara eitthvað, já, ok, þú segir bara þetta, stundum eru þáttastjórnendur eins og RÚV, bara eitthvað býtu, hvað áttu við, þú veist, hvað áttu við nákvæmlega við, en það er ekkert, það er bara eins og fólk geti sagt bara eitthvað og það bara rennur áfram og það er ekkert eitthvað brugðist alltaf við því, sko. Herðu, en sósíalistar eru í svipaðri stöðu, þeir eru bara í sömu stöðu voru áður en komið svipað útkomu, kannski eilítið skárri, það er ekki gott að vera austur í Tossaflex, sagði maður sem ég þekkt þetta. En Píratar og VG, viltu eitthvað, getur þú ráðið í það hvað gerðist hjá Píratum til dæmis? Hjá Píratum, mér finnst það aldrei flókið að átta mig á því að því ég veit auðvitað að það hefur verið talað að hafi verið hvað segir maður, svona átök innan hús sem hafi aldrei ekki haft góð áhrif og skemmt fyrir en ég samt svona er smá bara eitthvað býtu er það bara að fara að þurrka út flokknum? Já, ég held að bara gangi ekki upp ekki nema að þetta hafi verið raunverulega frásögn af ósætti sem var inn í flokknum og ósættið hafi haldið áfram sem eru valdið að þau hafi verið hálf höld í kosningabaráttunni en þessar fréttir sem voru að þessu mér finnst ekki passa við neitt að það hafi allt í nátt að kippa fótunum undan einhver deilur einhverja framkvæmdastjórn. Ég held, ef ég skoða þetta svona í stærra heildarsamhengi til að reyna að átta mig á þessu, að þá finnst mér eins og engin flokkur hafi náðin á þing sem að tala að fara í grundvalla breytingar á hlutunum. Allir flokkarnir sem komast inn eru með einhverja svona áætlun og stefnu og vilja breyta og vilja laga en í rauninni með því að laga innanfrá, þú veist, laga þetta kerfi sem við höfum, fiffaði hér og þar, plástra, þú veist, samfylking einhver kannski lengst í því að vilja, þú veist, breyta, svona mínu mati. Það vil lækka fjármagnstekjuskatt úr 22 í 25, samt væri hann áfram með lægsti fjármagnstekjuskattur á Norðurlöndunum. Og þú veist, jú, miðflokkurinn er svona, þú veist, róttækur í þessa hægri átt, en það er engin flokkur í rauninni sem nærinn sem hefur talað fyrir því að núverandi kerfi sé ekki að ganga upp, en ef við sjáum sósíalistar, Píratar, VG eru dálítið að tala bara, þú veist, það þarf að breyta strúktúrnum eins og nér. Þú veist, við getum ekki haldið áfram að lappa upp á bara megin gallað kerfi. Þannig það er svona mín greining á þessu, að fólk hafi bara viljað þá inn flokka sem að bara væri ekkert að fara kannski of djúptækar breytingar. En þetta er ennþá allt svona í greiningu í þessu. Það er svo sem þekkt í kostingasögunni að það eru flokkar sem lofa breytingum en sem ætlar að sér aldrei að breyta einu sérstöku. Ég meina að Framsóknarflokkurinn vann mjög góðan kostingasögur í Reykjavík með því að var ekki bara breytur Reykjavík. Er ekki komið tíma breytingar? Já, er ekki komið tíma breytingar. Svo fylgdi eiginlega ekkert meir. Nei, en síðan er eitthvað. Ég vitna nú oft í Cornel West sem að sagði Obama sem að var margir báru mikla vonir til. Hann sagði við hann að fyrir kosningar hefði Obama snúið sér að kjósundum og selt þeim von en eftir kosningar að þá hafði snúið sér að sínu raunverulega kjördæmi sem var Wall Street og þjóna því. Þannig að þú til að segja að þessi flokkar sem eru að boða breytingar án þess að nefna það raunverulega hversu róttakar að þurfa að vera til þess að verða eitthvað breyting að þeir hafi kannski unnið á. Já. Og þá er það, sagan segir það að þá munu kjósendur upplifa það að það sé síðast þegar það var mælt fylgi í Reykjavík að þá var Framsóknarflokkurinn með 3% og engan bæjarfulltrúa.
Einmitt. Þannig að kjósendur eru fljótir að sjá í gegnum þetta. Einmitt, þau bara eiginlega fóru inn í, þú veist, núverandi kerfi og héldu að það gæti einhvern veginn gert það betra en svo var bara alls ekki. Þannig einu breytingarnar eru að það komin nýr kall sem borgarstjóri, þú veist, það eru einu breytingarnar. En ég held að með VG að það eru þetta bara, þú veist, afleiðing þess að hafa þú veist, talað fyrir ákveðni stefnu en síðan bara í rauninni falli frá því með því að ganga í þetta samstarf með sjálfstæðisflokknum. Þannig að mér finnst það vera svona bein afleiðing. En Þetta duga sósíalistum allavega í eina kynslóð að muna það að ef þú ferði í ríkisstjórn með sjálfstæðisflokknum þá verður það dauði. Einmitt. Já. Þetta dugi 70 ár. Það er nú oft í svona í sambandi við stríð og frið þá talað að fólk geti munað í 70 ár eða samfélag. En svo að því maður reyna að hugsa hlutin í stærra samhengi þá fer maður að hugsa bara hvaða áhrif hefur þetta þá á næstu sveitarstjórnarkosningar að því er oft talað að ef það er ákveðin þú veist, ef það er ákveðin stjórn í ríkismálum að það sé þá andstaðan oft í sveitarstjórn en svo þetta kannski er það ekki alltaf reyndin sko en maður er farin að hugsa hvernig mun þetta hafa áhrif inn í þá næstu kostningar sem verður haldnar á Íslandi. Við gefum okkur ráð fyrir að þessi ríkisstjórn sem að er verið að reyna að mynda verði sem að ég myndi ekkert sko veðja neinum hatti upp á það sko. Að þá væru með, eins og ég nefndi áðan, sjálfstæðisflokk, miðflokk og framsóknarflokk í stjórnarandstöðu og samkvæmt þessari kenningu sem þú út að vísa til að þá ætti það að leiða til svolítið öflugra viðspyrnu á þeim á sveitarstjórnarstiginu sem að verður kosið eftir 1,5 ár, 2026 í maí. En hins vegar hafa sósíalistar eru inn í borginni og farið í kennum 2 kosningar þar og aldrei verið inn á þingi og hafa eitthvað lag á því að geta verið í stjórnarandstöðu þó þessi ekki á þingi með því að reka til dæmis fjölmiðl og með því að taka þátt í mótmælum og með því að bara vera virkin í verkalýðshreyfingunni sem að sumir segja að þeir sé stundum hinn raunverulega stjórnarandstöðu á Íslandi. Þannig að það er kannski erfitt að spá fyrir það hvernig staða þá sósíalista, vinstri grænna og pírata verður þarna eftir 1,5 ár af stjórnarandstöðu utan þings. En sko eitt sem ég fannst mjög athyglisvert að því maður var náttúrulega í þessum endalausu viðtölum og kappræðum og ég fór þarna, var í einhverju viðtali RÚV, örugglega 2 nóttina, kosninganótt eða 1 eða eitthvað svoleiðis og það var svona orðið frekar svona ljóst í hvers stemdi og svo kom ég aftur upp í Bólholt, var sem sagt fór úr Bólholt örugglega 4:30 nóttina og ég hugsaði bara þegar ég var að leiðina aftur upp í Bólholt já það eru örugglega flesti farnir, ég ætla aðeins að kíkja við og þú veist, ég ætla að láta vita bara ég sé að fara heim og sofa og svona, en svo var bara rífandi stemming sko og ég ég hefði haldið að fólk vera bömmur og væri bara farin í eitthvað næsta partí sko, en það var svo mikil stemming og það var fólk bara eitthvað svona, þú veist, að hrósa manni fyrir góða kosningabaráttu og bara því að við staðið eitthvað vel, bara hvernig höldum við áfram, ég til í að hjálpa, ég vil byggja upp eitthvað starf ef þið viljið fá mína hjálp, þú veist, það voru félagar sem hafa verið lengi, það voru ný andlit og fólk bara ég sko kaus ykkur og það bara gengur betur næst og við bara höldum áfram. Þannig ég hugsaði bara, ok, frábært, þú veist, þetta er bara fólki til í þetta og var ekkert að láta einhvern í niðurstöðun að stoppa sig, heldur meira bara eitthvað svona herðið, við bara þurfum að halda áfram. Ég skrái inn á hóp, spjallhóp sósíalista, fólk sem er að gangi í flokkin. Það eru komin einhverjir tugir sem hafa gengið í flokkin eftir og fyrir. Þá er það bara oft svona sjokk sem að fólk áttar sig á að til þess að sigra að þá þurfa fleiri að leggja lið og þá vil fólk svona efla baráttuna enn frekar. Og ég held að kjósendur sko sósíalista, VG og að stóru leyti Pírata séu alveg með þau svona svipaðar áherslur, þannig ég held að séu alveg þú veist, tækifæri þarna til að vinna eitthvað með það, þú veist, hvernig... Kjósendur. Já. Þannig þú talar ekki eins og Steingrímur J. Sigfússon sem vildi helst bara fara strax í það saman en sko stofnanir þessara flokka. Sko, mér finnst bara svo mikilvægt að allt ákallum breytingar og hvernig breytingar eru innleitar og þú veist, hvernig fólk vilja starfa saman að það komi neðan frá, þú veist, það verður það að vera grasrótin sem er að, þú segja bara, hei, svona viljum við hafa þetta frekar en eitthvað svona fólk sem er að skipuleggja flokkstarf sé eitthvað að segja bara, herri, við höfum komist að þeirri niðurstöðu og það sé bara best við vinnum saman og láti það síðan eitthvað trítla niður. Ég held að þurfa að koma þá, þú veist, ákall frá fólkinu og kjósendum og við þurfum síðan að vinna út frá því frekar en það sé eitthvað svona ofan frá eitthvað og niður. Þegar ég sitt hérna og ber á milli það sem að fólk er að segja og eitt af því sem kom fram Högmundur lagði að sumuliti áherslu á það og líka Andrés Ingi
að nú væri líka tími ekki endilega að horfa endilega á sko flokkseiningarnar, heldur væri komið tími að horfa á almannasamtök. Ég heldur hefur báðir nefnt það að til dæmis hernaðaranstæðingar hafi verið svona frekar daufir vegna þess að sömuleyti það opið þarna á milli VG og hernaðaranstæðinga. Og kannski ekki, friðarhreyfingin ekki beitt sér kannski af sömu ákefð og hefði verið ef að VG hefði ekki verið inn í ríkisstjórn. Og sama má segja gagnrýni kannski frá kvenréttindafélaginu og feministunum og svo Landvernd og öðru slíku. Það svona ólíkt hvernig þetta meta. Ég ekki að segja að öll þessi samtök og allar þessar hreyfingar hafi einhvern veginn verið í skugganum af ríkisstjórnar veru VG. En það líka einhver svona tækifæri til sko styrkingar á henni breiðu hreyfingu vinstra fólk, sósíalista, friðarsinna. Og eins og ég sagði mitt bara í þessari kosningabaráttu, þá var ég mitt að segja bara þú veist, sósíalistaflokkurinn hreyfing, þú veist, við leggjum áherslu á að við þurfum að skoða mitt bara nær samfélagið og þáttöku okkar inn í því og röddin okkar sé áberandi hvar sem við getum látið okkur heyra bara, þú veist, hvað við viljum sem almenningur og þú veist, þetta einmitt, maður lítur ekkert á sko það að komast inn með kjörna fulltrúa sem eitthvað upphaf og endi alls sko, þetta bara svona leið á þessari vegferð og það þetta bara mörg hvað segir maður, mörg svona það er hægt að vera með baráttu, það eru margir nú er ég alveg orðin steikt á ýmsum vett og vill taka þátt í sósíalískri baráttu. Vertu virkur í stéttarfélaginu eiginlega fyrsta sem maður dettur að segja. Maður getur kannski byrja líka því ég að reyna að vera eitthvað svona betri nágranni, þú veist, aðeins að kynnast bara nágrannum sínum, sko, þú veist, ég einmitt alltaf bara eitthvað, ég ekki tíma húsfund, svo voru þau einmitt, sko, þú veist, sátu þarna fyrir framan að hæðin hjá mér og þú veist, það kannski eitt sem maður ætti að byrja á, að hætta að vera svona einstaklingsmiðaður og vera bara góður sósíalisti og leigjandi og kannski kynnast nágrannum sínum. Þetta kann hreyfingin VG sem að ég held að Katrín Jakobsdóttir hafi verið gjaldkeri húsfélagsins sem að þykir eiginlega það versta sem þú getur lent í að vera gjaldkeri húsfélagsins og Stefán Pálsson, félaginn í borgarstjórn, hann það líka held ég, formaður húsfélagsins. Þannig að það hefur alltaf verið ríkt í hreyfingu sósíalista að vera raunverulega með virka þáttöku í samfélaginu. Það byggt upp á félagslegri virkni, ekki bara peningum. En hvernig horfur hjá sósíalistum? Sko við erum þeir að sleikja sárin? Nei, þú veist, ég var strax bara eitthvað eftir þetta, þú veist, auðvitað er maður með ákveð markmið og maður nær þeim ekki og þá er það alveg fullt, en svo var ég strax bara eitthvað, veistu, þetta samt bara, þetta er bara frábært, við erum með öfluga félaga sem eru virkilega til í að bara vinna að gangi sósíalismans hér á Íslandi, þannig að mér finnst þetta ekkert, þú veist, eins og ég er búin að vera að segja við sjálfa mig bara, þú veist, í orðinu vonbrigði það byrja nú að von, sko, þannig að mér finnst bara, þú veist, ég fór einhvern veginn strax að hugsa bara sveitarstjórnarkosningar og við verðum með félagsfund þar sem við erum að fara að ræða næsta skref og mér finnst vera bara, þú veist, að fólk sýt alltaf að hugsa bara, jæja, hvernig getum við bara að halda áfram að virka sósíalista í okkar nær samfélagi og mér finnst bara vera engin sár til þess að sleikja sko en auðvitað, þú veist, það er ýmislegt sem þarf að skoða því þú veist, við vorum auðvitað að reyna að komast inn á þing og komast ekki inn á þing, þannig að maður svona veltir ýmsu fyrir sér í þeim efnum. Það nú, maður heyrir það ég veit ekki hvað það er að marka þegar maður kíkir bara svona á Facebook og svona hvað það heitir. En þá sér maður að það eru miklu fleiri núna að ræða hversu ósaggjant kosningakerfið sem var kannski ekki tekið undir fyrir 3 árum. Það voru sósíalistar einir að benda á þetta. Ég var einir að benda á þetta bara áður en að flokkur og stofnaðar. Og líka Holland, þarftu ekki, það er eitthvað 0,67%. Ég ber ekki ábyrgð alveg á því sem ég er að segja, en það er bara landið reitt kjördæmi. Já, einmitt. Eins og í stefnu okkur sósíalista, þá erum við að tala um jafnt vægi atkvæða og þú veist, þetta í öðrum löndum, þá ekki alls þar þessi 5% þröskuldur og það er auðvitað ömurlegt að séu 20.000 mann sem eiga ekki sinn fulltrúa inn á Alþingi því að þú veist, auðvitað ætti Alþingi að endurspegla almenningin sem hann starfa fyrir, þannig það að séu 9,3% sem kusu sem bara ekki með sinn fulltrúa, þú veist, það þarf eitthvað að bregðast náttúrulega við því að gengur ekki upp að þetta gerist aftur. Já, og það ef að það væri ekki þessi þröskuldur, þá væru 2 sósíalistar inn á þingi,
einn Pírati og einn frá VG. En það væri færri sjálfstæðismenn og eitthvað slík, þá er spurningin sko, er það verra þing? Ég hef stundum tekið dæmi að því að það er kannski oft svona mikil hiti í sko pólitísku umræðu dagsins, en ef maður tekur kosningarna 2013 þar sem að sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur mættu með 38 manna þingmanna meiri hluta í ríkisstjórn, rosa sterk ríkisstjórn en bara rétt rúmlega 50% atkvæða og ástæðan var svo að það hefðu átt að sitja þarna inni sko 2 þingmenn frá Dögun, 1 frá lýðræðisvaktinni, 2 frá flokki heimilana, ég veit ekki hvort við munum hvað það var, en það var flokkur sem að meðal annars Pétur á útvarpi Sögu leiddi og 1 hægri grænn sem að Guðmundur Franklín stofnaði en bauð sig ekki fram og ef maður horfir aftur og ef maður man hennan tíma 2013 að þá hefði þetta fólk náttúrulega miklu betur endurspegla svona pólitískar hugmyndir og hræringar í samfélaginu heldur en það þing sem að settist þarna inn sko. Það væri miklu betra að hafa fjölbreytni hvað menn að reyna að íta frá sér. Örugglega bara að það er óþægileg rödd, þó að það sé fámennur þingflokkur, þá getur hann alveg látið í sér heyra sko, og eins og ég sé þetta núna þó að hafi ýmsir flokkar ekki komist inn og þá þurfa þeir bara að vera duglegir fyrir utan að vera háværir og látið í sér heyra fyrir hönd almennings, af því ég held að núna þurfi bara svona róttækir og sósíalískir bara dálítið sameinast og finna sér eitthvað svona sameiginlega vettvang til þess að láta sína kröfur í ljósa, því við vitum þetta breytingar nást fram af fólkinu sjálfu sko, við getum ekki beint alltaf líka að trúa það á Alþingi skilja okkur einhverju góðri niðurstöðu, en ég held að mér finnst aldrei bara sorglegt að við hefum farið úr 8 flokkakerfi yfir í 6 og líka þegar RÚV var sko að draga upp myndaði að hvað sjálfstæðisflokkurinn hafi unnið og hvað samfylking hafi unnið í kjördæmum og það var komin svona mynd af Íslandi og þetta var svona blátt rautt og ég fekk bara svona wow, er ég að horfa eitthvað svona bandarísk kosningasjónvarp, eitthvað svona eins og þetta væri eitthvað svona 2 stóra blokkir sem væri að keppa sína milli þegar fegurðin við íslenska kerfi einmitt hvað það mikil fjölbreytni. Og alls sé rúm til þess að koma þú nefndir Holland, þar sem landir allt eitt kjördæmi og engin þröskuldur að þar eru náttúruvendasinnar en það eru líka dýra sinnar, það hefur verið flokkar sem hafa náð inn á þingi, heldur sér ekki núna en það voru flokkur eftirlaunafólks sem ég held að sé ennþá í bæjarstjórninni í Amsterdam og víða, þannig það verður svona fjölbreytilegri flóra skoðana og hollendingarnir líka með mikið af svona eins og píratarnir, það sem eru svona lagðar til einhverjar svona kerfisbreytingar í sambandi við lýðræði, sambandi við beint lýðræði og annað slíkt. Þannig það er svona fjölbreytilegri flóra. Herðu, en það er verið að reyna að mynda ríkisstjórn. Samfylkingar, Viðreisnar og Flokks fólksins og þú er bent á að það að taka sko tekjuhliðina hjá Viðreisn og útgjaldahliðina af Flokki fólksins að það þarf eitthvað snillingi en á þessu saman. Okay. Það eru aðri möguleikar, segjum að þetta gangi ekki eftir, að þá er kannski kostir Kristrúnar ekki margir. Það er hún er eiginlega háð í að fá Viðreisn með sér og þá er það eiginlega bara þau eru samanlagt með 29 þingmenn. Gætu bankað upp hjá vængstíðri Framsókn. Myndi það myndi rétt sleppa. Þeir væru með 34 þingmenn. Framsókn hefur sagt bara nei, við erum ekki í þessu en ég held að það sé bara snjallu leikur. Fólk hafi verið að kvarta, aðri geta þá bara gert þetta betur og ef þið viljið fá okkur með þá verður þið að koma til okkar og bjóða okkur eitthvað, við ætlum ekki að banka upp. Það er eitt kostur og þá værum við með stjórnarandstöðuna sem væri sko sjálfstæðisflokkur, miðflokkur og Flokkur fólksins. Annar kostur Kristrúnar er að mynda ríkisstjórn með Viðreisn og sjálfstæðisflokki sem væri þá næstu svona endurtekin leiku frá 2017. Já, ég held að það stæðstu flokkarnir koma í veg fyrir pólitískan glundróði, ég man ekki hvernig er orðið þetta. Sérðu þetta fyrir þér? Nei, ég held að sé of svona stórir, þú veist, þetta eru þá líka 3 svona slatta stórir flokkar saman. Það var síðast, já, 2017 til 2000. Já, einmitt. Þótti vera mjög gott í COVID.
Byrju, hvað, Samfylking og Sjálfstæðisflokkur, hvað það margir fulltrúar? Þetta væru samtals, ég að fara, ég fór línuvilt, þeir eru 26, ég byrju fyrirgjöðu, 26, ég verið að breyta, það bara 31 þarna með Framsókn. Já, það tekst nefnilega ekki, sko, En þessi tveir flokkar, þessi þrír flokkar, þeir væru með 29-40 þingmenn. Ég held að sé bara of stór ego inn í þessu samstarfi til að láta það ganga upp sko. En sko Samfylking Sjálfstæðisflokkur myndi það samkvæmt þingmannasætum ganga upp? Nei, það eru með 29 samanlagt. Samfylkingin og Viðreisn eru samtals með 26. Það er bara mjög erfitt að sjá fyrir sér hvernig þetta eigi alltaf að ganga upp. Þannig að Kristrún og Samfylkingin annarkot náðu þessu saman eða eini valkosturinn er ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokki. Og ég held að, ætli þetta verði ekki bara þessi valkyrju stjórn. Já, verður. Ég veit ekki. En ef að Kristrún, þetta gengur ekki og Viðreisn getur ekki sætt sig við útgjaldaaukningu fyrst og fremst Flokksfólksins, þá hefur Viðreisn með Sjálfstæðisflokki 25 og miðflokknum til viðbótar 35. Ég vona bara svo innilega að miðflokkurinn komi ekki í ríkisstjórn, sko. Ég held að það er bara mjög skaðalegt og þeirra áherslur. Já. Það er ekki... Þeir væru með 25 pluss 8 með miðflokki. Það er þá 32 rétt sleppa. Og þá verður það að treysta á það verður hvaða þingmaður sem að geti eyðilegt þetta. Sjálfstæðisflokkur, Viðreisn og Flokkur fólksins. Það geti orðið 35 manna meirihluti. Mér finnst það mjög ólíklegt, sko. En þær tala Kristrún, Þorgerður og Inga eins og, þú veist, allavega núna, þá verðist þetta ganga vel hjá þeim, sko. En ef maður veldi fyrir sér hvort þetta ganga alveg vel eftir því sem við farin dýpra í viðræðurnar og bara, við erum búin að landa þessu næsti kafli, hvernig ætlum við að afgreiða þetta? Þú veist, það er alveg snúið að sjá fyrir sér, sko, sérstaklega því Viðreisn talar að vilja ekki, þú veist, hækka skatta og að meðan Samfylking er alveg svona talaði fyrir því að skoða, þú veist, ákveðna tekjuhópa sem að ég held að Viðreisn sé alls ekki spennt fyrir því það gefa svo út fyrir að vera í svona hægri efnahagsstjórn, sko. Og þetta væri bara mjög athyglisvert, verður athyglisvert að fylgjast með þessu. Kannski kemur þetta ekkert í ljós bara fyrir jól. Já, mitt. Það er ekkert óeðlilegt að þessi flokkar taki nokkrar vikur í þetta. En Sanna, gott að heyra að þú sett upplýstjörf. Já. Og gangið bara vel og ykkur svo sæltum. Takk fyrir. En ég ætla að sitja hérna áfram og ræða önnur mál. Ég held ég sé að vera að ræða verkefnismál. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þetta var Sanna Magdalena að fara yfir stöðuna og svo fekk ég ungliða en samt ekki. Það er Jósúa Gabriel Davíðsson, er formaður ungra Vinstri Grænna og Lenya Rún Taha Karim er formaður ungra Pírata. Hún var nú oddviti flokksins í Reykjavíkur kjördæmi norður, minni mig, og Jósúa held ég hafi verið í 3. sæti einhvers þar. Þannig að þetta er framvarðarsveitin líka. En mér langaði bara að heyra í svona hvernig þau væri að meta kosningarnar og framtíðina á stöðuna. Og veit eiginlega ekki sko hvernig á að meta þetta. Það er svona þessi tilfinningum að það sé eitthvað svona tímamót sem er kannski eðlilegt. Flokkarnir dottir út af þingi. Hvernig hreyfingin á að ná sér og jafna sig. Eitthvað svona hugmyndum að það gerist í grasrótinni. Sanna sagði það líka. Ég misti nú af því miður þessu spjalli og það er ekki alltaf sem grasrótin talar sko. Nei. Og hún getur líka talað ólíkum röddum og stundum finnst manni verið eins og sér svona hugmyndum svona eitthvað svona afl eða eitthvað sál grasrótarinnar. En ég held nú samt að það til dæmis Palestínu og Ísraelsmáli hvernig andstaðan hefur orðið mörguleiti svolítið sko mikil hér á landi og skipulögð. Það er til dæmis svona farvegur fyrir ungt fólk að bara átta sig á hvaða felur í sér að veita einhvers konar viðspyrnu og einhvern veginn finnst mér eins og Píratar það ætti að vera
það ætti að vera frekar svona eðlileg framhald finnst mér að beita sér í fjölmiðlun og blaðamennsku af því að þau hafa alltaf einhvern veginn lagt mikla áherslu á þetta ekki stofnun flokksins var í tengslum við Wikileaks og Birgitta talum já, þannig að þau náðu til dæmis fram Birgitta, ég man ekki hvort það var eftir að Pírata voru stofnaðir eða hvort það var þegar borgarhreyfingi var ennþá svona vend uppljóstrara og flera. Já, heimildamanna uppljóstrara, já. Þetta fókus sem að maður svona mani ekki alveg eftir svona undanfarin ár, já. Nei, en mér finnst það samt núna í kostingabortun í umræðu þegar Pírata komu, þá var mjög svona þeir eru trúir sín áherslu á hvernig upplýsingar eru fengnar og raunverulega að þetta hafi verið duglega að það eru margir sem sakna þeirra núna hver á þá að sjá í gegnum einhvern áróður eða einhverja þvælu sem er lagður á borð þvælu sem er lögð á borð að Píratar hafi verið svolítið góðir í þessu sko þannig að ég myndi virkilega óska þess að Píratar héldu áfram í þeirri grasróti einhvern veginn. Nú hefur ekkert vantað upp á skandalana á þessu kjörtímabili en samt koma Píratarnir illa út úr kosningum. Við erum með Íslandsbankasöluna, við vorum með skandala bara inn í miðri kosningabarátta sem kom fram að Bjarni Benediktsson hefði keypt sér stuðning. Já, en það er náttúrulega kannski eðlilega með þeirra sem eru í svona andstöðu líka við bara taka hlutverk sitt í því eins og líka sósíalistar svo sem hafa verið þar að segja þeir sem eru að gagnrýna að það er svolítið erfiðar að þá að presentera það sem eitthvað jákvæðan valkost svona skömmum tíma sko, svona eins og hvað ætlað þú að gefa í jólagjöf þessi jólin bara tuð eða sem sagt gagnrýni og eitthvað annað en ævisögu Geirs á Horti já. Þannig þá ég eina bók svona sem að ef einhverju fólki vandræðum það að valda engum usla þá er bók sem að heitir OK sem að fjallar þetta orð OK. Ég held þetta sé að svo bók sem að hefur sko minnstar skírskotanir eða þú veist það er engin leið að þú móðgir það sem þú gefur með bókinu OK. Já þú veit nú bara ekkert það að vísu það gæti ekki verið eitthvað að þetta væri sko ég veit þetta bara hugan að mér kom bara ýmsar skammstafanir og rosalega dónalegar og móðgandi sem að og hvað getur staðið kemur ekki til hugan á þér? Nei, ég er svo bernskur. Herðu, við skulum hlusta á ungd fólk í pólitík, Jósúa Gabriel Davíðsson og Leni Rún Taha Karim. Sko, ég spurði fólk sem hefði verið í pólitík líka svona að vera að átta mig á því hvernig þetta virkaði fyrir þau svona persónulega. Því að auðvitað er það þannig að það getur verið að sé þurfa að gera þetta og hitt til þess að endurreisa hreyfinguna eða flokkina eitthvað svona. Svo getur verið að bara fólk allir bara snúa sér ykkur allt öðru í lífinu og ég spurði Leni Rún aðeins og líka og hún var svona að velta fyrir sér að gera hitt og þetta, að fara í doktorsnám eða að fara að starfa sem lögmaður og það er ekki endilega víst að það að fara að endurreisa hreyfingu Pírata sé endilega það sem að hendar öllum alltaf. Nei, bara þetta er bara svona hluti á CV-inu eða þannig bara taka það til stjórnmálastarfi, þetta er bara eins og þekkskyldu vinna einhvern veginn. Það verður að vera eitthvað svona tengsl á milli hvað þú vilt gera og hvað þú getur gert og hvað þú hefur tækifæri til að gera og það svona púsluspil raðast ekki alltaf rétt upp þannig að það sé endilega víst að allir séu til í að gera það núna. Ég bara nefni þetta núna því að ég spurði hana þessu eins og ég spyr fleiri viðmælendur mína seinna í þættinum. En nú er komið að ungu fólki í Pírötum og VG. Já, við ætlum að tala um pólitík og höldum áfram að tala um kosningarna sem voru síðustu helgi. Hingað eru komið tveir stjórnmálamenn, Leni Rún Taha Karim sem er Pírati og Jósúa Gabriel Davíðsson sem er í Vinstri grænum sig á merkinu. Og þú ert formaður ungra Pírata og þú ert formaður ung VG. Herðu, hvernig líst okkur á kosningarna, Leni? Hvernig líst okkur á kosningarna? Nei, hvað gerðist? Hvað er hver er sagan í þessum kosningum? Þetta er náttúrulega, sko, ég er búin að vera að hugsa þetta rosalega mikið síðustu daga og ég er bara á því að þetta er samspil ótrúlega margra mismunandi þátta. En ég held augljósasti þátturinn er bara að fólk ákveða að kjósa taktískt
flykkja sér á bakvið þann flokk sem er svona til vinstri og er líklegastur til þess að sigra sjálfstæðisflokkin. Það sem að ég hef áhyggjur af er að fólk kaus taktískt gegn sjálfstæðisflokknum með því að kjósa flokk sem hefur ekki útilokað samstarf með sjálfstæðisflokknum. Það er það sem að ég hef miklar áhyggjur af, en eins og vorum að tala um áðan, bara vonandi ná þessar stjórnarmynduna viðræður að skila sér og fáum frekar félagshyggju með það stjórn. En þá ertu að tala um að hafi fólk farið sem að undir svona venjulegum kringustæðum hefði kosið Pírata, VG, jafnvel sósíalista, hefði fært yfir á Samfylkinguna. Já. En það nú kannski ekki meira en kannski svona 3% sem að mætti réttlæta þannig að eitthvað hefur farið yfir á kannski Flokk fólksins, jafnvel Viðreisn. Já, ég held að það er alveg rosalega margt sem að gerðist bara á þessu ári sem að hafði þetta áhrif á fylgi okkar til að byrja með, árið að það var búið til kosninga. Það voru innri átök og einhvers konar bara mál sem að fóru eða rötu í fjölmiðla, þar sem að það var í rauninni bara einhlega frásögn og það hafði þetta rosalega mikil áhrif á ímynd flokksins og þetta er náttúrulega bara, þetta var gluti tímasetning fyrir kosningar, en þetta er bara eins og þetta er. Nú svo, hvað voru þessar kosningar? Hver er sagan á bakvið úrslitin? Ég held náttúrulega að við sáum að atkvæðin fóru náttúrulega mjög langt til hægri. Ef við horfum á hversu mikið prósent af öllu sem var kosið, tökum með lýðræðisflokkin, allt frá Viðreisn til lýðræðisflokkin, þá var það 48% sem kaus ekki miðju og frekar hægri. Það er frekar mikið. Ég held að þetta er alveg augljóslega hægri bylgja og við sáum það ekki fyrir en kosningunar kom út og kannanir voru ekki alveg að sína það rosalega skýrt. Þannig ég held að þetta er einhver hluti svona hægri bylgja, það er mikið tala um efnahagsmál og þá hefur einhverju fólk oft tilhneigingu til þess að fara til hægri, sem er náttúrulega ræðilegt. Þegar fólk hefur það sem erfiðast, þá erum við ekki að styðja þau með kerfinu, frekar minnka skattana og minnka stuðningi til fólki sem þarf það mest. Ég held að þá var það mjög erfitt að tala um kvenfrelsi, umhverfismál, vinstrihyggju almennt. Já, ég held samt líka út af því að efnahagshorfur höfðu verið slæmar í smá tíma, þá er fólk aðalega að kjósa með veskinu sínu og eins alvarlega umhverfismál eru og mannréttindamál eru, þá er þetta kannski eitthvað sem að fólk var ekki endilega að hugsa akkurat núna. En ætti ykkur flokkar ekki að vera með erindi gagnvart húsnæðiskreppu, lífskjara krísu út af verðbólgu og eitthvað leira? 100%. Og við tölum náttúrulega það, báðir flokkanir okkar, allir 3 flokkanir töluðu þetta. En það var bara eins og fólk treysti miðjuflokkana til þess að gera þetta. Þið töluðu þessu afgerandi, kjósum nýtt upphaf, breytum þessu. Þetta er það sem þið sögðu. Þetta var allt óskýrt en fólk treysti þeim. En höfum líka í huga að sumir flokkar höfðu verið í kosningabaráttu síðustu 2-3 árin. Við sjáum það líka bara á mætinguna þeirra á Alþingi. Bara í vinnuna. Sérstaklega Samfylkingin og Miðflokkur. Já, Viðreisn svo sem líka, formaður Viðreisnar allavega, sem er náttúrulega líka bara gott að blessa, en þú ert samt kjörinn fulltrúi, þú ert að vinna fyrir þjóðina á Alþingi. En það er flókið starf að vera flokksformaður, að þú ert líka að vinna við að efla flokkinn og þú sért líka þingmaður. Þetta er menn að bætt ýmsum aðferð við þetta gennum tíðina. En Jósó, þú segir þetta hafi verið til hægri, en maður fylgdist alltaf með sameiginlegu fylgi Sjálfstæðisflokks og Miðflokks, sem var alltaf í kringu 30%. Það var 29,8 ef ég maður rétt í síðustu kosningum. Núna var það 31,5, þannig að þetta breytir ekki neinu. Það sem að breytingin er að það rísa upp þarna miðhægri flokkar. Það sem að breytist á síðustu vikun er fyrst og næst Viðreisnar. Mér finnst náttúrulega Viðreisn í efnahagsstefnu er alveg hægri flokkur. Það er alveg skýrt að mínum mati allavega. En svo er það þannig að þeir hafa tekið upp mál sem hafa sögulega verið meira vinstramegin en tengast ekki beint efnahagsstefnu. Eins og geðheilbrigðismál. Og tala mannréttindamál, það sem getur gert með lögum en ekki endilega það sem getur gert með stuðning til sérstaklega hópa með efnahagskerfinu. Og þá er það einhvern veginn svo fólk sem kannski eru hlynt að vera miðju með en kannski aðeins vinstramegin og það eru frjálslynd þegar kemur á svona gildismálum, fara svo allt inni til hægri í þennan flokk sem hefur þannig sé komið mjög mikið upp og verið mjög skýr hvað þau eru. En ég held ekki endilega fólk fatta að þau eru ekki að fara að gera þetta með að breyta einhverju efnahagskerfi og styðja raunverulega fólki sem þarf þess. Ég ætla reyndar að vera smá ósammála varandi það að Viðreisn sé hægri flokkur og það hafi í raun verið hægri bylgja. Jú, kannski einhver svona hægri bylgja þegar það kemur á svona wokeisma eins og fólk vil meina að sé rosalega mikið mál. En ég er svona byrjað
reyna að greina stjórnmálinn smá, sérstaklega í ljósi niðurstaðna í Bandaríkjunum og ég held að flestir flokkar á Íslandi, jafnvel þó þau segist verið til hægri, þá eru þau alveg frekar svona vinstra megin, þau eru ekki lengst til hægri. Mér finnst flestir... Vinstra megin með bandarísk stjórnmál. Já, að sjálfsögðu. Með bandarísk stjórnmál. Öll Evrópa er eiginlega þar. Öll Evrópa er þar, en við tölum ekki alltaf vinstra og hægri, en ég held að við ættum líka bara að byrja að horfa á þetta sem íhald versus frjálslyndi. Það er líka bara ný leið til þess að skoða stjórnmálin. Það sem að ameríska hægri og vinstrið er oft sett upp á þennan ás. Nefnilega. Sem að amerísk stjórnmál bara hafna stéttarátökum, en ekki, VG hafnar ekki stéttarátökum. Nei, þetta ekki. Píratar hafa svolítið svona verið að hafna hægri vinstri. Já, við höfum reynda, en við sáum það líka í þessum kosningum, fólk vill að við staðsetjum okkur á þessum ási og ég get alveg viðurkennt fúslega, við erum vinstramegin þegar kemur að efnahagsmálum og svona þannig málum og svo erum við bara frjálslynd þegar kemur að samfélagslegum málum. Frjálslynda vinstri, það er til fyrir byrði. Já. Hérna, að því að svo sá maður hérna voru kosningar, skuggakosningar já, framhaldsskólanemum, þar skoraði miðflokkurinn hátt og það er eitt af þessu sem hefur verið rætt eins og því nefndu þess við svona handstöðu við vókisma og það talaðum að ungherrar séu að flykkja sér Sigmund Davíð og einhverja svona höfnun á identity stjórnmálum síðustu áratuga. Þeir eru yngri ég, er þetta raunin? Og svo, að sé hægri sveifla hjá fólki og undir 20. Já, mér langar náttúrulega þegar maður var að sjá allavega könnun úr maskínu, það sem var dreift eftir kyni og aldur og allt þetta, sá maður að það var miklu meira menn að kjósa Miðflokkinn, en það voru ekki endilega mikið ungu fólki. Maður sá náttúrulega öðruvísi niðurstöður í bæði krakkakosningum og framhaldsskólakosningum. En ég er alveg forvitin að sjá þegar tölunar úr Hagstofunni koma út eftir kyn og aldri, hvernig það verður þetta. Það kemur úr kosningarannsókninni. Já, hvernig kjörsóknar ég held líka á kosningarannsókninni. Ég held að það verður mjög áhugavert að sjá dreifinguna. Hver er ykkar tilfinning? Er að rísa upp unga kynslóði sem eru bara mjög hægrisinnaðri og kannski hægrisinnaðri heldur en við séð. Miðflokkurinn í þessum málum er eiginlega hægrisinnaðri heldur en Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið síðan Guð má vita hvenær sko. Já, þetta er náttúrulega bara eins og þetta kallast populismi og já, ég hef alveg tekið eftir því, ég á yngri bróður og hann er í menntaskóla og bara umhverfið þar líka kring á öllum pallborðunum sem ég fór á. Það er einhver svona hægri sveifla í gangi hjá ungum karlmönnum og ég er að fara að koma í rosalega óvinsælt teik, en það verður einhver að segja þetta. Ég held að hluti af ástæðinu fyrir því af hverju karlmenn erum að fara meira í svona andstöðu við wokisma og við svona mannréttindamál er að því að við höfum einhvern veginn bara svona hunsað karlmenn og við höfum hunsað hvað þeim getur liðið illa og svo er náttúrulega líka bara hluti af það er svona einn armur af þessum modern day feminisma sem að notar mjög skaðlega orðræðu gagnvart karlmennum og það auðvitað ýtir líka bara undir smá svona, hvað kallar maður þetta, radicalization á íslensku. Skautin kannski. Já, bara þú veist, það auðvitað byrjar eitthvað svona mótvægi og einhver mótspyrna við þessari orðræðu og hún kemur bara fram í einmitt aukinu öfgahyggju sem beinist meðal annars gagnvart þessum minnihlutahópum. Þannig að við verðum líka að passa þegar við erum að taka fyrir... Og minnihlutahópum altså frá þessum köllum. Já, verði... Já, þessum minnihlutahópum sem við erum að reyna að upphefja en erum ekki við, en það er einhver svona armur af jafnréttisbaráttu sem er að upphefja ákveðna hópa sem eiga undir högg að sækja á kostnað annara. Og það á ekki, það er auðvitað bara ekki hvernig við eigum að vera að sjá eða lýsa vandamálinu. Við eigum ekki að láta fólk velja á milli og ýta undir þessa sundrung sem hefur skapast í samfélaginu okkar. Það byggist á því að kallarnir upplifa að þeir hafi verið gleymdir og ekki pláss fyrir þá í stjórnmálumræðu dagsins. Já, ekki stjórnmálaumræðu, bara svona daglegri umræðu þegar kemur að bara líðan og heilsu karlmanna. Því það er alveg rétt, konur eiga undir högg að sækja. Guð, ég veit þetta líka sem útlensk kona á Íslandi, en við verðum samt líka að hugsa út í karlmenn, út af því að það, þú veist, þau hafa verið að upplifa rosalega mörg ár í röð, þar sem að jafnréttisbaráttan er eiginlega bara fókuseruð á konur. Feminismi það þýðir sko jafnrétti á báðar hliðar. En ég er ekki að segja að feminismi sé sko stundar ránt, alls ekki. En við þurfum líka aðeins að hugsa bara hvernig getur hlúa að karlmönnum, af hverju líður þeim svona illa. Já, það er mikilvægt að
við beinum þetta af bæði eða öllum kynum eins og við erum búin að vera að tala og það náttúrulega búin að vera mikið umræðan að karlmenn hafa mikið geðræn vandamál og náttúrulega raunurinn að í rauninni geta konur oft verið með meira vandamál en það sum vandamál sem karlmenn með mun meira af, áfengisvandamál sem meira svona tengt hegðun, ekki beint tilfinningum, kannski líklega það erfiðar að tjá þær, en það samt skýrt að við þurfum að tala til karlmenn líka og hvernig þeim líða þetta, því það skýrt að eins og það alltaf í umræðinni hjá feministum, þá finna ekki fyrir tilfinningum, þeir bara tilfinningalausir, bara reiðir. En það náttúrulega vandamál í sjálfum sem ættum að reyna að koma í veg fyrir með betri bara kennslu hvað tilfinningar eru. Ég held að þetta náttúrulega mikilvægt mál. Við hefum ekki verið að útiloka heilan hópa fólki bara þetta feminisma. Þá það að tala svona hóp sem þá ungir karlar sem að vinstrið hefði vanrækt og sá hópur heyrir allt í einu fagran fuglasöng þegar Sigmundur Davíð að tala. Já, ég myndi ekki segja að vinstrið hafi vanrækt þetta en það svo ótrúlega auðvelt að spotta bara slæmu hlutina. Alveg það maður að fara í gegnum kommentakerfin. Alveg saman hversu mörg falleg komment á þarna. Þú pikkar samt alltaf út þetta versta og það situr eftir í manni. Ekki þetta fallega. Þannig að, þú veist, sko niðurrif meira áberandi heldur en allt þetta góða, allur stuðningurinn. Það sem ég að spyrja ykkur vegna þess að kenningin að þessi hópur hafi verið svona pólitískt vanræktur og hann finnir sér farvegi í öfgahægrinu, ekki bara hér heldur út allan heim, að hún til og við sjáum þessi komment og við sjáum svona merkin það og þess vegna ég að spyrja ykkur, þú veist hvað það hefur svona sansfriði, þetta ráðandi, þetta vaxandi hreyfing eða þetta... Ég held þetta sé bylgja. Já, þetta alltaf bylgjur og núna það alveg tilhneigt þess að fara til hægri og svo vinstri en það sem áhugavert með þennan tíma allan yfir allan heiminn, ég held ekki þessi gögn eru komin fyrir Ísland en ég ekki viss þá það þannig að það stærri munur milli kynja þegar það kemur af pólitíski skoðunum konur fara lengra til vinstri og karlmenn lengra til hægri og þetta sér maður ekki bara í Bandaríkjunum, ekki bara í Evrópu, bara víðum heim og þetta, ég myndi segja að það vandamál að milli tvo hópa þess að stór skipting það mjög mikilvægt að þetta ekki gott, þetta ekki gott að við missum samfélagið þannig að fá hægri sinna að kalla og vinstri sinna að konur. Nei. Það hljómar ekki svo gott samfélag. Ég held samt líka að hægri sé alveg meðvitað að targetera svona unga karlmenn með orðræðinu sinni, svona þau tala ótrúlega skemmtilega frelsi, tala ótrúlega skemmtilega peningamál. Þetta smá svona eins og að vera, þú veist, að fá eitthvað elevator pitch hvað þú getur orðið ríkur strax. Já, allir getur orðið Elon Musk sem kannski ekki raunhæft. Herðu, en einhver leiti var þetta skammur tími í kosningabaráttunni, einhver leiti var þetta kosningakerfið, það var svona ýmislegt sem að spilaði inn í, en niðurstaðan svo að ykkar hreyfingar fá alveg hryllilega útrið, sem enginn, ég held að við höfum getað setið hérna í september, jáfnvel í október, og við höfum ekki spáð þessu. Já, og jáfnvel í nóvember. Hvernig var það? Hverju voru svona væntingarnar inn í hreyfingunni og svo niðurstaðan? Var mikil munur þar á það? Já, ég myndi alveg segja að munurinn hafi verið töluverður. Við vissum alltaf að ef við myndum ná einhverju brautargengi í þessum kosningum þá þetta samt alltaf varnarsigur. Við hefðum aldrei getað fengið sama hluta þingmanna og við fengum á fyrra kjörtímabili. Og ég reyndi að búa stuði í versta. Ég reyndi að segja upphátt, bara svona, já, það gæti samt alveg verið möguleiki á ef við komumst ekki inn á þing. En mér líður eins og flestir í kringum mig hafi alltaf verið bara mjög sannfærðir og bara fullvissir að við myndum alla vegana ná einum inn í Reykjavík norður. Sem þú? Já, það vissulega ég. Og þetta náttúrulega bara kosningakerfið. Kannski kosningakerfið ekki endilega vandamáli, heldur líka það að við höfum ekki verið að fókusera nóg mikið á landsbyggðina. Náttúrulega atkvæðin þar, þau vega aðeins meira heldur en á höfuðborgarsvæðinu og þetta svona samspil mjög margra þátta en þetta var rosalega þungur sunnudagur hjá okkur, öllum. Þetta bara, að því við höfum verið á þingi í alveg 10-12 ár. Það hefur mikið verið rætt að ykkar fylgi sér svona rókjarnara. Ég held ég að við nefnt það hérna eitthvað fyrir kosningar, ég man ekki gott að vera við hann Andrés Inga. Og ég sagði svo að líklega þetta Píratarnir bara að vera í 7%, ekki neðar í aðdraganda kosningarna til að fara inn. Það nákvæmlega það sem ég var að búast við. Þú veist, við vorum að mælast 6%, 5,1% og það bara of lágt. Það bara allt of lágt. Allir voru eitthvað, hei, þú ert allan að mælast inn á þingi og ég sagði við verðum samt að gera ráð fyrir því að þetta fylgi fari eitthvað annað. Þú veist, það einhver vikmörk sem að
bara fortíðin sýnir okkur og það átti líka við í þetta skiptið. Það svolítið öðruvísi með VG sem voru utan þings eða frá því í maí. Já. Þannig að trúin hefur verið þá á að það væri einhver svona fastafylgi og var þetta að kalla sauðina heim eða eitthvað, ég veit ekki hvernig menn orðið þetta. Já. Voru væntingar að það myndi gerast. Stundum horfði ég á Svandísi og sagði, hún hefur ekki trú að þetta náist. Ég satt einu sinni í þætti með Guðmundi Inga og ég upplýði að þetta væri bara of mikið. Það var ekki maður sem trúði að hann væri að fara að ná þessu. Ég held að ekki að Mummi var að trúa hann var að fara að koma inn. Ég held að Finnur Ríkard, Sindri Geir og Svandís Svavars varu eini möguleikanir við höfðum. Þetta er náttúrulega svakalega flott fólk, alveg ótrúlega og ég hafði alveg einhverja trú, sérstaklega á Finn og Sindra að þeir stóðu sig rosalega vel í þessum kostningum. Ég hélt svo mikið með þeim. En samt var ég alltaf persónulega með hugmynd bara tilfinningu að við vorum ekki að fara að komast inn og það var bara, maður sá þetta, maður þarf að vera aðeins raunsæður með hvernig kannar voru en ég hafði alltaf trú á að sósíalistar eða Píratar myndi koma inn. En sko, svo má hún náttúrulega líka bara velta í fyrir sér þessi síðasta Gallup-könnun sem kom út daginn fyrir kosningar sem að sýndi að Sjálfstæðisflokkurinn var búin að hækka 5% og þar voru Píratar komin niður í 4,7% en samt var ég að mælast inni. Það fríkaði fólk alveg smá út og ég veit að Samfylkingin var líka alveg að keyra á því í símtölunum sínum bara, nú er Sjálfstæðisflokkurinn búin að hækka 5% þannig að það er Samfylkingin eða hægri stjórn og ég skil það alveg en svo má maður líka alveg spyrja sig hversu gagnlegar eru svona skoðanakannir daginn fyrir kosningar daginn fyrir kosningar af því að Gallup kom með skoðanakönnun á 50 deginum. Fólk vil vita þetta og þetta er svona skásta sem við getum fengið og ég meina það er í sjálfum sér ekkert að því að kjósa taktíst. Nei, að sjálfsögðu ekki. Meina, þetta er eina atkvæði sem á átt og maður fær bara að nota kannski 4 ára fresti. Þannig fólk vil fara vel með það og ég mætti alltaf þannig að ef við ættum eiga sens þá þyrftum við að mæla svona í 6,5% hann í síðustu könnunum og helst þannig að þið væru svona eitthvað staðar fyrir neðan og þá kæmi kannski svona gusa þaðan til okkar en gusa fór bara fram hjá okkur og upp í Samfylkingu, flokkfólksins og einhver leiti í Viðreisn eins og við sést í könnunum og óvinnu margir sem að gusu VG síðast sem var að kjósa Viðreisn sko. Sem að þið útskýðið hérna sem hægriflokk. Já, ég var ósamlega því. Þannig að ég útskýrði að þegar við horfum bara á efnahagsmál þá eru þeir hægriflokkur, en þeir eru frjálslindur hægriflokkur. Þú segja það sjálf, hægri efnahagsstjórn. Já, þegar við horfum bara á efnahags, sem er vinstri og hægri eiginlega, þá eru þeir hægriflokkur. Já, og þeir tala samt fyrir sko enga rekstri, ekki enga væðingu. Já, auðvitað, en það er auðvitað samt hægri stefna. Þeir vilja ekki breyta neitt með skatta. Einkarekstur er þannig að segjum að þið væru hérna heilsugæslulæknar og myndu stofna heilsugæslu hérna upp í Mosó. Svo eldist þið bara og hérna þú á 3 börn og hann á 2 börn og þið hérna viljið koma því eignunum sem hefði byggt upp til barnan ykkar og þá annarkvort kaupir eitt af barnina hinn út eða þá kannski kaupir bara Samherji Health hérna ykkar og á einni kynslóð verður þetta orðið í hérna stór fyrirtæki sem er ekkert alls saman. Þannig ég held að þessi hugmyndum svona einhvern veginn svona góðan tíma sem þetta er bara enga rekstur sé svolítið blekking sko. Það geti alveg verið blekking, þetta fer líka bara eftir sko hvernig fólk ákveður að reka enn business, bara hvort að þau séu ábyrg. Þannig var að geta þess með apótekarna í gamla daga, þá máttur bara reka Vesturbæra apótek, máttur bara hafa þitt svæði og þegar þú hættir þá varstu að færa viðskiptin yfir til næsta apótekara, þannig að það gat ekki, síðan komu bara breytt lög og þá komu bara 3 keðjur sem að keyptu upp öll apótekin. Við erum alltaf búin í frjálsum markaði. Já, ef þú vilt hafa frjálsum markað og enda með því að einn af allt. Það er nefnilega málið. Það er líka hættan við að búa í svona litlu landi. Bara, þú veist, við verðum að styrkja okkar núverandi opinberu þjónustu áður en við byrjum að hugsa út í, hvernig getum við allt þessa samkeppni hérna á landi. Bara, þú veist, samkeppnin er ekkert að fara að gera neitt. Það ríkir svona mikil fákeppnismarkaður og líka þegar fólk er nú þegar ekki að fá góða þjónustu út frá opinbera, hínu opinbera. Við þurfum náttúrulega líka að fara mjög varlega að tala einkarekstur og heilbrigðiskerfinu. Það sem við höfum horft á, það er alltaf að tala Norðurlöndin. Ef við tökum bara dæmi á Svíþjóð sem við hafa farið mikið í þetta verður dýrar og minna skilvirkt með tímanum. Herðu, en ykkar hreyfingar eru dæmdar í svona naflaskoðun sem er holl, ef ég heyrt, í pólitík. Það sjálfsögðu. En kannski er bara of skamt liðið til þess að meta það hvernig hún verður.
svona, þetta að settlast inn í sálina og fólk þarf að meta það svona hverju raunverulega tækifærin. Það er ekki alltaf sniðut að vera ófljótur að hugsa. En verði varfið að í ykkar hópi að það sé svona vangaveltur hvað svo? Já. Að sjálfsögðu og ég held að þessar vangaveltur komi upp bara daginn eftir kosningar þegar niðurstöðuna lágu fyrir. Sko, ég persónulega er á því að bara, við þurfum að ákveða okkur hvaða vegferð viljum við fara. Það er eftirspurn eftir Pírötum þar sem að við vorum að fókusera sko á spillingavarnir, á lýðræði, frelsið og vildum bara vinna að góðum málum með hverjum sem er. Ef við viljum fara út í það að vera vinstriflokkur, þá held ég að það sé alveg tilefni til þess að skoða einhvers konar kosningabandalag eða eitthvað svoleiðis fyrir næstu kosningar. Þetta er auðvitað bara eitthvað sem þarf að eiga sér stað á grasrótarfundi. Það er svolítið mikið uppgjör í grasrótinni að ákveða hvort þeir vera vinstri eða hægri flokkur. Ég þekki marga Pírata og sumir eru bara með hægri sinasta fólki sem ég þekki og aðrir eru bara, myndi ég segja, svona félagshyggju. Og það er að fallega við Pírata, bara þegar flokkurinn var stofnaður, þá var þetta bara sko, samsetningi var bara nýfrjálshyggju fólk og svo bara fólk sem var rosalega vinstri sinnað. Þau komu saman og unnu sameiginlega að stefnun okkar, að því við fórum eftir grunnstefnu Pírata og það, að fara hægri eða vinstri, ég held að við munum aldrei fara til hægri, það á eiginlega ekki við Pírata, hægri stjórn, frjálslyndi það er ekki hægri, ég er bara ekki sammála því, en þetta er auðvitað bara stóra ákvörðun sem það þarf að eiga sér stað og bara því fleiri sem eru á þeim fundi því betra. En var það ekki alltaf þannig að svona fleiri félagar voru eiginlega svona vinstra megin, þess að stefnan ykkar í flestu málum var svona eiginlega vinstri stefna? Já, það gæti alveg vel verið og Svo verðum að þingmenn segja það, ég meina bara fólkið okkar er vinstra megin og þess vegna stefnan okkar vinstra megin og þess vegna fylgi ég vinstri stefnu. Og það er bara allt í góðu, ég held að okkar stefnur séu bara rosalega fínar og margir eru á því máli en máli er, fólk sér ekki Pírata sem einhvern flokk sem að tala fyrir vinstri lausnum í til dæmis húsnæðismálum. Það er okkar trúverðleiki og okkar sérstæða liggur einmitt í þessum spillingavörnum í frjálslyndinu að standa vörðum réttindi borgara og það er eitthvað sem við getum unnið með öllum flokkum að. En við myndum aldrei fara í ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokknum, bara þannig að það liggi alveg fyrir. Þið eigið 3 borgarfulltrúa, Reykjavík og einn í Kópavogi. Já. VG, hvernig er endurskoðinu þar? Já, það er náttúrulega byrjuð... Steingrímur Jóhann og fljótur og lagði bara til sameiningu flokkana held ég bara á fundinum. Já, það var nú aðeins fljótt og ekki. Mér fannst að vera aðeins vanvirðing við bara okkar hreyfingu og formann Svandís og þetta er náttúrulega hluti sem við þurfum að tala í grasrótinu og ekki einhver fyrirverandi formaður alveg saman hversu mikið virðingu ég ber fyrir hann Steingrím. En já, þá þarf augljóslega að fara í einhverja naflaskoðun en ég held að það þarf að vera einhver samtal milli okkar flokka, alveg saman hvað. Ekki endilega sameiningu en ég heldum bara mögulega að ræða stjórnarandstöðu fyrir utan þing. Við þurfum að vera áfram í umræðinu og við þurfum að vera í því saman. Nú er engin flokkur á Alþingi sem er til dæmis með umhverfisvernd að leiðarljósi eða til dæmis einhver flokkur sem kennir sig við mannréttindi. Þetta er eitthvað sem að vinstri getur unnið saman að og það sem ég held að hafi líka bara verið til staðar síðustu ár, ekki bara í þessum kosningum, er að vinstri er svo upptekið af því að skjóta hvort annað í staðis að vera að sameina kraftana sína gegn hægri öflunum á Íslandi. Þetta er eitthvað sem að er náttúrulega bara vitað að vinstri er svona smá bara sundrað. Við verðum að ná að koma okkur saman til þess að vinna að góðum málum. Af því að segjum svo að við komast, þessir 3 flokkar komast allir á þing. Við getum alveg unnið vel saman. Jafnvel þó að við séum ekki sammála í öllu. Ef að fólk snýr skári hliðinni í hvort öðru, þá gerir það oft. Andrés Ingi var hérna í vikunni og hann nefndi eitt sem að því að pólitík er ekki bara flokkarnir, heldur er pólitík alls konar samtök. Við sósíalistarleggjum mikla áherslu á endur reisn verkalýðshreyfingarna sem barátutæki og líka ýmis svona hagsmunasamtök, sambandi við svona efnahagslegt réttlæti, en það er líka samtök eins og kvenréttindafélagið, Landvernd og eitthvað fleira sem að stundum hefur virkað manni sem eitthvað svona í einhverjum klasa með VG, þetta er nú allt til húsa í sama húsinu. Og hann horfði að því hann náttúrulega yfirgaf ykkur til þess að fara til Pírata, hann horfði á að það geti verið jafnvel gott að losna aðeins við hernaðaranstæðingar
hefðu verið daufir að meðan að VG var ríkisstjórn. Landvernd kannski náð sér að einhver leyti, að það væri kannski vinna eftir í þessum svona deildum stjórnmálana að finna leið, og það líka stjórnarandstæða út á utan þings, vegna þess að ef þessi ríkisstjórn sem verið að reyna að mynda núna verður myndu, sem kannski ekkit líklegt, að þá er þið stjórnarandstæðan og þingi Sjálfstæðisflokkur, Miðflokkur og Framsókn. Já, við en alltaf ég myndi samt tala gegn að, Landvernd hefur alls ekki verið eitthvað niðri og veikt. Landvernd hefur verið mjög sterkt og þurft að eru mikilvæg hlutur af bara andstöðinu þegar kemur á umhverfismálum. Við höfum séð svona að það hefur bara færast framkvæmdastjórarnir á milli, frá VG yfir í Landvernd og svo sem var í Landvernd fyrir í Kvenréttindafélagi, og þetta er svona sami klasin einhvern veginn, og þetta er húsa í sama húsinu. Já, auðvitað, og það er nú þannig að Landvernd er auðvitað einhver liti með VG, alveg eins og þeir eru með Pírötum og við erum með umhverfisstefnu. Þetta eru okkar félagar því að þeir kjósa með umhverfismálum. Þannig að auðvitað er þetta okkar félag. Það væri eins og að tala hernaðarandstæðingar myndi vera einhver frá Sjálfstæðisflokknum eða einhver ekki tengdur þessum flokkum. Það væri mjög skrítið. En hernaðarandstæðingar hafa alltaf verið frekar daufir, og ég held að ég ekki nefði bara sjálfur. Það fórustan til dæmis gegn þjóðamorðin á Gaza fór yfir á allt annan svæði, hernaðarandstæðingar voru kannski að lána gjallarhóttn og eitthvað svona. Já, þannig að hernaðarandstæðingar hefur verið aðeins svektir nýlega, en það náttúrulega gæti líka bara verið að fólk er ekki að hlinda þessu umræðu lengur því meður. Ekki fylgjandi friði? Já, ég meina við sáum það líka bara í síðustu kappræðunum, í leiðtogakappræðunum daginn fyrir kosningar, það sem að Úkraína og bara, hvað heitir þetta, vopnakaup fyrir Úkraínu var bara rosalega stórt umræðefni. Og ég held að þetta sé svona smá að breytast í samfélaginu okkar. Bara þetta litla Ísland sem hefur alltaf verið herlaus þjóð kannski svona að taka einn sterkari stans þegar það kemur að átökum í Evrópu. Átökum sem eru nálægt okkur. Mér fannst þessi spurning þetta var í lokakappræðunum. Mér finnst svona eins og væri svona tróðið þarna inn, spyrjendur afhjúpaði svolítið að utanríkismáli eru bara að valla hluti af pólitísku umræðu á Íslandi sem er mjög sérstakt með við ástandi í heiminum. Herðu, en persónulega, hvað ætlar þú að fara að gera? Ég? Ég er ennþá að ákveða mig. Ég Liggur þetta feld? Liggur þetta feld. Ég ætla ekki að skipta flokk, ég veit það, en bara það eru 4 ár vonandi í næstu kosningar og það er bara góðu tími til þess að byggja upp flokkinn á góðum grunni. Það er nú eiginlega líklegt að það verði fyrr með að við reynsluna frá hruni. Það er þannig. Já, sko ég ætla að taka þátt í þessari uppbyggingu sem að þarf að eiga sér stað í Pírötum, en ég þarf auðvitað líka að vinna og hvort að ég vilji fara að vinna sem lögfræðingur í orkugeiranum sem ég var í, eða hvort ég vilja fara í meira nám og fara í doktorsnám er eitthvað svona sem ég er ennþá aðeins að vega á milli. En það góða við að byrja í pólitík svona ung er að jafnvel þó að þetta kom ekki allt strax, þá er ég samt svo ung að ég er bara margt annað að gera. Og lífið fyrir þér. Já. En ef maður er ungmanneskjur að horfa á möguleikana í lífinu og með pólitík og reyta, þá er kannski þessar kosningar ekki svona ítíkja beint og eftirmanni. Þetta er svona svolítið reiðarslag. Já. Þetta var alveg erfitt. Þetta voru erfiða kosningar líka og bara ástandi í samfélaginu var erfitt. Og þetta, ég var að skoða þessar kosningar út frá, ég var að bera saman frá kosningunum 2017. Það sem að allir í kringum mig voru komnir með aldur til þess að kjósa. Ég var afmæli í lok desember. Og þar var enginn, árið 2017, það var enginn að pæla í húsnæðismálum eða efnahagsmálum eða verðbólgu. Við vorum bara að kjósa eitthvað. Ég held að við höfum verið að kjósa bara, lækka áfengisaldurinn eða eitthvað. Á meðan núna þá sá maður alveg hvað umræðin húsnæðismál var ótrúlega ráðandi. Bara ég fekk spurningu frá mannesku á einhverju pallborði sem ég var á, sem er á fyrsta ári í menntaskóla. Hvað ætlaði að gera í húsnæðismálum? Bara vá. Þau eru náttúrulega mjög nálæg ungu fólki og í afleiðingar af húsnæðiskreppunni afhjúpa svolítið fyrir ungu fólki ágallana í samfélaginu. Mér finnst til þess auðveldara að tala stéttaskiptingu við ungt fólk heldur en eldra fólk því að húsnæðiskerfið eiginlega bara afhjúpar stéttaskiptinguna. 100%. Jósva,
Hvað þú voru að gera? Ég nú bara með... Þú ert að klára prófið ekki? Já, ég menntað mig sem klínisku sálfræðingur, þannig ég hef nú meira nóg að gera. Ég náttúrulega ennþá í VFG, ég bæði stjórn á VFG og formaður Ungra Vinstri grænna, þannig ég held auðvitað áfram. Ég ætla að þetta er hreyfing sem passa bara beint inn í hjartað mitt. Það er alveg skýrt fyrir mig að þetta er það sem ég hef á heima. Þannig að mín vegna það væri ég mjög hlindur ef við gætum haldið áfram sem bara sér hreyfingar en samt verið sterkari vinstri í heilsinni. Þið voru svolítið áberandi á listunum hjá VFG, það var svona að koma mikið að yngra fólki, kannski vegna þess að eldra fólki vildi ekki, ég veit ekki hvernig þetta virkar. Við erum náttúrulega með mikið eldra fólk en við vorum náttúrulega ekki með prófkjör og það er í VFG sögulega betra fyrir ungt fólk. Það voru mjög mörg ungt fólk náttúrulega, þetta var æðislegar kosningar, mjög gaman, við komum sterk inn unga fólki núna. Bara varðandi að því þú varst í prófum, heldur það við eftir árið á kosningarnar að háskóla nemar voru náttúrulega meira með prófum? Já, 100%. Var erfitt að fylgjast með? Erfitt að fylgjast með, líka bara... Virkja fólk til þáttöku? Já, virkja fólki, þau segja fylgjast með og taka þátt í umræðinni og svo vitum við líka bara að það hefur alltaf verið erfiðara fyrir ungt fólk að komast á kjörstað. Það er bara, kjörsóknin hjá ungu fólki hefur alltaf verið miklu verri heldur en hjá eldra fólki. Og sko, mér langar ekki að vera einhver svona conspiracy theorist, mér langar ekki að vera með einhver svona samsæriskenningar, en ég held í alveg tala að þessi tímasetning fyrir kosningar hafa bara verið frekar taktísk. Bara unga fólki mætir ekki á kjörstað, hvað þá í prófum. En oftast er kosið að vori þegar að háskólastúdentar er í prófum líka. Já. Þannig að kosningar og háskólanám fer ekki vel saman. Þetta hefði að vera seinni hlutan af maí, þá myndi þetta virka. Seinni hlutan af maí er bara byrjun júní. Já. Ég held að það sé verið að færa með þess að sveitarstjórnarkosningar sem að voru alltaf seinasta helgin í maí. Það verið að færa þær nær okkur í tíma. Það var ekki miðjulega. Nær inn á vorið. Þannig að það horfir ekki vel fyrir stúdenta. Herðu, gaman að fá ykkur hingað að tala um pólitík, Linja og Jósva. Takk fyrir að fá ykkur. En ég ætla að sitja hérna áfram og reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já, þetta var unga fólkið og ég talaði síðan við eldra fólk. Björn Leví Gunnarsson, er hann nú meðaldra maður eða ekki, búin að sitja á þingi í 8 ár. Ég fekk hann til þess að meta hvað fór útskeiðis hjá hans flokki. Það var mér mjög áhugavert samtal. Svona eiginlega bara ætti að vera á dagskrá í stjórnmálafræði. Það mér langaði að tala við hann og við man ekki hvort ég sendi á fleiri. Þess að mín reynsla er oft þannig að stjórnmál eru oft svolítið mikið og mikið svona kapp og stundum heyrim að viðtöl við stjórnmálafólk í tapinu og þá finnst mér þau oft vera eðlilegust og svona raunsæjust, gáfuðust, mannlegust og ég held að þetta viðtalið Björn Leví hafi bara verið mjög gott að þessu leyti. Já, svona lítur öxl. Það er eitthvað svo dýrmætt. Já, áður en einmitt einhendi sér í næsta verkefni, að svona gera þetta svona ákveðna uppgjör. Það er, maður saknar þess ofta, mætti svo náttúrulega bara líka oft við starfslok, ég örgulega nefnt það oftar hér, maður saknar þess ofta að það sé ekki á Íslandi eins og meiri virkni hjá fólki sem hefur unnið alla sinn starfsaldur einhver staðar og hefur vettvang til þess að miðla af sinni reynslu og sinni innsýn, Við sækjumst nú svolítið eftir því að tala við fólk á þeim tímamótum svolítið. Já. Það getur horft svona yfir. En Björn, þetta er náttúrulega merkileg hreyfing, Pírata, og kannski ég veit ekki hvort að setja að tala að hún sé bara leiðin undir lok, eiga 3 borgarfulltrúa sem að í sjálfum sér ég geti nú alveg séð að myndi bara ganga inn í samfélkinguna. Það er mér ekki óvart. Og svo er einn borgarfulltrúa eða bæjarfulltrúa í Kópavogi. En það er náttúrulega gríðarleg breyting að missa 6 þingmenn og það tilheyrir þeim ýmis konar stuðningur við þingflokkin, aðstoða fólk og fleira. Og þannig að þetta er mikil breyting. En við skulum hlusta á Björn Leví fara svona yfir stöðuna eftir kosningar. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þá er við áfram að ræða kosningarna sem voru helgina. Hingað kominn Björn Leví Gunnarsson, fráfarandi þingmaður Pírata. Já, góðan dag. Þú ert ekki Pírati, það er búið að kjósa nýtt þing, þú ert ekki Pírati. Ég get verið Pírati. Nei, ekki þingmaður Pírata. Nei, ekki þingmaður Pírata. Hvað segirðu? Hvað gerðist?
Bara ýmislegt. Ég held að sé tiltölulega ómögulegt að segja nákvæmlega hvað það var. Það held að vera margir hlutir. Við urðum vör við rosalega mikinn þrýsting á að kjósa taktískt til þess að sko passa að Samfylking og Viðreisn eru stórir flokkar. Man hefur heyrt það frá einmitt svona fólki hvernig það vildi tryggja það sérstaklega þegar það fór að sjá sko sjálfstæðisflokkina aftur vera að rísa aðeins í könnunum. Og það í rauninni allt þegar allt kemur til alls sko þegar maður telur þingmenn var það öfug taktík að virkaði öfugt því að ef að þó að annarkvort Viðreisn eða Samfylking hefði mist sko einn þingmann eða eitthvað þvíumlíkt að þá hefðu komið þá 3 kannski sósíalistar eða píratar sem hefðu geta fyllt upp í rauninni meirihluta án svona kannski þeirra flokkar sem pínu flókið að vinna með. Já. Það var svona kannski mistökin í taktíkinni þegar allt kom til alls. En svo þetta svona flókið kannski að púsla saman ýmsum öðrum ástæðum. Fólk nefnir alltaf innanhúsdeilur hjá okkur sem eru alveg jafn miklar á öllum öðrum flokkum. Fólk bara rífst fram og tilbaka. Fólk kannski mismunandi. Við erum alltaf rosalega duglegir bara við að hafa það opinbert til að sýna svona ákveðið gagnsæi í því hvernig fólk stundar pólitík. Þetta er allt aðstæða svona. Við séum núna ansi margar tilkynningar frá mörgum öðrum flokkum þar sem að fólk að segja sig úr störfum. Það gerist í öllum flokkum. Ég kaupi ekki alveg að það sé alveg það, þó við séum svona opinber með það. En það er sko heildar aðstæðunar séu kannski meiri skýring. Þessi áhersla á efnahagsástandið, hversu rosalega stór hluti kosningarna var af efnahagsástæðum held ég að sé stærsti hluturinn. Píratar voru ekkert endilega með trúverðuleika gagnvart því að koma og laga eitthvað í hagkerfinu sem að er pínu skrítið. Við höfum alveg í fyrri kosningum það var einhverju hagfræðingar sem voru að meta stefnur allra flokkana. Fyrir kosningarna held í 2017 var það. Okkar plan var metið trúverðugast af hagfræðingum. Það voru panel af þeim sem voru að vinna þetta. Það var ekki svoleiðis panel núna? Nei, ekki svoleiðis núna. En þrátt fyrir þetta allt og ég meina þrátt fyrir mína vinnu í fjárlaganefnd og Smári þegar hann var í efnahags- og viðskiptanefnd og meira þá voru við að sinna þessum svona hardcore gagnadrifnu efnahagsmálum sem að Píratar almennt sé standa fyrir en ekki þessu togi með einstaka skattstofna eða barnabætur eða húsaleigubætur eða eitthvað svoleiðis sem að er bara snúa svona ákveðnum svona tökum en það er ekki svona dýftar efnahagsumræða. Þráttur að við séum þar þá höfum aldrei fengið svona í rauninni kreditið fyrir að geta talað efnahagsmál. Þar eru, Samfylkingin var sterkari hvað það varðar. Viðreisn almennt sér sterkari líka einfallega bara út af því að þau notuðu ákveðna svona frasa, svona þessa klassísku kosninga efnahagsfrasa. Þið ættu að vera búin að ná því ef að það er þörfin því að þeir náttúrulega búin að vera í 11 ára þingi, flokkurinn. Ég var aldrei í þeirri aðstöðurinn að geta sýnt það að við séum með efnahagsstjórn sem að virkar. Meira sé að náttúrulega í borginni það sem hafa verið endalaust að gagnrýna hvernig staða borgarinnar er. En þegar við skoðum stöðu borgarinnar í samhengi allra sveitafélaga og meira þess allra bara á höfuðborgarsvæðinu og stóru sveitafélagina þá er staða borgarinnar efnahagslega bara frekar góð í samanburði. Þannig að meira sé að það ætti við að geta séð að við séum með eitthvað credibility í efnahagsmálum. En umræðin borginna beindist ekki að ykkur og miklu meira samfylkingunni? Jú, en við fljótum alltaf með í því og við erum verið rosalega duglegir við að svara kannski líka gagnrýni þrátt fyrir ekkert endilega að þurfa þess. En þeir flokkar sem að tapa mestu, að það eru VG og svo þið og svo Sjálfstæðisflokkurinn og Framsókn. Já. Og það er eitthvað svona, þannig að einhver leiti eru kosningarnar í einhverju svona umhverfi sem að veldur því til dæmis að hvað er mikið tapi á ykkur og VG sem að er það vegna þess að þetta er eins og þú ert að segja, flokkar sem fólk tengir ekki við lausn á efnahagsmálum. Það sama getur átt við VG. Já.
Það er stærra samhengi samt hjá VG, þetta verið það mikið hjá þeim, sko, það er bara valið á þessari ríkisstjórn er alveg tvímælalaust líka vandamál hjá þeim. VG hafi verið dáið bara síðastliðið vor. Já. Annað er að það koma skyndilega, ég veit ekki, kom það ykkur óvart þessi tími? Já, við byggumst við að það yrði í fyrsta lagi eftir áramót. Og það var eftir því svona sem við höfum heyrt af svona þessum formanna samtölum að þá var það sem þau voru að reyna að skipuleggja saman, Sigurður Ingi, Svandís og Bjarni, hvernig ætti að klára í rauninni sko þingið fram yfir áramót og mögulega inn til vorsins, bara þú veist hvernig væri ábyrgt í rauninni að fara ekki út í svona nóvember kosningar með allra veðra von og þess áttar. En það hafi bara verið síðan Bjarni sem að upp á sitt einstæmi á þess að rauninni taka ákvörðun með hinum flokkunum hafi tekið. Og svona veðmál sem að hann kannski vann, Sjálfstæðisflokkurinn fær 2 þingmönnum færri heldur en fengu í síðustu kosningum, missaður umvel 3 af því að ef maður tekur Birgir Þórðarson með, þar að vera alveg klárlega 1 þingmaður sem er út af 5% þröskuldnum og sem að situr á þingi fyrir atkvæði sem að voru greidd sósíalistum eða pírötum. Og svo fá sem að voru greidd VG, það er vikt að minna. Þannig að hann bjargar sér svona kannski. Hann segir þetta sé varnarsigur sem er nýtt orðið við tap. Ég held að hann hefur oft notað þetta orð sem varnarsigur. Alltaf að sigra í vörninni. Já, alltaf að sigra í vörninni, sko. Þannig að ég tók eftir því að sem sagt eins og svona skoðanakanir hefur þróast eða hefur náð 3. Ég var alltaf á þeirri skoðun svona að þetta væri svona eins og bara að flippa pening. Hvort að það yrði í rauninni sem sagt valið að reyna að passa að halda eins og pírötuminni eða sósíalistum eða hvað svoleiðis, eða það yrði sem sagt í hináttina. Og niðurstaðan var svo að það var sem sagt í hináttina. Það virðist vera að þeir sem að voru að horfa á möguleikan á því að þessi flokkar myndu ekki ná inn hafi fært sig á síðustu metrunum yfir á Samfylkinguna og ég held að það séu allavega 3 ef ekki 4% stig sem eru þar ef maður skoðar kannanir og hvernig Samfylkingin yfirleitt kemur fram í samanburði kannanir. Metill var að reyna að reikna þetta niður en hittir umvel ekki á Samfylkinguna því að það kemur ykkur bylgja til þessi síðasta svona inn í kjörklefanum ákvörðunarunni. Metill virðist ekki að metið einmitt áhrifin af því sem að þeir meðal annars gerðu með því að halda á lofti að flokkarnir færu undir 5%. Skoðu ekki nýjustu, þú veist það náttúrulega vikmörkin voru þarna, ég held að Píratar hafa farið niður 3% hvaðan vikmörkin var það sko. Fréttirnar af kosningaspá þeirra ítti undir það að fólk myndi ekki kjósa sósíalista mögulega. En það var eins og þeir hefðu ekki reiknað með það sérstaklega hvert það fylgi myndi síðan fara. Af því að þeir voru með hinaflokkana bara eins og þau höfðu verið í síðustu kosningum og vannmátu þarlega Samfylkinguna. Það ætti að vera bara vikmörkin sem að eru að segja til það. Þið get ekki sagt endilega hvert fylgi fer, það væri kannski að giska á það. En sem sagt vikmörkin í okkur fara niður í 3% og vikmörkin í Samfylkingunum fara upp skilur frá meðaltalinu. Þeir eru alveg slá upp í efstu mörkin hjá þeim. Alveg eins og við erum að slá niður í neðstu. Það sem ég verið að segja, með svona einhverju skynsemi, þá hefði verið að segja áhrifin af þessu þegar flokkar eru í hættu. Að þá fer það fylgi eitthvað. Það er sagt með þessum vikmörkum. Ef það hefði flippað í hináttina og við hefum verið í hámarkinu á vikmörkunum. En ég hef bara að segja, ef þeir eru hort á það hvaða flokkar þetta væru sem að væri að detta niður fyrir, að þá er líklega að þeir kjósendur farið til Samfylkingarinnar og Flokksfólksins. Og sama, ef að það hefði sem sagt komið inn meira fylgi þá hjá þessum flokkun sem að döttu út, að þá hefði að sama skapi minnkað hjá þá Samfylkingunni. Ég held að þetta er sama vegasalt, þessun eru vikmörkin eins og þeir eru. En ég er að benda á, þetta er ekki almenn vikmörk sem ég er að vísa til. Þetta er að vísa til að þegar að fylgi fer frá þessum flokkum sem eru þarna neðri mörkin, kjósendur þeirra eru líklegri til þess að kjósa Samfylkinguna og Flokkfólksins heldur en bara almenn. Það hefur ekki áhrif á almenn vikmörk, það er það sem ég er að meina. Þannig það er þið eru líka fórnarlömb þessa kosningakerfis. Jú, mikið rétt. Við höfum bent á það núna í nokkrar kosningar hversu hryllilegur þessi 5% þröskuldur er. Þáttur að hafa náttúrulega sloppið inn á hann, þá höfum við verið að reyna að leggja fram
breytingar til þess að reyna að útiloka þetta. Ég lagði fram frumvarp sem náttúrulega því miður er ekki að breyta stjórnarskránni í því, en lagði fram frumvarp allavega þann hátt að sem sagt það gerði samt ráð fyrir sko þingmönnum miðað við sko prósentu hlutfall, og það var svona gagnrýni kannski á það að það væri mögulega að sniða framhjá sko 5% þröskuldum í stjórnarskránni, en í rauninni gerði alla þingmenn að jöfnunar þingmönnum. Þannig að það var svona tilraun til þess að útrýma í rauninni þessari lúðareglu. Annað sem með þetta kosningakerfi það að Reykjavík klofin í 2 kjördæmi til þess að gera það erfiðar að ná kjördæmanni þar inni. Núna hefðu þið reyndar ekki náði að fara inn með Reykjavík var 1 kjördæmi með 18 þingmönnum, en sósíalistar hefðu náð þar inn en líklega í aðdraganda kosningana hefðu þið mælst þar öruggar inni og kannski ekki fælt Reykjavíka frá að kjósa. En þetta kannski vandi sem að kemur ekki fram kannski fyrir bara síðustu vikuna. Þið komið lágt inn í síðustu vikuna. Já, þetta bara vandi við kosningakerfið í heild sinni. Við eigum að vera með bara kjördæmi við landið fyrir alþingiskosningar, því að við erum að setja lög fyrir allt landið en ekki einstaka kjördæmi. Þannig það í Hollandi til dæmis. Og þá hefðu Pírata fengið þingmann og sósíalista 2. Kannski ná 2. Þú verður að hætta við til Hont-regluna, en samkvæmt henni. Já, ég vil hætta við til Hont-regluna. Það er helvítis drast sú regla. Þessi þingmenn fóru yfir á Viðreisn, Sjálfstæðisflokkinn, Flokk fólksins og Samfylkinguna. Ég gerir ráð fyrir því að það sé raun og bara 63 af 100 það er 1,67% eða svo leið sem þú þarft að fá til þess að fá þingmann. En þið lendið í keppni við kosningalögin vegna þess að þið komið mjög lágt inn í kosningabaráttuna, og þú nefndir fréttir innri átök sem að ég er alveg samanlæður að það hefði ekkert svona teljandi áhrif, það hefði ekkert verið trublandi Já, móralst séð innan flokks er það kannski trublandi. Sérstaklega þegar eins og ber aðeins og gerði þú veist, það er bara einn aðili sem er að valda þessum hávaða þegar allt kemur til alls, og lítur út fyrir að vera miklu hávaða samar át á við. Það var frekar perrandi og stutt kosningabarátta tekur tíma að raða á lista, og það fara alveg 2-3 vikur í það, og þá er kannski eftir að stilla umræðuna og áherslunar, og þú þarf að draga það í gegnum alls konar umræðu, og það tekur tíma fyrir fjölmiðlana raunverulega átta sig að hvað er raunverulega að vera að ræða, og þá eru bara kannski 2-3 dagar til kosninga þegar það loksis virðist vera að fara að mynda, og þá er kosið. Já, við komum í þessar skyndikosningar með bara það fyrir höndum að vera með prófkjör. Það er ekkert bara annað í boði hjá okkur. Og þetta er í nýju kosningalögunum núna, þá eru frestinir öðruvísi heldur en þeir voru. Það var miklu lengri tími til að skila framboðslistum. Alveg 2 vikum fyrir kosningar eða eitthvað sliðis, en núna er það alveg mánuður. Þannig að við getum rosalega illa farið að vinna í rauninni stefnumörkun fyrir kosningarnar, þó að blessunarlega séð voru við tiltölulega byrjað á því, en við vorum að miða við vorið. Fyrr en að framboðslistanir voru þá eiginlega tilbúnir, þannig að fólk vissi hverjir það voru sem voru að fara að berjast fyrir stefnumálunum. Því að frambjóðendur sem eru í efstu sætunum hafa dálítið áhrif á það hvað þau vilja segja og gera. Þannig að það tók ansi mikinn tíma, og við erum tiltölulega metnaðarfull með stefnur, af því að það var rosalega mikil gagnrýni á okkur fyrst, að þá vorum við stefnulaus flokkur. Við vorum bara með eitthvað internetið og eitthvað svoleiðis, og hvað er stefnan ykkar í auðlindamálum, í landbúnaðarmálum og öllum málaflokkum, og síðan þá höfum við einmitt gert stefnu í bara bókstaflega öllu. 190 samþykktir eitthvað svoleiðis á kosningakerfinu hjá okkur. Og það gerir það verkum á svona stundum tíma bara að skilaboðin eru ansi viðamikil og flókin, og ég í baksýnisspeglinum þá var maður alltaf að pæla í því að við verðum að vera alltaf skýr í þessum kosningum sem að væri að koma, en þegar þetta einhvern veginn hrúast á okkur, þá er ekki tíminn til þess að búa til skýrleikan.
Þannig fyrst óljósa því það ekki búið að klára stefnunar, þá reynt að vinna á einhverjum einföldum frösum og eitthvað sliðis, svona kynningu af því sem að koma, sem við vitum ekki samt nákvæmlega hvað verður. Svo þegar loksins komið þá eins og þú segir, þá bara dagur í kosningarnar. Og ég held að við höfum tapað þessi dálítið á einmitt það að við vorum ekki fókusuð. Við töpuðum fókus í rauninni. Við vorum bara með, hérna risa pakki bara, fyrir þið svo vel. Þá alltaf verið að segja sem sagt, ég veit ekki hvað það standi fyrir. Jú, það hérna og svo hendur maður bara bókafólk og það ekki að lesa það. Þið voruð svolítið í viðtölum og umræðu þáttum svolítið í sömu stöðu og VG að svona réttlæta tilvist ykkar, sem ekki góður staður. Nei, það ekki góður staður, alveg rétt. Ég hafa til dæmis ein greining sem kom fram, sem var stróslega spes, að við vorum að reyna að minna á einmitt að öll þessi spillingamál sem eru búin að koma upp á undanförnum misserum og árum og áratugum í rauninni og alltaf einhvern veginn sami flokkurinn. Við erum að minna á að við höfum verið þau sem eru sífellt að kalla eftir opnum fundum og svörum og ýmsu því líku. Og frá einum greinandanum kom þau eru svo upptekin af því að að þessum spillingamálum að þau gleyma einhvern veginn að segja fyrir hvað þau standa. Ég bara svona fyrir ekki við leggjum áherslu á spillingamálin. Við stöndum fyrir gegn spillingu. Það ekki skýrt? Þú veist, þannig að einu sinni meira segja þegar maður reynir að segja eitthvað svona skýrt þá kemst það ekki að skila og það bara sorglegt. Berglind Sigurðsson orðaði þessu þú ert að vísa í forystusettinu. Sagði, ekki Píratar svona flokkur sem að sest inn í bíl og veit ekki hvert hann að fara en hann hefur endar svo skoðunar á því hvernig bílstjórinn keyrir? Nei. Ég ósammála því. Ég er bara að benda á ég skila mér fannst þessi svona hugmynd, þessi varnarstaða sem að þið voruð í kristallið í þessari spurningu. Já, og þetta það sem hefur ítrekka verið lagt á okkur alveg frá upphafi þegar við erum enga stefnu og svo þegar loksins komum og sínum stefnuna þá voru nóskýr. Þannig að það er aldrei reyndin svona að skilja hvað við erum að reyna að segja. En þeir eru búin að vera hringi í 11 ár. Ég meina, veit ég ekki bara nákvæmlega hvað Píratar eru? Maður hefði haldið það, en við lendum rosalega mikið í því að það eru aðrir flokkar sem segja hvað við erum. Til dæmis fyrir kosningarna núna og á síðasta kjörtímabilinu þá eins og Flokkur fólksins, Eyjólfur Ármannsson var sífellt að segja við stæðum fyrir opin landamæri. Áslaug Örna var með það sem eitt af sínum svona kosningavídeóum sem var að dreifa, ef þú vilt gala opin landamæri, kjóstu þú Pírata og bara svona, nei. Það ekki hluti af neinni stefnu hjá neinum flokki að vera með gala opin landamæri. En þetta það sem að alveg loku landamæri, þannig að þetta tilgangslegs hugtök. Nákvæmlega alveg tilgangslegs hugtök. En þetta það sem maður heyrir bara við erum statt og stöðugt hjá fólki sem að vara að hitta einhverja svona handahófi bara og tala Pírata eitthvað sliðis. Já, þeir vilja opin landamæri, ég þoli það ekki. Og það ekki hægt að ná því að leiðrétta þessa lygi í rauninni. Við bara náum ekki yfir það af því að við erum með dæmi til dæmis við heldum stefnufund sem sagt bara fréttafund það eru stefnunar okkar fyrir kosningarnar og mætti engin fjölmiðill aðrir fjölmiðlar fá beina útsendingu á vefjum og sjónvarpi ég veit ekki hvað og hvað og þetta slagurinn sem við erum búin að vera í allan tíman og það ekki nema skrítið að fólk skilji ekki hvað við stöndum fyrir þegar við erum að berjast við það sé verið að ljúga upp á okkur stefnur og enginn kemur til þess að rapporta það hverja stefnunar eru. Við fáum ekki þriðju aðila til þess. Þannig að þið eru eiginlega óboðnir gestir inn í svona stjórnmála heiminum. Já. Og birtist meðal annars ég kannski haga mér alltaf þannig líka. Birtist því meðal annars í því að þegar fólk í öðru flokkum í viðtölum í fjölmiðlum og segir eitthvað svona við ykkur að þá dettur spyrlinum ekki í hug að við fengja það sem Eyjólfur að segja. Nei. En hann væri til í ef að ykkur myndi halla eitthvað eða vera með svona einhverja sérstaka útlistun á stefnu Sjálfstæðisflokksins að þá þið bara greipið fram í fyrir þér eða mér og öllum sem að það gera. Já, alveg tímanlist á núleitni. Og þetta náttúrulega ákveðið vandamál í samfélaginu að þeir sem að hafa sterkar stöðu þeir eru með fleiri varðsveina. Hvað var þetta að kalla? Varðhundar valdsins. Já, og það víða í fjölmiðlaumhverfinu sjálfu. Já. En eftir sem áður að þá hefði kannski þessi staða ekki komið upp ef að þið hefðu komið inn brattari inn í kosningabaráttu. Og fyrir svona ári síðan að þá voru þeir svona 9-10% í könnunum. Já. Af hverju missiði frá ykkur fylgi
kannski á þeim tíma þegar ríkisstjórnin verður hvað óvinsælust eftir eftir áramót að þá ríkisstjórnin hafi byrjað að missa flugið í Íslandsbankasölunni en eftir áramót þá virkaði hún bara eins og var í frjálsu falli sko. Fórum kannski 30% stuðningi niður fyrir 20%. Þetta er bara alltaf gerst. Í rauninni nema í fyrstu kostingunum 2013 sem var einhvers konar kraftaverk að hafa komist inn fyrir 5% þá. 5,1 ef ég maður rétt. Já, rétt að inn á síðustu tölunum aðna eftir talningafíaskó í Suðvesturkjördæmi. 2016 það var eftir Panama-skjölin og þá var náttúrulega í svona kringum og fyrir það í rauninni þá voru við komin í 40% í einhvern skoðanakönnunum. Heldur þið yfir 30% í heilt ár eða eftir 14 mánuði? Eftir að Gunnar Bragi fór að sendi bréf. Síðan þá komu inn nýjir flokkar í kjölfarið á því sem sagt. Þannig að staðan eins og hún var þarna eftir að hann sendi þetta bréf til Brussel. Sko, ég sá það og fylgdist mjög vel með því. Bara daginn sem að voru fréttir þetta og þá fóru skráningar í flokkinu bara á fleygiferð upp og heldust þannig bara í langan tíma og skoðanakannir fóru í kjölfarið í botn. Svo náttúrulega var þetta bara smá saman svona pínu flatt en svona þegar vel yfir 30% í 14 mánuði. Svo bættist Viðreisn inn í þetta apparat og fleira fór svona að gerast sem að rauninni tók af þessu. Þetta var frekar fylgi það er bara ekkert annað í boði. Allir hinir flokkanir Samfylking og Vinstri græn voru ennþá bara át eftir hrunstjórnina og þetta var alltaf Sjálfstæðisflokkurinn og Framsókn voru þarna í þessu rugli. Þannig að það var bara einhvern veginn bara Pírata eftir. Þannig að fylgi hrúaðist á Pírata þar í skoðanakönnunum. Svo bætast við í rest og þannig að smá saman ytur kostingamaskínan fer í gang og ný andlit koma og alls konar svoleiðis og það endar að einhverjum rúmum 14%. 2017 það uppreist æra málið sem að við vorum helstu leikendur í inn á þinginu að drífa áfram í rauninni sem sagt svona ábyrgð hvað það varðar. Þar förum við niður fyrir 10%. Þrátt fyrir að það höfum verið við sem að vorum að gera mestu vinnuna í kjölfarið á því. 21 aftur það var ekkert auðvelt heldur náttúrulega COVID sem sagt kosningarnar voru mjög skrítnar. Þar duttum við niður í 8,eitthvað%. Aftur maður veit ekkert endilega af hverju það voru skrítnar kosningar bara yfirleitt. Og svo núna eins og eftir Jón Gunnarsson og Bjarni Ben að múta hverjum öðrum annað spillingarmál og hneykslismálum bara hefði haldið einhvern veginn flokkurinn sem að hefur mest verið í því að berjast gegn spillingu á þingi myndi fá eitthvað kredit fyrir að elta þessi mál. Nei. Við höfum aldrei eftir Panama-skjölin og uppreist æra og eitthvað svoleiðis, við höfum alltaf bara nei og ég held að í alvörunni að ástæðan einhvern veginn bak við það sé að við sem samfélag við forðumst aldrei þann sem klagar. Þetta er bara bara þegar að krakkinn kemur og segir og kvartar við mömmu sína Gunnar var að lemja Jón þá er svarið ekki klaga. Af því að það er svo óþægilegt að þurfa að fara að gera eitthvað í því. Það er miklu meiri vinna, við vitum ekki alveg hvað það að gera, við þurfum að fara að trúa einum umfram annan og það er bara rosalega flókið. Og þetta er bara einhvern veginn rosalega djúpt í þjóðarsálinni að nýfutinn keisarans strákurinn sem að bendir á að keisarinn sé nakinn, hann er sussaði niður að meðan hann var hylltur í ævintýrinu. Það er kannski spilar líka inn í að fólk er að kjósa þing og er að vonast þess að það komi eitthvað fólk sem mun byggja upp skári húsnæðisstefnu, úttalar efnahagsmálin og annað slíkt en byrjum klagarinn, hafa hann eitthvað með í því? Það er kannski ekki... Nei, það er ekkert rosalega... Klagarinn er ekkert rosalega vinsæll, en hann er rosalega nauðsynlegur gagnvart einmitt því þegar vera misnota vald. Og kannski er það þannig að fólk svona treystir kannski Samfylkingunni og eða Viðreisn betur til þess að vera ekki að misnota opinber vald og þá er síður þörf á klagarunum. Sérstaklega helst að hafa hann ekki með til þess að skoða það ekki einu sinni.
Þú nefnir þetta með spillingu sem hefur orðið á tímabili Pírata og ég er ekki að segja það að þeir hafi afhjúpað það en það orðið miklu meira rætt spillingu í samfélaginu núna heldur en var fyrir hrun og ég held að það sé bara almennt viðurkennt að það sé mikil spilling í samfélaginu. Að því þú nefndir söguna að fylgi fór upp þarna í sögulegar hæðir þegar það var afturkallað umsókninni Evrópusambandið. Og maður myndi alltaf býta okkur fór það að vera Pírata eða ekki átt að fara að einhvern Evrópusinnaða flokk og svo komu Panamaskjölin og þá voru þau ennþá hann uppi og þá hugsaði maður að þetta nú bara best tilefni til kosninga fyrir Pírata. Ekki smáraðinn, hefur maður haldið. Já, en það helmingaðist fylgið á leiðinni. Rúmlega, alveg vel rúmlega. Þannig að það eins og að það sé ekki samhengi á milli fylgis Pírata og spillingamála. Nei, ég held að það sé ekki... Já, ég átta mikið á þessu. Hvað verður Pírata núna? Nú eru 6 þingmenn farnir og það náttúrulega aðstoða fólk og fleira. Þetta munar líka töluvert í styrkveitingum. Ég veit ekki hvað Píratar hafa fengið á síðast ári, líklega 70 miljónum ef maður tekur bæði en síðan líka styrki sem kom á þinginu og þannig að þetta er þingflokkur, já. En það má ekki blanda því saman sko, ekki lengur eins og það var meiri blöndun á þessu en það mjög strangari reglur núna sem veitir fyrr. Þið hafið líklega haft 3 starfsmenn í kringum þingflokkinn en núna eigið þið eftir 3 borgarfulltrúar í Reykjavík og 1 í Kópavogi. Já. Þetta er náttúrulega mikil breyting. Það er mikil munur og sko borgarfulltrúar ekki með eina sko starfsmenn eða neitt svoleiðis. Þetta var borgarfulltrúin á launum, þannig að raunverulega eru þau með 4 Það eru laun fyrir það bara að sinna sko nefndastarfinu og svo framvegis sem bara ansi mikið. Þannig að ég hef oft talað það að það vantar eiginlega svoleiðis á þinginu líka sko. Af því að það er ekki hægt að, sérstaklega fyrir smærri flokkar sem get ekki sinnt öllum nefndastörfum, sko. Það er sem er bara mjög ósanngjarnt. En já, þetta er verið einhverjar, held ég reiknaði eitthvað 16,5 milljónir eða eitthvað sliðis með þetta á ári. Og það verður bara áhugavert að sjá hvað félagsmenn taka, hvað ákvörðun taka í næsta fundum og næsta aðalfundi. Ætlið að vera með svona uppgjörsfund? Það verður örugglega einhver fundur sem að verður hýst og bara spjallað opinskátt sko. Annað kemur mér óvart, já. Og þetta hreyfingin sé þá að meta það hvernig svona næstu skref eigi það. Og það fyrir örugglega þá einhver bara tillaga í kosningakerfið og bara kosið það. Þetta er ekkert flókið þegar allt til alls. En þú ert náttúrulega á biðlaunum eins og aðri sem hafa dottið út af þingi? Jú, bara uppsagnarfresti. Uppsagnarfresti, en síðan ertu þú búin að vera á þingi þarna síðan hvað, 2016? 16, já. Ég var að þingmaður fyrst 2013. Já, það telur þetta eru 3 kjörtímabil 8 árum sem ekki eins og eru venjulega 2 kjörtímabil. Hvað er það að gera? Ég bara eitthvað skemmtilegt, sko. Þetta hættir í pólitík? Ekkert hættur, maður hættir ekki að vera pólitískur svo sem sko, en ég veit ekki hvernig ég ætla að taka þátt í flokkstarfi en eftir því líku. Ég kemur örugglega til með að vera bara ég áframhaldandi svona gagnrýnin á alltaf þegar ég sé bull, sko, ok, ég skal orða þannig, fyrsta sinn sem ég kom á þing, þá settist ég inn í hennan blessaða sal, voðalega lítill, bara til þess að upplifa í rauninni stemninguna og uppkoma þessir svona stóru kallar í pólitík í ræðustól. Það var Helgi Hjörvar kom og Árni Páll og héldu einhver ræður sínar og svoleiðis og ég fattaði þá þegar ég var að horfa á þá svona í þessari nálægð bara já, þetta talað nákvæmlega eins og tröll á internetinu og ég er búin að vera að rífast í tröll á interneti í 20 ár. Ég get þetta alveg og það bara dálítið ennþá. Þetta rosalega mikið svona tröllaleiti. Það svona ákveðin svona básúnuháttur einhvern veginn á fólki þarna sem að fer bara og segir hlutina svona þessi morfís svona keppni einhvern veginn í rökræðum og maður er búin að vera að reyna að þú veist pota í svoleiðis rökræður og rugla þær. Ég hætti því ekkert og því hvort ég verið innan utan þings neð svoleiðis sko. Þetta er þingsalurinn og einar almennu umræður og þú hefur verið svolítið ábyrgðið þar. Já. Og líka verið áberandi að óska eftir upplýsingum. En maður tekið eftir í þingsalnum að ég held að þú hafi farið óheyrilega í taugarnar á Bjarna Benediktssyni. Já, bara mjög gaman að því. Það var þegar maður gat eiginlega
og ég benti fólk á að fylgjast með svipnum á honum að því að stundu sást hann í bakgrunni þar sem þú varst og hann gat ekki leynt bara hvað hann fannst það eiginlega ósangjant í lífinu að þurfa að vera á sama vinnustofu og þú. Já, það var alltaf þannig. Þú orðið varðið þetta. Hann er eitt af tröllunum á þinginu sem bara segi, bara fer með rulluna sko, óháð því hvort hún sé rétt eða ekki sko, þú veist, það þvælist ekkert fyrir mjög mörgum bara að fara með frasana sko. Og maður kannski nær fólki fram í það sem kannski ná að rökræða eitthvað við, þú veist, eins og stjórnarskrána eða eitthvað slegis og þú veist, mann finnst maður vera að komast eitthvað áfram í samtalinu við persónuna, við einstaklingin. Svo mæta það bara í ræðustól og byrja bara á nullinu aftur, eins og engin umræða hafi átt sér stað. Og það dálítið óþolandi. Þannig að þú veist, ef einhvað í þessu starfi einmitt það sem ég hef engan áhuga á þá það nákvæmlega þetta. Það ekki hægt að þróa umræðina áfram að því neita að taka umræðina. Gjörsamlega neita að taka hana. En þú ekki bara að gera kröfur það að þeir verði sammálaðir og þeir bara ekkert sammálaðir? Nei, ég bara að gera kröfur að fólk hlusta á rök. Og þegar það sko verið að, eins og til dæmis í þriðja orkupakkamálinu, við vitum það að það var pantað lögfræðiálit þarna í Hlíðarsal þegar maður var að tala við gaurana þarna þá, þú veist, þeir vissu að við vissum að þeir voru að bulla. Hverjir? Allir þessi miðflokksmennarna sem voru í orkupakkamálinu. Þeir vissu það að þeir voru að fara með rangt mál. Gerðu það samt. Af því að það var einfaldlega pólitískt hentut hjá þeim að flytja mál sitt svona. Þetta var bara áráður, ekkert annað. Svo var bara til þess að koma þeim út úr klausturs samhenginu einhvern veginn og rúlaði inn á nýja. Þú ekki mikla trú á þinginu? Jú, ég hef það. En það ekki auðvelt að fá fólk til þess að vinna saman. Og maður getur eiginlega ómögulega séð það utanfrá hvort að það sé verið að vinna saman á málefnalegan hátt eða ekki. Þú sérð það ekki hvort að sá sem í ræðustól í morfískýrnum eða hvort hann sé í einlæga gírnum. Og orðaði þannig þú kannast við orðatildæki hjá honum Davíð í gamla daga sem hann hjólaði í öll mál þó hann verið hjarta sínu sammála þeim. Það finnst mér alveg endalaust óheðilegt að því að... Þetta lærði hann í borgarstjórn og taldi sig hafa unnið borgina tilbaka til Sjálfstæðisflokksins með þessari aðferð. Einmitt, geti alveg vel verið. Hann býr núna eða vinnur núna uppi á Hádegismóum þar sem eru sprungusvæði sem hann taldi að vinstri meirihlutin væri að stefna líf og límum fólks í hættu með því að byggja. En sko, þetta ekki bara hann. Katrín sagði þetta líka, Jakobs, að þau myndu bara velja þau rök sem að henduðu þeirra málflutningi. Það snýst það að þú ert með umsagnir mál, bara þetta hendar mínum málflutningi eða minni hugmyndafræði, þá nota ég það bara. Og einhver annar flokkur verður þá bara að velja hinn sjónarmiðin og keyra á þau. Og svo þetta bara keppni það hver flytur rökin betur heldur en hver rökin í raun og veru eru. Og þetta kannski það svona sem það þarf ekki gera það svona en þetta gerir það verkum af því að sko ég held að þau hefur gefist eins og VG hefur gefist upp á því að reyna að vinna gegn þessu og fá bara að vinna með þessu. Það hafði þau áhrif á þegar við komum til hans í útlendingamálinu og segjum bara þessi hluti í lögunum, hann gerir það verkum og fólki verður hent á götuna og þau trúðu okkur ekki. Það var eiginlega vandamálið, af því að þau heldu bara að við værum í sömu pólitík og þau. Við værum bara að pikka út, þessi rök sem að koma frá Mannréttindaskrifstofu Íslands eða eitthvað svoleiðis. Þetta eru bara ein af rökunum, þetta því ekkert endilega satt. Og það að við notum þau bara að það hendaði málflutningi okkar, og þá þurfum þau ekki að hlusta á það. Og bara koma fram með hinn rökin einhvern veginn á móti, sem var svona hvergi að finna, en þú veist, eitthvað sem var ráðuneyti bjóð til eða eitthvað þínlíkt. Hvað gerðist? Fólki var hent á götuna. Þau trúðu ekki að við værum að segja eitthvað sem væri lögfræðilega rétt. Það ekki gert ráð fyrir að fólk gerir það í þingsal. Nei, ofta ekki. En umræður í þingsal náttúrulega þannig að ég hef aldrei heyrt neitt samtal þar.
fólk bara... Það gerist alveg sko, en maður tekur aldrei eftir... Maður tekur aldrei eftir þeim málum. Sko, það er ekki samtölunni í þessu ekki stað eitthvað annars þar í þingstörunum? Nei, og yfirleitt þau mál þar sem að þú veist, það er búið að taka þær samræður og sko, það er alveg mál sem er ekki hagsmuna árekstra mál. Og þá nær fólk alveg að tala svona saman. Og það er alveg, þannig séð flest málin. Það er engin rosalegur ágreiningur það. Þá er búið eiga samtalið að gerist inn í nefndin og þá rennur það málið bara gegnum, sko, gegnum þingsalinn. Á næstu þján umræðu. Smá svona kavíat hér og þar og sliðis. Það er samtalið sem allir eru búnir að klára. Það er málefnalega vinnan. Svo koma sko hagsmuna árekstra málin. Þar sem að þú neitar einfallega bara að hlusta og neitar að þú veist, taka rökum í einu eða áttina því að það bara búið að ákveða það að þá að gefa út breyta búnaðarlögunum þannig að þú veist, framleiðslu fyrirtækin fái þetta allt ósvoleiðis. Og það er það sem þá er erfitt að glíma við þetta og þá þarf að fara í, þú veist, við vorum að fara í málþóf eða eitthvað svoleiðis til að stoppa þennan yfirgang og þá er komið með, þau eru að fara í málþóf eins og það er eitthvað slæmt að stoppa eitthvað eins og yfirgang eins og að henda fólk út á götu og svo framvegis. Er það af hverju fjall VG af þingi? Hryllilega slæm ákvörðun að fara í ríkisstjórnarsamstarf með Sjálfstæðisflokknum árið 2017. Og þeir hafa tekið þessa stóru innegg sem áttu þá hjá þjóðinni, gott fylgi í flokksins, hann vældist nú upp í, fór ekki eins hátt og þið, en hann mældi því 25% þarna í aðdraganda þessara kosninga, áður enda bara 17. Voru með fóringja sem hefur haft mestu innegn íslenska stjórnmálamanna kannski síðan Davíð Oddsson á sínum gullaldartíma. Algjörlega, þeir bara þurrjusu, politísk kapital hjá Katrínu Jakobsdóttur, alveg bara gjörsamlega temdið, nei ég veit það ekki. Bara satt bara að segja það veit ég ekki. Þú veist, ég geti raunin ekki bent á neitt neinar framfarir hjá þessari ríkisstjórn sem að engin önnur ríkisstjórn hefði getað komið með. Og það er kannski oft munurinn sem að við þurfum að... Það var einmitt ekki ríkisstjórnarmál. Það var mál sem að meiri hluti þingsins samþykkti óháð ríkisstjórninni. En fengu að leggja það fram? Já, þau fengu að leggja það fram gegn því að samþykja... Kynrænt sjálfræði? Sko, þau fengu að leggja fram lögin þungunarrof gegn því að samþykja útlendingalögin. Sko. Það var alveg, þú veist, þetta er svona kaupstarna ásleiðis. Lögum kynrænt sjálfræði fekk meiri hluti á þingi. Það er að segja, það þýðir það að hvaða önnur ríkisstjórnurinn hefði getað komið því máli í gegn ef að fólk er að fylgja sannfæringu sín og greiða atkvæði samkvæmt sannfæringu sín sem þingmaður. En ekki samkvæmt einhverju skipun frá fóringja flokksins. Ókeypis skólamáltíðir? Það var einfallega bara verið að kaupa fyrir forsætisráðherra út. Þetta var hennar síðasta mál. Það var svona kveðjugjöf og svona skilnaðargjöf inn í forsætis kosningabaratuna að mínum mati til þess að Bjarni Benediktsson fengi að vera forsætisráðherra. Eitthvað svoleiðis, ég veit ekki alveg nákvæmlega hvernig útfærslan þar er en þetta var svona tímarlaust skilnaðargjöf og svona til að hjálpa henni inn í kosningabaratuna í forsætisráðherra. Kannski hún fengi eitthvað kapital skiljuru inn í þá kosningabaratu því að það var allt búið. Það áttu við að stjórnarflokkarnir allir hafi raunverulega vilja að hún yrði forseti. Já, held að. Herðu. Allavega að færi í forseta frambúð. Einhver svona... Það var nú talað það þá eiginlega sérstaklega í hægra megin svona í umræðunni. En ef hún myndi bjóða sig fram að þá myndi hún bara taka þetta með annari. Eins og sættar. Það var eitthvað svona stórkostlegt ofmat. Já, algjörlega og skiljanlegt ofmat kannski á tveimur ástæðum. Annars vegar hvernig hún var búin að hjálpa þeim að halda völdum. Og þar leiðandi komin bara í þannig í sögubökkan þeim og hins vegar þá ef að það er ekki rétt mat þá var hitt að þau losnaði annarkvartið úr pólitíkinni á móti. Þannig að þetta var ákveðnisleið til þess að hvetja henni til að fara úr pólitíkinni. Herðu, Björn Leví, takk fyrir að koma hingað. Við munum fylgjast með því hvað Píratar ákveða að gera í framtíðinni. Þetta er svona alvarleg staða sem að hreyfingin er í. Já, í alveg staði sem að pólitíkin er í held ég. Það verður rosalega áhugavert að sjá hvers konar ríkisstjórn kemur núna. Ég sé ekki neitt áhugaverðan kost í rauninni sem að verður eitthvað
farsæl ríkisstjórn í þessari stöðu. Kannski verður þetta ríkisstjórn sem að erfir óvinsaldir síðustu ríkisstjórnar. Nei, ég held ekki. Það alveg nýtt sko upp. Það að ríkisstjórnir fá yfirleitt gott svona headstart frá almenningi. Almenningur óskar öllum vel í upphafi. En það tekur það bara örfá mánuði þegar það byrjar að falla traustið. Já, en ég held að verða öðrum ástæðum núna heldur en hefur kannski verið áður. Að ef að til dæmis Samfylking, Viðreisn og Flokkur fólksins fara í ríkisstjórn, að þá annarkvort alltaf fara í klessu af því að það verið að fara eftir kosningalofurum Flokks fólksins eða Flokkur fólksins verður að slá af sínum kröfum. Ef þau gera það, þá þurrkast Flokkur fólksins og traust gagnvart honum bara upp á 0,1. Það er búið að leggja svo rosalega mikla áherslu á að það sem þau eru að segja og sem yngri að segja sé bara algjört grundvallar réttindamál. Þannig að hún getur ekkert slegið að því. Ef hún slegir af því, þá hún bara einfallega að fá sér ráðherrastól fyrir, til þæginda, sko. En oft það gert með því að við náum ekki í fyrstu skrefinu en stefn skuli að og unni skuli að og skröfu skuli nefnd og þannig hafa menn gert svona. Þetta svo mikið, sko. Og ekki trúa því að hún geti gert það. Nei, af því að þetta svo mikil lágmarkskrafa sem hefur verið í þeim allan tíman. Þau byrjuðu með þetta 300.000 skatta á skerðingarlaust, það verið lágmarkskrafa og þannig að búið uppfærst verðlag og svo framvegis síðan þá. 450. Og ef það á að gera einhvern skrefum á þess að þá verður ekkert 450 í lok kjörtímabilsins, það virkar ekki þannig. Þannig að skrefin eru að fylgja verðlagi að minnst kosti og svo framvegis. Og jú, kannski ef að sú krafa verður í 500 eða 600.000 í lok kjörtímabils og það ætla að stefna þangað á lok kjörtímabilinu, þá getur það sloppið. En krafan samt jafn ólíkleg til þess að vera samþykkt af Samfylkingu eða Viðreisni eða öllum í rauninu öðrum flokkum á þingi. Þannig að ég sé það ekki gerast. Það getur enginn unnið með Sigmundur Davíð. Það vita allir sem vilja vita að hann stendur ekki við neina samninga, það gerir ekki neina gáfulega samninga. Ég var einn samningur sem var gerður hérna sem var rosalega skemmtilegur að við vorum alltaf að reyna að fá Steingrím J til þess að gera samninga skriflega það hvað var ákveðið í forsætisnefnd því að hann var alltaf að túlka á með einhvers svona öðruvísi sjónarhorni og það var aldrei hægt. Þangað til að í orkupakkamálinu þá gerði hann skriflegan samning við Sigmund Davíð það hvernig átt að ljúka því máli og Steingrímur skrifur undir og Sigmundur skrifur undir líka og bætir við samkvæmt samtali Sigmundur Davíð. Bara skrifa þessi út úr samningnum þannig eitthvað svona óljóst þannig að þá ertu bara eftir með eina ríkisstjórn sem er ríkisstjórn í Samfylkingar, Sjálfstæðisflokks og Framsóknar. Já, og hún geti gerst ef að Bjarni fer og Þórdís myndi koma inn í staðinn. Þannig að það myndi ekkert breytast annað en að VG fær út úr ríkisstjórninni og Samfylkingin kemur í staðinn og Framsókn og Viðreisn. Já, svo er það Samfylkingin, Viðreisn og Framsókn. Nei. Það dugar ekki. Nei. Samfylkingin, Viðreisn og Sjálfstæðisflokkur. Já. Telur hann að vera yllilegasta? Já, ég held að það endi þar í rauninni. Ekki Samfylkingin, Sjálfstæðisflokkur og Framsókn? Nei. Nei, fyrir ekki það. Svo, já, til að hafa það. Þannig að 3 stærstu flokkarnir. Já. Þannig að það er bara aftur 2017. 3 stærstu flokkarnir myndi ríkisstjórn. Eitthvað sleiðis. Herru. Sjáum til hvað gerist. Spennandi. Já, gaman að fá þig. Kannski kemur hinga aftur sem svona frjáls stjórnmálagreinandi. Frelsið yndislegt. En ég ætla að setja hérna áfram og það er bara næsti kafli hérna við Rauðaborðið. Við erum alltaf reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Bíðið augnablik. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já, hérna var Björn Leví og mér heyrðist að hann sé bara á leiðin út á pólitík með fast það svona tónnin í honum en það getur svo vel verið að hann skiptur skoðun og komin aftur. Ég tala líka við Andrés Inga Jónsson sem er fyrrandi þingmaður bæði VG og Pírata sem er náttúrulega maður kostingana að sömuleyti hann er alltaf að reyna að meta þessa breytingu því hann þekkir þessar hreyfingar báðar og hann kom hingað og ég er nú grunum að ég spurði hann líka svona persónulega hvað hann og mér sýnist hann hafa löngu til þess að taka þátt í einhver svona pólitísku starfi áfram og hann með góða yfirsýn yfir þessar tvær hreyfingar. Já, það var eins og með spjalli við Björn, mér átti alveg sérlega svona áhugavert að heyra hans hvernig hann var einmitt eins og hann væri orðin bara mjög gamall maður og væri að tala af langri reynslu sem hann alltaf hefur mikla reynslu. Hann kom mjög ungur inn í pólitíkina og var náttúrulega mjög ungur
svolítið ábyrjandi inn í þessari svona hreyfingu sem í kringum VG og við fórum svolítið yfir það að þú veist, þótt að sé ekki alveg að landvernd sé deild í VG þá liggur það við og saman má segja hernaðarandstæðingar sem hann nefndi að hefðu verið hálflamaðir með því að hafa VG inn í ríkisstjórn og við sjáum það alveg, þú nefndir áðan andstöðuna við þjóðamorðið í Gaza sem hefur verið háðu náttúrulega í félaginu Íslands-Palestína líka í svona hópum þar í kring en kannski hernaðarandstæðingar ekki verið mjög virkir og ég veit ekki hvort að segja sama kvenréttindafélag og fleira sem að landvernd kvenréttindafélag og VG deila saman húsnæði og Hallveigarstöðum og það verður ábyggilega mikil breyting þegar VG fara út á þingi og fjárhagsstuðningurinn farinn og svona allt þetta svona lið sem að tengist því öllu. Já, þetta svolítið kannski kemur inn í þá umræðinu sjálfsmyndarpólitík eða þetta náttúrulega ekki bara spurning sjálfsmyndar, þetta líka bara algjörlega, þetta svona tiltekin réttlætismál, svona eins og fókuseru, þetta svona þrýsti hópar og fagaðilar eins og líka náttúruverndar málin og svo leiðis sem hvenar það á að vera hluti af eða hversu náið það á að vera sjálfum flokkunum og á það að vera inn í þeim og allt þetta. Mér þetta alveg svona eitt af þessu sem að þarf að ræða alveg eins og rætt kannski tengsl verkalýðshreyfingarinnar og vinstrisins, það sem eru kannski svona efnahagslegt réttlæti og svo ertum ýmis konar hagsmunasamtökum svo leigjendur, einstæða foreldra og öryrkja og innflytjendur og fleira. En svo ertu með svona afstöðu eins og kvenréttindafélagi, landvernd, hernaðarandstæðingar að þetta kannski eru tímamót líka þar að skoða tengsl við einstaka flokka. En það eitt sem svolítið skemmtilegt líka varandi þetta að fá fólki viðtal eftir tap eins og þú ert að segja eða svona eftir úrslitin að það líka bara áhugavert þegar fólk segir bara svolítið, búið að fá svolítið leið á þessu og leifir sér bara segja hlutina hreint út af því að það vita allir að ef þú ert í kostingabaráttu þá eru menn svolítið að passa sig og gæta tungu sinnar og vilja ekki spilla fyrir hinum sem sagt félagunum, þú vilt ekki segja eitthvað á einhverjum fundi sem að síðan bara kemur í baki á næsta flokksmanni þínum, þú veist, eitthvað sem er eitthvað þín persónulega skoðun. Þannig að fyrir kosningar verður þessi svona flokkslína dálítið kannski ríkari og svo þá greifstu það þegar þeir voru meira bara þeir sjálfur bara þeir sem borgarar líka ekki bara sem það mér finnst svolítið gaman að kannski er þetta ofkar að kenna, við spyrjum öðruvísi þegar eru kosningar og kannski hefur við bara að spyrja alltaf eins og það sé ekki kannski setjum við fólk oft í einhver hlutverk. Jú, ég held samt fyrir kosningar þá vilja menn bara koma í viðtöl sem fulltrúar einhverja en jú, þetta það líka við en við þurfum held ég vera duglegri við bara einmitt að tala við fólk stundum allt árið, sumillums embættismenn sem koma hingað eða einhverju starfsfólk vilja ekki tala sem þetta starfsfólk eða embættis vilja tala sem borgarar því að þau vilja geta tjáð sig. Mér finnst það svolítið merkilegt svona á Íslandi að maður þurfi svo skilgreina það Ég vil ekki vera hérna sem þessi opinberi aðili. Það er ekkert merkilegt en mér finnst það bara áhugavert að við getum leyft okkur meira að tala sem einstaklingar þurfum ekki að vera bara eitthvað eitt Þú getur bæði verið þessi embættismaður eða opinberi eða kennari eða eitthvað og þú getur líka bara verið manneskja og þú getur komið í viðtal og opinberi vettvangi sem manneskjan. Mér finnst fara betur á því. Mér finnst embættisfólk oft láta eins og það að skilja persónuna eftir í fatahenginu eða eitthvað svolítið. Mér finnst miklu fara betur á því að fólk bara tala eins og manneskjur þó svo það gegn einhverju embættum eða eitthvað. Jú, en alltaf stundum hefur það lagaleg, það ekki eftirmála ég held að þetta sé eitthvað kultúrist. Ég myndi vilja fá fleiri bara sem þau eins og Ólafur Ólafsson landlæknir og svona sem það bara alltaf eins og hún fannst. Svo bara vanna sem landlæknir, það er ekki hægt að bara vera landlæknir. Þú verður bara leyfaðir að vera borgari og með hjarta og samkennd. Það nú voða gaman samt því þetta líka sjónvarpi fyrir flesta að vera með hann draum að vera með svona brúðuleikhús meira þannig að ef einhver í vandræðum með þetta þá geta hann bara verið læknirinn og síðan geta hann talað þá sem persónum. Já, við munum þróa það en áður en að því kemur þá ætlum við að tala við Andrés Inga Jónsson þingmann Pírata sem var nú kannski ekki líklegur til þess að fara inn á þing, hann var í 3. sæti en hann hafði bæði sittið á þingi fyrir Pírata og VG og því kjörinn maður til þess að ræða stöðu þessara flokka.
Við ætlum að halda áfram að tala kosningarnar og nú hingað kominn Andrés Ingi Jónsson, fyrrum þingmaður Pírata og fyrrum þingmaður VG. Þú til að maður dagsins. Já. Þetta 2 hreyfingar sem að þú hefur tengst sem að fengu aldeilis útrið. Já, þetta ég hef setið fyrir báðar dánu þingflokkana. Já, ég ætlum ekki að segja þetta sér þeirra hérna alls ekki. En þetta náttúrulega stór tíðindi. Já. Og þetta myndur ákveðnar hamfarir. Þú með skýringar? Hvað vildur? Ekki strax held ég. Ég finn það þarf dálítið að melta þetta. Já. Og ég held að báðir þessi flokkar og í rauninni bara þeir flokkar sem ekki náðu inn á þing þurfi aðeins að skoða hvernig sé hægt að brýna erindið. Já. Og það eitthvað sem þarf dálítið tíma í með grafsóttinni. Eitthvað hérna sem að þessar hreyfingar, eins og maður ætti að kalla það kannski, geta skoðað hjá sér. En að einhver leyti eitthvað sem í gangi í þessum kosningum, eitthvað sem að veldur því að allir þessir flokkar, Píratar tappa miklu og VG tappar eiginlega öllu. Sósíalistar fá sömu útkomu og síðast, ná ekki að laða þetta fylgi til sín sem að flýja þessa flokka. Eitthvað getur hver sig hort á inn á við, en eitthvað í gangi í samfélaginu sem að veldur þessu. Bara samfélagið búið að fá nóg af vinstrinu eins og það hafi verið stundað undanfarin ár? Þetta eru hreyfingar sem allar hver á sinn hátt hafa talað fyrir róttækum breytingum á einhverjum þáttum samfélagsins og oft sömu þáttum. Það er margt samhljóma á milli þeirra og þó að flokkar sem náðu kjöri hafi sumi notað breytingar sem slagur hjá sér eða tala fyrir einhverjum lagfæringum á kerfinum okkar. Viðreisn talaði það mjög fljótlega. Samfylkingin byrjaði að nota breytingar í svona síðustu vikuna. Já. Sem svona helsta slagorðið. En stefnan þeirra endurspeglaði ekki á sama hátt og þeirra þriggja sem að komast ekki að inn. Nei. Flokkur fólksins að nú komið að þér. Já. Sem svona, það ekki orðið breyting í því en það samt svona breytinga element. Þannig þetta voru kosningar breytingar og þá voru það þeir flokkar sem hafi staðið fyrir mestu breytingum að þeir fá ekki breytingi. Já, og svo held ég að þetta sé líka eitthvað sem að ekki bara grasrótin innan flokkana heldur bara fólk sem að knýja á breytingar í samfélaginu í gegnum mótmæli eða félagasamtök eða eitthvað annað. Þetta eitthvað sem að kallar á smá naflaskoðun þar. Friðarhreyfingin til dæmis, þarna eru þeir 3 flokkar sem hafa staðið henni næst í ýmsum málum. Hún hefur náttúrulega ekki, friðarhreyfingin hefur mjög dauð með að vera stríði í Evrópu. Já, og ég held að samtök hernaðarandstæðinga mættu aðeins líta yfir síðustu 7 ár og spyrja hvort það hefur verið meðvirk með vinstri grænum. Þau hafa hvorki gagnrýnt stjórnina eins og vera ber, né heldur lyft því sem að vel hefur verið gert inn á þingi af einhverjum í öðrum flokkum. Má segja það sama það svona félaga net í kringum VG og þeir hafa haft hernaðar andstæðinga eiginlega undir sér og enn frekar kannski Landvernd. Hvernig þetta félagið? Og svona stór hluta af kvennabaráttunni sem ég að deila þessum eins og húsnæði og upp á Hallavarstíg. Má segja að krafturinn í þessum hreyfingum sem að róttæk stjórnmál ætti að hvíla á hafi sér hluti að þessu, að þau hafi verið meðvirk með ríkisstjórn Katrínu Jakobsdóttur? Já, hluti til. Ég held, svo við tökum bara Landvernd sem dæmi, þá hefur verið áberandi á síðustu árum að þau hafa talað eins og alla grænu raddirnar inn á þingi hafi þagnað. Bara vegna þess að VG voru hætt að tala með þeim hætti sem að þeim þótti þurfa. Þú hefur náttúrulega ekki verið ánægður að heyra það? Nei, ég bara... Eva hefur sagt þetta? Þetta kom mér bara mjög óvart og
Ég lýsti nú óánægju ekkert tíma þegar ég hitti þau með því að þarna verið verið að gera lítið úr sko ekki bara mínum störfum heldur fjölda þingmanna sem að sko sitja eða sátu inni og voru að halda þessum málum á lofti en það var einhvern veginn sko bara meðan kom ekki úr rétta flokknum þá voru hlustunarskiljiðin bara töluvert minni. Þannig að það eitthvað sko, það var eitthvað toxískt sko þarna í þessi tengsl á milli félagasamtaka og hluta stjórnmálaflokkana og þetta eitthvað, ég bara reikna með að verði eitthvað endurskoðun á flokkalandslæginu og bara og því þarf að fylgja endurskoðun á því hvernig félagasamtök beita sér og jáfnvel hvernig þau eru samansett. Ég held að við þurfum núna dálítið að horfast í augu við að fólkið sem að kalla eftir alvöru róttækum breytingum á samfélaginu, það það sem að situr eftir með sárt ennið og enga þingmenn eftir þessu kosningar. Og þá þarf að byggja upp svona, hvað við kallaði, frjáls félagasamtök og það sé tilefni til að endurskoða þarna Landvernd, hvað þetta félagið og VG. Ég meina við séð sko framkvæmdastjóruna þeir fara bara í hringekju þarna á milli og það svo sem alveg hægt að horfa á þetta sem svona kluster af sama fólki sem eru völd í þessum félögum. Það verið betra fyrir Landvernd að slíta sig frá eða hvað? Það spurning sko. Eða leyfa kannski 1-2 pírata og 1-2 sósíalista inn í stjórnina? Þetta er nú ekki alveg einsleitur hópur í stjórninni þó að hérna sko maður hafi nú alveg séð dálítið mikla skriðu af fólki þaðan í það að lýsa stuðningi við Vinstri græn núna á lokametrunum. Nú, Katrín Jakobsdóttir í forsetakosningunum. Já, en hérna nei, þú veist, ég held að þetta sé líka eitthvað sem ekki hægt að segja af eða á akkurat núna, það þarf bara, ég held að þurfa að rýna allt þetta landslag og það, maður heyrði það nú bara strax sko á kosninganótt, þá var Svandís farin að tala tala eins og nú væri komin tíminn til að stokka upp flokkana. Ég held bæði að það sé hérna of snemmt að fara í eitthvað svoleiðis skref. Ég held að það sé að byrja líka á röngum enda. Flokkarnir eru bara birtingamynd einhvers í samfélaginu. Þeir eru bara eitt af verkfærinum svona top level verkfæri til að hafa áhrif. Ég myndi segja sérstaklega við VG að þetta ekki mál forystu flokkana. Vandamálið það að sko vinstri sinnar kjósendur fundu sér ekki farveg í þessu kosningum. Við getum sagt að ekki hjálpaði sko kosningakerfi til þess en að einhver leiti þá voru sko forysta flokkarna að bregðast þannig að núna ættum við að taka sko einhver missir í það að ná saman sko kjósendunum, að ná saman grasrótinni og ef að hún vill hafa eitthvað svona tiltekið flokka minnstur eða eitthvað leys þá kemur það vel til greina en að Steingrímur Jóð sé að koma hingað í Bólholti með þrotabú VG finnst mér fráleitt hugmynd. Já, það bara, ég held að það sé frumskilið einmitt að ef það verður einhver endur uppröðun á stjórnmálaflokkunum þá gerist það ekki strax og gerist það ekki á forsendum eins flokks frekar en annars heldur gerist það vegna ákalls úr grasrót sem nær langt út fyrir flokkana. Og ég held að við þurfum kannski bara að upplifa líka núna veturinn framundan þar sem að aktivistar sem mótmæla á Austurvelli þeir munu upplifa það núna í fyrsta sinn dálítið langan tíma að vera ekki með neina aktivista í stjórnmálum sem taka þeirra málstað beint upp. Það held ég að muni kynda upp alltaf þörf hjá fólki að sjá það breytast vegna þess að við höfum sko, ég held að íslenskir aktivistar hafi haft það sumuleyti dálítið gott í dálítið langan tíma. Það hafa verið velviljaðir þingmenn bara ára og áratuga skeið sem hafa verið til í að hlusta á fólkið út á Austurvelli og bera þeirra boðskap inn í salinn og það verður áhugavert að sjá hverju breytir þegar það ekki. Fram sem horfir sem að gerist nú ekki alltaf það fer ekki alltaf fram sem horfir að þá verður myndir ríkisstjórn Samfylkingar, Viðreisnar og Flokks fólksins og þá það stjórnarandstæðin og þingi Sjálfstæðisflokkurinn, Miðflokkurinn og Framsókn. Það fyndið. Já, nei, mér finnst líka bara, þú veist, þessi samstæðning á þinginu finnst mér bara mjög erfið. Hún endurspeglar engan veginn bara litrófið í samfélaginu. Það vantar þarna element sem að eru nauðsynleg til að halda umræðinni góðri. Og stjórnarandstaða á einmitt að
brýna stjórnina til góðra verka og þegar við erum að tala svona hægri flokka að mynda ríkisstjórn og hægri flokka að veita henni mótspyrnu þá ekkert að fara að ítast í átt að auknu metnað í loftslagsmálum eða aukinni vernd mannréttinda eða aukinni mannúð í garð flóttafólks. Þetta allt málaflokkar sem verða verður dálítið erfitt að sjá hvar enda. Já. En þá í gagnvart svona þingi og svona ríkisstjórn að þá mun vaksa upp þörf á að það verði almenningur skipuleggja sig í einhverju baráttu og ég held að það þurfi að koma svona eins og til dæmis í tengslu við svona Evrópumála þá komið fram í svona löndum svona já og nei hreyfingar. Ég held að þessi ríkisstjórn sé ekkert að fara með okkur í Evrópu, ekki einu svona í þjóðaratkvæði því ég held að það sé ekki viljið til þess en við þurfum kannski á að halda slíkur hreyfingum sem að vilja vernda opinbert heilbrigðiskerfi sem vilja styðja við skólakerfið því að ég held að það sé hætta á að í svona hægri sinnuðu þingi að þá séum við að stefna í mikla svona samfélagsbreytingar þar sem að verið að umbreyta samfélaginu þannig að kannski það jákvætt. Og þarna náttúrulega spilar Verkó dálítið stórt hlutverk þegar það náttúrulega verið duglega að benda á hvaða áhrif niðurskurðarstefnan hefur verið að hafa á síðustu árum þegar kemur að þessum opinberu innviðum. Þannig að væntanlega kallar þetta á að hún brýnir sína rödd. Og verði sterkara svona pólitískt afl í samfélaginu. Og fái kannski þá hlutverk að verða hinn raunverulega stjórnarandstæða í samfélaginu. Þetta var orðað hérna fyrir einhverjum árum síðan sem að þeirra voru svona átök við þessa ríkisstjórn meðal annars að því að VG var inn í henni að þá heyrði þetta og þú spert eyru líka þegar menn voru að segja þetta að raunverulega stjórnarandstaðan væri innan verkalýðshreyfingarinnar. Já og það er kannski það til við sósíalista að vera holdt og gott. Nei og það líka bara því að verkalýðshreyfingin hefur burðina til þess. Það er nefnilega hægara sett en gert. Við sjáum það af öllum þessum félagasamtökum sem að rembast við að veita eitthvað aðhald í gegnum umsagnir og fundarhöld með þingmönnum að þau eru alltaf veikari aðili en til dæmis hagsmunasamtök fyrirtækjana. Það er bara minni pening. Minni pening og minni mannskap. Mannskap. Á meðan verkalýðshreyfingin hefur rísósana til að gera svona hluti. Og það bara skiptir miklu máli. Þannig að hún gæti kannski orðið svona, hún gæti fóstrað eitthvað svona counter-narratív við það sem við erum að fara að sjá núna á næstu árum. Og myndur þú geta sagt við fólk að ef að þetta verður heilt kjörtímabil sem er nú alls ekki víst að þá ættu fólk sem hefur áhuga á samfélagsmálum að líka skoða það hvort að það geti beitt sér innan sinna verkalýðsfélaga. Já, mér finnst fólk nú bara yfirleitt að gera það alveg og það hefur ekki verið, við höfum náttúrulega verið með frekar daufa virkni í verkalýðsfélögum, sérstaklega kannski þessum, eins og ég nefndi að í gær við Ögmund að ég held að þessi ákaflega sjaldan almennir félagsfundir í VR til dæmis. Já. Þó svo að VR hafi svona fórustan eða stjórnin verið að standa fyrir einhverju svona tali út í samfélagið, að þá held ég að félagið sé ekki virt. Þannig að það vantir svona lýðræðislega umboðið. Já, uppbyggingu. Þannig að það sé verið að móta stefnuna í einhverju svona öflugu samtali innan félagsins. Já, og þetta náttúrulega, þessi staða kallar mögulega á að við bara rifjum upp einhverja takta frá því 2008 þegar voru borgarafundir stöðuna í samfélaginu og það er eitthvað sem kallar á aðila sem er bæði með peninga og mannskap til að skipuleggja og þar gæti verkalýðshreyfingin alveg komið sterkinn. En þetta er eitthvað sem að mun þróast og þannig erum við að gefa okkur að ný ríkisstjórn muni fljótlega fara gegn vilja almennings í mörgum málum eins og oft er reyndin en eins og alltaf vera þá alla ríkisstjórnir byrja með svona góðum óskum almennings
Maður sér það svona í könnunum, svona í fyrstu könnunum eru ríkisstjórnir, allar nema ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar 2017 í janúar, byrjaði svona með 60-65% stuðningi því að það er bara mannlegt að ósköllum bara góðskengis. En síðan hefur reynda verið svo að mjög fljótlega kemur í ljós að ríkisstjórnin er ekki að standa undir væntingum. Þannig að við erum kannski að tala svona form á einhverju stjórnarandstöðu utan þings sem að gæti fara að móta svona með vorinu. Já, getur ekki bara verið. Já, þetta er ekki eitthvað sem við gerum þá aðvendunni. Nei, og ég held einmitt, ef að þessi 3 flokkar sem eru byrjaðir í viðræðum núna mynda stjórn, þá held ég sé alveg hægt að tjasla saman samstarfsyfirlýsingu sem meikar ágætt sens. Þetta verður ekki einhver hryllingur frá fyrsta degi. Nei, það skuli að alls konar góðum hlutum. Já, en svo einmitt sjáum við mjög fljótt hvað er líklegt til að verða veruleika af góðum fyrirheitum og hvað ekki. Já, því það er inni togstreita að til dæmis í húsnæðismálum getum að séð Flokk fólksins og Samfylkinguna ná saman til þennan hluti þar sem að Viðreisn yrði alveg þversum. Og svo getum við bara haldið áfram við getum séð Flokk fólksins og Samfylkinguna ná saman breytingar í skattamálum þar sem að Viðreisn yrði alveg þversum. Og síðan getum við séð Viðreisn og Samfylkinguna ná einhverjum samkomulagi til dæmis í útlendingamálum þar sem að Flokkur fólksins yrði alveg þversum og svo þarf höfum við Já. Þetta er ekkert auðvelt þó þetta sé kannski samstillari hópur en myndaði síðustu ríkisstjórn þá er þetta í ýmsum svona grundvallaratriðum flokkar sem að þurfa að brúa dálítið langt á milli sín. Í íslensku kosningarannsókninni þá er svara fólk og það svona gefur upp afstöðu sína til ýmissa mála og það má alveg sjá svona vinstri sinnaðra kjósendur og Píratar sóttu fylgi sitt fyrst og fremst til þeirra þó svo að forysta flokksins þar hafi oft á tíðum verið bara með allra hægri sinnaðra fólki á landinu. Já, samt að maður skoða RÚV birti sambærilega mynd af svörum frambjóðenda við kosningaprófi og þá raðast þeir bara á sama blett og kjósendur þarna vinstra megin uppi. En ég að vísa í, þú þekkir það að sömuleyti eru rætur Píratana liggja í hægri hugmyndafræði, svona alþjóðlega og það hefur alltaf verið svona frjálshyggju armur innan Pírata en megin þorri, maður sér það í atkvæðagreiðslu stefnuna, að megin þorri félagsmanna sem að taka þátt í eru svona félagshyggju vinstri fólk, þannig að það hefur oft verið þessi togstreita milli svona grasrótarinnar og kjósenda og svona tiltekinna fórustumanna. Og þetta, ég ætla bara að segja fyrstur minn á Trúnó að fyrir mig sem vinstrimann þá fannst mér alltaf asnalegt að koma inn í flokk sem neitar að skilgreina sig hægri vinstri en það mitt hægt að trufla mig þegar ég bara horfði yfir stefnuna og hvernig kjörni fulltrúar höfðu greitt atkvæði árin á undan og svoleiðis, þannig að það er ekkert í efni flokksins sem truflaði mig sérstaklega og síðan hitt að íslenska kosningarannsóknin enn með þessa 2 ása, það er þessi efnahagsás sem það kallað sem er hægri vinstri og svo það er menningarásin sem er íhaldssemi framsækni eða eitthvað álíka. Frjálslyndi, já. Og svolítið skrítið mál notuð þetta, það getur verið að rúvegi að vera á auglýsingamarkað og skrítið mál sem er notuð til þess að búa til að nás. Já, en líka mál sem er mjög skiljanlegt eins og bara afstæða til þungunarofs eða flóttafólks eða hvað það er. Transfólks eða innflytjenda. Og málið er að mér hefur á síðustu árum farið að þykja sá ás vera mjög mikilvægur vegna þess að það er bakslag í svo mörgum málum á honum. Hægri vinstri er alltaf þessi togstreita og við erum alltaf með þessa sveltistefnu og niðurskurðarstefnu og útvistunar áráttu og eitthvað svoleiðis í gangi en það finnst mér svona tiltölulega nýkomið að við séum að finna fyrir verulegum mótþrýstingi við framförum á menningarásnum og þess vegna hefur mér þótt Píratar vera mjög mikilvægt afl sem að fyrir það að fókusa mjög mikið á þann ás frekar en hægri vinstri ásinn til þess að veita viðspyrnu í þágu
hinsegin fólks eða flóttafólks. Finnst þér þetta ekki vera innflutt umræða frá Bandaríkjunum þar sem að hugmyndunar og hægri og vinstri eru eiginlega þessir ásar sko frekar heldur að því að það bara ekki til stéttastjórnmál eftir í Bandaríkjunum. Það er búið að bara eru horfin. Og demokrataflokkurinn sem kannski var flokkur hinna vinnandi stétta er náttúrulega í dag bara flokkur hinna talandi stétta. En þar situr eftir svona út að tala um Bandaríkjamenn hægri og vinstri þá er að ná þessum íhaldssemi frjálslyndis. Já, mér finnst það mjög skrítið að því að ég sé ekki hvernig afstæða til þungunarofs sé hægri vinstri mál. Það er þessi sko. En Bandaríkjamenn tala um hægri og vinstri svona. Ég veit, en mér finnst það mjög skrítið sko. Þú veist, afstæða til þess hvort við hefum að bregðast við loftslagsbreytingum eða ekki. Það ég get ekki séð það sem hægri vinstri mál. Þannig þú ert sáttur við það að Píratarnir hafa vilja vera á þessum ás? Skulum segja, ég hef sætt mig við það. Já. En þú fékkst reyndar, sá ég að því að var að leita að ungum Píratum, þá sá ég að var ályktun hjá ungum Píratum gegn þér. Það sem að þú varst meðflutningsmaður með Vinstri grænum, þingmönnum Vinstri græna, bann við auglýsingum á jarðefnaeldsneyti. Já, mér finnst það nú svolítið frumhlaup hjá stjórn ungra Pírata að álykta svona. Ég skil alveg, sko, það er að tóast á ólík sjónarmið. Tjáningafrelsis elementið er þarna, en það er þá tjáningafrelsi olíufélaga, sömu félaga og er á heimsvísu að beita sér gegn rétti fólks til mótmæla. Til dæmis það er verið að fangelsa loftslagsmótmælendur í mörgum löndum á grunni laga sem hefur verið breytt eftir þrýsting frá þessum olíufélögum. Það sem þeim er eiginlega gefin persónu réttur. Já, tjáning stórfyrirtækja er með sömu vernd og málfrelsi einstaklinga. Já, og ég bara ég lít ekki á tjáningafrelsi olíufélaga sem eitthvað sem trompar rétt ekki bara komandi heldur líka núverandi kynslóða til heilnæms umhverfis eða þá rétt mótmælenda til þessa mótmæla sem þetta eru pólarnir sem eru þarna og það að sé hægt að auglýsa bensín er bara ekkert það er ekkert sjálfgefið, auðvitað þurfum við að þú veist það er ekki endilega skilvirkasta leiðin til að ná fram breytingum á samfélaginu en það er ein af þeim fjölmörgu leiðum sem er hægt að grípa til. Svo þurfum við náttúrulega, þú veist, það sem er aðalatrið er samt sko stífa reglur og almennleg gjaldtaka á mengandi stórfyrirtæki. Það er það sem þarf alltaf að vera fyrsta stopp. En meðan þessi ályktunin mitt, hún skautaði dálítið hressilega fram hjá því hvað þessi geiri stendur fyrir og virkaði mitt dálítið eins og svona innflutt tjáningafrelsis orðræða frá einhverjum lippum í Bandaríkjunum. Sem hefur eiginlega eyðilagt bandarísk stjórnmál að stórfyrirtæki fengu persónurétt og þar með rétt til þess að styrkja stjórnmálaflokka og eru núna raunverulega með bandarísk stjórnmál bara í vasanum. Það er náttúrulega mjög varasamt að eigna fyrirtækjum réttindi sem hafa verið byggð upp til þess að vernda einstaklinga. Já. Herðu, en ef við horfum á þetta svokallaða vinstri, þá eru þannig náttúrulega alls konar hópar inni og það eru náttúruverndarfólk sem að vill hafa það á oddinum og eru mjög víða í græningjaflokkum eða umhverfisverndarflokkum. Það eru svona mannréttindahópar, kvenfrelsishópar sem að hafa verið í Íslandi í sérflokki, þótt að sé ekki algengt annar staðar en það þekkist þó. Það eru svona sem að kannski á upphafi, eða sérst má rekja í upphafi að Pírötum sem er svona beint lýðræði, svona gagnrýni á svona samfélagsuppbygginguna sem að hefur verið og vilja auka rétt svona almennara borgara sem að sömuleyti mætti alveg rekja aftur í sósíalíska baráttu bara fyrir kosningarétti og virkri þáttöku almennings eða vald almennings á sitt nærsamfélag og annað slíkt. Síðan er náttúrulega stéttarvinkillinn sem er bara hinn klassíski sósíalíski þráður sem að og svo ég spyr núna dregu þessa mynd vegna þess að við myndust á að Steingrímur Jóð vildi fara að flýta á sameiningu allra flokkana. Er það endilega gefið að allir þessir hópar eigi heima í sömu fylkingu? Mér finnst það ekkert endilega. Það er
Sko það alltaf talað tvístraða vinstrið sem sko eitthvað sjálfstætt vandamál og þetta svo umræða miklu þyngri núna bara í krafti þessara niðurstöðu í kosningunum. En hægrið hefur aldrei verið jafn tvístrað en samt mjög sterkt inn á þingi. Þannig að tvístrunin sem slík ekkert endilega aðalatriðið. Hins vegar sko ef að hægt að finna einhverja leið til að leiða þessa ólíku þræði saman í einni hreyfingu þá hlýtur nú að vera sjálfsagt að reyna það en það var svo sem gert þarna líka fyrir 25 árum þegar Steingrímur vildi ekki vera með í að mynda samfylkingu. Þar voru flestir þessi þræðir kannski opna beina lýðræðið svona seinni tíma dæmi í íslenskum stjórnmálum en allt hitt var til staðar þegar vinstrinu var kastað upp og sigtað upp á nýtt. Og þá fann fólk einmitt ekki leið til að koma þessu á eitt stað. Nei, þá var til skamman tíma og núna sá tími komin aftur að kratarnir voru stærri en sósíalistanir, vinstri sósíalistanir voru minni. En í öllum Norðurlöndunum þessir hópar í ólíku flokkum. Já. Það bara þekki að vinstri sósíalistar og hægri kratar uni sér saman í flokki þannig að það lítur að verða til eitthvað til vinstri við samfylkinguna. En það ekki víða það sem að það einhver einn flokkur. Það eru vinstri sósíalistar á Norðurlöndunum og það eru græningjar held í allstaðar nema hvað eru ekki sterkir í Danmörku. Það sem að Enhedslisten hefur eiginlega tekið það inn í sig. Já, en það líka alternatívet og þú veist það eru alls konar flokkar út allt. Og einmitt flest þingin á Norðurlöndunum eru með 8 upp í 12 flokka. Þannig að og sósíalíski þjóðarflokkurinn núna í könnunum sko að ég held að hann sé bara komið nálægt í að fara yfir sósíaldemókratann í Danmörku sem svona bara ég veit ekki svona gamaldags þjóðlegur sósíalískur flokkur svona svipað og kannski bara alþýðubandalagið eða eitthvað. Ekkert neitt ofurróttækur en sem að þannig það allar útgáfur af þessu og maður sér ekki alveg vegna þess að einhver leyti það þannig að þegar þú breytir flokkakerfinu þá býrðu til pláss fyrir fleiri flokka og við erum með flokkakerfi sem að svona ólétt af 8 flokkum og það séu bara 6 núna og það kannski vandinn við það að búa til samfylkingun á sama tíma og kosningakerfinu var breytt að það ekki að ýta undir færri stærri flokka okkar kerfi heldur þvert á móti. Þannig að ég ekki viss að sko fólk muni una sér í einhverju svona fylkingu vinstramegin við samfylkinguna þar sem allir eru af mjög ólíkum forsendum í baráttunni. Nei, ég held að þetta sé líka eitthvað sem sko grasrót hvers af þessum 3 flokkum þarf dálítið að ræða í sínum hópi. Og líka fólk á milli, ég ætla að fá til þessu ungliða seinni í vikunni og fleiri, ég ætla að halda áfram þessu samtali. Já, og þú veist, einmitt grasrót allra félagasamtakana sem að sko standa nálægt þessum flokkum og síðan þurfum bara að ræða hvort að sko þessum málum sé best fyrir komið í flokkalandslega eins og það núna eða hvort þurfi að skoða einhverja sameiningar eða hvort þurfi að skoða einhver bandalög eins og var til dæmis gert í Frakklandi fyrir síðustu kosningar þar sem að var sópa saman alls konar flokkum til að bjóða fram undir einum hatti til þess að veita hægri afturhaldinu mótspyrnu. Sem var eiginlega sama og R-listin var búin til, Reykjavík-listin. Ég held allavega að sko við skuldum fólkinu okkar alveg það að taka öll þessi samtöl af fullri alvöru. Hvernig við náum sem stór hreyfing vinstramegin við samfylkinguna sem bestum árangri í hinnum borgarlegu stjórnmálum. Já, hvernig við náum að breyta samfélaginu. En þú talar ekkert svo ólíkt því sem að Ögmundur var að segja. Það kemur nú ekki óvart. Nú? Nei, við erum bara oft sammála. Það sem hann með fókusinn á uppbyggingu ykkur af baráttu
og hann hefur mikla trú á því, hann náttúrulega yfirgaf eiginlega stofnanarstjórnmálin til þess að reyna að hafa svona áhrif á umræðuna og hann hefur mikla trú á því að almenningur geti aftrað einhverju þróun stjórnarstefnunar eins og við þekkjum mörg dæmi það er bara mótmæli og andstað almennings hefur áhrif á stjórnarstefnuna. Við búum í lýðræðislegu samfélagi og þótt að maður blöskri stundum hversu þvert á vilja almenning stjórnvöld geta farið að þá hefur almenningur einhverja svona getu en til þess að hann hafi þessa getu þá þurfum við náttúrulega að hafa öfluga friðarhreyfingu sem að ég held að við erum bara horfast í augu við að hernaðarandstæðingar hefur ekki tekist að vera meðan að stríði í Evrópu. Við þurfum öfluga náttúruverndarhreyfingu sem að ég held að við getum ekki sagt það landvernd að hún hafi ekki staðið vaktina. Nei, hún hefur hún hefur verið dugleg að koma sínum málum á dagskrá en kannski hún var kannski of sein af stað eftir stjórnarmyndun 2017 gaf ríkisstjórninni of langa hveitibrauðsdaga og fyrir vikið þá tók það aldrei langan tíma fyrir gagnrýna að ná almennilegum skriðþunga. Já, og þegar þú vildi gagnrýna VG fyrir að standa sig ekki, að þá varst þú látið fljóta með og svona því þau gátu ekki gagnrýnt VG fyrir að hafa brugðist, heldur var bara að segja þingi brást bara, út af þessum tengslum á milli. Já, og þetta er eitthvað sem við höfum séð í umræðinu mjög mikið í bara ólíklegustu málum eins og búvörulögunum, þá er allt í einu alþingi brást og þess vegna eru þessi lög ólög, en það var næstum helmingu þingsins sem að laði til að vísa málunum frá. En það er einhvern veginn alltaf verið að smyrja sektinni yfir allan hópinn þó að sé bara hluti sem ber hana. Þess að sá sem er að gagnrýna, hann er tengdur einhverjum flokki sem hann er að venda. Já. En þetta á líka við aðra baráttu, það við höfum nefnt verkalýðshreyfinguna. Hún þarf að ræfla hana, það er að endurfæða hana sem baráttutaki almennings. Við höfum nefnt stundum leigjendasamtökin en það eru önnur samtök eins og félag einstæðra foreldra. Ég tek þau sem dæmi vegna þess að í könnunum Vörðu og líka Öryrkjabandalagsins að þá eru ákveðnir þættir sem að ýta undir fátækt. Það er náttúrulega fötlun og veikindi. Það er að vera á leigumarkaði og það er að vera einstætt foreldri. Og allir þessir þættir og svo náttúrulega eru innflytjendur. Það er mjög gaman að sjá hér öflugu samtök innflytjenda sem að legðu fram einhverja kröfur á samfélagið en leti ekki alltaf yfir sig ganga að þau ættu bara aðlagast að þau verður alltaf gallinn. Þannig það vantar mjög öfluga svona efnaðslega baráttu á móti stjórnvöldu sem að fara oft gegn almanna vilja. Já. Og þessu tekur maður mikið eftir inn á þingi að því að nefndir þingsins eiga bara í samtali við einhverja aðila. Hagaðila. Já, en hagaðila af öllu rófinu. En fyrir vikið þá eru svo við tökum bara innflytjendur sem dæmi, það að það vanti öflug heildarsamtök eða einhverja málsvara sem er hægt að kalla á fundi þingnefndar, það er rosa, það rýrir mjög þá þinglegu meðferð sem mál fá innan Alþingis. Og það, ég var, mér minnir að ég hafi verið inn á þingi þegar að Women var stofnað, samtök kvenna af erlendum uppruna. Og það strax breytti mjög miklu. Þó þetta væri bara svona frekar afmarkaður hópur sem var þarna að binda spöndum. Og eiginlega menningarlegt félag frekar heldur en hagsmunafélag. Já. En þá var allavega komið númer sem var hægt að hringja í. Og ég held að það myndi breyta mjög miklu ef að þarna væri stór og öflugur félagskapur. Og það sé kannski mikilvægur að byggja upp slík samtök sem að berjast fyrir hag tiltekinna hópa og horfa á það og kannski verður til einhver svona krafa stjórnmálaarm fyrir slík samtök síðar meir. Já, ég meina flokkar eru bara endapunkturinn á einhverju baráttu. Mér finnst það, þessi umræða núna að stokka upp flokkakerfinu
strax eftir kosningar og umræðan leitt af forystufólki flokkana minnst það verið að byrja alltaf vitlausum enda því að þetta flokkur sprettur bara upp úr einhverju samfélagsbylgju sem byrjar miklu frekar í félagasamtökum. Það við sósíalistar gagnrýndu það fyrir 3 árum, ég voru ekki að leggja neina sérstaklega áherslu á það núna, meðal annars fjárstuðning við flokkana og hvernig þeim var háttað og við sögðum sér svo að þetta leiddi til þess að áður fyrir var það þannig að forysta í flokkum var háð grasrótinni, því að grasrótinu bæði lagði til sjálfboðaliðastarf og lagði líka til peninga eða stóð fyrir happadrættum eða eitthvað, þannig að það kom svona streymi afl frá grasrótinni til forystunar. En þegar að forystan fær peningin bara inn á bankan, að þá þetta orðið öðruvísi, þá þetta með flokka sem ekkert háð grasrótinni. Og við sögðum að þetta myndi leiða til þess að forysta í flokkunum yrði svona eins og bara lost in space. Það væri bara hópur af fólki sem væri að sækja vinnu á 4 ára fresti. Og sömuleyti að því ég nefndi Ögmund áðan þegar hann var að hæðast að vinstri grænum sem það verið hvorki vinstri né græn og væri núna hreyfingi framboð. Það var verið eiginlega, þá sér maður það að þetta bara eiginlega að vera alltaf að sækja vinnu. Þannig að einhver leyti þetta líka, ég þekki ekki jafnvel til innra starfs í VG og Pírötum eins og þú gerir, en utanfrá séð þá finnst mér þetta líka vera gildra sem að flokkar geta lent í, að forystan fær eiginlega of mikið afl inni í hreyfingunni. Getur þú tekið undir þessa gagnrýni? Ég held að forystan fái, sérstaklega þegar þú kom með flokka sem eiga kjörna fulltrúa, þá hafa þeir kjörnu fulltrúar eiginlega óhjákvæmlega meira afl vegna þess að þau vinna við það að vera í pólitík. Þau geta bara sinnt þessu miklu meira en nokkur áhugamaður í grasrótinni. Það er svona áhrifavald. Það er það, en síðan er þetta með fjármunina, en síðan það finnur bara eftir hvernig flokkarnir spila úr því að ef vel er á því haldið þá nýtast þessi peninga bara að halda úti félagsstarfi fyrir hinn almenna félagsmann, halda stóra og veglega landsfundi eða styðja við útgáfustarfsemi eins og samstöðina. Við settum það sem reglu að helmingur færi í að byggja fjölmiðla og helmingur færi í að styðja við uppbyggingu á svona félagsamtökum eins og var nefna áðan eins og leigjendasamtökum og fleira. Út af þessu þá höfðu við þessar reglur, þannig að dytti ekki inn í eitthvað svona miðjan flokkin, það sem að ég hef hæðst að því að peningunum er svo eitt bara til þess að birta myndir á strætóskýlum af forystufólkinu. Já, en svo sjáum við tökum bara VG sem dæmi, þú veist að það svo ákvörðun að fara í stjórnarsamstarf 2017 og 2021 var studd af yfirgnæfandi hluta þeirra sem höfðu atkvæðisrétt það. En að einhver leiti þá hafði fólk farið síðan, þannig að þeir sem voru eftir. Já, en ekki 2017, þá var fólki enn til staðar, en það var samt, þá eru nærri 90% sem studdu það. Þannig að forystan var, hún var ekki meira úr tengslum við svona massan í hópnum en það. Þó síðan alltaf spila inn í það að það er ákveðin þrýstingur þegar forystan leggur eitthvað til þá ertu kannski daldið að ganga gegn fólki sem að þér finnst þú ekki mega að ganga gegn ef þú styður það ekki atkvæðagreiðslu sem er mannlegt en ekki endilega hollt að vilja standa með meirihlutanum einhvern veginn. Þannig að þú veist, ég held að þetta sé nú ekkert fullkomið rof að þessir hópar flokkselítan og flokksfólki, þau þroskast alveg yfirleitt í sömu átt þó að staðan sé ólík. Ég tók eftir því að þegar Þórhildur Sunna var í Kastljósi í gær þá sagði hún, ég er bara dottinn á þingi og ég hef enga stöðu inn í Pírötum nema bara venjulegur flokksmaður og þegar að svona þingflokkurinn bara hverfur sem var kannski mest áhrifafólki inn í flokknum að þá ætlum að fyrir hver er það sem er að fara að leggja til einhver ákvarðanir framtíð Pírata núna, er það framkvæmdastjórnin eða? Já, nú erum við með Þú ert ekki með neina stöðu inn í Píratum í dag? Nei, nú er ég bara sauðsvartur grasrótamaður. Nei, við erum með 2 nefndir sem eru svona aðal í flokknum og það er þá framkvæmdastjórnin annars vegar og svo stefnu og málnefnd hins vegar.
og það eru þá væntanlega þær sem að munu halda utanum það verk sem framöndan og síðan struktúrin líka þannig að það bara hægt að halda almenna félagsfundi, hver sem getur boðað til þeirra og þeir geta ýmist verið bara umræðuvettvangur eða lagt til einhverja ályktanir eða stefnubreitingar sem fara það bara í atkvæðagreiðslu í kosningakerfinu, þannig að þetta það þarna ákveðin svona leiðandi forista en í grunninn þetta bara leitt áfram af grassroots. Og eru þau búin að búa til svona uppgjörsfundar? Það er ekki að tala um eitthvað uppgjör að það fara að höggva á hausa. Nei, það er ekki komið. Við svo sér þetta verið með svona 50 daginn held ég. Það er ekki komið fundabóð en ég reikna með þetta verið bara eftir helgi. Já. Ég held að fólk þurfi dálítið þessa viku til að melta hvað þetta var sem að gerðist. Já, líka bara sofa úr sig kosningabaráttunum, það er fullt af þreyttu fólki. Ég spurði Björn Leví í gær hvað hann ætlaði að fara að gera og mér heyrðist hann ætlaði bara hætta svona formlegu pólitísku starfi. Þannig eins og hann ætlaði bara. Okay. Já. Hvað ætlaði þú að gera? Þú fórst inn á þing hvað 16? 16, ég er búin að vera 8 ár. Já. Eins og Björn Leví. Já. Nei, ég nú ennþá með smá svona brennandi pólitík í mér, þannig að ég ekki tilbúin til að segja alveg skilja við hana, en nú fer ég bara, ég ætla nú bara sjá til eftir jól, sko, hvað tekur við. Því að þú ert svona frekar umhverfismegin í þessari sem ég var að teikna á þann. Það voru hugmyndir bara í aðdraganda kosningarna að stofna græningjaflokk, það var eitthvað stofnaður, en það var bara á skammum tími til þess að heldur að það sé lífvænleg hugmynd? Ég veit það ekki. Ég held að það sé sko örugglega eitt af því sem þarf að taka í þessu samtali sem framöndan. Það þarf að skoða hvort sé hægt að byggja á flokkunum sem eru nú þegar til staðar eða hvort þurfi að stofna einhverja nýja. Og ef það þarf að stofna nýja þá er spurning hvort að það sé einn eða fleiri og hvort þurfi að vera ólíkar áherslur. Ég held að við þurfum bara að hafa dálítið autt blað fyrir framan okkur og vera tilbúin til að skoða allt saman. Andrés, takk fyrir að koma hingað og spjalla stórkostleg tíðindi í íslenskum stjórnmálum. Þessar kosningar voru það. Já, það sé ekki allir ánægðir með úrslitin, en þá voru þau merkileg. Bara mikill skjálfti. Mikill skjálfti. Þetta kæra þakkir. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Þetta var Andrés Ingi að fara yfir stöðuna. Næst talaði ég við Þorvald Gylfason, prófessor, og það var nú meira minna kosningakerfið. Hann satt í stjórnlagaráði sem hann lagði til að breytingar á kosningalóðunum, meðal annars að það væri ekki 5% þröskuldur. Og hann rakti svona söguna bak við það, hvernig við höldum að það sé svona verið frumkvæði Davíðs Oddssonar var tróðið inn í stjórnarskrá að þetta vera 5% þröskuldur og það hafi verið gert til þess að koma í veg fyrir að frambóð Frjálslynda-flokksins myndi verða aftur til. Þetta var til þess að venda fjórflokkin. En þú skrifaði nú þetta sá ég 2017 eða 18 og einhverju fleiri sjálfst hafa tekið þátt í þeirri samræðu og þá var það kannski bara dæmt sem eitthvað tuð þegar maður hugsa að það hefði nú verið aldeilis gott ef að þessu hefur verið breytt þá en á Alþingi. Ég hef oft nefnt þetta líka eftir að eftir kosningarna 2021 að bent á að sósíalistar hefðu fyrir það fengi þingmenn á öllum Norðurlöndunum og ríka í Færeyjum og Grænlandi en við erum með þetta kerfi sem annars þetta er nokkur atriði, þetta er 5% þröskuldurinn sem að verður að ná 5% á landsvísu til þess að fá uppbótarmenn en síðan eru kjördæmin Reykjavík er klofin til þess að til dæmis ef það hefði ekki verið gert og það er ekki gert í Kaupmannahöfn eða Oslo eða Helsinki eða Stokkólmi eða neinstaðar að þá hefði Sanna Magdalena líklega verið 13. þingmaður Reykjavíkinga eftir þessar kosningar. En síðan var það líka gert til þess að koma í veg fyrir Frjálslynda-flokkinn af því að þeir nutu svona mikils fylgis á Vestfjörðum þar sem hafði orðið fyrir miklum áföllum út á kvótakerfinu og var mikil andstaða við kvótakerfið þar að þá var Vestfjarðarkjördæmi skellt saman með Norðurlandi vestra og Vesturlandi og búið til eitt stórt kjördæmi til þess að þynna út svona fylgi héraðshöfðingja sem hafa mikið staðbundið fylgi. Þetta er bara og þetta kosningakerfi sem höfum byggt á bara algjöru spillingu og einhverju svona bara einhverju aðferð við að venda völd Davíðs Oddssonar og fjórflokksins og við setjum upp með þetta.
Já, hérna. Og mér finnst það núna eftir kostingarna þegar þetta verður kannski svo augljóst öllum að þá veist mér margir verið að tala um þetta. En akkur voru píratar ekki, talandi um pírata, akkur börðust þeir ekki gegn, þetta nú ekta svona sem þeir hefði geta kannski reynda að ná í gegn. Já, ég heldur að við einhvern tímann kvartaði yfir þessu. Í tengslum þeir voru náttúrulega sá flokkur sem lagði mesta áherslu á það undir lokin að ný stjórnarskrá kæmi. Já. Þannig að það var svona eitthvað en svo það bara eins og oft að að fólk kvartar ekki óréttlæti nema verði fyrir því sjálft. Já. Og það held ég að við höfum orðið varfið í þessari viku þegar alls konar fólk stígur fram og talar um óréttlæti þessar kosningakerfis þó svo það hafi legið fyrir og ég passaði mig nú alltaf á því að vera ekki mikið að tala um sósíalistana en tók dæmi á kosningum 2013 þar sem að það hefði átt að vera 2 þingmenn frá Dögun og 1 frá lýðræðisvaktinni og 2 frá flokki heimilanna og 1 frá Hægri grænum sem hefði verið miklu betra þing og endurspeglað miklu meira svona pólitíska deglu sem að þá var 2013 heldur en að vera með sjálfstæðisflokk og framsóknarflokk í einhverjum súper meiriluta sem byggðist ekki á fylgi við þá. Hugsa sér. Já. Hvað það hefði verið breytt miklu sko. Já, Þorvaldur hefði verið á þingi. Já, og allt þetta fólk, fólk sem búið að leggja svo mikið á sig að safna upplýsingum og eiginlega bara einbeita sér að þessu málaflokki og síðan bara, lokað. Já. Herðu, við skulum heyra hvað Þorvaldur Gylfason segir um kosningakerfið. Já, við öldum áfram að tala um kosningarnar sem að voru síðustu helgi og hingaði komin Þorvaldur Gylfason, professor. Þetta er velkomin. Takk fyrir. Hvernig leist þér á niðurstöðnar? Sko fyrst þetta, þessar alþingiskosningar voru að minni hyggju ólögumætar eins og allar slíkar kosningar hafa verið frá 2016. Af þeirri einföldu ástæðu að þær fóru fram eina ferðin enn samkvæmt kosningalögum sem yfirgrefandi hluti kjósenda hafnaði í þjóðaratkvæðagreiðslunni 2012. Í stjórnarskráni sem að fólki samþykti jafnt vægi atkvæða og engin þröskuldur. Og þá erum við komin að þessi 5% þröskuldur sem að veldur því að 22.000 atkvæði falla niður dauð, alveg svo 27.000 atkvæði fjallu niður dauð eins og sagt 2013. Hann á sér sögulega skýringu sem mér finnst rétt að rifja upp. Þannig var að Sverrir Hermannsson hét maður. Hafði áður verið ráðherra og bankastjóri í Landsbankanum fyrir Sjálfstæðisflokkin, einn mesti virðingarmaðurinn í sínum flokki. En þegar hann bankastjóri í Landsbankanum og fer að kynnast að ranglætinu sem verið var að búa til með ókeypis afhendingu aflaheimilda til útvalinu útvagsmanna að þá brást hann við. Hann treysti sig ekki til þess með góðumóti sem sitjandi bankastjóri en svo var hann látið fara frá bankanum og inn í það blandaðist að hann vissi efnahagsbrot sem verið var að fremja í sambandi við einkavæðinguna og skrifaði grein eftir grein þau brot og nafngreindi háttsetta sjálfstæðis og framsóknarmenn sem hefði gert sig seka slík brot en hann var samt aldrei kallaður til yfirheyrslu hjá lögreglunni og féll frá mörgum árum síðar án þess að til þess kæmi. En hann brást við þessum atburðum með því að stofna á samt öðrum góðum mönnum Frjálslyndaflokkin. Og hann, Sverrir á samt nokkrum öðrum, náði kjöri á Alþingi 1999 út á 4,2% fylgi. Og þá stóð nú ekki á vilja sjálfstæðismanna og framsóknarmanna sem að sátu 2-1 í meirihlutastjórn að breyta stjórnarskrána bara 1, 2 og 3. Og þannig settu þeir inn þennan 5% þröskuld í þeirri von að Sverrir kæmist ekki yfir hann næst, en hann komst yfir hann tvisvar og flokkur hans sat á þingi, þar sem að Sverrir fyrsta kastið lét reiði lestrana, réttmæta reiði lestra dynja á sínum fyrrverandi samherjum og þeim sem ranglætið höfðu framið og héldu gangandi í sjávarútvegsmálinu og einnig í bankamálunum, þó að Morgunblaðið væri nú aðal vettvangur hans meðfram ræðustól Alþingis. Og þannig það komið til þetta ranglæti sem að gerir það verkum að 20.000 kjósenda hafa
hafa hinga fulltrúa á Alþingi og aðrir flokkar geta mynda miklu sterkari stjórnir í þingsætumtalið heldur en atkvæðafylgið býður upp á. Til dæmis 2013 að þá náðu gömlu helmingaskiptaflokkarnir 38 þingsætum en hefðu við eðlilega kringumstæður, hefðu til dæmis ef að nýja stjórnarskráin hefðu þá verið komin í gildi, ekki fengið nema 32 þingsæti og hefðu þeir megnað að mynda ríkisstjórn með eins manns meiri hluta frekar en 7, mér það lefs. Já. Þá hefði, ef það hefði gilt þá, 2013, þá hefði þú nú líklega sest á þing. Já, sem betur fyrir gerðist það nú ekki, en við vorum að vísu boðun og búin til þess að hjálpa til við að koma stjórnarskráni í gegna því að við vissum að það var meiri hluti á Alþingi fyrir því, jafnvel þú að mér til ekki að láta það í ljósi og það var einn allur fjórflokkurinn sem sveik, Samfylkingin ekki síður en aðrir í því máli og það hvílir eins og mara á þjóðinni. Við skulum rifja upp tvær aðra dagsetningar. Eða ártöl. Það er 1942 því þá var stjórnarskráni breytt gegn vilja Framsóknarflokksins til þess að jafna atkvæðisréttinn. Og þetta skapaði svo megna og djúpa gagnkvæm og óvild milli tveggja stóru flokkana sem voru Sjálfstæðisflokkurinn og Framsókn að Sveinn Björnsson ríkisstjóri þurfti að skipa auðaþingstjórn því að forystumenn stóru flokkana gátu ekki setið saman í herbergi hvað þá meira og 42 eru haldnar tvennar kosningar með nokkrum mánaða millibili. Sagan endurtekur sig 1956 þá eru líka haldnar tvennar kosningar með stuttu millibili og aftur var kjördæmaskipuninni breytt til þess að jafna atkvæðisréttinn gegn vilja Framsóknarflokksins og aftur var óvildin gagnkvæm milli stóru flokkana, Sjálfstæðisflokks og Framsóknar svo megn og svo djúp að þeir náðu ekki talsambandi aftur fyrir 18 árum síðar 1974 og þótti nú sem fara bara vel á því. Og þeir stóðu saman að breytingunum 99. Nákvæmlega, þá voru þeir bara að horfa í eigin barm en sjáðu, ég myndi vilja sjá 2025 vera 3. árstalið. Ég tel að nýja ríkisstjórn hver sem hún verður, ég samþykkja nýju stjórnarskrána, rjúfa þing og halda nýja kosningar nokkrum mánuðum síðar, bara nákvæmlega eftir fyrirmyndunum frá 42 og 56 og sannaðu til að sigurvegararnir í kosningunum daginn, þeir kæmu enn sterkari út ef þeir gerðu þetta. En enginn af þessum flokkum hefur verið með það efst á blaði að breyta stjórnarskránni? Nei, það er bara lýsið bara aftur fyrir stjórnmálarna í landinu. Já, og það situr bara líklega eftir, en telur þau vera líklegt að þau tækju kosningalögin og allir þessi flokkar hefðu svo sem hagað því að landi væri bara eitt kjördæmi og engin þröskuldur. Ég held að Flokkur fólksins, Samfylkingin og Viðreisn myndu öll með þetta sinna hagsmuni. Ég veit ekki, það er lyginni líkast hvað flokkunum hefur verið ósýnt sko eigin baráttumál. Hugsaðu þess að eitt helsta baráttumál Viðreisnar hefur verið jafnara vægi atkvæða og nýja stjórnarskráin kveður á ekki bara jafnara vægi, heldur jafnt vægi atkvæða í fullu samræmi við yfirlýsingu þjóðfundarins 2010 og samtidig Viðreisn engan áhuga sýnt nýri stjórnarskrá og ég get ekki annað dæmi af Styrmi Gunnarsinni vini mínum ritstjóra Morgunblaðsins sem fjall frá fyrir nokkru hann var eindreginn talsmaður jafnsvægi atkvæða hann var eindreginn talsmaður helsti vopnabróður minn í sjávarútvegsmálunum langt árabil hann var klár á þessu, þetta eru 2 mikilvægustu ákvæðin í nýju stjórnarskráni þó að það séu mörg önnur samt sýndist þeir með nýju stjórnarskráni engan áhuga. Jafnvel þótt einmitt hún væri eina skjalið sem kæmi til móts við 2 hans helstu baráttumál. Og þetta segir mér bara það að þessi undarlega andstaða gegn nýju stjórnarskráni virðist að einhverju marki, jafnvel miklu marki stafa af því að það var litið okkur sem vorum kjörin beint án milligöngu stjórnmálaflokkana til þess að setja saman nýja stjórnarskrá. Það var litið okkur sem einhvers konar boðflennur eins og að við værum að væri abbast inn á annara mann yfir á það svæði og það væri alveg sama hversu gott það væri sem við legðum fram og við hversu nánu samræmi sem það væri við þjóðarviljan eins og kom fram í þjóðaratkvæðagreiðslunum 2012 það bara mátti ekki með öðrum orðum að það var ekki sama hvaðan gott kom sko.
Herðu, en ef við förum aðeins í kosningakerfið eins og það er núna og það er rétt sem hún segir að þetta var búið til höfuðs Sverri Hermannssoni og ætti eiginlega að kallast bara Sverrislög. Einmitt. Og það var þrennt sem var gert til þess að verja völd valdaflokkana. Eitt var 5% þröskuldurinn og hann var miðað við það að hann færi yfir fylgi sem að Sverrir gat náð 99. Annað var það að landsbyggðarkjördæmannu voru saminuð til þess að vegna þess að annar þingmaður þeirra 99 var kjördæmakjörinn í Vestfjarðarkjördæmi og það voru landsbyggðarkjördæmi saminuð svo að svona hérastshöfðingjar menn með mikið fylgi í héraði gæti ekki komist inn á þing. Það væri erfiðara fyrir mann sem hefði kannski 25% fylgi á Vestfjörðum að þeir eru búin að blanda Norðurlandi vestra og Vesturlandi við að þá væri búið að þynnið út þannig að hann myndi kannski aldrei ná inni á þing með þeim hætti. Þetta var eitt. Svo var það þriðja sem var gert að til þess að við fengjum ekki svona kvennalista eða eitthvað sem oft hefur meira fylgi á höfuðborgarsvæðinu átildags við sósíalista í dag að þá var Reykjavík klofið í tvennt. Ef það hefði ekki verið gert þá væri 18 kjördæmakjörnumenn í Reykjavík og Sanna Magdalena væri 13. Þingmaður Reykjavíkinga. En það var gert til þess að hindra það að í þéttbýlinu yrði til flokkar sem að næðu inn út af fylgi sínu með Reykjavíkinga að það var að klofið og þetta náttúrulega þekkist hvergi í heiminum. Oslo er eitt kjördæmi, Kaupmannahöfn er eitt kjördæmi, Stokkólm er eitt kjördæmi, Helsinki er eitt kjördæmi og þar undir götunum. Þannig að þetta var aðgerðina svo gerðar. Já, en það var hangir meira á spýtunni. Þorsteinn Helgason, helsti kosningasérfræðingur landsins í halva öld eins og þú þekkir, hann hefur lýst því hvernig þingmenn voru að krukka í smáatriðum kosningalagana og einn tilgangurinn var að girða fyrir það sem í þingsölum var kallað Austfjarðarslysið. Og Austfjarðarslysið var það ef sá hörmulegi atburður skyldi gerast að Alþýðuflokkurinn næði manni kjörnum á Austurlandskjördæmi. Svona hafa menn heiða sér í gegnum tíðina. Þetta er bara það sem að bandarískir stjórnmálamenn stunda í stórum stíl og er kallað gerrymandering. Það sem þeir færa til nokkra kílómetra hingað og þangað mörkin milli kjördæma til þess að tryggja minni hluta kjósenda, atkvæði meiri hluta í kjörina fulltrúa. Og því ég nefndi kvennalistan að þá í kosningunum 1995 þá fekk kvennalistin 4,9% atkvæði. Þannig að menn sátu og reiknuðu gamlar kosningar til þess að koma í veg fyrir að það kæmust nýjir flokkar á þing. Og þessi ranglæti hefur fyllt forgjöf í þingsætum til stórra flokka. Að meðaltali í alþingiskosningum frá 1995 til 2013 fengur Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur 2 þingsæti í forgjöf að meðaltali. Það er að segja 2 þingsætum meira en þeim bar samkvæmt greiddum atkvæðum. Og þetta auðvitað veitti þeim forgjöf við stjórnarmyndanir og þess áttar og hafa gert völd þessara flokka og áhrif mun meiri heldur en vilji kjósenda stóð til. Þetta er það sem Ólafur Þ. Harðarson hefur verið að benda á að það þeir eru margir flokkar það á ekki við þessar kosningar af því að 5% tröskuldurinn hélt mörgum flokkum utan en þeir eru margir flokkar að þá duga uppbótarmennir ekki til þess að jafna atkvæði milli flokka og hann er alltaf að skamma þingheim fyrir að bara laga þetta ekki og þetta laga það bara með fjölga uppbótarmannunum til þess að verði jafnvægi milli flokka. En það hefur alltaf fært Framsóknarflokknum, auka þingmenn og oft Sjálfstæðisflokknum. En bara kosningaákvæði í stjórnarskrárinnar sem Þorsteinn Helgason átti mikið þátt í að semja, það myndi leysa þetta, það myndi stórminnka þörfina fyrir jöfnunarþingsæti og þannig áfram. En versta útkoma þessara kosningalaga þótt að menn það rennur fyrir mönnum í dag og maður sér það í umræðinu núna því ég nú verið að ég fletti upp hvenær ég hefði byrjað að skrifa þetta, það var 2017 löngu áður en Sjálfstæðisflokkur fór að bjóða fram að við vorum að benda á bara villuna í þessum kosningalögum með því að hafa þröskuldir svona háan með því að steypa saman kjördæmum eða kljúa þau allt til þess að venda völd Sjálfstæðisflokksins að það var 2013 þar sem að þú varst með lýðræðisvaktina að þar munaði
Og ég veit ekki hvort að fólk muni 2013, þetta hérna eftir hrunsárin, það mikil degla í samfélaginu, mikil svona hugmyndarlega, það vantar ekki pólitíkina þá, það var verið kvartaði yfir kostningunum 2021, það var ekki pólitík í þessu, ég veit ekki hvernig menn upplifa þessa skyndikostningu sem var núna, en það var allavega mikil pólitík í gangi í 2009 til 2013, sem að leiti til þess að það komi mikið af nýjum frambóðum. Eitt frambóðið Píratar fekk 5,1 og rétt slefað inn, ég held að það hafi verið undir morgun sem að það var ljóst að þeir eru á þingi. Píratar áttu náttúrulega rætur í gegnum Birgittu til borgarhreyfingarinnar og voru þar alveg ekki alveg nýr flokkur. En það voru margir nýjir flokkar sem að voru og til dæmis hefði flokkur Heimilana sem að Pétur Gunnlaugsson, útvarpi Sögu var með, hefði ekki verið þessi Þröskuldur, fengið 2 þingmenn. Lýðræðisvaktin hefði fengið 1 þingmann, Hægri grænir sem að hann Guðmundur Franklín stóð fyrir, hann var eitthvað ekki í framboði vegna þess að hann hafði ekki lögheimili í Íslandi, hann hefði fengið 1 þingmann og síðan hefði Dögun fengið 2 þingmenn, þar sem að ég held að Dögun hafi fengið mesta fylgið í Suðvestri, þar sem að Ragnar Þór Ingólfsson var í framboði. Og fyrir einhverjum árum, 2017 var ég að skrifa þetta og ég spurði lesendur, hefði þetta verið lakara þing með þessu fólki inni? Hefði þetta þing ekki bara endurspegla meira degluna í samfélaginu, hefði ekki verið líflegri í pólitísku umræðin á þingi, heldur en það að ýta öllum þessum flokkum út og skilja eins og þú bendir á Framsóknarflokkinn og Sjálfstæðisflokkinn í einhverjum súper meirihluta sem að þeir áttu enga innan fyrir. Já, nei, þetta er alveg samkvæmt mínum skilningi. Sko, þessir litlu flokkar sem að lentu undir Þröskuldur 2013 áttu það sameiginlegt að þeir voru allir andstæðir þáverandi ríkisstjórn. Og reynda bara andstæði fjórflokknum og voru reyna að hjálpa til þar en það á ekki við núna því að það eru cirka 2/3 hlutar af þeim atkvæðum sem að hafa engin áhrif núna sem að hefðu að réttulagi átt að falla stjórnarandstöðuflokkunum í skaut en 1/3 hefði kannski átt að falla stjórnarflokkunum í skaut Þannig að það er ekki alveg ljóst að þessi dauðu atkvæði eins og þau eru kölluð bitni öll á stjórnarandstöðunni. Nú, hverjir eru þarna sem ekki fá þingmenn sem eru ekki stjórnarandstöðu? Það er VG? Já. VG er fráfarandi stjórnarflokkur Já, VG er minnstur þessar flokka þannig að það er bara, ég held að ná alla 20% af dauðatkvæði. Já, ég tek ekki mikið marka á þessar aðgreiningu vinstri og hægri Nei, menn það er núna rís upp svona mikil umræða, hefur maður séð, það sem hefur verið að gagnrýna kosningalögin sem hefur ekki verið. Já, mikil ósköp. Ég manna þegar ég var að skrifa þetta, ég fekk voða litlar undir þig. Ég verið að skrifa þetta frá því fyrir aldamót og kosningalögin eru hneyksli og þau hafa verið hneyksli alveg frá því að Brynjólfur Pétursson kom heim af stjórnlagaþinginu Danmörk 1849 og flutti sína fyrstu tillögu jafnara vægi atkvæða og Hannes Hafstein tók upp þessa baróttu aftur þegar hann var ráðherra meira sér 1904 og þetta hefur verið bara eitt helsta bitbein í stjórnmála umræðu á Íslandi allar götur, þangað til kvótakerfið var kannski enn meira ágreiningsefni. En þessi 2 efni standu upp úr og þess vegna voru þetta 2 mikilvægast ákvæði nýju stjórnarskráni og það er bara boðið upp á fína lausn á hvoru tveggja og bara fjórflokkurinn hefur fúlsað við henni þó sumir mæli fagurlega þess að meina nokkuð með því og aðrir bara taka ekki undir. En nú er eitt fótu farin undan fjórflokkum. Já, en það er komin aðrir undan meina Framsóknarflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn eru 2 flokkar hvor á þinginu þannig að gamli fjórflokkurinn voru 5 flokki. Þegar þið voru að meta kosningalögin í stjórnlagaráði þá hafið náttúrulega skoðað hvernig aðra þjóðir hafa gert þetta. Þú getur undir. Það eru þjóðir sem að augljóslega reyna að hafa kerfið sitt þannig að þingheimur endurspegli sem mest sjónarmið og vilja almennings. Og það á til dæmis við Holland, það sem að eru
eitt kjördæmi og engin þröskuldur og þar eru við líka með fjölbreytilega flóru af flokkum, þar hafa dottið inn, ég held að þessu ekki inn á þingi núna, til dæmis flokkur eftirlaunafólks, þar hefur dottið inn ekki bara græningjar, heldur dýravinir og ég held meiri að einhverju tíma, eða hvort það var bara í Amsterdam, í borgarstjórn, það voru 2 dýravendunarflokkar sem að voru saman, þannig að það, en ég meina, Holland stýrt, bara vel stjórnar, það er ekki glundróð í Hollandi, við getum kannski sagt að sko stjórnmálaþróun í Hollandi sé ekki, hérna hún sjótið svona háskaleg, en það er ekki kostningakerfinu, það er átökun í samfélagi. Sama á við Danmörku, þar er hérna mjög lágur þröskuldur, 2% og hérna kjördæmin stór og mikil möguleiki að fá, en síðan komum við í lönd þar sem er kannski verið að reyna að hafa hérna fækka smærri flokkum. Það er hérna held að sé hæsti þröskuldurinn í dag á Norðurlöndunum sé 4% í Svíþjóð. Hann er engin held í Finnlandi, en það er ekki með uppbótamenn. En síðan ertu komin kannski til Þýskalands, þar er svona tilraun til þess að takmarka hérna flokkaflóruna og svo ertu komin eins og til Bretlands, það ertu komin í kerfi þar sem að þú getur fengið 70% hérna þingmanna upp á 32% atkvæða. Hvaða sáu þið engin sjónarmið, því ég hef heyrt Bjarna Benediktsson vera að tala núna að það sé bara mikilvægt að halda smáflokku frá til þess að sé auðveldara að mynda ríkisstjórnir. Veltu þið þessu eitthvað fyrir ykkur? Já, og það má lesa það í greinargerðinni með frumvarpinu að það er sko mikil umræða, margra daga umræða sem við áttum þetta. Það sem öll rök og reynsla utanfrá voru reifuð. Þetta er dregið saman í greinargerðinni með því að segja sko rökin með þröskuldi eru þessi rök sem þú ert að lýsa að reyna að fyrra alþingi sko smáflokkum sem geta trublað þingstörfin en í hinn rökin eru bara lýðræðisrökin að það ætti að vera eitt helsta keppikefli sérhvers lýðræðisskipulags að sem allra flestra raddir fái að heyrast og að sem allra fæst atkvæði skili engum fulltrúa inn á þing og við sögðum bara þau rök yfirgnæfa fyrir rökin og þess vegna námum við burt þröskuldin og ég bara minni á það að atkvæðagreiðslan ráðinu frumvarp þar sem hans þetta var inni, hún fór 25-0 það var engin ágreiningur þetta en svo leið og þú veist ef að alþingismenn sem hafa hagsmuna að gæta eru farnir að fjalla þetta. Þetta er bara ein lifandi sönnun þess að alþingismenn er ekki að koma nálægt stjórnarskrárbreytingum þegar þeir eru bara að kjósa eftir eigin veski. En enda sögðu menn sem að unnu með alþingi við að búa til svona þegar verið að móta þessi kosningalög að það hefði verið hlægilegt að fylgjast með þeim því að þeir fóru allir og fóru að reikna sig inn og út af þingi sko og fóru afstæðir hvort þeir væri inn á þingið ekki. Já, Þorkell sem var nú innanhúsmaður í þinginu sko skeið, hann er sjónavottur hann hefur lýst þessu fyrir vinum sínum. En ef að við myndum vilja hafa hérna þing það sem að væri auðveldast að mynda ríkisstjórn þá væru við með einmenningskjördæmi og þá er það þannig, þá er það kerfið sem að ef þú vilt hafa áhrif ég meina við erum með hollenska þingið ef þú vilt hafa áhrif þá bara býrðu til flokk og þá hérna kemst rödd þín á þing kannski bara einn þingmaður af 250 eða eitthvað, hvað eru margir í Hollandi, ég man það ekki en það sem er einmenningskjördæmi að þá er eiginlega verður að búa til eitthvað svona finna þið farvag í tveggja-flokkakerfi sem oftast er og þá þarf þetta að finna bara leið og þá ferð þú inn í verkamannaflokkin eða íhaldsflokkin, ég veit ekki hvert þú færir og reyndir að hafa áhrif þar sem að síðan myndi skila sko, ég veit ekki, maður notar hugtök Bjarna Benediktsson starfhæfur í ríkisstjórn. Já, finnst þér að einmenningskjördæmakerfið hafi reynst Bretum vel? Nei, það finnst mér ekki sko og það er þess vegna sem ég held að svo hlutfærsleg representasjón sko sem er okkar kerfi sé farsælust en það er bara að gæta þess að það sé gert með kjördæmaskipun sem er annarkvort bara landið allt eitt kjördæmi eins og Ísrael eða nýja stjórnarskráin segir kjördæmi mega vera frá 1 og upp í 8 en ekki fleiri en 8 og þannig að þingið hefur mikið svigrúm til þess að endurskrifa kosningalögin í ljósi nýju stjórnarskrárinnar en það verður að taka til þess að atkvæði verða að vega jafnt og það er nýtt.
En ég var að tala hann að því að ef maður verður að hlusta á sjónarmið Bjarna, þá myndum við segja, akkur fer hann ekki bara lengra og leggur til einmenningskjördæmi. Og ástæðan er líklega svo að hann veit það að Sjálfstæðisflokkurinn myndi ekki vinna einmenningskjördæmi. Það er þá væri myndu vinstri menn og miðjumenn saminast á móti hægrinu og miðað við svona hvernig rannsóknir á lífsafstöðu íslenska kjósenda að þá hægrið ekki nema þriðjungur, slær kannski upp í 40%. Það er kannski ástæðan fyrir því að hann vil ekki fara alla leiðin og leggja bara til einmenningskjördæmi og byrjar að leggja til núna 3 manna kjördæmi. Það sem hann einhvern veginn reiknar út að Sjálfstæðisflokkur fengi allavega einn í hverju kjördæmi og yrði líklega stæðstur að því út á landi yrði kannski framsóknarmenn og miðflokksmenn að taka hinn 2 sætin en í þéttbýlinu væri það kannski Samfylkingin og eitthvað svona vinstri flokkur og flokkur fólksins eða greitar mjög sterkur út á landi. En flokkarnir eiga bara ekki að fá að leggja línurnar í þessu. Það er kjósenda að leggja línurnar og síðan flokkarna að útfæra löggjöfina, en vonandi þannig að stjórnarskráin sem að trompar önnur landslög gerði fyrir möguleikan á að stjórnmálamenn hygli sjálfum sér við samningu kosningalaga. Ég er svona að taka þessi dæmi til þess að eiginlega benda á það að Bjarni að leita leið það sem hámarks nýting á atkvæðum sjálfstæðismanna, alveg eins og Davíð Oddsson gerði 99. Hann bjó til þetta kerfi þar sem hann reiknaði út að þarna veri hámarks nýting á fylgi sjálfstæðismanna. Herðu, en Þorvaldur, þú ert hagfræðingur, ég er nú ekki að minna á það. Það eru svona breytingar í efnahagskerfinu. Líklega erum við ekki í hagvexti lengur. Nei, efnahagslífið í landinu mælt í framleiðslu á mann, tekjum á mann, kaupmætti, að það hefur verið býsna flatt alveg frá hruni og einnig frá 2013 eins og ég listi í blaðagrein nýlega. Og það bara stafar að því að bara hagstjórnin ekki nógu góð og þú sér þetta á ófriðnum á vinnumarkaði, þú sér þetta á þessum endalausa og óréttmæta rógi frá mínum betri séð Evrópusambandi, þú sér þetta á verðbólgunni sem fór hærra og var lengur að snúa við enn í öðrum löndum, þú sér þetta á þessum ofurvöxtum bara sem eru hærri en alls þar annars þeirra álfunni nema í Úkraínu og Rússlandi og þú sér þetta í viðvarandi skuldasöfnun ríkisins allan þennan tíma þó svo að stjórnvöld hafi sjálfsagt að það væri góðæri og í góðæri skilar maður afgangi á ríkisfjármálum en ekki halla, þannig að teiknin öll eru mjög skýr. En samt annað sem ég langar til þess að hnykkja á og það er þetta góðir hagfræðingar einblín ekki lengur á hagtölur eins og framleiðslu á mann og tekjur á mann og þess aftar. Við verðum að skoða þetta í víðara samhengi, í samhengi við það sem að gerast í umhverfismálum, í samhengi við það sem að gerast bara í félagsmálum og velferðarmálum, að meðan Ísland á sumar vísitölu alla hátt mælt alþjóðlega í tekjum á mann og á velferðarvísitölu Sameinuðu þjóðanna, þá höfum við verið að dragast niður aðra lista sem skipta miklu máli. Spilling mælist meiri ár fram af ári samkvæmt tölum Transparency International sem helsta upplýsingaveitan gagnsæi og spillingu og lýðræðisvísitalan sem að stjórnmálafræðingar í Gautaborg mælaður betur, hún hefur kyllt Ísland niður í 2009. sæti listans. Það sem ættum auðvitað að vera í efstu 5 sætunum eins og hinn Norðurlöndin 4. Við erum sér að koma niður fyrir Bandaríkin sem í 16. sæti og það var ekkert varið í að geta sýnt tölur að tekjur á mann hérna svo háar, jafnvel þótt vöxturinn hafi verið lítið undirgengin ár. Ef við erum búin að segja okkur úr lögum við okkar helstu vini og bandamenn af því að við höfum verið að níðast á lýðræðinu hérna heima. Útlendingar taka eftir þessu og ég veit að stjórnvöld stræta fyrir þetta. Ég meira að segja prófessor í stjórnmálafræði
stjórnmálafræði og opnum fundi í þjóðminjasafninu daginn þykjast ekki vita þetta nema hann hafi talað sér þvert um hug sko, ég veit ekki hvort heldur var og veit ekki heldur hvort verra en þetta hvernig algjörlega fyrirsjáanlega, þetta var fyrirséð og menn var að vara við þessu, hefur Ísland verið að dragast niður lýðræðis listana vegna þess að Alþingi hefur sagt lýðræðin í landinu, kjósendum í landinu stríð á hendur. Og þá var það að vísa til þess að hafna þjóðaratkvæðagreiðslu nýja stjórnarskrá? Það er mjög mikilvægur partur af þessu, heldur útlendingar taki ekki eftir þessu. Kosningakerfið var eitt af þessu, þessum að vinnur gegn lýðræðinu. Við upplöfum minna fjölmiðlafrelsi. Já, og heldur útlendingar taki ekki eftir því þegar að mennið sem kærðu kosningasvindlið 2021 að þeir höfðu sigur fyrir mannréttindadómstólum í Evrópu. Já. Þannig að þér finnst að verkefni komandi ríkisstjórnar séu að þétta og styrkja svona lýðræðisvefnað samfélagsins. Það sé grundvallaratriði. Algjörlega. Vinna gegn spillingu. Og leiðin til þess að reyna að vinna aftur sko trú almennings er að hafa 2025 eins og 1942 og 1956. Það er að segja ganga frá stjórnarskrármálinu án þess að breyta stafkróki í frumvarpinu, alveg eins og Bandaríkjaþing breytti ekki stafkróki í frumvarpinu frá Fíladelfíu 1787 og hafa svo nýjar kosningar annarkvort í vor eða haust og þeir sem að gera þetta, þeir munu allir ganga sterkari frá nýjum alþingiskosningum heldur en þeir gerðu núna. En vandinn er bara sá og þú hugsaði þá samanburðin við 42 og 56 að nú munum við segja en guð, ég meina ég var kjörinn til seta á alþingi, það er svo fínt ég verða að vera þar áfram. Þetta fólk var að spyrja sig, af hverju sagði enginn þetta 42? Af hverju sagði enginn þetta 56? Það var vegna þess að þá vorum menn bara að hugsa það hvað er rétt og hvað þjóðin verðskulda, hvað kjósendur verðskulda. En það er eins og sú hugsun sé því miður framandi allt og mörgu af þessu fólki, jafnvel nýju fólki sem nú er að taka sæti á alþingi. En ég veit að þér finnst að Kristóf Frostadóttir, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir og Inga Sæland ætti að vera að ræða þetta, en ég held þessi ekki að ræða þetta. Ég óttast að það sé rétt hjá þér. Þannig að þér verður ekki ósk að sinni. Nei, það hefur gerst áður. Þorvaldur, gaman að hafa hingað að ræða um kosningarnar og pínundum efnaginn og spillingu. Kærlega. Takk fyrir. Ég sitt hérna áfram og held áfram að reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þetta var Þorvaldur Gylfason, svo kom Haukur Arnþórsson, stjórnsýslufræðingur til mín og ég ætlaði svona að tala við henni svolítið um starfsstjórnin, svona hvað mætti gera. Þetta var þegar við vorum að tala saman að ég hitt hann hérna degi til, svo sendum við út á kvöldið. En þá var hérna Bjarni Benediktsson að veita hvalveiði leyfi til 5 ára að við vorum að tala saman. Það var algjör synd sko, það hefði ekki komið á hérna, en þið hefði nú alveg nóg að tala því að Haukur er mjög góðu greinandi en náttúrulega með sjónarhorn sem ekki margir hafa sko og svo sá ég á Facebook að hann er búin í dag að skrifa mjög ítarlegt hérna veðurleyfið, já. En við fórum meira að minna í það að því að Haukur vildi tala um það, svona stjórnarmyndunina og við fórum að skoða bara ýmsa stjórnarmynduna möguleika sem að ég held að fólk ægi að hafa í huga þó að það fylgir alltaf góðir óskir öllum sem er að reyna að ná saman stjórn og það er bara eðlilegt og mannlegt að þá eru svona ansi miklir þröskuldar á því að til þess flokku fólksins og Viðreisn nái saman. Þannig að við vorum svolítið að leika okkur við að hvað ef ekki og hver er þá staða samfylkingarinnar og Viðreisnar og flokksfólksins. En finnst þér þetta ekkert vera svona tímaeðsla, skilur, ég meina þú hefur ekkert þetta að segja, þetta er bara svona eins og krosskáta, pæli í stjórnarmyndunum og svo... Þetta er læn verra, þetta er svo ská, sem ég hef aldrei skilið. Það sem menn sita og vera að horfa marga leikir fram í tíman, ég nenni því vel aldrei. En Haukur vildi tefla... Nei, þú ert nú líka spenntur fyrir þessu, þú hérna... Nei, menn þetta er, ég bara pæli, sko, er þetta er gaman, sko, þetta er áhugavert eins og skák, sko, en er þetta til einhvers, þú veist, ertu þá eiginlega tilbúnari til að gaggrina og kannski eftir á eða... Það sem ég held að sé gott að hafa þetta í huga, af því að
til dæmis fólkin í samfylkingunni að hugsa þetta sama. Og það getur gerst að á meðan að það verið að ræða saman að ná þessum 3 flokkum saman, þá gerist það kannski inn í Viðreisn, kannski inn í samfylkingunni, að það verður allt í einu svona skilningur á því að þetta ekki að ganga saman og verðum að leita öðrum kostum. Og stundum verður sú leit, sem þá leitin að næsta leik, svo sterk að umræðan þennan leik, að hún eiginlega byrjar allt í einu daginn verður hún ómark. Allt í einu kemur í ljós að við erum ekki að fara þangað. Veist, Árni mín, við erum ekki að fara til Hveragerðis. Við erum á leiðum til Hvassahrauna. Eitthvað svoleiðis. Þess vegna held ég þetta hafi svona, ef að fólk hefur gaman að pólitík og sem að oft, að þetta félagslega íþrótt, að þá hefur hún skiptir að miklu máli eins og oft talað svo traust á milli fólks og sameiginleg von og getur við einbytt okkur af því sem okkur sameiginlegt en einhvern veginn látið hitt slæta. Já. Þetta umhverfið verið að efla svona samræðina og samtakamáttin eins og við þjóðin 7. öld með í því að mynda þessa stjórn. Sem erum. Já. Ég hafði ekki upplifað allir sem þessi þjóð væri eitthvað með í þessari stjórnamyndun en þegar þú segir þetta þá sé ég það alveg rétt. Og sömuleyti fannst mér gaman að taka þátt í þessu vegna þess að ég sá að það var svona svolítið mikið svona stemmingin í hináttina. Allir svona talið upp eins og þetta væri ekkert mál og svona. Og í sjálfum þessu vona ég að þessi ríkisstjórn verði bara eins og flestir en mér finnst allir lægi að hafa hitt í huga að þetta ekki einfalt Nei. Það ekki hægt að fara mjög langt á bara óskekjunni og góðum ásetningi og góðsögulegu minnum góðum ásetningi að vita að hann leiður okkur til heljar eins og þetta Herra, við skulum heyra hvernig okkur Hauki tókst þetta. Ég ruglaðist eitthvað aðeins í að raða saman þingmannafjölda en þannig það bara. Haukur og Arnþórsson að velta fyrir sér stjórnarmyndun. Já, það var kosið síðustu helgi og við ætlum að halda áfram að fjalla það. Hingaði komin Haukur Arnþórsson stjórnsýslufræðingur. Velkomin. Það bara, við erum í svona millibilsástandi. Já. Það starfsstjórn, svo kölluð. Og það svona ekkert allt of skýrt hvað hún má leyfa sér og hvað ekki. Það eiginlega ráðherrarnir sjálfur sem að taka ákvarðanum það að gera þetta af einhverju svona sæmd, að vera umboðslausir við stjórnvölinn, halda hlutunum gangandi. Þeim ber að gera það, en þeir mega ekki, samkvæmt svona hugmyndumanna, ekki gera neitt stefnumarkandi, ekki binda hendur komandi ríkisstjórnar of mikið, en menn hafa svo gert það. Já, fræðimenn eru svolítið ósammála í þessu, sem telja starfsstjórn sem bara eins og venjuleg ríkisstjórn, en hugmyndir þróast og hún Björg Thorarensen gaf út bók fyrir 3 árum stjórnskipunarrétt sem var mjög mikil biblía í lögfræðinni náttúrulega og þar segir hún að starfsstjórn eigi bara að vinna nauðsynleg störf og hvað þá nauðsynlegt og það væntanlega bara að halda í horfinu síðan náttúrulega svo sérstaka aðstæða hér að það tók ekki öll ríkisstjórnin við Nei, það var ekki öll ríkisstjórnin starfsstjórn heldur þannig það myndast starfsstjórn sem alls ekki hefur meiri hluta í þinginu og það kom mér á óvart hvað henni gekk vel að koma fjárlögum í gegn vegna þess að hún hafði minni hluta í þinginu en núna ekki þingstarfandi og ekki skylda að kalla þing saman fyrir en í febrúarbyrjun 10 vikum eftir kosningar þannig að það gefst góðu tími fyrir að búa til mynda nýja ríkisstjórn og starfsstjórnin heldur í horfinu á meðan Það getur orðið langur tími það var síðast þegar var ekki komið ríkisstjórn fyrir jól en það var 2016 og 17 áramótin þá myndaði Bjarni Benediktsson ríkisstjórn síðast þegar það var kosið svona seint það var 79 þá ég fletti upp að þá var ríkisstjórn Gunnars Thoroddsen það sem var búið að reyna æði margt áður en að henni kom hún tók við 8. febrúar það var ekki lengri tími en það mér fannst að í minningunni hafa verið ógnar langur tími Já, ég man eftir þessu Þetta var Það var kosið 2. og 3. desember Já
En þessi ólíklega ríkisstjórn sem að Ingi reiknaði með, hún var komin 8. febrúar. Já, sko Björg með alls konar vangaveltur starfstjórn, til dæmis ef hún vill ekki starfa, ef hún fer frá, þá verður hún að mynda utanþingsstjórn sko og hérna Ég held að ég ekki við þessa sem að vera með Nei, þeir farið, þeir vildi ekki vera með Já, en það eru farnir að þingi ákveðnir ráðherrar þarna og hérna og það má alveg hugsa sér að hún vilji ekki starfa lengur og eða henni verði ekki sætt ef hún fer að gera eitthvað sem mælist illa fyrir En eins og Lilja, Ásmundur Einar, Willum þeir eru ekkert minni ráðherrar eða þau fyrir það að sitja ekki á þingi? Nei. Þau eru bara ráðherrar en ekki þingmenn. Og það er ekkert þing, þannig að það verður ekkert borið, það verður eitthvað fyrirspurnir til þeirra eða neitt? Nei, og það er svolítið athyglisvert að þau starfa í rauninni í umboði forseta. Sko það er tekið upp þingræði hérna 1930 og í Danmörku 1901 og í Danmörku er það þannig kom seint í stjórnarskrána að ríkisstjórn myndar sjálfkrafa starfsstjórn þegar hún fellur frá. Þá er hún meiri samfellu við það sem þingið vildi. En hér er í rauninni höfum við ekki endurnýja stjórnarskrána og við erum svolítið með forsetan nær valdi gamla danska konungsveldisins en danska þingi þannig að það er í rauninni forseti sem skipar starfstjórnina. Forsetin er valda meiri heldur en kóngurinn í Danmörku. Já, þannig að það er tekið af þingræðið, hann skipar starfstjórnina og hann getur sett hann af og mynda utanríkisstjórn ef þarf. Já, en það er nú ólíklegt að það gerist. Já, það er ólíklegt. Það gæti gerst náttúrulega, forseti gæti stíð inn ef að ráður að fara illa með vald sitt. Já, það var eitthvað alvarlegt. Það var hérna því ég nefndi 79 og þá var náttúrulega sem var sérstakt að þá var mynduð hérna þegar stjórnin sprakk að þá var mynduð sko minnihlutastjórn að sú stjórn hún hérna þoldi ekki að starfa sem starfsstjórn til kosninga. Já, það var Bendit Gröndal. Aldrei bandalagi og Framsókn geng út úr í stjórninni, en hún satt sem minnihlutastjórn Alþýðuflokksins. Já, það var Bendit Gröndal, já. Þannig það var svolítið svona, voru sérstakar aðstæður sem að við erum bara á vungir til þess að ráða í aukuminn. Já. Hvað gekk á þá? En hvernig líst þér á stjórnarmyndunina? Hvernig líst þér bara á kosningarnar? Ég spyr eiginlega alla gesti mína núna, hvernig líst þér á kosningaúrslitin? Mér líst nú bara vel á þau og ég er nú ekki einn af þeim sem segja að vinstri hafi staðið sér illa. Sko ég tel Ingu Sæland í rauninni vera Aðalheiði Bjarnfreðsdóttur okkar tíma. Hún er svo sem vill reka fátæktin á braut og það er þessi gömlu sósíalísku sjónamið að allir eigi vera jafnir í þjóðfélaginu, það eigi að berjast fyrir jöfnuð í þjóðfélaginu, það eigi að taka af þeim sem eru ríkir og jafna aðstæður og þannig að ég tel að eins og hefur sýnt sig í könnunum sko að það eru margir vinstramegin sem fóru til Flokks fólksins og hún og Samfylkingin fá ansi mikið, síðan fær sósíalistaflokkurinn 9.000 atkvæði tæplega og Vinstri græn svo lítið og Píratar svo lítið, þannig að samanlagt erum við ekki að tala neinn hægri sigur. Nei, það kemur þannig út í þingið eins og verður hægri. Þannig að segjum að þessi ríkisstjórn sem er núna verið að reyna að mynda við reisn Samfylkingin og Flokkur fólksins, þá verður stjórnarandstaðan verður Sjálfstæðisflokkur, Miðflokkur og Framsókn. Já. Það verður engin gagnrýni frá vinstri inni á þingi. Nei, það verður svolítið sérstakt þing. Já. Og kannski ekki alveg í takt við það sem að kjósendur verður. Ef ég má skjóta inn að það eru 20.000 atkvæði sem að fóru til sósíalista, Pírata og VG sem ekki skila þingmönnum. Ég held að séu allavega 10.000 pluss atkvæði í viðbót sem að fóru á síðustu 2-3 dögunum að vótta við að atkvæði myndu glatast
og maður sér það alveg á könnunum að bæði Flokkur fólksins og Samfylkingin koma eiginlega betur út og meiri sér Viðreisn heldur en að ætla mætti í öllum svona kosningaspám sem að voru þar sem að var verið að reyna að meta svona niðurstöðu kosninga í samhengi við kosninga að þá allir þessi flokkur komu miklu betur út þannig að það má ætla og það maður getur náttúrulega aldrei en það mun líklega koma í ljós í kosningarannsókninni það má ætla að hluti kjósenda kannski 4% stig kjósenda hafi verið að flytja sig og kjósa taktist í lokin. Já, það mjög sennilegt og það sýndi sig líka í forsetakosningunum á síðastlinu vori þegar menn voru að refsa sömu ríkisstjórninu og núna að þá kusu menn taktist og fóru í lokin á þann valkost sem var. Ég vil líka nefna að ég tel að þessa kosningar hafi snúist allt og mikið tölfræði og allt og mikið og menn býðu bara eftir næstu skoðanakönnun. Þetta búið að vera lengi hérna, þetta vandamál í öllum umræðum, þetta endalaust að tala skoðanakannanir. Og það ekki talað mikið málefni, þannig að kjósendur hætta að velja flokka eftir málefnum en fara að velja þá eftir prósentum og þá fara manni kjósast taktist og svona og þetta eitthvað út frá stjórnarmyndun að því það ekki talað skoðanakannanir og svo mögulega stjórnarmyndun það lengi pólitík í þessu. Það allt og lítið málefni og þegar að verður og það sem við höfum ekki blokkamyndun eins og í Danmörku þar sem við höfum vinstri og hægri blokkir sem þetta að bresta. Já, að vísu en samt megin atriðið í Norður-Evrópu og Skandinavíu og hefur alltaf verið að vera með blokkir og það þýðir að kjósendur hafa einhver málefni sem þau vita að verði ofan á eftir kosningar en hér veit maður ekkert hvað verður eftir kosningar og flokkarnir ekkert að gefa kosningalofur sem segja að ég fer ekki ríkisstjórn nema þetta verði og það þá helst Inga Sæland sem hefur gert það og þannig að kjósendur kjósa bara á forsendum prósenta og tölfræði og Ólafur Þ. Harðarson rekur í réttirnar. Herðu, þú segir að Inga Sæland sé Aðalheiður Bjarnfreðsdóttir okkar tíma. Hún var af miklu framsóknarkyni en hún fór í framboð fyrir borgaraflokkinni með Alberti Guðmundssyni, satt á þingi. Já. Sá flokkur komst svona með seinni skipunum einhvern veginn inn í ríkisstjórn en ég held að hún hafi nú ekki haft teljandi áhrif á það. Inga, hún ætlar sér að hafa mikil áhrif í ríkisstjórn. Já, maður sér ef það rétt eftir haft í Mogganum í morgun þá sér maður að hún vil fá 450.000 á mánuði fyrir fátækasta hópin í landinu og hún vil fá það skattfrjálst sem eru mikil tíðindi. Sem að samtök atvinnulífsins rekna upp á 90 milljarða minnum mig, altså skattleysið. Já. Og svo þarf hann náttúrulega að finna peningana fyrir eftirlaunum og örorkubótum. Já, Morgan sagði að samanlagt væri þetta 390 milljarðar. Já, það var Andrés Magnússon sem var að setja það saman. En ég sá að það var vísað í skattabreitingin. En þá náttúrulega að því að þau leggja til að persónuafslátturinn muni síðan fjara út sem þá svona eins og svona ígildi skattþreps eða eitthvað, ég veit ekki, þetta kemur svona önnur víddin í þetta, það sem að verður flóknara að segja hvað árið það verður, en það verður allavega þannig að þeir sem eru með 1 milljón og meira í mánuði að þeir myndu missa persónuafsláttinn sín og borga þá líklega 60.000 krónur meira í skatt á mánuði. Já, þú ert nú svo góður að rekna, Gunnar Smári. Ég fylgdi ekki alveg eftir. Nei, þeir tala það að aðferðin svo að hækka persónuafsláttinn og láta hann síðan fjara út eftir því sem að tekið inn að hækka. Já, svoleiðis. Þannig að hluti af þessu yrði fjármagnað innan tekjuskattskerfisins sem verið þá hærri skattar á yfir miðlungstekjur og þá kannski líklega hærri tekjur sem að öllu líkindum mun ekki duga til þess að vega upp hitt. Þannig að einhver kostnaðurinn í sjálfum sér en það verður gaman að sjá ef það væri einhver svona það til dæmis í Bretlandi, það til sjálfstæðsstofnun sem að reiknar út skattabreitingar og ýmsa tillögur stjórnmálaflokka
Það verið gaman að það væri eitthvað svona batteri til á Íslandi? Já, það er nú helst Efling og Stefán Ólafsson. Já, sem ætti að geta gert það. En sko, persónufrádráttur, hann gerir það verkum að það eru ekki skattalaun sem er inn yfir 160.000 núna og allir tekjuflokkar njóta skattaafsláttsins. Þannig að öll þjóðin fær 160.000 skattfrjálst eða þú ert í raunin að tala um að skattfrelsið verið þá tölvöld mikið hærra og fasist út. Já, það er það sem að Inga Sæland er að tala um ekki. Já, Inga Sæland. Ég held að þetta sé ágætis hugmynd, þú getur gert þetta bæði með skattþrepinu eða persónuafslættinum. Ég veit ekki alveg hvað ávinningur verður að gera þetta sérstaklega með persónuafslættinum. Veit það bara ekki. Þú getur bara hækka þá þrepin í efri tekjunum ef þú vilt láta launafólk fjármagna skattleysi þeirra sem eru á lægstu laununum. Já. Getur gert það. Já. Það vantar svona stofnun eins og Bretarnir eru með. Já, það gerir það. Sem getur kastað bara fram svona, þannig að við sem ekki að hlusta á Andrés Magnússon eða Samtök atvinnulífsins útlista fyrir okkur hver stefna Flokks fólksins er. Nei, og hóta því eins og morgun að vaxtalækkurinn eigi sér ekki stað fyrir eftir 2 ár. Já. En ef þetta er tillega Ingu, þá rekst það bara á kosningalofur Viðreisnar að hækka ekki skatta. Já, það er það sem er erfitt þessa ríkisstjórn, það er hvað Viðreisn er óskaplega hörð í sambandi við ríkisfjármál og það sem ég segi ríkisfjármál er að sko það er hægt að hagræða hjá ríkinu, það er hægt að minnka kostnað en það er ekki hægt að minnka mikið þjónustu. Nei. Það er alveg sitt hvað. Ekki nema þá að fara að skerða eða auka gjaldtöku á hópnum sem að Inga Sæland vill verja kjörin hjá. Ef þú skerðir þjónustu velferðarríkisins, að þá er það fólki sem eru fyrst vart við það er það sem eru lægstu tekjunum. Já. Og við erum komin upp að vegg sem ekkert er ræddur í stjórnmálunum og hann er sá að við erum að springa á limminum með að halda upp í þjóðfélagi eins og nágrannaríkjunum vegna þess að við erum bara með 200.000 skattgreiðendur og við erum komið með eitthvað 45% af þjóðatekjum í skatttekjur. Við erum að verða með því hæsta í Skandinavíu sem er raundar ekki alveg rétt reiknað því við erum með 20% ofan á öll laun í lífeyrissjóð sem er ríkishlutverk annar staðar og til sjóðaverkefnishreyfingarinnar sem fara 5% sem er líka hlutverk samfélagsins í nágrannaríkjunum. Þannig að við erum kannski komin með 65% af þjóðatekjum. Nei, það er nú ekki hægt að leggja það þannig saman. Nei, en við erum komin með töluvert hærra hlutverk en nágrannaþjóðirnar í samneyslu. Og það er ekkert við þess að gera, við erum bara svona ofboðslega fá. Það sem er munurinn hér og í Skandinavíu er að fjármagnstekjuskattur er hærri þar. Já. Við höfum kosið að hafa hann lægri hér, þeir sem eiga mikið pening. Og hátekjuskattur er miklu hærri. Tekjuskattur fyrirtækja er lægri hér heldur en þar. Já. Þannig að sömuleyti má stundum við orða hérna við rauðaborðið að Íslenska ríkið sé bara vanfjármagnað. Vegna þess að við kjósum að sækja ekki tekjur sem að þjóðirnar í Skandinavíu gera og þá fyrst og fremst til fjármagns og stórfyrirtækja. En við sækjum alveg jafn mikla tekjur og eins og þú ert að benda á, jafnvel meiri ef við tökum lífeyrissjóðinn með til venjulegs launafólks. Já, við gerum það og við þurfum í raun að ræða þetta vegna þess að við stöndum frammi fyrir því að það er kannski einn Íslendingur með einhverja föllun að það er sólarhringsvöktun, að það er sérhæft húsnæði og annað slíkt, það getur verið óheyrilega dýr og við höfum enga stærðarhagkvæmni. Ef þú ert í stærra þjóðfélagi þá getur við verið með 30 með þessa föllun og þá ertu með miklu minni kostnað, ekki bara per skattgreiðenda, heldur per fatlaðan. Og ef við ætlum að halda upp í sama þjóðfélagi og nágrannaríkin, þá þurfum við að hugsa verulega það hvernig við gerum það. Vegna þessi 200.000 manns, þau eru komin að þolmörkum þó þessi hægt að taka einhverjar matarhólur eins og þú ert að segja og ég tel að við þurfum að hugsa mjög vel. Það er ekki klókt að sleppa þeim? Nei, alls ekki og við þurfum að hugsa hvernig við
fáum út úr auðlindum landsins. Við höfum ekkert annað en auðlindirnar. Norðmenn ekki verið það. Já, algjörlega. Þótt að þeir dæli því ekki inn í samfélagið eins og frekt að þeir geyma það meira til tíma. En þeir taka samt, það er ekki 3% sem að má renna inn í samfélagið og stendur undir meiri velferð í Noregi heldur en í Hinnulöndunum. Já, já. Og við erum náttúrulega jafnrík og Norðmenn, við erum fámenn þjóð í stóru landi með miklar auðlindir. Algjörlega. Og það ætti að geta orðið svona megin stóðunum undir rekstri ríkisins væri auðlindarenta. Já, já. Við höfum ekkert annað. Nú mér finnst þessi kerfiskipti sem ríkisstjórnin að tala mér finnst þau spennandi. Já. Mér finnst við höfum verið með algjör kyrrstöðustjórn sem hefur í rauninni beitt neitunarvaldi hver á annan í það endalausa. Við höfum haft innviðaráðherra sem Sigurður Ingi sem hefur í rauninni ekki gert neitt. Við höfum ekki húsnæði á höfuðborgarsvæðinu og við höfum ekki vegi til að keyra eftir, við komumst ekki út úr bænum eða inn í hann. Það er húsnæðisskrepp út allt land, það er í erfiðleikum með að bara ráða kennar á fleira vegna sem vantar húsnæði eða vantar leikskólapláss. Já, en það er samt sem áður lang mikilvægast að hafa ódýrt húsnæði á höfuðborgarsvæðinu vegna þess að við erum alltaf með fólki sem kemur til höfuðborgarsvæðisins. Það kemur í skóla, það kemur til heilsugæslunar, það kemur að því að börnin þeirra búið fyrir sunnan og svo erum við með útlendingana og þetta verður alltaf verið svona, ég sem landsbyggðarmaður þekki það áður Breiðholti kom, hvernig landsbyggðarfólk var í mannsalsaðstöðu fyrir sunnan þegar ekki var húsnæði nema okurhúsnæði og nú er þetta aftur orðið svona og við þurfum nýtt Breiðholt eins og verkalýðshreyfingin að tala það er bara einfallega þannig og það er landsbyggðarmál, það er miklu mikilvægara fyrir landsbyggðina að hafa aðgang að ódýru húsnæði í Reykjavík en að hafa flugvöll sem er 1 kilometri fjær eða nær. En heldurðu að þessi ríkisstjórn nái saman mikilvægar breytingar? Því þú vísar í stjórnir eins og svo sem haft bara lengi að það er ekki ríkisstjórnir stórra verka. Það er réttlæta sig með því að það kom COVID og það kom jarðeldar og það kom stríð og eitthvað slíku en það er ekki verið að vísa í stórfelldar svona nation building, það er ekki stór átök í gangi og mér finnst þetta hafa verið svona meira og minna frá hruni að það er upplifunin að ríkið sé veikburða og hafi vangetu til þess að mæta til þess húsnæðiskreppunni eða mæta kröfum almennings uppbyggingu á okkur samfélagi. Hefur þú trúið að þessi ríkisstjórn geti bara snúið við blaðinu? Nei, ég held hún geti það ekki nema til þess að fjármagna samlistuna öðruvísi. Ég held að við komumst ekki óskaplega langt með þessa 200.000 manns. En ríkisstjórnina á ýmislegt sameiginlegt. Hún getur náð saman í sjálfu sér með stefnu í húsnæðismálum, í samgöngumálum. Hún getur verið sammála fátækt, Viðreisn hefur lagt mikla áherslu á geðverndamál að takast á við örvæntingu ungs fólks og sjálfsvíg og það er svona ýmislegt sem Flokkur fólksins og Viðreisn eiga sameiginlegt í félagsmálum og þessi flokkar eiga mjög margt sameiginlegt. En hugmyndafræðin er auðvitað gagnstæð, það er að segja við erum með hægri hugmyndafræði hjá Viðreisn og við erum með vinstri hugmyndafræði að einhverju leyti hjá Samfylkingu, skulum segja að Logi sé vinstri sinnaðastur og svo erum við með Flokk fólksins með veika hugmyndafræði en það er samt komin inn Kolbrún Baldursdóttir, sálfræðingur, þannig að hugmyndafræði Flokks fólksins snýst náttúrulega mjög mikið að vernda þá sem standa veikt. Og kröfur það eru 2 þarna úr hagsmunasamtökum heimilanna, Ásta Lóa og Ragnar Þór, sem að hafa verið eiginlega frá hruni að krefjast eitthvað svona réttlætis verkalýðshreyfingin á bankakerfinu og lánadrottnum. Verkalýðshreyfingin á loksins fulltrúa í ríkisstjórn frá 2 flokkum, þannig að Samfylkingin og Flokkur fólksins gætu ná saman í þeim málum.
vextir og Viðreisn svo sem skilaði næstu í auðu í húsnæðismálum. Ég tók það nú einhvern tíma saman í kosningastefnunni, það var eiginlega ekki neitt. Já. Þannig að þau hafa koma bara með autt blað. Já. Getur svo fallist á allt eitt. Ég held að það sem ég vil segja er að ákvörðun vaxta er ekki í höndum stjórnmálamanna. Hún er það bara alls ekki þannig að þegar að menn gefa kosningalofur eins og Framsóknarflokkurinn jafna lága nafnvexti og ekki verðtryggingu í 30 ár, þá er það bara bull og markleysa vegna þess að Seðlabankinn sér þetta. En það sem ríkisstjórnin gæti orðið að gera, hún gæti orðið að reka seðlabankastjóra og setja nýjan inn vegna þess að það eru efnahagsaðgerðir sem hægt er að gera til þess að halda verðbólgunni niður annað en að færa fé bara brútalt frá fátæku ungu fólki sem eru komað sér upp húsnæði til bankana. Það liggur kannski þá, væri þá kannski eðlilega bara breyta lögunum Seðlabankann og segja að í vaxtaákvarðanir verði þeir að ekki bara taka tilliti til verðstöðuleika eins og núna, heldur líka atvinnustigs og réttlætis í samfélaginu. Þannig þau magni ekki upp óréttlæti. Það verður bara búa til það er vörður sem að bankin ætti að fylgjast með ef menn vilja hafa vaxtaákvarðanir þar. Já, það er auðvitað hugsanlegt. Það er auðvitað hugsanlegt en bankin hefur verið ótrúlega brútal í þessu. Það er þannig að það er þessi þetta er eina gætlæni sem hann hefur og hann er eiginlega orðið síðast í Seðlabankin í okkar heimsluta sem hefur bara verðstöðuleika sem hann á bara að taka til þess. Já. Sem að þýði það að hann náttúrulega bara sprengir upp vextina og flytur fé frá skuldurum til þeirra sem eiga. En hann bjóð þetta til, það er Seðlabankinn sem lækkaði vexti og þá lánuðu bankarnir eins og talað hefur verið 200-300 milljarða til almennings óverðtryggt á lágum vöxtum og það er Seðlabankinn sem bjóð til þetta vaxtaleysi og nú er Seðlabankinn að taka þessa sömu milljarða frá þeim sem fengu þá og flytja þá aftur til bankana og ég meina hann er ekkert rukkaður skýringar á þessu. Af hverju gerir hann þetta við þjóðina? Hann segir þetta einhvern tímann fyrir, ég man ekki út þar síðast, það sagði Ásgeir eitthvað þá verun að fólki sem að veri núna að borga meira, að það ætti nú að horfa til þess að það hefði borgað minna áður og þetta væri svo það væri að bara færa peningi þangað sem hann ætti heima til bankana og það hefði bara ekki átt að vera svona glatt með það þegar þau borguðu minna. Þetta er ótrúlegt að hlusta á þetta. Já, það er ótrúlegt. Það er ekki svona í takt við það sem hvernig almenningur upplifir samfélagið. En heyrðu, nú er að koma jól, ég veit ekki, þetta er kannski komið út í stjórnmálafræðina, að hvað hefur Kristrún langan tíma til þess að koma með einhverja niðurstöðu úr þessu? Því að hún hefur ekki hafa marga aðra kosti nema ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokki, Viðreisn og Samfylkingu sem að væri þá ríkisstjórn eins og þú varst að lýsa það sem að allir hefðu neitunarvald á hvort annan, svipað á ríkisstjórn sem við vorum með sem væri þá stæðstu svona kerfisflokkarnir myndu við mæta. Kristrún hefur minnstu möguleikana af þessum 3 konum. Hún á mjög erfitt með að fara í samstarfi Sjálfstæðisflokkinn. Af hverju? Fyrst og fremst af hugmyndafræðilegum ástæðum og þau standa náttúrulega ekki nálægt, til dæmis stefna Viðreisnar í kapitalisma er miklu flóknari og byggir miklu meira á siðferðilegum grunni en hjá Sjálfstæðisflokknum. Það er að segja bakvið Viðreisn eru menn eins og Daði Már Kristófersson, háskólaprófessor og fleiri og það er ekki þessi banal kapitalismi þarna í gangi. Þannig að sumu leyti gengur sú stefna nálægt hægri kratisma samfylkingarinnar en sem sagt Sjálfstæðisflokkurinn er miklu nær viðskiptaráði í einhverjum gamaldags mjög einföldum kapitalisma sem bara verja auðinn. Já
Á meðan að Viðreisn ennþá svo bernsk að hún trúir á því að kapitalismin geti búið til gott samfélag. Sjálfstæðisflokkur veit að svo ekki en ætla bara að passa sitt fólk. Já, gott að vera. En hægri krallandi þeir eru ennþá svolítið svag fyrir því að kapitalismin sé besta tækið til þess að búið til gott samfélag. Þannig að ég tel að Kristrún hafi minnstu möguleikana en hins vegar hefur Þorgerður Katrín og Inga þær hafa möguleika á að fara með í sjálfstæðisflokkin og þær ég á freka von og að það muni reyna á það. Það dugar ekki ríkisstjórn sjálfstæðisflokks Viðreisnar og Ingu. Miðflokks og Flokks fólksins. Nei. Það dugar ekki. Nei. Í mannskap. Nei. Er það rétt hjá okkur? Já, það getur gengið sjálfstæðisflokkur Viðreisn og miðflokkur en ekki sjálfstæðisflokkur sjálfstæðisflokkur. Við verðum að fletta þessu upp, sko. Já, ég er með þetta hérna. Ja. Því að við verðum að skoða hvaða kostir þeir hafa, að þá ert þú að segja að þetta sé eini möguleiki Samfylking og Viðreisn geta verið með flokki fólksins og hafa 36, þeir geta verið með miðflokki og hafa 34, það er bara ekki raunhæft. Og sjálfstæðisflokk og Viðreisn geta verið með flokki fólksins og hafa 35 og þeir geta verið með miðflokki og hafa 33 og ég er ekki viss að það sé raunhæft heldur, ég held að miðflokkurinn og Viðreisn er ekkert sameiginlegt. Sko það sem gerir sjálfstæðisflokkin spennandi fyrir Viðreisn er að hann hefur færst nær Viðreisn. Sjálfstæðisflokkurinn hefur tekið sér ótrúlegu taki síðustu vikurnar og ég held við áttum okkur ekki alveg á því af því að þetta er svo nálægt okkur hvað Bjarni hefur breytt flokknum. Þegar ég geri bók Alþingi 1919 þá er flokkurinn með langt innan við 30% konur og hafði aldrei verið með konur í flokknum. Og hann er ótrúlega gamaldags og gamall og það sem hefur gerst núna er að Bjarni hefur losað sig við stjórnarandstöðuna sem voru Brynjar og Jón Gunnarsson og hann hefur þessa gömlu hugmyndafræði. En hann er nú oft sjálfur að taka undir, sérstaklega með Jóni Gunnarssoni? Já, hann er að því. En hann hefur losað sig við þjóðurnisinnana í miðflokkin, hann hefur losað sig við fullveldisinnana til Arnars Þórs og þeir reyndust nú fáir. Þannig að hann er með miklu samstæðari flokk, hann er með unga konur, Diljá Mist, Hildi Sverrisdóttur, utanríkisráðherra Þórdísi Kolbrúnu og Örnu, Ásdísi Áslaugu Örnu og sem þetta hefur stelpar á aldur við dætur mínar og nútíma konur, hann er með nútímalegan flokk, hann er allt í einu lausu gömlu kallana, hann er með nútímalegan flokk og þó hann sé svona hægri sinnaður og með svona einfaldan kapitalisma þá stendur hann miklu nær Viðreisn en hann gerði þegar hann var með innri stjórnarandstöðu alltaf, hann er miklu samstæðari og hann er miklu allt öðruvísi stjórntækur flokkur núna, hann var illa stjórntækur í síðustu stjórn. En svo Sigurður Ingi hefur bent á að það var eiginlega þó svo að Bjarni væri búin að samþykkja eitthvað þá var alltaf þingflokkurinn með fyrirvara og þeir gátu orðið ógnar langir og hann náði eiginlega engu að sínum samkomulögum í gegnum eigin þingflokk. Það var eiginlega staðan. Já. Og alkostirnir eru, Kristrún hefur það sem hún er að reyna núna, það er Samfylking, Viðreisn og Flokkur fólksins. Þú segir að hinn valkosturinn sem er Samfylkingin, Sjálfstæðisflokkur og Viðreisn, að það kom ekki til greina. Ég er ekki viss um það. Það sem að Viðreisn hefur, það sem er verið að reyna núna, Viðreisn, Samfylking og Flokkur fólksins, hún geti líka farið í reyna hægri stjórn sem væri Viðreisn, Sjálfstæðisflokkur og miðflokkur. Já. Bara að umbreyta samfélagin enn frekar í átt að nýfrjálshyggju og hægri stefnu og hún gæti farið með svona aðeins mildar útgáfa því sem væri þá Sjálfstæðisflokkur, Viðreisn og Flokkur fólksins. Já, hún getur gert það. Inga Sæland hefur þennan kost sem er núna í boði og þennan sem ég nefndi síðast sem er að fara þá með Sjálfstæðisflokknum og Viðreisn. Já. En það er þarna, ef þú ert með 14 þingmenn og sjálfstæðismanna 10 þingmenn frá Flokki fólksins, þá ertu komin með 24. Svo bætur við 8 frá miðflokki, þá ertu komin í 32 sem er minnsti
Já, ekkert varadekk eins og sagt. Ekkert varadekk og þá horfa forystumennir yfir liðið og segja byrju ætlum við að láta líf þessar ríkisstjórnar hanga á, við getum sagt Ragnari Þór Ingólfssyni í Flokki fólksins, Snorra Másson í Miðflokknum. Já. Og þar frá undir göttunum. Og það er sjaldan sem að svona ríkisstjórnir eru myndaðar. Bjarni talaði að hann hafi neyðst til þess að mynda svona ríkisstjórn með Viðreisn og Bjartri framtíð. Það sem að var mikilvægt að allir héldu hópinn og það hefði reynst ákaflega illa og hann var eins og í einhverju viðtali, þá var eins og hann væri bara að slá þetta að hann myndi aldrei reyna þetta aftur. Já. Þannig að þú ert eiginlega með á sömu skoðun að þú segir að þetta sé svo veik ríkisstjórn með svo veika meirihluta að það er eiginlega tómt mál að tala hann. Já, ég held það sé alveg tómt mál að tala. Það er náttúrulega reynsla á Íslandi fyrir að vera með þessar ríkisstjórnum með litlum En síðan eitt í viðbót. Ég ætla að skjóta einni ríkisstjórn sem að gleymist oft. Af því að eðlilega þá kemur Sigurður Ingi mjög svektur út úr kosningunum og til þessu hálf svikinn af samstarfi við Sjálfstæðisflokkinn og fleira. En hann er líka klókur, þannig hann kemur og segir við erum ekkert að fara í ríkisstjórn vegna þess að hann veit að með sína 5 að þá hefur hann ekki neitt að sækja. En það getur verið þannig að þegar allt hrýtur við myndun annar ríkisstjórnar, eins og til þess frá sjónarhóli Kristrúnar sem horfir upp á það ef að þessi ríkisstjórn er ekki að ganga af því að 450 krónurnar hennar Ingu, það er ómúlegt að koma þeim í gegni Viðreisn og jafnvel samfylkinguna sjálfa sem er leikur mikla áherslu á að ná jafnvægi í ríkisrekstri mjög hratt og þá þyrftur að auka skatttekjurnar þess meira og það er bara ekki hægt með Viðreisn. Þannig þá getur hún hugsað, ég meina það er rétt sem Haukur segir að það er bara sjálfsmorð að fara í ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokknum. En þá höfum við möguleika á að segja við Þorgerði Katrínu að nú verðum við að tala við þessa 5 þingmenn Framsóknar. Og þá ertu komið með 29 þingmenn sem að Samfylkingin og Viðreisn hefur, pluss 5, það eru 34. Og þarna ætti að vera flokkar sem ætti að geta haldið utan sitt fólk. Það er ekkert sem bendir til þess að inn í Viðreisn sé einhver svona Jón Gunnarsson eða Nei. Það er þá frekar að fara að leita minni í Samfylkingunni sjálfri. En þarna verður komið með svona hefðbundnari ríkisstjórn. Já. Ég myndi ekki afskrifa þessa sko. Nei, og þetta geti enda með henni. Já. En hún er náttúrulega ekki að borðinu fyrst sko. Ég tel að Viðreisn hafi í rauninni lykilstöðuna, getur valið Samfylkingu eða Sjálfstæðisflokk og það skiptir eiginlega ekki máli fyrir flokk fólksins hvort verður vegna þess að flokku fólksins er svolítið bundin því að vera í Viðreisn með stjórn og þú ert þá alltaf með þessa mótsögn sko, aukin ríkisútgjöld eða það sem Viðreisn kalla ábyrga ríkis. Þeir kallar nú bara vinstri velferð og hægri hagstjórn. Já. Sem er eitthvað sem er ekki hægt að raða saman en þeir ætla að gera það. Já, þannig að flokkur fólksins stendur fram fyrir þessu og Viðreisn stendur fram fyrir þessu og þetta gengur ekki og þá er í rauninni, þá komustu að þeirri niðurstöðu að miðflokkurinn hafi séns og á endanum jafnvel Framsóknarflokkur. Já, þá held ég að Viðreisn þurfa að hugsa vil ég fara í ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokki og Miðflokki eða vil ég fara í ríkisstjórn með Samfylkingu og Framsóknarflokki. Já. Og Framsóknarflokkur hann bara býður og það ég held að þurfi ekki að vera alveg sko þrauta lendingin, það er bara hversu hratt þetta er að raðast upp í höfðinu á þeim sem vinna við að mynda þessa ríkisstjórn að Þorgerður Katrín og Viðreisn og Kristrún Frostadóttir og Samfylkingin komið til Sigurðar Inga og bjóðunum eitthvað sem er ásættanlegt. Já, en svo veit maður líka að það er mikill áhugi, það er mikill þorsti í þessum 3 flokkum að fara í ríkisstjórn. Þannig að þau hafa verið lengi í stjórnarandstöðu, það er gríðarlega sterk meirihhlutavalda á Alþingi, þannig að þessi flokkar hafa verið nánast valdalausir. Já, Samfylking og Viðreisn og líka Flokki fólksins. Líka Flokki fólksins, þannig að þeir hafa gríðarlega áhuga á ríkisstjórnarstarfsemi sem rekur þá áfram, síðan sko áttaðu sig náttúrulega á því að þau þurfa ekki að fá allt fram fyrsta árið, ástandið mun breytast, það er margt að breytast í Evrópu. Ég held til dæmis að ESB krafa Viðreisnar og hún ætti að bíða með hana. Það
Sko flokkurinn hefur nóg til að slást við stjórnarandstöðuna þótt hann sleppi ESB í bili vegna þess að það Trump og Putin sem þröngva Evrópu í samstarf og við getum lendið því að vera innan ESB eftir fáin ár. Þessi ríkisstjórn þarf ekki að sjá til þess. Það bara laukur sem skrælir sér sjálfur. Herru, Haukur, gaman að tala við stjórnsýslu en mest stjórnmál. Takk fyrir. Takk fyrir. Ég ætla að sitja hérna áfram og reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Herru, þá var komið að samtali sem að Sigurjón Magnús Egilsson átti við Gísla Tryggvason lögmann og Viljón Egilsson sem gamalreyndur stjórnmálamaður og komið hérna áður og báðu þeir tveir. Ég held að hugmyndin hjá Sigurjóni hefði verið að tala svona starfstjórnir og hvaða völdir hafa og annað. En svona stutt eftir kosningar að þá bara ræður ekkert hvert samtali fer af því að það er allir fullir af einhverju túlkunum og Fór þetta út þú voruð það? Nei, alls ekki. Ég vek sérstaklega athygli á því hvernig Vilhjálmur Egilsson sem var í Sjálfstæðisflokknum og mikill áhrifamaður í Sjálfstæðisflokknum á 10. áratugnum og fram með þessu öldu hefur gengt störfum, ég held að hann verið framkvæmdastjóri viðskiptaráðs og samtaka atvinnulífsins. Alltaf þegar þurfti að ná saman einhverju svona erfiðum flokknum málu, þá var hann alltaf settur inn í bakherbergin. Þaulvanur pólitískur makker eða svona. Hann talar hann segir það að svona kannski 2013 eða svo, þá hafi eiginlega bara verið teknar ákvarðanir sem óhjákvæmilega leiddu til þess að Sjálfstæðisflokkurinn myndi minnka. Það var þegar Evrópusinnarnir fóru að þá var bara farið hefur fyrir betra stemmingin og svo þegar miðflokkurinn fer að þá hefur farið hefur fyrir betra stemmingin. Það var einhver sem að nefndi þetta líka við okkur að núna væri eftir allar þessar breytingar Bjarna Benediktssonar að það var reynilega komið með betri þingflokk, samhentari. Það voru miklu fleiri konur inn í honum, það voru Laus við Jón Gunnarsson og Brynja Níelsson og Óla Björn og alla fúlukallana. Byrður hann Lausu þá? Já, þeir eru ekki á þingi. Já, ekki á þingi, nei. Þannig að og það er kannski svona önnur leið til þess að segja þess að sögu, en það sem Vilhjálmur er að segja að hann saknar flokksi sem hann gekk í, sem var svona stjarri tjaldbúð. Það sem að miðflokkurinn var bara tjaldbúð í Sjálfstæðisflokknum og Viðreisn var bara tjaldbúð í Sjálfstæðisflokknum. Nú er þetta bara eitt tjald Bjarna Benediktssonar. Þannig að þau eru svona farið yfir þetta. Hvernig til að hlusta á þetta? Já, ég ætla að gera Gísli Tryggva og Vilhjálmur Egils að ræða pólitíkina. Ertu á leið heim úr vinnu? Stiltu á FM 89,1. Já, komið sæl, Rauðaborðið hilsar á þessum ágæta miðvikudegi. Ég verð með fyrsta hluta þáttarins en þegar að ég og mínir viðmældur höfum klárað okkur á þá býður mörgatri. Þetta er löng dagskrá í dag í kvöld eins og önnur kvöld en til mín eru konir Vilhjálmur Egilsson og Gísli Tryggvason. Og við ætlum að ræða eins það sem er áhugamál hjá mér en þeir vita mikið betur. Það er þarna með starfsstjórn og hvað hún getur gert ef eitthvað merkilegt kemur upp á eða eitthvað erfitt eða skipi stöður. En Vilhjálmur, þetta er náttúrulega margreint, það verið starfsstjórnir áður náttúrulega. Já, að menn reyna almennt síðan að hafa sig hæga. Já. Og ekkert að rugga neinum bátum en kerfið það samt að geta gengið. Já. Og fólk er að fá úrlausn sinna mála og það er að geta afgreitt mál en starfsstjórnir eru ekki að gefa út reglugerðir til dæmis svona nema að sé eitthvað algjörlega sérstakt og yfirleitt er nú þannig að ef eitthvað kemur upp á að þá þarf vantarlega að leita samstöðu. Að þá nýkjörnu þingi eða? Já, og þingið starfar í sjálfu sér og þannig að menn þetta reyna bara að vera ekki að gera neitt sem að ruggar bátnum í sjálfu sér og þannig hef ég nú litið á þetta. Já, og minnstu þess að hafi eitthvað komið upp einhverjar deilur? Ég man nú ekki til þess að það hafi verið neina stór deilur og ég held að
Það gæti sín allir bara... Já, þetta svona ákveðin hefð sem myndast en menna að kemur upp einhver svona náttúruvá eða eldgos í Grindavík hefur komið upp eða eitthvað slíkt sko, þá þetta þurfa menn bara að tala saman og yfirleitt held ég að fyrsta viðbragð sé nú að reyna að gera eitthvað sem einhver friður eða samstæður þannig að það sé ekki verið að skapa einhverju mikil deilu efni sko. En nýkjörnir þingmenn eru orðnir þingmenn og þingis ekki tekið til starfa? Já, það þarf að gefa út kjörbréf sko. Og það er bara landskjörstjórn sem að getur gefið út kjörbréfin sko. Ekki satt? Já, en Gísli, hvað þú kemur margar fræðibækur? Já, ég kem með stjórnskipunarrétt sem að upphaflega samin af Ólafi Jóhannesinni og síðan gefin út af Gunnar G. Skrams sem ég kom að í endurskoða fyrir 30 árum síðan. Já. Þannig að þetta hefur lengi verið svona áhugamál hjá mér að sinna stjórnskipunarréttinum en síðan er mjög fín fræðigrein eftir Björn Bjarnason fyrrverandi ráðherra og þingmann frá 1979 þegar hann starfaði sem skrifstofustjóri í stjórnarráðinu. Þar gerði hann einu heildstæðu og nokkuð góða úttekt á starfsstjórnum hvað þær hefðu í raun gert. Þannig að eins og Vilhjálmur lýsir mjög vel að þá held ég að í seinni tíð sé viðhorfið það að starfsstjórn eigi ekki að gera það sem annað en það sem að nauðsynlegt er þegar einhver nauðsyn krefur og ekki einhverja svona stefnumótandi ákvarðanir að þá er reyndin kannski hefur oft verið önnur að starfsstjórnir hafa gert nánast allt til dæmis fullgilt eða ákveða fullgilda mannréttindasáttmála Evrópu sem þá var nú kannski ekki talið eins mikið stórmál en starfsstjórnir hafa gert mjög margt og hann listar þetta upp í þessari grein hvað af embættisveitingum, hvað af lögum þeir hefur lagt fram, hvað af reglugerðum, alþjóðasamningum og það er ótrúlega langur listi og sjálfur man ég eftir því þegar ríkisstjórn Geirs H. Haarde var nýfallin held ég 2009 þá var gefið út leyfi til hvalveiða og það fannst mér mjög hæpið svona stjórnskipunarleysi. Það er eitthvað fordæmi fyrir því? Já, það held ég að sé rétt munað. Það var í janúar rétt áður en að ný vinstristjórn tók við og ástæðan fyrir því að þetta er ekki vel séð er að hér er svokölluð þingræðisregla, það er að segja að stjórn má ekki sitja nefn hún hafið að minnst ekki meirihluta þingsins á móti sér. Og það er það sem að forseti er að meta núna til dæmis hvaða stjórnarmynstur telur upp í minnst 32 og þetta er eins í Noregi og Danmörku og held í Svíþjóð en starfsstjórn er ekki með meirihluta af því að henni var nú slitið af sjálfur forsætisráðherranum og einn flokkurinn gekk út og er nú farin af þingi og þá er viðhorfið það að starfsstjórn megi ekki gera það sem að stjórnir gera almennt og mér heyrist á fólki að það sé svona meiri sátt það í seinni tíð heldur en var áður allavega samkvæmt þessum lista frá Bjarni Bjarnasyni að þar er langur listi yfir eitthvað sem menn hafa í raun gert þannig ég er ekkit viss að þetta sé stjórnskipun þetta er ekki lögfræðileg regla starfsstjórn megi ekki gera hitt og þetta er kannski meira stjórnmálalegt viðhorf eða hefð. Ég efast að það sé bindandi með við þessi fordæmi. Það allir með þessi veffengdi engin eins og hefði verið nærtækt. Veffengdi engin gildi þessa hvalveiðileyfis 2009. Ég hefði talið nærtækt að einhver hvalskoðunar fyrirtæki eða hvalavinafélög myndu veffengi það. Það hefði verið lögfræðilega mjög nærtækt. Það gerði enginn, þannig að það vantar allavega fordæmi að það megi ekki. En sko það verður að vera hægt að afgreiða mál sem að fá afgreiðslu samkvæmt lögum. Hvað sem það er hvalveiðileyfi eða einhver önnur mál. Ef að borgarnir verða að fá að njóta sko þeirra réttinda sem að lög kveða á og það er og ef að samkvæmt lögunum hlutverkar á þeirra að skrifa upp á einhver leyfi eða slíkt að þá hlýtur á þeirra að þurfa að fara að lögum. Það sem að ég held að
myndi svona halda að væri svona eðlilegt að það væri allavega ekki verið að gefa út kannski sko reglugerðir eða eitthvað svoleiðis svona nema algjörlega sé nauðsynlegt. En svo líka annað sem ég veist áhugavert sko þegar ríkisstjórnin sko hætti og það gerist líka hérna fyrr sko, hvort það var 2016 eða hvað þegar hérna að þá sko setur þingið áfram og það þarf að afgreiða fjárlög sem nú kannski eitt svona þetta stóru viðfangsefni hvers þings var núna líka? Já, núna líka. Þá tekur þingið sitt aldrei saman og klárar málið og klárar sem sé fjárlögin sem að ansi mikil sko bindandi sko ákvarðan fyrir síðan það þing sem að kemur inn sko. Já, en þá það þingi en ekki stjórnin. Jú, þetta er lög sko, lög. Það er þingið sko, en hvenær slitnaði stjórnin aftur 2016? Var búið að leggja fram fjárlagafrumvarp? Já, það var til held ég sko. Já, og þá það bara þingið sem að með sínu fullveldisrétti sko klára fjárlög sko. En ég held líka að 79 þá hafi verið fordæmi, þá var starfstjórn og þá minni mig nú að Sighvatur Björgvinsson hafi verið sko starfandi fjármálaráðherra eða sínlega minnihlutastjórn og þá taldi hann minnihlutastjórn? Já, fyrst var starfstjórn svo tók við minnihlutastjórn. Já, Alþýðuflokksins. Já. Í einhverja vikur þangað til stjórnin var mynduð í febrúar eða janúar, febrúar líklega 1980 og þá taldi þáverandi fjármálaráðherra í minnihlutastjórn sér skylt að leggja fram fjárlagafrumvarp minni mig, en þetta gæti verið misminni, það er allavega sko, það þarf að klára þessa hluti sko. Já, þú veist og það er bara að leggja fram fjárlagafrumvarpið, það er heilmikið mál en þegar ég að hugsa þetta, þá er ég að hugsa bara stöðuna eins og í Belgíu. Þá var ekki sko, þá var starfstjórn í meira en 1 ár sko. Bara langan tíma. Aldrei gengið betur sagði sumir hægrimenn Já, ekki bara, ég held að ekki verið bara hægrimanna álit sko, ég held að bara hefði verið nokkuð þokkaleg sko sátt við það sem gerðist á þessum tíma, en þetta gat auðvitað ekki verið til langframa. Nei, en einhvern veginn tókst sko Belgum að komast í gegnum þetta tímabil og ég þekki ekki í máli það mikið en allavega getur hún ekki ímyndað mér annað heldur en að þessi starfstjórn hafi þurft að leggja fram fjárlög og alls konar lagafrumvörp og ég veit í hvað á þessum tíma sko. Það er sko núna stjórnarmyndunar við í gangi og þetta eru 6 flokkar, 3 í samtali myndastjórn, svo hinir 3 sem eru kannski svona höfuð andstæðingar þessa sem eru þá sýti inn í ráðuneytunum. Það er ekki sko... Jú, ég segi bara hefðin myndi vera svo að þessi sem eru þá í ráðuneytunum í dag myndi ekkert vera að gera eitthvað sem þeir hafa ekki vald til samkvæmt lögum og þeim möttu að bera að halda kerfinu gangandi á meðan en auðvitað hljóta menn að gera það og þetta væri æskild að myndaðist velvilji eða hefð sem ég veit reynilega ekki hvort það hefur myndast síðustu áratugi eins og í Danmörku og til dæmis Bandaríkjunum að fráfarandi stjórn í nokkra mánuði til dæmis í Bandaríkjunum að hún sé viðtakandi stjórn að forseta í því tilviki og hans mönnum innan handar að sko upplýsa og leggja koma skilaboðum á milli. Mér finnst til dæmis eðlilegt að sérstaklega verðandi forsætisráðherra eða svo sem stjórnarmyndur og umboði hefði einhvers konar aðgang að ríkiskerfinu til þess að láta reikna fyrir sér hluti áður en menn leggja línunar. Það er alveg í gangi. Er það ekki? Jú, það er hefð fyrir grunaður. Það er sem sé að þeir sem eru að mynda ríkisstjórn fara bara fram á það að fá sko ráðundisfólk og það sé að fá allar upplýsingar og allar vinnu sem þarf að vinna svona
tæknilega vinnu til þess að alla útreikninga og svona minnisblöð og annað hérna þessi mál sem að verið að tala við myndur ríkisstjórnar. Það er sko starfandi ráðherra í starfsstjórn, hann getur ekkert komið vekk fyrir það. Hann reynir það ekki sko. Nei, bara hefðin bara svo að þetta bara gerist sko, og hérna en það væri nú annað kort sko. En er það aldrei til langframa hvort þið er? Nei, og bara sjálfsagt að líka bara það að það er þetta öllum í hag að þeir sem eru að koma nýjir inn, saman hverjir eru, að þeir hafa bara aðgang á öllum bestu upplýsingum sem hægt er að framleiða sko. Og séu þá að taka sínar ákvarðanir á því sem bara best er vitað. Come on. Það verður spennandi að vita hvað kemur út úr því. Ég tek eftir því að Þorgerður Katrín hefur sagt á einum eða tveimur stöðum sko, að nú þurfa að athuga hvort ríkissjóður sé svona stæður sko. Og það minnir svolítið að það sem gerist í Danmörku að þá er oft ný stjórn. Þá segir hún oft að staðan er nú miklu verri en við héldum í kosningabaráttunni. Þannig að það er því miður ekki að gera allt sem að til stóð sko. Þannig að það gæti verið upptaktur af því að leggja einhverja aðra línur heldur en var talað um. Já, ég myndi að segja, sko, þetta hefur nú lagast mjög mikið, sko. Það var nú hérna árum áður, sko, þegar hérna verðbólgan var sem mest, sko. Það var, sko, fjárlagafrumvarpið, sko, var bara oft ekkert í sambandi við það sem var að gerast yfirleitt, sko. Og það var endalaust verið að afgreiða sko, fjáraukalög og allt það og hérna þannig að þetta hefur lagast mikið og það ef maður skoðar sko, bara ferilinn núna yfirleitt frá sko, fjárlagafrumvarpi og svo hérna, fjáraukalögum og svo ríkisreikningi og svona þú veist, þetta er svona nokkurn veginn alltaf flúta, sko, þannig að það er einhver stórar hólur, sko, ekki... En á þeim tíma, sko, sem mikla verðbólgutíma, þá náttúrulega, gerist allt svo hratt. Já, svo bara tala um þetta, þá man ég þetta, sko, 91, að þegar Friðrik Sophusson kom í fjármálaráðuneytið og hérna, og fór að tala sko, við embættismennina, tölurnar sem hann lágu fyrir sko. Og þá fekk hann svarið sko, þetta er ekkert okkar tölur. Það er sko hérna, þá var þetta fjármálaráðherrann sem er fráfarandi Ólafur Ragnar og hans aðstofamenn kokkaði upp einhverja tölur stöðu hérna, ríkisfjármálana sem að þeir embættismennir síðan afnutuðu sko. Og þá kom ekki allt annað út sko. en þetta er ekkert svona lengur sko. Þá hafi sem sagt svona skrikt þetta jafnvel og mögulega gatt í kosningabaráttunni og svo var enginn innan sem vildi kvita upp á. En það var svolítið harka í pólitíkinu þarna. Á þessum tíma? Já, en það gekk á ýmsu en auðvitað bara takast menn á það er eðli stjórnmálanna að menn takast á og mismunandi flokkar og mismunandi skoðanir og svo er kannski tveggja flokka stjórn eins og var þá sko, Sjálfstæðisflokkur og Alþýðuflokkur hafa nú oft átök inn í þeirri ríkisstjórn. Síðan klofnaði Alþýðuflokkurinn og þjóðvæki var til. Og svo nefnilega svo þá kom hérna Davíðs og Halldórstíminn sem var langur. En hvað segirðu, Gísli? Þetta er hérna, þú ert með þarna Björn Bjarnason sem að eitthvað sem að fólk fá að nálgast bara á netinu, er ekki þetta? Finnir þetta á netinu? Ég veit ekki hvort þetta er aðgengilegt almenningi. Ég fann þetta í svona gagnagrunni sem að lögfræðingar eru margir með aðganga, tímaritt lögfræðinga. Og þetta er mjög fróðleg grein fyrir þá sem hafa áhuga á þessu, sko. En ég las þetta nú vel hérna bara daginn eftir að stjórnin slitnaði og það er sérst listi hérna yfir langur listi framlagning lagafrumvarpa, það er alveg 2 blaðsíður sko þingsályktunartillögur og nokkrar línur fjárlagafrumvörp, það er alveg margar blaðsíður og fjáraukalega líklega
Svo eru bráðabiralög sem nú sem betur ósöðu sem aflagður. Forsetaúrskurðir, samninga við önnur ríki, þar á meðal eins og ég nefndi mannréttindasáttmála Evrópu 1950 og svo ýmis stjórnarráðsbréf og reglugerðir sko, þannig að það eru alveg margar blaðsíður sem að Björn telur upp embættaveitingar, meiri sé að sko dómarar og annað hefur verið skipað í. Já, hann bara hugsaði sko ástandið eins og í Belgíu þegar engin ríkisstjórn er. Jú. Nei, það bara verður, þetta bara verður að ganga fyrir sig allt saman. Kerfi. Já, þess vegna reyna menn að hafa innan tíma sko stuttan en nú ekki yfirleitt talað þetta séu fáar vikur eða margir dagar, þetta yfirleitt ekki margir mánuður eins og 79 til 80 í seinni tíð allavega. Talandi það starfsstjórn og það eru stjórnavinduna viðræður í gangi hvernig líst ykkur á hvernig stjórnina væntanlegu? Mér líst vel á þetta. Mér skilst að sé eitthvað hvenna ár í ár og mér finnst þetta vel við hæfi. Það er búin að kjósa ykkur forseta og konu og núna þetta. Það er eiginlega Óskar ríkisstjórnin mín sem að ég sé fram á að verði en þetta eru margir hægri menn í hlaðvörpum og víðar að tala þetta niður og tala að flokkur fólksins sé óstjórntækur og það sé óalenda óferjandi fólk sem að ég held að sé ekki rétt en þess að eins og Ragnar Þór Ingólfsson nefndi í Silfrinu á mánudaginn þá vinnur hann nú við málamillanir eins og Vilhjálmur gerði Það er alltaf að semja sko. Nei, en ég bara horfi á þetta og þetta er ekki, ég skulle segja að þetta er ekki mín Óskar ríkisstjórn náttúrulega en meina, þetta verður bara að hafa sinn gang þannig er þetta bara verðum að sætta okkur ég beina að þetta er bara gangur lífsins og þeir það eru í viðræðum þessum viðræðum og það er ekki útséð með hvernig það líkur en mér finnst svona miklu meiri líkur til þess heldur en minni að þetta gangi upp hjá ég hef þá til vinningu líka en þetta með sko Ingu og flokk fólksins að ég held að sko að fyrir hana að hafa sko náð þetta góðum kosningum og ef hún hefur möguleika að fara í ríkisstjórn og láta þá af þessum sko hörkuræðum sínum og svona sem að þá eru bara koni allt annað hlutverk. Já, hver hefur það ekki? Þingmenn sem að breytast bara við þetta. Já, hér var nefndur áðan Ólafur Ragnar Grímsson, hann var þótti nú óstýrilátur, svo var hann bara fjármálaráður og hefaði sér allt öðruvís og stutt síðan forseti, þannig að hann gat hann nú. VG var mjög hávæður oft í stjórnarandstöðu en sýndi mikla hörku síðan í vissum málum í stjórn. Þannig að ég held að þetta sé einhver áróður eiginlega hjá hægri mönnum að grafa undan þessu. Já, óskhyggja og kannski mun þetta bara herða fólkið í flokki fólksins að standa sig. Því að auðvitað þurfa menn að hafa innistæðu eins og Samfylkingin og Viðreisn reyndu í sínum loforðum. Sko, ef maður spáir nú í sko loforðin annars vegar þá fóru þau nú með himinskautum og yfirlýsingarnir um það hvað er gerð krafa og annað slíkt og að sjálfsögðu það bara betra fyrir land og þjóð ef ekki verið að efna einhver loforð sem að eru óraunhæf sko. Þetta bara vill maður sjá það sé ábyrg ríkisstjórn sama hver setur í henni og það sé ekki verið að fara að leggja til atlögu við það allt sem hefur gengið vel í samfélaginu og þannig að þetta sé eitthvað framhald svona því sem hefur gengið vel og líka það að sé haldið áfram að reyna að ná sko verðstöðuleika og svona betri starfsskilyrðum þannig séð fyrir fólk og fyrirtæki þetta vill maður það og sé verið að nálgast öll mál svona með ábyrgum hætti sko. Heilt yfir sko
er svipað hver í stjórn, en það er eitthvað svona mál sem þau brenna fyrir sem að, ég veit ekki hvort að þetta er langt á milli flokks fólksins og viðreisnar í Evrópumálum til dæmis. Já, mér heyrist nú Inga Sæland segja bara að sjálfsögðu mætti þjóðin ráða þessu og þannig að það er allavega ekki fyrirstaða. Mér heyrist það alveg fyrirstaðan vera milli Kristrúnar og Þorgerðar Katrínar að hvenar svona þjóðaratkvæðagreiðsla ætti sér stað og Kristrún rökstuddi það svo sem málumlega að fyrst þyrfti að virkja, stofnanir samfélagsins eins og verkalýðshreyfinguna atvinnurekendur til þess að taka afstöðu, þannig að þetta væri ekki bara pólitíkin að reka það. Mér finnst það ágætt en ég held að mig ekki fresta þessu alveg ótímabundið sko. En ég held nú í því máli að þá sé nú engin ein afstaða hvorki innan atvinnulífsins eða hjá verkalýðsfélögunum. Og ég man eftir þegar ég var framkvæmdastjóri SA þá gerðum við könnun sko, meðal félagana um það hvort að menn vildu sem sé láta reyna aðild eða ekki og það var bara mjög jafnt sko. Það var naumur meirhluti skulum segja með því að með Evrópusambandinu en hins vegar mjög stór minnihluti. Var það eftir höfðatölu eða eftir atkvæðavægi og hólmagni? Bara eftir atkvæðavægi sko. Og ég held að minni fyrirtækina hafa nú svona það sem þau voru öflug sko, það var nú sko meiri andstæða við aðild að Evrópusambandinu en minni það nú en allavega þá sem sé munaði ekki það miklu að við sem þarna vorum í forystu töldum ekki bara rétt að samtökin færi að berjast fyrir aðild sko. Það geta bara klofið þau? Já þannig sko þegar þetta er svona nefnt sko þá bara voru skilaboðin þau að það væri bara réttast að taka ekki afstöðu sko. En Vilhelm, hvað finnst þér flokkinn þinn, Sjálfstæðisflokkinn? Hann minnkar í hverjum kosningum? Já, það var bara það var bara fyrir 10 árum með 2013 þá var alltaf bara tekin ákvörðun að minnka flokkinn. Það var bara tekin ákvörðun að minnka flokkinn en í sjálfu sér þegar flokkurinn fór í samstarf með Framsóknarflokknum og þá var bakkað út úr því að láta greiða atkvæði það hvort þetta sækja aðild að Evrópusambandinu og bara gefin út skilaboð til þeirra sem að voru sem þeim megin í flokknum að þeir gæti bara farið eða var óanæðir og það alltaf fór bara hluta flokknum og stofnaði Viðreisn. Þetta vissi ég ekki, þetta var eins í Framsókn sko, þar var bara og þú veist og þá minnkaði flokkurinn úr 35 niður í 25 og bara við það? Á þeim tíma? Já, en það voru margir innan Sjálfstæðisflokksins sem að töldu það að flokkurinn yrði sterkari sem 25% flokkur með þetta fólk úti og flokkurinn var búin að ríkisstjórn sko síðan en alltaf samt svona en þessi 25% flokkur hefur þó verið í ríkisstjórn síðan en þetta var svona stemningin og stemningin á landsfundi bara margir bara mjög ánægðir að vera lausir við þetta fólk sko en ég var ekki þeim hópur enda en svo núna menna sko Sigmundur Davíð bara mjög svona bara víðlesin skulum við segja það sem er að gerast í pólitík í kringum okkur og fylgist vel með og hann bara spottar hérna sem sé bara mál sem og svona stefnur og strauma sem að koma og kemur með það hérna bara inn og tekur það bara arma Miðflokksins og það bara snöggur að því og þá fjúka bara 5% viðbót af Sjálfstæðisflokknum þetta er bara svona en ég segi bara minn draumur er að sko Sjálfstæðisflokkurinn og Viðreisn og Miðflokkurinn bara sameinist aftur í einum flokki bara gamla Sjálfstæðisflokknum spóla tilbaka ég bara nýtt upp af sko sko svo merkilegt sem það nú er að þegar að Sigmundur Davíð var kjörinn formaður Framsóknarflokksins 2009 að þá var samþykkt þar að gangi í Evrópusambandið. Já, ég meina það var yfir 90%, ég var á þessu fundi og var mjög virkur í þessar vikur sem þetta var, bæði fyrir stjórnlagaráðskosningum, stjórnlagaþingskosningum og ESB-aðild og þetta var bara sko vel yfir 90% samþykkt að láta reyna á aðildarviðræður
en bara strax og Sigmundur Davíð tekur við, þá bara hendir hann þessum stefnumólum tveimur í ruslið og menn tala ekkert það fyrirfram, sko. Nei, hann er kjörinn og þá var í kjölfari voru næstu misseri, skulum við segja, svipuð skilaboð til þeirra sem voru uppnefndir kratar eða Evrópusinnar, sko. Þeim var bara vísað á dyr eiginlega, sko. En þarna, sko, það er landsfundur sem samþykkir það eins og þú segir, með miklum yfirburðum, kjörinn nýrformaður og hann bara byrjar að henda svona stóri álíktu sem flokkurinn hafði samþykkt. Og fóringjaræði í þessum flokkum, Framsókn og held ég Sjálfstæðisflokknum það mikið að þar komast menn upp með svona hluti, sko. En mér fannst þetta náttúrulega mjög ólýðræðislegt og fór ekkert löngu seinna úr flokknum. Meðans vegna þessari Evrópumála og stjórnarhátta Sigmundar Davíðs. Arlið Halldórs Ásgrímssonar var svona. Já, Halldór var svona þeim megin að vilja láta reyna á samningu Evrópusambandið en auðvitað voru sko innan Sjálfstæðisflokksins bara skipta skoðanir og í rauninni sko mikill meirhluti á móti Evrópusambandsaðild. Það var ekkert leyndamál, sko. Nei. En svo það spurningin sko hvað það sem að heldur flokknum saman. Já, hvað það? Og það þarf alltaf að búa til eitthvað lím. Og svo getur alltaf fundið alls konar mál til þess að kljúa flokka líka. Og listinn, ef þetta að halda flokknum stórum, þá þetta að passa að leggja á þig að halda flokknum saman. Þannig að getur leyft fólki að vera ósammála innan flokksins en samt ekki svo mikið ósammála eða sammála það marga hluti skulum segja að það sé nægilegt til að halda flokknum saman og bara það sé það mikill fókus á eitthvað sem menn telja vera aðalatriði, sko. Og þarna fara bæði fyrrverandi formaður og varaformaður Þorsteinn Pálsson og Þorgeir Katrín. Já, þau fóru út úr flokknum. Já, sem merkilegt. Já, en svona bara gerast hlutirnir En það samt, ég sé það á þér Eyri að þú lítur á það sem mistök að hafa ekki reynd að bjarga þessu en að fólki heldist áfram inn í flokknum. Já, ég sé eftir gamla Sjálfstæðisflokknum. Ég skal algjörlega viðurkenna það. Já. Og ég vil hafa allt þetta fólk sem eru bara vinir mínir, sko. Og samherjar. Og samstagsfólk í langan tíma. Já, samherjar, ég vil hafa bara allir sama flokki. En það má kannski segja fyrst að Sjálfstæðisflokknum tókst að halda sér, hvað að segja, óskiptum eða óklofnum, skulum við segja, 1980, þá hefði hann átt að taka seinna, en svo klofnar hann eða 87 og þá aftur hvað, 2013? Já, en það var alltaf eins og 1980 þegar Gunnarsstjórnin sko. Þá alltaf það alltaf reynt að halda flokknum saman. Geir Hallgrímsson reyndi að halda flokknum saman. Svo mikið að ráðherrar í Gunnarsstjórninni sóttu þingflokksfundi. Já, það var bara reynt að halda flokknum saman. Þrátt fyrir þetta mikla högg. Og svo þegar Albert fór og borgarflokkurinn, þá fór í gang heilmikil vinna að ná þessu fólki aftur inn í Sjálfstæðisflokkinn og Ingibjörn var með mér á þingi til dæmis. Já, í Sjálfstæðisflokknum. Í Sjálfstæðisflokknum. Það tókst sem sagt að fá þá heim aftur. Já. En það hefur ekkert... En þeir áttu enga framtíð í pólitík samt. Þeir bara fór í prófkjör og þú veist en fólki sem hafi fylgt þeim inn í flokkin það hélt áfram, sko. Í Sjálfstæðisflokknum. En var ekki lengi svona hálfgerð bannhelgi á þeim sem tóku þátt í hinna Gunnarsstjórninni? Nei. Fríðan Þórðarsson og Pálmi? Pálmi var sem sé, við vorum saman í þinginu, sko. Þannig 91-95 þá hætti hann og Friðjón var þinginu þarna og það var engin bannhelgi á þeim og Pálmi var helstu bara þingmönnum okkar og var sem sé sérstaklega sko í fjárlaganefndinni og
þá var hann svona einn aðalmönnunum og einn aðalmönnunum í þingflokknum og ég fann aldrei sem sé eftir það að það var einhver sko annan, það var bara honum var bara mjög vel tekið sko og okkur þótti öllum bara vænt Pálma sko. Já, þetta sko eins og þú segir flokkurinn hélt sama þrátt fyrir þessa ótrúlegu sko atburði að við værum með hérna ráðherra í öðru flokki en komum ég vel á þingflokksfundi hjá Sjálfstæðisflokknum. Þú veist, en við missum þetta ekki niður fyrir hann eftir kosningarna sem séu eftir 2013. Já, þegar að Bjarni og Sigmundur bara tekin ákvörðun að reynsa út Evrópusinnana í flokknum. Já, ég áttaði mikið og það hefði verið svona meðvitað en það skýrir kannski margt. Algjörlega meðvitað og það voru bara miklar umræður það innan flokksins. Þau horfðu bara upp á þetta. Já, bara það var bara stór hópur innan flokksins sem að bara taldi það að hann yrði sterkari á þessa fólks. Yes. En kannski þetta komið til þess að vera og ég vona það nú sjálfur að Sjálfstæðisflokkurinn verði aldrei stór aftur en það má segja fyrir hægri menn að þá hafa þeir núna nokkra kosti 3-4 kosti sem þeir höfðu bara 1 kost áður og það eins og hjá vinstri mönnum áður eða félagshyggjufólki að það var hægt að velja milli nokkura flokka og var nú oft kallað misklíð eða klofningur eða eitthvað slíkt en nú má kannski bara segja að þessi samkeppni bestu útgáfuna af hægri stefnu og ég held að það sé bara gott. Hann stæsti hægriflokkurinn. Þetta séu huggun harmi gegn. En ég vil bara sjá minn sjálfstæðisflokk sem getur farið upp í 40% góðan degi sko. Verður ekki að byrja að skipta fórustu? Fórusta sem tók þess ákvörðun? Já, ég meina jú, þú veist, við erum allir dauðlegir menn sko. Og allt hefur upp á endi sko. Nú veit ég ekkert hvað Bjarni hefur hugsað sér sko, hvort hann hefur hugsað sér að halda áfram eða hvað sko. Ég ekkert í neinum ég ekki að hugsa þetta út frá persónum sko. Ég bara að hugsa þetta svona almennt, mér leið mjög vel í þessum stóra flokki og með og jafnvel þótt að ég var ekkert sammála öllum alla hluti en svona stóru málin þá bara vorum við öll sammála sko. Og vissulega Evrópusambandið stórt mál og svona en það sem mér finnst í sambandi við það að mér sko umræðan Evrópusambandið einhvern veginn vera á svo miklum villigötum á Íslandi og ég segi það vegna þess að sko, þessi umræða snýst einhvern veginn bara peninga sko. Og það alltaf reiknað út einhvern veginn í krónum og aurum hvort að evran sé betri og vextirnir muni lækka og þetta allt saman sko. En í rauninni sko finnst mér eins og menn tala aldrei það að Evrópusambandið var uppalega sett á laggirnar til þess að tryggja frið og lýðræði og mannréttindi og góðan efnað, þetta var nú kallað efnaðsbandalag en þú veist, það var tækið skilur en hitt að stóra markmiði friður, lýðræði og mannréttindi og öryggismálin sem sé tengdist síðan friðarmálunum náttúrulega og eða hluta þeim og bara ef þið spáið í sko þarna voru þessar 6 þjóðir sem byrjuðu sem voru auðvitað bara niðurlöndum komnar eftir seinni heimsstyrjöldina og þetta var tækið sko til þess að ná þessum friði og lýðræði og mannréttindum og þessu og sko og friður og góður efnahagur fara algjörlega saman sko. Góður efnahagur verður að hafa frið eða búa frið og öfugt sem séu ófriður leiðir til þess að efnahagurinn versnar en svo bara spáið bara í síðan sko þjóðirnar sem hafa gengið í Evrópusambandið og hvaða mótíf
þær hafa haft. Þá getum tekið bara að byrja að Bretónum sem hugsaði bara peninga og leið illa í Evrópusambandinu, mjög illa, og fór út. Bretarnir töldu sig upphaflega ekkert þurfa að hafa erindi í Evrópusambandið. Tökum Dani fór líka í Evrópusambandið út af peningum, en síðan breyttist afstaða Dana, bara held ég þegar Rússarnir tóku Krím, þá bara allt í einu var bara Evrópusambandið orðið spurningum öryggismál og varnarmál og þetta samfélag, sko. Svo tekið Spán, Grikkland og Portugal, lýðræði. Losna við fasismann og tryggja lýðræðið. Tækja ríkin í Mið- og Austur-Evrópu, það tryggja lýðræði og frið. Og þetta spurningum öryggismál, vera sem mest inn í þessu evrópska samfélagi og sem lengst frá Rússum. Sama með Finnland og Austurríki sem fengi ekki að koma inn í Evrópusambandið út af Rússum, eða Sovétríkjunum í sínum tíma. Þau komu líka inn og Finnarnir gera allt til þess að tengja sig við Evrópu eins mikið og geta út af ekki bara efnahagsmálum heldur ekki síður út af því að vera inn í þessu samfélagi út af friði og öryggi. Og það fyrir sem sé finna að taka upp evruna, bara frið vera sem mest inn í þessu samfélagi. Írarnir vilja taka upp evruna til þess að losna sem lengst frá Bretum. Skilur, þetta er Nei, við getum bara farið í gegnum þetta svona, bara ríki fyrir ríki og það sem er bara að benda á að hvort að ríki aðilega Evrópusambandinu snýst ekki peninga. Það snýst einhvern æðri tilgang sem að snýr þá að, þú veist, friði eða öryggi eða einhverju slík að vera í þessu samfélagi þar sem að menn vinna saman til þess að standa vörð þessa grunnþætti en umræðan hérna í Íslandi er bara spurning pening. Þannig að þú heldur að við förum ekki inn fyrir við breytum mótíf fyrir inngöngu? Já, ég segi það. Ef við förum inn á forsendum peninga þá líður ykkur alltaf illa í Evrópusambandinu. Mjög svona, ert þú Evrópusinni? Viltu að við göngum í... Ég er svona, í hjarta mínu er ég þar. Mér finnst að við sem þjóð eða sem, eigum að vera það merkileg að við séum ekki alltaf að hugsa bara hver er okkar þröngu hagsmunir, hvað geta þessir gert fyrir okkur, þú veist. Bara hvað er við að fá út úr yfir í Evrópusambandinu? En ég vil að við sem þjóð reynum aðeins að rísa upp fyrir þetta og segja hvað getum við lagt að mörkum. En það er það þannig þegar mann ganga í kaupfélag eða fótboltafélag eða í stjórnmálaflokk að yfirleitt er það ekki aðalmótið eða vonandi ekki hvað get ég fengið út úr þessu menn vilja leggja sér þetta mörkum líka. Ég segi ef maður nálgast ekki Evrópusambandið svona ég er ekki að segja það við þurfum alltaf að standa okkur í efnahagsmálunum og við höfum staðið okkur mjög vel. Við erum bara þú veist á toppnum á topp 10 þú veist eiginlega flesta mælikvarða sem að eru notaðir og hvort sem við höfum evru eða ekki evru þetta við þurfum að standa okkur líka þá og innan það er Evrópusambandinu afnemur ekki lífsbarátuna á Íslandi skilur. Nei, en ég held að segja eðlilegt að fólk leiti þangað þeir sem eru búin að fá óbúðslegu vaxtahækkanir og fólk er að lifa í allt öðru forsendum en að taldi sig vera að fara að gera að fólk sé hreinlega bara að gefast upp og sé þess vegna tala Evrópusambandið og evruna. Þú veist það er alveg skiljanlegt en ég er að segja það kom bara önnur vandamál og kom bara önnur vandamál sem að þarf að leysa úr og ég held að Íslendingar geti staðið sig efnahagslega innan Evrópusambandsins jafnt sem utan og í mínum huga snýst þetta ekki
efnahagsmál yfirleitt, því að við þurfum alltaf að standa okkur. Já. Skilur? En andstæðingarnir segja... Alltaf að standa okkur, og þú veist, og það eru plúsar og mínusar, og það verða það alltaf. Og sumt verður erfiðar og sumt betra, sjáðu. Og þá geta, en meðan mann vilja, þú veist, greina þetta þannig að þetta snúist efnahagsmálin eða peningana, þú veist, þá bara verður alltaf þú veist, sumir með og sumir á móti og bara út frá eigin hagsmunum, og ef að þú veist, við göngum síðan inn á þessum forsendum, þá bara verður alltaf óánægja. En það má segja, sko, andstæðingar ESB-aðildar Íslands segja gjarnan, sko, að við getum nú alveg lagað efnahaginn sjálf og stýrt þessu vel og gert betur, en þá spyrja mig bara, býtu, akkur hefur það þá ekki gengið í næstu 100 ár? Þannig að þetta er svona pínu, finnst mér, eins og við alkoholista að segja, já, þetta er ekkert mál, þú voru bara hætt að drekka. Gísli. Það þarf einhvern æðri mátt til þess að, sko, hjálpa mönnum að, sko, gera þetta vel. Gísli, talaði ekki svona. Nei, vegna þess að við erum á toppnum í lífskjörum, jöfnuði og þessu öllum svona félagslegum og efnahagslegum mælikvörðum. Og það er ekki eins og sé, þú veist, allt í kalda kóla á Íslandi, þvert á móti. Þetta höfum við vandamálu svo aðrir, en við höfum líka margt alveg rosalega gott. Og þessu höfum við náð án þess að vera í Evrópusambandinu. Og þannig að mér finnst það, og er ekki að falla í þessa gryfju svona einhvern veginn að segja að þetta sé, sko, allt einhvern veginn að. Og ég sé bara, 99% jarðarbúa vilja skipta á sínum vandamálum og okkar. Nei, bara þú veist, nei, ég sé bara, þetta er staðan. Við miðum okkur kannski ekki við þennan stóra meirihluta jarðarbúa, við miðum okkur kannski við hvernig þetta gæti verið betra í ESB, ég er allavega sammálaður um það, þetta gæti verið betra. Þetta getur alltaf verið betra, og þú veist, og ég segi nú, sko, líka, þú veist, að ef þú spáir í fyrirtæki sem er á toppnum á sínu markaði, sko, þá má náttúrulega ekki vera enda andvaraleysi og menn þarf alltaf að vera að breyta og bæta og finna út, þú veist, hvernig þið geta verið, sko, alltaf óánægðir með sitt og finnast að þeir þurfa að gera eitthvað betur og allt þetta til þess að verjast samkeppnin sem er að koma. Nú, við bara þurfum að hugsa svipa, sko, sem þjóð, menna við erum á toppnum, en við þurfum alltaf að vera að leita að einhverju sem getum verið að breyta og bæta og halda áfram að bæta kjörin. Ef við verðum andvaraleysa bráð, þá hættum við að draugumst við aftur úr og við þurfum alltaf að varðveita það sem vel hefur tekist og halda því áfram og passa upp á hlutina, sé ekki verið að eyðileggja að rífa niður. Herðu, strákar, nú er tíminn okkar liðin. Við leysum þetta ekki hér, en hérna við hugsum þetta áfram, það ekki? Erum við ekki þannig fólk? Jú. Já, Vilhjálmur Egilsson og Gísli Tryggvason. Takk mikið vel fyrir komuna. Takk. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Þetta var Gísli Tryggvason, lögmaður, og Vilhjálmur Egilsson, gamalreyndur stjórnmálamaður, eins og maður segir, að ræða pólitíkina, og í lokin ætla ég að spila samtal sem að Björn Þorláksson átti við Marino G. Njálsson sem er tölvunarfræðingur, og Jasmínu Vatjovík sem er ráðgjafi, og Atla Þór Fandal sem er ráðgjafi líka. Þau voru að tala svolítið pólitíkina, kannski svona út frá svona spillingu. Já, töluðu líka þau töluðu held ég öll sem bæði svona fagfólk og út frá sinni reynslu, en líka svona persónulega sem borgarar. Og við skulum kannski enda á því að minna okkur á það að stjórnmáli eru fyrst og fremst íþrótt fyrir borgarana, og það er íþrótt sem að við hvert sig getum stundað, því að þetta er ákvarðanir sem að við að taka hvernig við ætlum að hafa samfélag okkar sameiginlega. Þetta er ekki fag fyrir sérstakt fólk til þess að sinna. Það gengur svolítið þetta samtal sem er alltaf hérna við rauðum. Já, eða út til okkur ekki sagt ákveðna fagmennsku, myndi ég segja. Og ég myndi nota eitthvað annað, getur ekki fundið eitthvað annað en íþróttir? Svont? Sport.
En bara leikur. Leikur. Já. Eða dans. Jú, það íþrótt. Já. Stjórnmál er leikur sem við getum allir ekki þátt í. Og út af það gengur þetta samtal við Rauða borðið. Já, takk fyrir. Þetta úrvalið í dag, endum hérna á spjalli Björn Þorláks við gesti sína. Minni á að á morgun að þá í hádeginu, klukkan 12:40, að þá verður þjóðmálaþátturinn Synir Egils. Hvet ykkur til að fylgjast með því. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl og blessuð. Það svolítið spennandi sólarhringur að margra mati. Reyndar þessi upptaka sem hér fer á eftir, hún ekki gerð í beinni útsendingu og kannski hefur eitthvað breyst frá þeim tíma sem við ætlum hér að rappa málin, ég og 3 Íslendingar með mér. En alla líkur eru á þegar þetta sent út að stjórnarmyndunar viðræður séu í gangi, viðræður sem hófust klukkan 3 í dag. Og við ætlum að spá í spilin, reyna að vega og meta líkurnar á að gangi saman með þessari stjórn. Við ætlum líka í upphafi umræðunar að ræða spillingu og siðbót og kanna það hvort líkur eru á að siðir okkar batni með fulltrúum þeirra flokka sem nú eru við samningaborðið að reyna að berja saman ríkisstjórn. En áður en lengra haldið þá ætla ég að kynna gesti umræðunar. Atli Þór Fandal, velkomin. Takk. Marino, velkomin. Takk. Jasmína, þið eruð öll þekkt af ykkar störfum. Ef við byrjum á spillingarpælingunni, Atli, spilling var aðeins til umræðu við á þessari stöð, en maður sá nú svo sem ekki hana sem vega mikið umræðuefni í þessum pallborðum eða beinu útsendingunum hjá stöð 2 eða Ríkisútvarpinu. En maður sér það hjá almenningi að það eru margir sem eru bara komnir með hingað alveg upp í kokk af því hvernig íslenska stjórnsýslu hefur undið fram. Ef þessir 3 flokkar, flokkur fólksins, Viðreisn og Samfylkingin komast í valda, líklegt að spilling yrði með einhverjum hætti öðruvísi eða minni en í tíð fyrri ríkisstjórna? Já, það svolítið erfitt kannski bara algjörlega að stempla þetta sem siðbót, en það kannski má segja að þó þessi gott og göfugt markmið að útrýma spillingu, og ég starfaði nú fyrir samtök í smá tíma sem höfðu það sem markmið, þá auðvitað praktikinn svo að þú getur kannski dregið úr vægi hennar og það getur kannski verið betra að vera með svona samkeppniselítur heldur en algjörar elítur eða ættarelítur. Það sem getur gerst núna, og ég vil bara taka það sérstaklega fram að ég ekki að lýsa því yfir að neitt af þessum flokkum sé sérstaklega spiltur, ég bara líka að segja að þeir eru kannski ekki algjörlega heilagir. Það sem getur gert núna að það verður stór tilfærsla á aðgengi að resursum, og það þýðir að klíkar sem hefur komið sér mjög vel fyrir í marga áratugi og með höfuðstöðvar í Valhöll, hún missir eitthvað og það þarf einhvern veginn að endurdeila gæðum. Nú til dæmis verður hægt að skóla aðeins úr helmingaskiptakerfinu, getur tekið 2-3 kjörtímabil samt sem áður, sem að reyndar helmingaskiptakerfi eiginlega svona 40-40-20 kerfi, það hefur alltaf verið gefið svona aðeins til þriðja flokksins til að... Þá ertu komin með 80% helmingaskiptakerfi sem í stjórnarandstöðu, ef þetta gengur upp núna? Já, þá getur þú veist, það sem ég að reyna að segja fyrir ekki hvað ég tala, ég bara að reyna að melta þetta ég er að reyna að segja að samkeppni getur brotið spillingu að því leitum til að hún færir til resursa. En varðandi hvort það getur orðið eitthvað siðbót, þá held ég að það getur orðið, það eru talsverð tækifæri, ekki bara í svona einhverju siðbótaumræðu í ríkisstjórn Samfylkinga, Viðreisn og Flokks fólksins, vegna þess að þessi flokkar náttúrulega representa að einhverju leyti svona vinnandi stétt og eldra fólk og fólk sem hefur upplifað fátækt og skort, og ég held að þeir séu kannski, þetta að tala kannski 2 flokkar, Samfylkingu og Flokk fólksins. Svo ertu með svona millistéttina sem telur sig mjög gáfaða, sem kannski eitthvað leiti svona
Ég get alveg identifera Demokrata syndrom. En er kannski ekkit ofsalega rík, millistétt og svo ertu með einhverja blöndu á millistétt og svona small business owners og lögfræðingum og annars slíkt í Viðreisn og þetta líka bara fólk sem er svona aspirational. Það getur orðið talsveit síðbót eða næst sko að búa til eitthvað svona samning á milli þessa hópa, þessa stétta í íslensku samfélagi að þá getur við verið komið þann massa að geta svona svolítið rætt hver samfélagssáttmálinn yrði og hvernig við ætlum að standa með honum. Þannig ég bara að segja, þannig að stuttasvari já, það getur verið siðbót en það ekkert á lofinni en þú veist, það eru stór tækifæri ef þetta make a sense sem svar. Já, Marino. Ef ég set á þetta mín glíru og þá vil ég frekar reyna til gagns heldur en að vera að brjóta niður. Já. Og mín rýni til gagns það að núna ákveðið tækifæri nú höfum við það tækifæri að þarna kom inn þessar 3 konur og stjórn í íslensku stjórnmálum frá sjónarhorni kvenna og sjónarhorni kvenna dálítið held ég alveg örugglega allt öðruvísi heldur en sjónarhorni karla þó ég get nú aldrei gert annað en að lýsa einhverju frá mínu sjónarhorni sem karlmanns en þá held ég að í fyrsta lagi munu fjölmiðlar vakta þær miklu betur vegna þess að þær eru konur. Og þær mun ekki fá tækifæri til þess að mistiða sig. Þannig að þær þurfa að passa sig alveg rosalega vel að þær sé ekki mistiða sig. Þær fá ekki sömu tækifæri til að mistiða sig eins og sjálfstæðisflokkur Bjarna Ben eða vinstri grænir voru í þessari sömu ríkisstjórn. Þetta því miður sannlega alveg rétt hjá þér. Og þannig að það svona það sem ég sé og þess svona vona ég það að það ef við segjum svo að þetta verði þetta stjórnarsamstarf að þær bara vandi sig. Þær bara passi það að það verið að anda nöyrum hálsmála á þeim í hverju einasta skrefi. Það einhver fúllkall eða fúllikallar sem að því og við sáum það bara í formanna viðræðunum bæði þarna á kosninganóttina og Stöð 2 og sunnudaginn að þeir eru með bökum Hildar Bjarni og sem heitir Davíð og það bara þeir líta það sem alveg skelfilegt að þessu 3 konur sem muni hér stjórna hugsanlega landinu næstu 4 ári. Já, það var mjög vandræðalegt hvernig þeir ætluðu ekki að leyfa þeim að bara tala saman, hvernig þeir reyndu að yfirtaka strax umræðina og eiginlega bara sussa á þær og hýta þeim til hliðar þótt þær væru sigurvegar kosningana en Bjarni náttúrulega. Ég meina hversu oft sagði Kristrún í þessum samræðum öllum Bjarni, nú ég að tala, þú búin að tala, nú komið að mér. Og þetta náttúrulega, þetta alveg skelfilegt að maður sem á dóttur skulle láta svona við aðra konu. Og hann setti niður við þetta, ekki hana. Og hann verður bara átt að segja á því að þetta er ekki það sem fólk vill í dag. Fólk vill ekki í dag að það sé tala niður til kvenna. Jasmína, það hefur oft verið rætt að það sé svona mjög greitt aðgengi fjármála og valda þegar við skilgreinum sjálfstæðisflokkinn. Og sumir segja eitrað samband viðskipta og sjálfstæðisflokksins í seinni tíð hafi verið einhelsta meinsemd Íslands. Við náttúrulega vitum að þeir verja kvótakerfi í þeirri mynd sem að það hefur verið og gera ekkert í rauninni til þess að skapa sátt innan þjóðarinnar alls konar umdeild mál. Heldur að það eitt út af fyrir sig geti leitt til breytinga í 8 siðbót, þetta sem ég nefni hér ef sjálfstæðisflokkurinn fær frí í næstu ríkisstjórn? Ég held það nefnilega að því bæði Viðreisn hefur talað mjög skýrt þetta kvótakerfi og hafi skýra stefnu í því málefnum. Mér heyrist að Samfylkingin á sömu skoðun að það þarf að gera eitthvað þar líka
og þó og Inga Sæland náttúrulega talaði rosalega mikið fyrir þessa félagshyggju og það þarf að taka meira svona auðlindagjald af til þess að fjármagna einmitt þessi láglaunastörf og til dæmis bætur sem greitt til öryrkja og ellilífeyrisþega. Þarna tækifæri einmitt fyrir þessa stjórn einmitt að kannski koma þessum málum á dagskrá og ég held að sé líka bara mjög fínt fyrir Sjálfstæðisflokkinn að fara bara í stjórnarandstöðu og aðeins að æfa sig í því. Er það gott fyrir Ísland? Já, ég held við kosningar náttúrulega sýndu fram á það að flestir vilja einhvers konar miðju-vinstri stjórn, miðju-vinstri, já, og ég held að þetta sé bara gott fyrir samfélagi í heild, að því við höfum verið náttúrulega svolítið í undanfarin ár hafa komið náttúrulega ansi mörg mál sem einmitt tengist svo kallaða spillingu og það ekki það myndast ennþá meira gjá á milli þjóðar og fólksins og það eitthvað sem við megum allavega ekki auka og líka bara orðræða sem búið að vera í gangi og svona, ég held þessar 3 konur ef það ná saman að geta breytt svo ótrúlega margt og ég sé sammála líka Marín og að það var mjög líklega fylgst með hverju skrefi hvað það að gera og ég held þetta svona tal núna það geta ekki gert hitt og þetta og eitthvað svona ég held þetta sé meira svona já, einmitt kallarnir stjórna betur og það þarf að hafa einhvern svona kallmannsleiðtoga inn í þessu og þannig, en ég held þetta verður til klárlega til myndi boða örugglega betri tíma. Ég nú samfærð það og ég þekki innan Viðreisnar og ég veit það frábært fólk þar og þekkir ekkert eins mikið til Samfylkingar en mér sýndist að þarna öflugt fólk líka og náttúrulega tala ekkert líka verkalýs koma segir leiðtogar líka í flokki fólksins þannig ég held þessi blanda bara mjög góð þar að segja ef þau ná saman og ég vona að það gerist, ég held við höfum bara öll gott að því og ég bara vera mjög stolt að hafa bara 3 konur að leiða þessa ríkisstjórn, ég verð bara að segja eins og Ég ætla áður en lengra haldið að setja þann fyrirvara fyrir áhorfendur og hlustendur að ég var sjálfur á lista Flokksfólksins og annar varaþingmaður í Reykjavík norður og sannarlega kann að vera að ég sé hlutdrægur af einhverjum jafnvel ómeðvituðum ástæðum í þessari umræðu en mér finnst best að hafa það á hreinu þannig að þið lesið mig sem slíkan þótt ég reyni alltaf að vera bara blaðamaður. Það eitt sem þarf að koma skýrt fram að nú verður landsfundur Sjálfstæðisflokksins í febrúar. Já. Og af 3 kandidatum til formanns ég reikna með því að Bjarni haldi ekki áfram að þessi 3 kandidatum til formanns eru 2 konur. Þannig að við erum mögulega með þá sviðsmynd að það verði 4 stjórnmálaflokkar leiddir af konum núna bara á þessu þingi. Síðan spurningin hvað Sigurður Ingi gerir og var hann að fá Höllu Hrund þarna inn vegna þess að hún átti að taka við honum þá var það 50 flokkurinn en alltaf það mun aldrei gerast á konaleiði miðflokkin en ok, ekki bráð en þannig að við erum mögulega að fara inn í ennþá meiri breytingu í íslensku stjórnmálum heldur bara það að það séu 3 konur að fara að leiða öld kvenna í uppsiglingu. Má ég bara skjóta inn bara þannig að sé alveg að hreinu að þá var ég kannski jákvæður en svari gátti kynna. Ég held að verði siðbót, ég var bara að reyna að líka að lýsa bara dýnamikinu sem leiðir til siðbót, af því að þú veist það bara gerist þegar verður hristist upp valdastruktúrin þá verður einhvers konar siðbót eða þar að segja breyting
samfylking en svo, þú veist, áskorun alltaf bara einhvern veginn að viðhaldinni, sko. Ég alveg sammálaður með það að þetta gerist ekki sjálfkrafa. Nei, það gerist ekki. Ég held að ég til dæmis held, sko, ástæðan fyrir að ég svona spenntur fyrir þessari ríkisstjórn, ég sko bara alveg segja það, að nú búið að tala rosalega lengi að við þurfum að ná aftur einhverjum pólitískum stöðuleika og og ef maður skoða bara hvernig þú veist kjósendur þess að flokka dreifast þá þú veist dreifast þeir í raun og veru þannig að Samfylkingin og Viðreisn eru ekki, þú veist, þeirra kjósendur dreifast frá félagshyggjunni svolítið yfir í markashyggjuna en eru svona frjálslyndismegin í þú veist, hvernig þau identifera. Þar ertu að vitna til gagna sem hafa komið fram og byggja á kostningaransókninni 2021. Það hérna bók sem var að koma út, þú veist, hún ekki komin út á prentu, það hægt að kaupa hana samt og fá PDF. Hún heitir Lognmolla í Ólgursjó, sem fjallar kostningaransóknir, fræðigreinar. Þannig að það eru þetta byggt á tölum frá síðustu kosningum svolítið mikið, en svo var líka RÚV með, tók saman svör frambjóðenda og svör flokkana og dreifði yfir svona á hennan, en kosningaransóknir eru kjósendur, en allavega þú ert með 2 flokka sem eru bara mjög líkir að mörgu leyti þó að þessi meiri þéttleiki Samfylkingamegin lengra í félagshyggjuvængnum og fer svo yfir í markashyggjuna og svo ertu með flokkfólksins sem bara frekar sammála Samfylkingunni Viðreisn sko markashyggjuna en eru íhaldsamari og þú veist þarna bara tækifæri þú veist þessi áskorun fyrir leiðtogana til þess að ná sáttmála þessa fólk, sáttmálurinn eru vinnandi stétta, millistéttarinnar og kannski svona efri millistéttar sem hefur ekki tekist í mjög langan tíma á Íslandi og þetta getur bara undirbyggt talsverðan stöðuleika í pólitískt, talsverða sátt í samfélaginu, talsverða tiltrú á kerfinu, af því að þú veist það ekki þannig að flokkarnir og ríkisstjórnir þú veist sem að bara svona smelli saman sigli inn í stöðuleika, þú þarft að búa hann til. Þannig að þú veist, ég held að sé ágætt að þessi pínu áskorun fyrir leiðtogaflokkana og ég held að kjósendur allar þessar flokkar séu mjög tilbúin að vera saman í liði. Þess vegna sé ég mjög mikið tækifæri í þessu. Já, sko, við verðum að hafa í huga að sko, í íslenskri pólitík þá erum við sammála 95% af útgjöldum ríkisins. Og þessi munur sem á flokkunum sko frjálslynd markaðshyggja, hvað það? Hún ekki til á Íslandi, hefur ekki verið til, hún heitir fákeppni svona almennt hér. Já, en þetta náttúrulega ekki spurning það. Þetta spurning ég meina í grunninn þetta eins og með þessa ríkisstjórn sem var fyrir greip fram fyrir, en í grunninn var vandamál núverandi ríkisstjórnar að þau ekki sammála hvernig gæði verið til. Sjálfstæðismenn telja bara að ríki skapi engin verðmæti og steli bara frá einkageiranum og VG nú ég að tala um sko, þetta var Þorgerður Katrín sem sagði þetta. Já, ok. Já. Með frjálslynda markaðshyggju. Sko, hún almennt ekki til á Íslandi. Hún sko, vegna þess að hún væri frjálslynd og væri markaðshyggja að þá væri samkeppni en ekki fákeppni. Það svona eiginlega grunnurinn í því að það sé markaðshyggja að það sé samkeppni. Og þannig að munurinn á sko, við getum eiginlega tekið þetta atrið út úr jöfnun og sagt þetta ekki atrið sem mun steita á einu en einu. Við erum alveg sammála menntastefnuna, heilbrigðisstefnuna, velferðarstefnuna. Þetta einhver smá útfærslu atriði. Þetta ekki eins og ég meina Sjálfstæðisflokkur og VG voru ekkert ósammála það að við ætlum að vera með gott heilbrigðiskerfi. Þeir voru bara ósammála það hversu margir mættu vera úr einkageiranum og hversu margir ekki. En innan heilbrigðiskerfisins við byggjum alveg svakalega mikið á einkageiranum það. Allir þessi sjálfstætt sérfræðingar sem eru, eiginlega sérfræðingastétt Íslands 60-70% sjálfstætt. Þannig að þar þegar komin ákveðin markaðsstarfsemi sem enginn að mótmæla. Og svona heldur þetta alltaf áfram að það ekkert svo ofsalega margt sem skilur á milli. En ég hins vegar óttast að ég sé fram á
að sjálfstæðismenn munu núna á komandi þingi til að fara Excel-skjalið hans Birgis Ármannssonar frá því 2009-13 og fara í massíft málþóf. Já. Og það, við þekkjum það alveg frá 2009-2013 en það var gandast með þetta Excel-skjali en Birgir var með það og fólk var sendt upp í pontu samkvæmt þessu skjali og það fekk þú átt að tala í þetta marga mínútur, þú tala í þetta marga mínútur. Ég er aðeins skotin í því áður en við kannski förum þangað í aðhald ríkisstjórnarinnar utanfrá. Það er svolítið skotin í því að reyna að fá álit ykkar á því hvað þarf að gerast til þess að þessi ríkisstjórn komist á koppinn? Hverjar eru helstu ógnirnar? Hvernig er rafmagnið? Hið persónulega skiptir náttúrulega máli á milli þessara 3 kvenna. Byrjum bara á þér, Jasmína. Myndirðu setja peningana þína á það núna að þessi stjórn verði að veruleika? Og þó hvers vegna? Ég held ekki, mín persónulega skoðun er að það hefur komið fram, það er þarna orgla lengst á milli Viðreisnar og flokki fólksins, þar að segja Ingu og Þorgerði. Orkumál, orgla, ég held allir þessi 3 flokkar eru sammála það. Það sem verður samið er Inga vill 450.000 í tekjur fyrir öryrkja og ellilífeyrisþega, að lágmarkslaunin verða það. Á meðan Þorgerður og Katrín eru að tala að borga niður skuldir. Og þetta er gríðarlega mikið aukning í útgjöldum ríkisins á sama tíma og við ætlum að selja jafnvel Landsbanka og Íslandsbanka til að greiða niður skuldir. Ég held það verður svolítið getur verið það getur verið eitthvað sem stoppar á. Síðan Þorgerður Katrín talar alltaf stöðuga ríkisstjórn og það sem er hægt að treysta á og mynda stöðuleik og allt það og þeir hafa verið með í stjórn með Bjartri framtíð á síðan tíma og það náttúrulega enda ekkit rosalega vel að því ungur flokkur og var ekkit allir með mikla reynslu og eitthvað ekki hvað maður segir stífar eða sterkar stóðir í sem stjórnmálaflokkur. Ég held hún horfi svolítið í þetta núna að flokkur fólksins er kannski jafnvel ekkit með styrka stóðir undir, getur það komið að grasrótin verður ekkit ánað og ekki þingmenni getur Inga Sæland haldið þessu gangandi. Ég held það verður svolítið spurningamerki hvað fleiri mál gætu komið upp. Ég held að sé alveg hægt að semja jafnréttismál þó Inga Sæland hefur kosið gegn þungunarrofi og eitthvað ef það myndi koma eitthvað upp. Ég held að sé mál til kannski auðvelt að semja milli þess að 2 flokka því það er flokkur Viðreisn er jafnréttisflokkur á meðan Inga Sæland hefur sýnt fram á það er með íhaldssemi í þeim megin. Þannig en ég held að þetta sé kannski ekkert stóri kannski þættir. Ég held aðalega þar sem það verður svo veit ég ekki náttúrulega hvernig kemur þá út með lífeyrissjóðina þar sem Inga Sæland var að tala og ég veit Ragnar líka hvernig það list vel Viðreisn á þá hugmynd. Ég held það gæti líka verið eitthvað mál sem þurfti ræða ítarlega. Þannig, og svo eru náttúrulega, ég held allir sé sammála að það þarf að gera eitthvað í húsnæðismálum og ég veit að hún Ásta Lóa náttúrulega fekk rosalega góða kosningu í Suðurkjördæmi að ég býst við að það verður hennar áherslu verða hlýtur að vera ofan á og hún vill afdengja var ekki afdengja verðtrygginguna eða ekki, hún talaði það. Ég held það sé eitthvað sem orgla hugnast ekki rosalega vel Viðreisnarfólki. Ég veit ekki hvort það verður eitthvað hægt að semja það, þannig það náttúrulega eftir allt sem að koma í ljós. En þetta er mál það sem er komið fram í kosningabaráttunni og geta náttúrulega komið í við samningaborðið að það þarf að víla og díla og hvernig þau alltaf ná þessu. Ég held að sé alveg kannski mögulega hægt að
Ég held að launin líka er, þú veist, eitthvað sem er hægt að semja og kannski greiða minna á skuldum En ef þetta er rétt hjá þér að náist ekki saman hjá þessum 3 flokkum, hver finnst þér þá að vera líklegast að ríkisstjórn okkar? Ég held að það væri þægilegast fyrir allan að Viðreisn og Sjálfstæðisflokkur geta náð auðvelda vel saman og ég held að sé alveg hægt að samfara Samfylkinguna fara þar, valla þau fara að tala við Miðflokkin, mér finnst það ólíklegt. En ég gæti alveg sé ríkisstjórn líka með Miðflokknum, Sjálfstæðisflokknum, Miðflokk og Viðreisn. Ef þú ítir ef Viðreisn ítir kannski svona mannréttinda eða hvað svona innflytjendamálum til hliðar, þau tölu ekkert rosa mikið hátt það í kosningabaráttunni. En mér finnst það samt svona síst, mér líst bara enga veginn á þessa ríkisstjórn. Ég held að sé svona X, C og D myndu þau gæti alveg náð góðum samningi, svona líklegast. Já. Mér langar að koma með eina athugasemd, það er nokkur atriði sem fjallaðum sem ég held að sé byggð á misskilningi. Í fyrsta lagi þá er samkvæmt nýju örorkukerfi að þá er verið að færa örorkubætur upp í 420.000 að minnstu kosti. Þannig að 450.000 er ekkert langt frá. Reyndar skattfrjálst, segir en það er þetta með skattfrelsi sem er, og ég held að þar hafa hún kannski farið fulllangt því að hún átt að sig á því að ef við hefðum látið skattfrelsismörkin halda þá væri þau einhvers staðar í kringum 270.000. En skattfrelsismörkin er miklu verri heldur en upphæðin 450.000. Varðandi það að taka staðgreiðsluna af iðgjöldum og innborgunum í lífeyrissjóðina, það er eiginlega skiptir engu máli. Ég er búin að fylgjast með starfsemi lífeyrissjóðanna núna yfir 20 ár og var ráðgjafi fyrir langflesta lífeyrissjóðanna í öryggismálum, upplýsingaöryggismálum fyrir 20 árum og ég ræddi þessi mál við alla þá sem þá voru í stjórn og hvort heldur þetta með verðtrygginguna eða þetta hvenær skattur að vera tekið eins og þau skipta engu máli. Lilja Mósesdóttir talaði fyrir þessu 2009 og fyrir vikið var hann eiginlega rekinn úr flokknum. Og maður sér viðbragð kerfisins núna, þetta er rosalega hart viðbragð gegn þessu. Nei, hvers vegna? Ég veit ekki. Lífeyrissjóðirnir eru með tæplega 9.000 milljarða. Já, kerfi hafa tilhneigingu til þess að verja sjálfsög óbreytt. En málið þetta kemur lífeyrissjóðunum ekkert við. Hlutverk lífeyrissjóðuna er að ávaxta það fé sem þeir fá til sín. Hvert hlutfallið af iðgjöldunum það er sem fer til lífeyrissjóðuna bara kemur þeim ekki við. Það eru verkalýðsfélögin eða stjórnvöld sem ákveða það. Önnur hliðan þessi brjálæðislega stjórnarkostnaðar lífeyrissjóðanna hér á landi. Já, hann er nú stærsti hlutin af honum er þóknanir vegna þess að þeir eru með 9.000 milljarða í ávöxtun. Finnst það samt ekki ansi hár? Já, ég veit ekki hvernig en láta það alveg líka með hluta. En fyrir lífeyrissjóðina þá bara þeir eiga ekkert að vera að skipta sig að því hvort þetta er skattlagt fyrir þeim eða ekki. Það kemur þeim ekki við. Það kemur þeim sem eiga iðgjöldin er tekin af, það kemur þeim við og það kemur þá atvinnurekendum við sem setja mótframlagið. Þannig að þetta er bara eitthvað sem mér finnst þetta að vera ekki neitt vandamál. Mér finnst þetta ekki einu sinni vera þannig að menni að deilum þetta. Nei. Og engin frágangsök í þessum Nei, og núna eru lífeyrissjóðirnir komnir á stöðu þeir eiga bara í erfiðleikum með að fjárfesta í þeim eignum sem þeir eru með til ávöxtunar
Þannig að þetta myndi, svo kjánalega sem það þá gæti þetta aukið ávöxtun í lífeyrissjóðanna vegna þess að þeir eru með minna fjármagn sem að keppa sömu fjárfestingarkosti. En spáir þú þá því að það gangi saman? Sérðu engin ljón í veginu? Ég, þegar fólk fer að ræða saman, þá fer það fyrst að skoða hvað það sameiginlegt. Það fer ekki beint í það að ræða það sem ekki sameiginlegt. Það er allar einmitt verið skýrar þar. Og ef þú skoðar stjórnarsáttmála fráfarandi ríkisstjórnar, hvað var hann, 70 blaðsíður eða var hann 100 blaðsíður? Nei, hann var nú reyndar svona 40. Hún var óvinni langur. Að hvað var að fara mikið eftir því sem þar stóð og svo komu túlkannar á efni þannig að ég held að byrjum á því að fá stóru málin. Það sem ég myndi ráðleggja þeim, byrja á því að ná sér saman stóru málin og það skiptir máli, búa svo til hennar sáttmála og láta kanunnar í þessum flokkum einbeita sér að þessum stórum málum, láta svo alla hina leita þessum litlu tækifærum til umbóta. Þessum tækifærum sem eru það að heilsugæslan á Hornafirði séu opin aðeins lengur eða eitthvað þess áttar, eitthvað sem skiptir nær samfélagið máli því að í dag að þá í síðustu ríkisstjórn þá voru menn alltaf mikið að gleyma nærsamfélaginu. Það var þessi kýtingur á milli ríkisstjórnar og sveitastjórnar skiptingu útgjalda. Þetta er bara bull. Þarna á bara að vinna að því þannig að nærsamfélagið fái þá tilfinningu að sveitastjórnir og ríkisstjórn sé að vinna saman. Þetta er ekki við og þið. Þetta eru við erum allstaðar. Já, en hvernig heldurðu að nú erum við bara að leika okkur, þetta er samkvæmisleikur, við erum að reyna að skefta áhorfendum hér með einhverjum fabuleringum. Forsætisráðherra verður hver, ef þetta gengur? Já, þetta er náttúrulega, Kristrún er náttúrulega langhæfust til þess að fara í fjármál- og efnahagsráðuneytið. Það fer ekkert á milli mála. Myndu sætta sig við það sem valdamesta ráðuneyti? Ég held að hana brenni í skinninu við það að fá það ráðuneyti. Að fá ríkiskassan í fangið? Já. Kristrún mun ekki sigla viðræðum í strand fyrir forsætisráðherra. Nei, en ég er með svona pínlítið skrýtna hugmyndir. Hvenær var það? 83 eða 2 eða hvað það er þegar Gunnar Thor stofnar ríkisstjórn, kemur saman ríkisstjórn. Að þá fór hann, þetta er líklega eina ríkisstjórnin sem ég man eftir það sem stofnuðu ríkisstjórn utan hagsmuni landsmanna, almennings. Það sem hagsmunir almennings voru settir á oddinn og við ætlum að það var eina sem var hugsað það hvernig náum við verðbólgunni niður og við ætlum að hugsa almenning ekki einhverja aðra. Ekki útgerðina. Já, og ef við færum inn í þá hugsun þá myndi ég vilja sjá það að fá hæfustu manneskjuna í orku og umhverfismálum inn í þessa ríkisstjórn sem var að falla hrund. Ég myndi vilja fá Áslaugu Örnu inn þannig að hún héldi áfram með háskóla iðnaðar- og nýsköpunarráðuneytið og fá jafnvel Þórdísi Kolbrúnu og láta hann vera áfram í utanríkisráðuneytið. Þetta getur verið mjög klókuleikur. Og en þetta er náttúrulega bara útilokað í þessu þessari klassísku pólitísku hugsun sem er í Íslandi að þar er alveg skil. Við erum í stjórnarandstöðu eða við erum í stjórn
En saga Höllu Hrundar samt önnur en hinna tveggja sem þú nefndir, þannig að svona við fyrstu sýn þá sýnist manni sem að það væri líklegra, ef við tökum þess að 3 kosti, þá væri það aðeins líklegra heldur en hinni 2, en mjög áhugaverð hugmynd hjá þér. En hverjum væri aðrir ráðherra, það náttúrulega það koma náttúrulega úr Viðreisn þá já, svona líka mér varst það dálítið fyndið sko að það hefði sagt að Flokkur fólksins á að vera svo reynslulaus. Ég man ekki til þess að Viðreisn hefði verið fyrr í ríkisstjórn heldur en 2016 og var hún þá ekki reynslulaus í ríkisstjórn. Þetta kann að vera hluta þá fóru 2 reynslulausir flokkar inn í ríkisstjórn. Já, þetta kann að vera hluta á þessari kvennaorðræðu sem voruð að ræða hérna áðan. Já, og núna í þessum hópi sem við erum með þá erum við ekki með nema 2 gamla ráðherra sem hafa reynsla því að ráðherra. Já. Það Þórunn Sveinbjarnardóttir og Þorgerður Katrín. En þetta líka, sko, maður heyrir þetta bara hjá manni eins og Agli Helgasyni að þetta svona, það litið niður á sumt fólk, suma fulltrúa, sum stjórnmálöfl. Það alltaf svo stutt í þessa virðingu gagnvart og stutt í þessa hugsun að Sjálfstæðisflokkurinn eigi þetta, Framsóknarflokkurinn eigi að vera nálægt honum og aðrir séu svona, þeir eigi ekki þetta erindi og þótt sko umræðin það að Sjálfstæðisflokkurinn hafi sennilega verið síst stjórntækur af þessum 3 flokkum núna sem koma frá fráfarandi ríkisstjórn. Já, og líka þetta sko að Inga Sæland sé kjaftför og svoleiðis en ég fæ ekki betur sig að Sigmundur Davíð sé bara alls ekkit sko lakari stað en hún með það sko. Nei. Alls ekki. Inga Sæland, hún sýndi það alveg að hún skilur alveg hvað í gangi vegna þess að leið og það leit út fyrir að þetta væri hinn augljósa ríkisstjórn. Þá bara sá maður hvernig hún aðlaði sig að þeim raunveruleika og talaði sem leiðtogi flokk sem var að fara í ríkisstjórnar viðræður. Þér finnst það? Þannig að þú veist, þetta er bara snobb, þetta er bara þú veist, og þá meina ég ekki sko, það megi ekki segja uppátt að Flokkur fólksins sé ekki með mikla reynslu innandýra í þessum málum. Það má alveg segja það, en það verður þá að vera byggt á sko, eða þú veist, mér finnst að þurfa þá líka byggja á þeirri hugmynd sko, er þetta ávinna sér reynslu? Er þetta að fá lánaða reynslu? Ég meina það fullt af fólki sem með reynslu að mynda ríkisstjórn sem núna bara að gera ekki neitt. Ég meina er þetta að sækja einhverja reynslu eða einhverja sýn eða einhverja þekkingu þar. Veist, þetta er svona pínu, þetta er náttúrulega bara þetta tvöfalda siðferði sko. Ég meina, ég held að þetta séu fyrstu kosningarna sem við farið í gegnum þar sem að Sjálfstæðisflokkurinn þurfti að spila til sömu leikreglum og allir aðrir og það kostaði þá nú aldeilis fylgi. Sko Sjálfstæðisflokkurinn er ekki bara ekki stjórntækur, þetta er algjörlega stjórnlaus flokkur og á bara ekki að koma nálægt því að reka húsfélag, hvað þá annað. Hvernig heldur þið? Og við verðum líka að taka með í það að þegar Bjarni rauf stjórnina, þá hann sagði í stjórnarráðinu að hann væri að búa til kosninga til þess að auka þingmannafjölda Sjálfstæðisflokksins. Já. Hann bara sagði nú þarf að stokka upp aftur. Planið að spjarna það klúðraðist gjörsamlega. Það fór allt en þannig að þessi umræðum það að Flokkur fólksins segi ekki vera stjórntækur og þú sagðir þetta áðan, þú sagðir sko og ég skrifa þetta líka í pisli hjá mér að vera stjórntækur er að flokkarnir gangi sæmilega í takt að þeir hafi þeir ræði saman að það sé ekki þeir séu samstíga þeir séu stefni að sama markmiði sem hefur verið samþykkt og náðu því og það sáum við sáum það strax að sko þegar stjórnum var stofnuð 21 að þá sagði Bjarni strax að sumir þingmenn myndu fá að halda sinni skoðun óháð stjórnarsáttmála. Já. Og þá áttu náttúrulega Sigurður og Katrín að segja þetta gengur ekki. En sko all gangvirki Sjálfstæðisflokksins gengur út á að flokkurinn sé í ríkisstjórn. Það hefur verið bent á það að ráðuneyti eins og dómsmálaráðuneyti það nánast alltaf í þeirra höndum. Það ástæða fyrir því að dómsmálaráðuneytið
er nánast alltaf í þeirra höndum. Þeir vilja eiga fyrsta orðið og síðasta orðið og allt sem er þar á milli. Stundum hefur það verið íslensku þjóðinni til góðs. Við getum farið aftur í tíman og bent á tímabil þar sem að sjálfstæðismenn voru við stjórn og það var alveg prýðileg tímabil. Ísland reis upp úr fátækt og ömurð og fór úr moldi upp í hagvöxt og velsæld. Þannig að það er enginn að segja að saga flokksins sem slík sé blóðug. En í seinni tíð þá hefur orðið mjög svona áberandi vík á milli vina að almenningur upplifir sig ekki hjá Sjálfstæðisflokknum og við sáum það núna þegar flokkurinn fór í fyrsta skipti í 90 eitthvað ár undir 20% sem er náttúrulega hrikaleg raskelling fyrir Bjarna og ég ætla nú að spá því að hann verði ekki formaður mikið lengur og hann sannlega veit það. En hvað bara þýðir þetta eitt og út af fyrir sig af því að við vorum að byrja að ræða siðbót að sko það kemur þá súrefni, það kemur einhver svona nýr veruleiki inn í alls konar kima íslensks samfélags, það gæti orðið aftur tiltrú, traust í staða vantrausts ef það er hrært í þessum pottum upp og nýtt því að ansi mörgum Íslendingum hefur liðið þannig eins og hér sé allt botfrosið í kerfi, kunnugra, tengdra og innvíðra og aðrir eigi bara engan séns. Sko ég reyni alltaf að tala þannig að vinur sá sem til vams segir og ég tel að Sjálfstæðisflokkurinn þurfa að fara í naflaskoðun. Brynjar Níelsson er aldrei svona sammála mér. Ég hef ekki oft sem við Brynjar sammála en við vorum báðir sammála þessu sem að þetta væri forgangsverkefni fyrir Sjálfstæðisflokkinn að hann var að færa að skoða hver er tilgangurinn hans og hver er stefnans. Framsókn hefur þurft að gera þetta alltaf öðru hvoru en Sjálfstæðisflokkurinn hefur aldrei þurft að gera þetta áður og núna þarf hann bara að gera það. Ég held að það sé alveg á hreinu að við viljum frekar hafa öflugan Sjálfstæðisflokk heldur en annan hægri flokk sem er kannski aðeins meira til hægri heldur en Sjálfstæðisflokkurinn og með afkakendari hugmyndir. Meinar það Sjálfstæðisflokk eins og við þekktum hann áður borgaralegri og svona víðari, breiðari? Já, ég meina Sjálfstæðisflokkur Davíð Oddsson var náttúrulega svona skrítinn flokkur þannig að ég myndi vilja fara þá fyrirfram þann tíma. Ég hef átt sagt að Þorsteinn Pálsson hafi líklega verið besti formaður Sjálfstæðisflokksins og en það fór ekki vel fyrir honum. Nei, hann var á mjúku fyrir harðakjarnan en þannig að en ég held að við viljum hafa sterkan hægriflokk bara til þess að hafa ákveði jafnvægi í þessu litrófi sem er þannig. Já, ég er frekar til hægri heldur til vinstri kannski í mörgum málum þannig ég er ekkert ósammála því og ég grínaðist einhvern tíma þegar vinur mig var að spyrja mig hann daginn þá sagði ég ef þetta verið fyrir innflytjendamál ef ég átti ekki þennan bakgrunn sem ég hafði, þú veist, það er að vera flótta og að vera innflytjandi og allt þetta og kannski mögulega hef ég verið í Sjálfstæðisflokknum sjálf sko. En mér finnst hvort sem er vinstri eða hægri, ég held allt svona flóra af mismunandi skoðunum inn á Alþingi og fulltrúar, þú veist, allra mér finnst það á að vera inn á Alþingi, bara alveg sama hver það er vegna þess að öðruvísi virkar lýðræðið ekki eins og við erum að horfa upp á núna, þú veist, það er stór hluti sem hefur í raun og veru ekki málsvara sín á Alþingi þannig þetta er já, en Sjálfstæðisflokkurinn sko, ég reyndar fílaði Sjálfstæðisflokkinn með Davíð Oddsson ég held maður með vera mjög glaður að heyra það núna mér fannst hann vera sko mér fannst hann vera samheldnari heldur nokkuð tíma með Bjarna Ben í fararbroddi og það sem náttúrulega er að gerast er það að þetta er þessi sérhagsmuni sem svolítið hafa kannski svona, skemmt fyrir Sjálfstæðisflokknum og ég held að margir innan þess flokks hafa líka séða og
jafnvel kannski ekkit þóra kannski tjá sig með beinum hætti. Allt frá einkavæðingu bankana sem einn gjörspildasta gjörð íslenskra sögu hefur verið svona, það hefur hallað niður í móti. Jú, það hefur, og hverju einasta kostningu síðan þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn fengið minna og minna fylgi og núna fyrir, 19% jú, kannski varnarsigur, en ég meina að þetta er ekkit eitthvað sigur fyrir Bjarna Ben. Nei, má ég einmitt taka hugtæki varnarsigur aðeins og fá hérna kannski þína skoðun á því allir, að sko, það er orðræða fjölmiðlana. Ég tók eftir því að heitir að Sýn eða heitir að 365, þeir sem reka stöðtrúbylgjuna, Sýn, að þeir eru sjálfir með orðið varnarsigur í staðhæfingarformi í fyrirsögnum, bara leið og Bjarni er búin að tala varnarsigur og fleiri fjölmiðlar, þeir slóðu því bara strax upp að það væri komið varnarsigur. Með því líti ég þannig á að það er verið að plæja jarðveginn til þess að gera það minna einkennilegt fyrir almenning að þessi flokkur haldi áfram í ríkisstjórn, alveg sama hvað ágengur. Og mér langar aðeins að ræða hérna fjölmiðlana og hvernig fjölmiðlarnir eru að nálgast það sem hefur gerst núna eftir að úrslit urðu kunn. Mér finnst gamal kunnugt stef vera farið á stað frá með því að miðaldra fjölmiðlamenn fara að gera grín að the underdog í þessum samræðum sem er flokkur fólksins. Eiga þeir örugglega eitthvað eiga þeir heima þarna og það kemur strax þessi tilhneiging að Sjálfstæðisflokkurinn eigi nú þrátt fyrir allt heilmikið erindi bara áfram algjörlega í blóra við kosningaúrslitin. Já, en þetta er bara veikleiki inn að blaðrandi stétta. Þær eru bara að hafa verið, og ég veit að ég er búin að tilheyra þessa stétt en þetta er alltaf minna og minna núna sem betur fer, að þetta er bara tilhneiging til þess að vera að drukkna í lotningu fyrir Sjálfstæðisflokknum. Almenningur er löngu búin að sjá þetta. Bjarni Benediktsson er vanhæfur leiðtogi. Hann gæti ekki rekið endurvinnsluklúbb í hverfinu sínu slysalaust. Hann er það sjá það allir og það er ástæðan fyrir að hann er óvinsalasti stjórnmálamaður bara sem sögu fara af hjá almenningi. En almenningur sér þetta fyrir löngu. Af hverju við þóru almennings og fjölmiðlamanna ólíkt það? Já, ég skal koma að því. Sjálfstæðisflokkurinn tapaði í þessum kosningum og skítapaði í kosningum. Hann misti auðvitað ekkert rosalega marga þingmenn með við fallið, en það var boðað til þessar kosninga til þess að stokka spilinu upp á nýtt og fá fleiri þingmenn. Þannig að þetta er bara tap samkvæmt öllum mælingum. Og það er hundleiðilegt í Valhöll. Það hefur ekki verið það hefur ekki verið haldinn fundur í Valhöll í svona 7 ár. Þar sem við hefum fengið fréttir af því að það hefur verið stuð og gaman. Þetta er tap fyrir alla stjórnmálaflokka. Að mörgu leyti er staða Pírata og Sjálfstæðismanna komin til af svipu, að það er eitt sem að þeir eiga sameiginlegt. Þessi flokkar fengu hvorugur annars vegar að verða og hins vegar að viðhalda því að vera einhvers konar mannbóta félag. Það færði ekkert að vaksa þarna innandýra og þá náttúrulega hverfa flokkar hægt og rólega. Það var lausara fylgi á Pírötum og það er svona hörfu þau og það er bara mjög dýr leksía fyrir þau og það er mjög blendna tilfinningar sem að ég hef gagnvart í. Ég vildi að þau hefðu lært þetta með einfaldari hætti. En þetta er bara það sama. Sjálfstæðisflokkurinn neitar að læra þessa leksíu og tapar þess vegna og tapar. Það er bara svo mikla tap að það tekur smá tíma. Þetta er bara fíllinn sem þarf að éta í mörgum bitum. Þannig að það er algjörlega þannig að tapar af þessa kosninga eru Sjálfstæðismenn og það er vegna þess að þeir eru með ömurlegan leiðtoga, bara lélegan og vanhæfan sem hefur bara fengið 1.000.000 tækifæri og er ekkert með neina helvítist teflonhúð. Það eru fjölmiðlar, við skulum ekki gleyma því, spiltast á óvinsælan. En teflonhúðin er ekkert að því að hann sé að vakna á mótnana og maka á sig einhverju teflonhúð. Þetta er ekkert hans gjörðir. Það eru bara allir aðrir alltaf að maka á hann þessari helvítist teflonhúð. Og nú þurfa Sjálfstæðismenn að fara í einhverja sjálfskoðun og það er bara mjög mikilvægt og ég veit að Sjálfstæðismenn hlusta ekkert á mig og hafa engan áhuga á því. En ekki internalæsa hrun þessa flokks í ykkar persónlegu mistökum. Reynið í alvörunni að horfa til þess að þið eru bara með algjörlega vanhæfan formann og ykkar mistök
þú veist, ef þið ætlaði að skoða þau eru að stjórnmálaflokkar sem ætla að vera stjórntækir, láta taka sig alvarlega, laða fólk að, halda upp ykkur í starfsemi, þurfa að vera með grasrót sem hefur einhvern snefil af sjálfsvirðingu og þessi sjálfsvirðing fengin með því að leyfa ekki bara einhverjum grútlélegum fílupúka að draga flokkin bara fram yfir björgirnar eða þú veist bara og fórna sér algjörlega. Þannig að þetta ok, hvers vegna eru fjölmiðlar svona ógeðslega skotnir í honum? Það vegna þess að okkur bara sagt það aftur og aftur og aftur og aftur og aftur að ef þú undirgengst ekki þessa lygi að Bjarni Benediktsson sé bara konungssporinn og það sé þið náttúrulega að þessi helvítis flokkur sé við völd og þurfi ekki að hafa fyrir því og ef hann gerir mistök þá sé það ekki hans mistök heldur allir aðrir nota bene grein sem að Elliði skrifaði þar sem hann bara ósáttu við að eitthvað segði að ábyrgð þeirra væri eitthvað þá þeir auðvitað sagt það leið og skilaboðin eru að þú lendir á jaðrinu. Þú lendir á jaðrinu. Já, og sá sem lendir fyrir að segja þetta og ég get bara talað algjörlega af eigin reynslu. Já, og sá sem lendir á jaðrinum hann lendir í ströggli. Sá sem lendir í jaðrinum lendir í ströggli, sá sem lendir í jaðrinum þarf að vinna helmingi harðar að því að hlusta sig á skoðanir hans. Þetta bara svona. Þannig að það bara allir kvatar. Núna eru menn að reyna að halda í þetta af því að þeir trúa því að ef að þeir geti kontribúta til þess og ég meina þetta ekki gert eitthvað svona fullur, þú veist, við erum ekki alltaf með fullkomna sjálfsmeðvitund þegar við gerum hluti en bara Bjarni Benediktsson gjörsamlega vanhæfi formaður, hann hefur verið það heilengi og hann svo sannarlega eftir þetta, Sjálfstæðisflokkurinn ekki stjórntækur, það ekki neinum öðrum að kenna, heldur það að hann var algjörlega stjórnlaus á síðasta kjörtímabili og bara lagði enga meiningu í sína samninga og það getur vel verið að einhverjum fjölmiðlamönnum og einhverjum álitsgjöfum sem að hafa byggt sinn success á því að vera svona svolítið allavega látnir í friði af þessu fólki, þeir svolítið erfitt með að sætta sig við þennan nýja raunveruleika en það bara það sem að gerðist og flokkur fólksins og þessi ríkisstjórn sem núna þau eru mesta áhættan. Flokkur fólksins, það að flokkur fólksins geti gert sig að álitlegum aðila til ríkisstjórnar stærsta hætta núna við þá sem að öllu stjórna hérna. Stærsta hætta við peningaöflin, pólitísku öflin þannig að sjálfsögðu verður einhver ofur áhersla á það að þau séu svo óreind og það verður svo erfitt að ná þessu saman en ég meina þau bara eru með fullt að hæfu fólki að þau geta keypt sér aðstoð, þau geta dreigið fólk inn, þau geta reynt að ná tengingum inn í hina flokkana þú veist, þetta er bara þörf umræða fyrir ákveðið valdi í samfélaginu. En má ég spyrja þig einu sem sérfræðingi spillingu því að þú varst framkvæmdastjóri Íslandsdeildar Transparency. Já, þetta sérfræðingi í að vera andstæðingu spillingu, þó að hitt hefði örugglega verið betra fyrir mjög fjárhagslega. Ok, ef þetta svona að fjölmiðlamennir bara meðvitað. Nei, ómeðvitað. Þetta ómeðvitað. Ómeðvituð, sjálfsritskoðun, lotningin, eru þeir bæjast ómeðvitað, frekar en meðvitað? Já, ég meina, það er örugglega eitthvað pínu flókið en ég meina. Við erum náttúrulega með Morgunblaðið sem með eigendur útgerðarinnar og þann bæja sem náttúrulega eingróin. Við erum með eiginlega alla viðskipta blaðamanna pressuna mjög finnst mér þetta fólk virðist allt kjósa núverandi ástand. Svo mátti ekki gleyma því að allt og mikið efni fjölmiðla ekki samið af fjölmiðlunum. Já, þetta er álitsgjafar. Þetta er samið af hagsmunaaðilum og blaðamenn staðhafi ekki eins og efnið sem það kemur. En mér langar að koma að eina atriði varðandi þess að þú varst að nefna á það og það er Sjálfstæðisflokkurinn tapaði. Og það gerir líka VG og það gerir Píratar og sósíalistar komast ekki inn og það munaði ekki miklu að samfylkingin ditt út að þingi fyrir þessu mörgum árum. Alveg rétt. Það tók samfylkingin smá tíma að henda út, við getum sagt auðum viðum þar en þeir náðu viðspyrnu. Og það er það sem núna verða VG, Píratar og Sjálfstæðisflokkur
nú verður þessi allir 3 flokkar ákveða hvort að þetta sé viðspyrnan sem þeir séu komnir það neðarlega að þeir séu komnir viðspyrnum. Sjálfstæðisflokkurinn getur náttúrulega farið neðar nema hann ákveði að setja viðspyrnuna þarna og það er svo vinna sem þeir þurfa að fara í að ákveða þetta. Menna, Framsóknarflokkurinn í sjálfu sér ekki þeirri stöðu vegna þess að hann var kortið búin að vera svona, lítill flokkur, stór flokkur og allt fram og tilbaka. Þau eru búin að taka þessa ákvörðun. Já, og miðflokkurinn aftur á móti uppleið, þannig hann ekkit, við erum ekkert að tala það að hann sé að koma á botnin og finna viðspyrnuna. Samt er hann á niðurleið, þótt hann sé á uppleið. Já, en hinir 3 flokkarnir eru í þessu að reyna að skilja hvort að þeir séu komnir með viðspyrnu, hvernig svo viðspyrna hvernig þeir geta þá snúið við sínum hag. Ég held að Bjarni Ben sé ósköp ljúfur og fínn maður og en ég held að ýmsar ákvarðanir sem hann hefur tekið hafi verið rangar. Hann ekki ljúfur og fínn í vinnunni. Ég hef margar sögur að segja ofbeldi Bjarna Benediktssonar gagnvart mér sem blaðamanni, bara svo þessi sagt. Já. Það getur verið alveg frábært þegar hann tekka sig út og komin heim til sín. Ég veist ekki að hann ræðislega fjölskyldinu. Það er það sem ég á við. Ég held að það sé svona. Ég bara nenni ekki að hlusta lengur á það Bjarni Benediktsson sé alveg frábær. Nei, ég þekki hann óskup lítið, við erum með vísum fjórmenningar en ég svo sem ekkert verið að bróður hans var með mér í bekki MR í 3 ár, 3,5 og þannig ég þekkti föður þeirra líka og ég efast ekkert það en það sem Sjálfstæðisflokkurinn þarf að ákveða, það sem VG þarf að ákveða, það sem Píratar þarf að ákveða, þeir þurfa að ákveða hvort að þetta þeir séu með viðspyrnu, hvort þeir hafi áhuga á því að spyrna sér upp og halda áfram þannig. Já. Það og þannig, það leksían sem þeir þurfa allir að læra af þessu. Já, þú hefur sagt og þetta með mannbótadæmi, þetta skiptir máli. Fólk verður að fá að vaksa og dafna innan flokka. Það verður að vera einhver persónulegu vöxtur á því að taka þátt í pólitík. Ég hef mitt gagnrýnt þetta. Og ef þessi flokkar ætla í þessa viðspyrnu, ég er að reyna að taka undir með þér, en mér fannst bara minn punktur verða þess undir. Þannig að það er hluta þeirra ákvörðun. Þau verða að ákveða það að þeir sem starfi í þessum flokk og taki á til starfinu muni fá tækifæri til persónulegra vaxtar sko. Af því að annars bara leiðilegt og bara byltingi gerist ekkit á þess að það sé gaman sko. Það bara það. Já, það er ekkert mál og ég get alveg bara kannski bætt við. Ég hef gagnrýnt þetta það svolítið skítuskokkum þegar fólk fæ ekkert með tækifæri til þess og þú ert búið að skrá í flokkin og þú ert búið að vinna ákveðin störf og svona og í stjórnmálafræði náttúrulega heil fræði sem byggja svolítið upp á þessu að það komi að við fáum ekki populistaflokka eða einhver svona, hvað maður segir, hálfskríti fólk á þingi, það er ákveðin hreinsun, þú átt að sína fram á það hvað þú getur og hvað þú gerir og það gerist náttúrulega með, unguhreyfingunni og svo framvegis og leyfa fólkinu að taka ábyrgð á ákveðnum hlutu innan flokksins og þannig eru þeir svolítið alast upp hvernig hlutin eru gerðir og þess vegna er svo skipti máli að vera kannski með svona styrta stóðir inn í flokknum með til að gera þessa hluti og lefa fólkinu að dafna en svo er líka með Bjarna Bena ég er alveg sammála að ég samt ég trúi alltaf góða í fólki og ég held allir sé bara það sé bara gott fólk en svo tekur það einhverju tímapunkti vonda ákvarðanir og svo er þannig aðstæður að sumir bara ná ekki stoppa sig af og halda því áfram og svo fara þau réttlæta þau vita alveg að þau kannski jafnvel gert eitthvað rangt af sér en skipti máli að réttlæta það svo það líti betur út á við en ég er nú ekkert viss það inn á við að fólk sé kannski endilega mjög sátt við sjálfa sig Sko þegar afsagnarsök númer 10
með að við öll hefðbundin gildi í nágrannalöndunum orðin og enn fólk að tala hvað Bjarni Benediktsson sé æðislegu gaur, þá verður maður svolítið þreyttur, sko. Þá horfum maður til Færeyja og maður veltiði fyrir sér það. En er þetta ekki alltaf þráhyggja hjá okkur hérna? Við erum búin að eyða núna 40% tíma, 60% tíma okkur að fjalla sjálfstæðisflokkinn í staðinn fyrir að við eigum að vera að fjalla þá sem hérna ætla að fara að mynda ríkisstjórn og hvernig ríkisstjórnin vilja. Ég held að það hafi verið þú sem að byrjaðir á að ræða sjálfstæðisflokki. Þú fórst að tala aðhaldið sem sjálfstæðisflokkur myndi veita þessari ríkisstjórn og eftir það höfum við rætt sjálfstæðisflokki töluvert mikið. En ég meina bara til að slá botnin í það, þá bara þú sjálfstæðisflokkurinn mun algjörlega sjá það sjálfur að tortryggja sjálfum sig nema hann ákveði að hefja viðspyrnuna. Sammála. Það þarf ekki einu svona hjálpaðin við þetta, þau eru búin að standa sig mjög vel, það var vel gefið, þau eru í mikilli forgjöf og eru búin að standa sig mjög vel og þeir verða bara að ákveða hvað þeir ætla að gera. En það sem að skiptir rosalegu máli að þessi möguleiki sem núna á ríkisstjórn Samfylkingar, Viðreisnar og Flokks fólksins og þær voru nú, það greinilega var að koma hérna í fréttum að þær eru hafnar formlega og þau eru búin að skiptast á svona stórum strókum eins og orðaði hvað sem það þýðir að Flokkur fólksins hefur allan möguleika á því að mjög hratt læra að verða stjórntækur, þú veist, þetta snýst samt ekki þetta snýst um institutional getu til að meta upplýsingar, móta plön og semja. Það það sem það snýst um og þeir geta byggt þetta upp hratt. Má ég biðja ykkur eitt viðbragð við lokaspurning búið að vera gaman að hafa ykkur að nú að fækka flokka á þingi og þeir verða bara 6 og þá svona þessi skilvirki hluti Íslendinga að hugsa með sig, já þetta fínt, það mun ganga hraðar og eitthvað svona, en aðrir náttúrulega harma það mjög að þetta færi raddir sem okkur hefur fundist mjög mikilvægt að hafa í stjórnarandstöðinni. Að hvað miklu leyti mun þetta setja mark á næsta þing að fækkar svona röddunum? Þú horfur á mig þannig ég skal byrja. Það engin ideológisk ástæða fyrir því að vera með 11 flokka á Íslandi eða 9 flokka á þingi. Það getur bara verið val að fólk vilji það. Ég held að þetta sé jákvætt. Nú svo sannarlega tækifæri fyrir VG, Sósíalista og Pírata að ræða saman. Það er bara engin munur á þessu flokkum nema eitthvað svona identity. Ég var rosa leiður yfir því að VG var að hverfa í smá tíma. Það er hins vegar breyst því að upprunið þessa flokks einfaldlega komið vekk fyrir sameiningu vinstri manna á Íslandi. En finnst þér ekki pínu fyndið að Steingrímur J. Sigfússon skuli vera maður sem hvetur núna til sameiningar? Jú, mér finnst það fyndið, en ég pró smá tækifærismennsku í pólitík, þannig sigra maður, þannig að nú Steingrímur bara í þeirri stöðu að þetta leiðin til að bjarga hans flokk og ég bara ætla að gefa honum það, að hann sér það. Alveg svo ég bara mjög stoltur af Sigurðinga að flytja þessa I have a dream ræðu, þó hún hafi verið skrifuð fyrir hann og hann hafði þurft að lesa hann á iPadinum, vegna þess að hann bar fram tilboð. Kannski skilaði hann ég meina hann allavega sagði, rasismi ekki winning strategy lengur fyrir Framsó og það bara þá að taka því en það eitt en þetta ekki líka það var talað það ég held að það talaði með samt þessar kosningaransókn sem alltaf unnin að síðustu kosningar hefðu verið svona eitthvað upphaf þess að stjórnmálin væri að snúa aftur til svona hefðbundina stjórnmála fyrir hrun, þar að segja að það væri minna rót á fólki og eitthvað svona þannig þetta ekki bara erum við ekki að fara að sjá þetta gerast kannski að pólitíkin að fara aftur í stærri flokka og við bara og það neyðir bara fólk til þess að tala saman ég meina, ég alveg tala akkur ættu menn að vera að slást vinstrið í frekar en að vinna bara saman. Marino, ég byrst ásökunar á því að ég var dónulegur við þig en hver heldur þú að séu áhrifin af þessari fækkun flokkana? Áhrifin á fækkun flokkana verður náttúrulega fyrst og fremst svo að það mun fækka ákveðnum röddum og rödd Pírata var gríðarlega mikilvæg þó svo að
fyrirspurnir og skýslubeiðnir og svoleiðis hafa nú kannski verið komnar út fyrir velsæmismör. Já, mögulega gengið út í ökar. Að þá stóðu þeir fyrir réttlátur stjórnsýslu. Já. Og þeir stóðu fyrir mannréttindum. Já. Þeir stóðu fyrir þessari mannúð sem skortið aldrei í ansi marga flokka og síðan verður eftirsjá eftir því að það sé að hvorki VG í sósíalistar hafi komið inn vegna þess að þessi rödd sem kemur þeim meginn frá hún er bara nauðsynleg inn í umræðuna. Sko, umræða verður ekki nema það verði komið mörg sjónarmið inn og við höfum alltaf að fagna í upphafi umræðu að það séu skipta skoðanir. Svo eigum við að nota umræðina til að komast að niðurstöðu. Og með því að okkur vanti núna sósíalist eða VG þá munum okkur vanta þessa og Pírata, þá munum okkur vanta þessa svona aðhalsrödd úr vinstrinu. Já. Og talan ekki það, ef Samfylking verður í ríkisstjórn þá engin vinstra megin við á þingi sem þýðir að þeir eru ekki að fá neitt aðhald vinstra megin frá. Kannski einhverjir þingmenn Framsóknarflokksins eða hvað? Já, jú, en sko, félagshyggja, ég lít svo á að svona íslenskir flokkar séu upp til hópa félagshyggjuflokkar. Það er þessi fíni munu sem greinir þá að þessi ekki hreini félagshyggjuflokkar, þessi aðeins vinstri félagshyggjuflokkar eða aðeins hægri félagshyggjuflokkar vegna þess að eðli allra stjórnmála er félagshyggja. Það er að stýra samfélagi. Já. Og að þú stýrir samfélagi þá ert í félagshyggju, en þannig að ég mun svona sakna þessara þryggjaflokka að enginn þeirra hafi komist inn einfaldlega út af fjölbreytileika umræðunar. En ég efast ekkert það að það mun rigna yfir ráðherra fyrirspurnum og skýrslu fyrirspurnum og allt svoleiðis sem náttúrulega mjög kjánalegt vegna þess að þeir sem mun senda þetta inn hafðu tækifæri til að spyrja sína ráðherra allt þar til ekki þær. Já, það sem ég tek út úr röddum þessara tveggja herramanna er að sko við munum mögulega sjá ef þetta gengur svona saman með þessum, ef þessar viðræður skila ríkisstjórn þessara þriggja flokka sem nú eru að spila saman, að við sjáum sko litlausara og leiðinlegra þing. Já, mögulega. Ég held ekki. Ég held að verða ekkert litlaust og leiðilega, sérstaklega Sjálfstæðisflokkurinn verður í minnihluta og ég held það verður sko mjög skemmtilegt sko vegna þess að þau hafa, við skulum bara átta okkur því líka, þau eru að hafa sko svo stór batteri og þessi stóði sem ég tala þau eru mjög styrtar, hver sem verður formaðurinn, þau hafa sko sína menningu innan flokksins og sína aðferðafræði þar sem virkar og við sáum þetta síðustu viku í kosningum að hverju flokkarnir mistu fylgi og það aukist vegna þess að þau fóru, þetta eini svona flokkurinn svona, sem þóri að fara í þetta kannski, hvað maður segja, ósangjarna spil að setja út á alla hina og svona, hvað maður segir á góður íslensku mála svolítið út eins og svarta Pétur, það gera þetta engin íslenski pólitík nema þau og þau myndu koma upp í pontu og halda virkilega þeim við efni. Ég er sammála á honum Marino að ég er rosalega ádándi Pírata og þau hafa staðið sig gríðarlega vel að halda utanum með öllum þessum fyrirspurnum og margt gott komið úr því bæði með mannauðin og mannúð allar ég segja, mannúð og líka pöngast svolítið í stjórnarandstöðu voru svolítið óhrætt að fara fram og stíga ákveðin skref. Það verður, ég sakna alltaf vinstri vegna þess að þó ég sé þú veist, kannski svona í heildina kannski svona pínu til hægri þá er þessar skoðanir mjög mikilvægar inn í Íslands samfélag vegna þess að við viljum byggja náttúrulega auðvitað heilbrigðiskerfi og félagskerfi á svona ákveðnum sanngirni og ákveðnum jöfnuði
þannig þau gefa ákveðna mótspyrnu í umræðinni og geta haldið svolítið þeir sem stjórna landinu við efni, þannig það skiptir gríðarlega miklu máli, en ég held að verður samt rosalega gaman í með að Sigmundur Davíð er miklu fleiri á miklu fleiri þingmenn núna og vonandi mæta þeir til vinnu og Heldur hann nennið því sjálfur? Nei, hann nennið því orðlega ekki sjálfur en þeir kannski nenn að gera það og þó ég sé kannski alls ekki sammála og orðlega langflestu, þá held ég það verður gaman að hlusta á þessa hugmyndafræði sem þau koma oft með, sem eru oft svona í andstæð allavega við mínar skoðanir, en ég enga síður, ég vil fá þær fram vegna þess að það svo gaman að rökræða þegar þú getur haft allt á tromp og getur bara sagt, nei, fyrirgeðu, þetta ekki svona. Og mér finnst þetta skipta líka málið að fyrir lýðræði að geta bara, haft líka pínu svona skákmátt í umræðinni. Það annað að maður sér fyrir sér að sjálfstæðismenn og miðflokkur eigi miklu auðveldara með að fylgja sér saman samhenta stjórnarandstöðu heldur en kannski var á þessu þingi með það verður, þau munu ná því, en ég ætla líka að segja þess að flokka sem að hverfa þingi er að fólki þeim ekki horfið þú veist ég svo sem búin að fara yfir það, ég með mjög blendna tilfinningar gagnvart Pírötum en fólkið í Pírötum ekki horfið, flokkurinn ekki horfinn þó hann hafi dottið út af þingi, það fólk sem innandyra sem gæti núna fengið tækifæri til að láta ljósið skína og sitja ekki líka sveitarstjórnum en sem sagt nú gæti aðeins sviðið að vera þetta rýma aðeins sviðið fyrir vegna þess að þrásettu fólkið því hefur verið hafnað sama á við VFG fólkið í VFG ekki horfið það fór yfir í Samfylkinguna, Viðreisn og eitthvað annað slíkt það núna rosalega mikið af fólki á lausu sem að flokkur fólksins geti notað til að byggja brýr fólk sem að nýtu traust í hinum flokkunum þú veist, ég bara þú veist, ég ekki með mjög sterkar skoðanir á því hvort það megi vera 11 eða 13 eða 20 flokkar eða 3 af því að þú veist, það verða alltaf þessi skoðanaskipti þá innan flokkana en ég bara segja, þú veist, það ekki ideológiskar ástæður fyrir því að við erum með 11 flokka í framboði þú veist, það eru aðrar ástæður, það eru svona identity ástæður og ég meina svona raðaðist niðurstaðan og nú þarf Viðreisn að horfast í augu við það þó að þau kannski hafa aldrei dottið í huga að fara í kaffiboð með Ingu Sæland og líkum að þá það kannski það sem býður að næstu 4 ári og það góður uppalandi margra flokka í Samfylkingunni sem heitir Dagur B. Eggertsson hann búin að hala upp ansi margra flokka besta flokkin hjálpaði Bjartri framtíð, hjálpaði Pírötum ásamt Sóleyju Tómasdóttur líka svo hún sé þannig þú veist það bara þetta fólk ekki horfið en það eitt sem það eitt lærdómur sem kemur enn einu sinni fram í þessum kosningum og við Eggertsson orðar ágætlega í viðtali að fara í stjórnarsamstarf með Sjálfstæðisflokknum eins og að fara lifandi inn í líkbæk það var rosaleg líking dagsins en það þannig, það hefur sýnt sér núna í gegnum árin nú bara hljóta leiðtogar stjórnmálaflokkana að fara átt að sjá því hljóta, af því það eru 20 ár síðan almenningur átt að en bara, ef ég má segja bara til þessa flokka sem núna að fara að eða kjósenda þessa flokka, það ekki að kenna þessu leiðtogum neitt stjórnmál eru rosalega erfið og maður tapar ógeðslega oft og það mjög erfitt að tapa ég nýbúin að ganga í alveg ristórt tap þar sem allir töpuðu og það var, þú veist, af mínum kollegum og það mjög erfitt en það eru líka margir sigrar og lykillinn að því að ná sigrum eftir stór töp að skilgreina vini sína mjög breitt og óvini ofboðslega þröngt vegna þess að annars fjölga svo hratt í óvinunum og það bara það sem þarf að gerast núna þurfa bara kjósendur og fólk í öllum þessum flokkum og ég hef engar áhyggjur af leiðtogunum þeim 3 þau þurfa bara í alvörunni að setjast aðeins niður með sjálfum sér tekur bara örstuttastund og bara reyna að skilgreina vinina það breitt
að þessi 3 flokkar geti starfað saman. Það geti haft gríðarlega jákvæðar afleiðingar fyrir Íslands stjórnmál. En bara ágætt að minna á þetta í samfélagslegu tillit Ég held það sem ég hugsaði. Við hér á Djöflaeginu við sitjum uppi hvert með annað og við þurfum einhvern veginn að finna leiðir til þess að vera hérna saman án þess að vera með þennan tendens að útiloka og hrekja þegar við erum ósammála. Og ég held að þess vegna sem að Sjálfstæðisflokkurinn var 30% umræðefninu í dag og við erum frekar þreytt á því. Já, en hann hefur misfarið með valdsitt. Við erum með konu, Jasmínu sem núna nýbúi, hún nýr Íslendingur, ekki fædd hér. Einmitt. Og samt tókst ofsalega mörgum flokkum að hunsa þennan hóp. Rosalega mörgum, bara ótrúlega mörgum. Og ég eiginlega fylgdi sorg yfir þessu vegna þess að ég á tengdason sem fæddur á Filippseyjum og búin að flutti til Íslands 12 ára og tengdadóttur sem fædd í Litháen og fluttist til Íslands 8 ára. Og og bræður mínir eiga líka tengdabörn sem fædd alls staðar í heiminum. Einnig með Kína, Bandaríkin og Rússland. Og við verðum að fara að hugsa þannig að við erum saman í þessu liði. Sama hvaðan þú fæddist, sama hvernig þú inn í hvaða efnahag þú fæddist. Við erum saman og ef við ætlum að koma þessu samfélagi áfram, það svona svipað eins og ganga upp stiga. Ef þú ætlar að ganga upp stiga, þá getur ekki bara fært hægri fótinn og skilja vinstri fótinn eftir. Nei. Til þess að komast upp, þá þarftu að færa báða fætur upp stigan. Það þýðir að við þurfum að hafa alla með. En Jasmínu leið þannig þegar ég ræddi við hana fyrir nokkrum vikum að þann dag leiðinni þannig að skásta svar þeirra innflytjenda væri að stofna eigin flokk. Já, og það í gangi. Við munum gera það. Ég er ekkert hætt við það. Ég myndi aldrei segja þetta það vegna þess að það þarf að spyrna. Þið hafið ykkar leiðir án þess að við það þarf að koma þrýstingur ofan á. Ég er ekkert klingt því að það kannski rétta leiðin, en til þess að stjórnmálaflokkarnir í Íslandi átta sig á því að þarna stór hópur fólk sem þau skilja út undan, það þarf að búa til þennan þrýsting. Hvað ætla þau að gera þegar kemur á næstu kosningum? Ætlaðu virkilega þá útiloka, ég meina, í engum efstu sætum einhver, hjá reyndar varaþingmaður hjá fólksins. Það voru bara síðustu tölur sem ítinn út. Hún var inni í öðru sætinu í Reykjavík norður. Akkurat, ég sá það. Fyrir en bara allra síðustu tölur komu. Ég get sagt við Mörtu vegna þess að ég þekki hana og ég veit hún skilgrein sig sem innflytjandi. Til dæmis ég væri alveg til að ég búin oft hitta Pavelin og rætti og aldrei pælt í því, ég spyr ekki, en ég var einmitt að benda í gær. Það svo erfitt að skilja Pavel sem innflytjanda vegna þess að hann hefur aldrei skilgrein sig þannig sjálfur opinberlega. Þannig ef fólki þarf að líka svolítið, því ég kem inn í þátt þá segi ég, ég fætti uppalinn í Bosníu og kem á þessum forsendum og að berjast fyrir allan þennan hóp fólks vegna þess að það svo margir sem hafa leitað til mín, þannig mér finnst það svo mikilvægt að koma þeim málum að dagskrá þannig, og eina leiðin einmitt í gegnum stjórnmálin, en hingað til einmitt, og sérstaklega núna var dræm einhvern veginn, og ég veit alveg stjórnmálaflokkar sumi hverju hafa dreigið línuna að hafa fólki ekkert erlendum uppruna efstu sætum og þetta var bara svona skýr lína. Það ekki það fólk vildi það ekki, menn eins og þau kjördæmi ég bauð mig fram, þau gáttu sett mig annað, 3., 4., 5., 7. sæti. Mér var bara sagt að þau þurfa ekkert á minni hjálp að halda. Skilurðu, þannig það ekkert eins og þeim hafi ekki gefist kostur til þess, heldur þetta bara einhvern, þau sá bara ekki tilgang með því að fá innflytjendur á lista hjá sér, þannig þessu þarf að breyta og þarna hópu fólk sem ég tilbúin að hjálpa sem vill búa til þennan flokk og kunna kannski ekki alveg öll atrið hvernig að gera þetta, þannig ég bara Engin fréttaskýrandi hefur nefnt það í uppgjöri þessara kosninga að það að til dæmis Flokkur fólksins var hársbreidd frá því að fá pólska konu
inn á þing sem var inni nema bara akkurat í síðustu tölum þá datt það er ekki alveg búið það er endurtalið svo er það nefnilega ekki búið ef það verður endurtalið og hún skilgreinir sig sem innflytjandi já, og þú nefnir Pavel hvort sem við skilgreinum hann sem ég vil ekki skilgreina hann nema hann gerir það sjálfur en báðir þessi flokkar fengu núna með því að stilla upp kandidatum sem sannarlega eru ekki fæddir á Íslandi þeim gekk vel, kannski er þetta eitthvað sem að fréttaskýrendur hafa bara við þurfum bara sem þjóð aðeins að þroskast við þurfum að hætta þessu eilífa fara í þetta manngreiningarálit að búa til stéttaskiptingu sem er ekki til staðar hún er náttúrulega til staðar en eina stéttaskiptingi sem er raun og verið til staðar í Íslandi eru þessir innflytjendur sem er nýðst á af launagreiðendum allt og víða. Nei, ég er svo ósammálaður. Það er mikil félagsleg stéttaskipting. Já, ung börn og svona og ég þekki alveg hvernig íþróttafélögin, skólarnir og annað. En þessi stéttaskipting er svo langskýrasta og mest ábyrgandi. Já, hún er það, en líka kynslóðaskiptingin, sko. Já, hún er rosalega. Heyrðu, en hérna, ég er búin að hafa ykkur hérna í næstu 1,5 klukkutíma og við ætlum að vera max í klukkutíma þannig að augljóslega hefur það var gaman Já, ástríða, ég ránaði með það að hérna hér þegar tíminn líður svona hratt og þegar fólk eins og síðast Kærar þakki fyrir að koma Atli, Marino og Jasmína Takk fyrir Það verður fróðilegt að sjá hvort þessar stjórnarmyndunar viðræður skila árangri eða ekki Við höfum hér farið yfir það að það eru ekki allir á sama máli við þetta rauða borð hvernig fer en við höldum áfram að ræða stöðuna, pólitíkina og samfélagið.